Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur fram á skrifstofu. Í dag 20. september tekur Andrés Ingi Jónsson sæti að nýju á Alþingi og víkur þá varamaður hans Valgerður Árnadóttir af þingi. Útbýtt á fundinum þingskjali 7 stórefling innlendrar matvælaframleiðslu og öruggt og fyrirsjáanlegt rekstrarumhverfi landbúnaðar. Þingsályktunartillaga flutningsmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og Bergþór Ólason. Þingskjali 44 almannatryggingar frumvarp flutningsmaður Guðmundur Ingi Kristinsson og fleiri. Þingskjali 45 almenn hegningarlög frumvarp flutningsmaður Hanna Katrín Friðriksson og fleiri. Þingskjali 57 sjúkratryggingar frumvarp flutningsmaður Inga Sæland og fleiri. Þingskjali 82 atvinnulýðræði þingsályktunartillaga flutningsmaður Orri Páll Jóhannsson og fleiri. Þingskjali 96 skipun starfshóps rétt til að annast veikt eða slasa barn þingsályktunartillaga flutningsmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir og fleiri. Þingskjali 97 félagsleg aðstoð frumvarp flutningsmaður Inga Sæland og fleiri. Þingskjali 98 uppbygging geðdeilda þingsályktunartillaga flutningsmaður Helga Vala Helgadóttir og fleiri. Þingskjali 147 nýsköpunarlausnir í loftslagsmálum fyrirspurn flutningsmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Þingskjali 153 verndartollar á franskar kartöflur fyrirspurn flutningsmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Og loks þingskjali 154 kirkjugarðar, greftrun og líkbrennsla stjórnarfrumvarp. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, nú þegar á 5. ári liðið af valdatíð ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur sýna allar mælingar árangur af störfum þeirra ríkisstjórnar en ekki þeirra fyrri. Þannig að þegar bráðabirgðatölur Umhverfisstofnunar losun gróðurhúsalofttegunda birtust fyrir helgi, þá sést þar árangur ríkisstjórnarinnar eða öllu heldur árangursleysi þeirra stefnu sem hér hefur verið rekin síðustu ár. Losun gróðurhúsalofttegunda jókst á Íslandi 3% á milli áranna 2020 og 2021. Þetta skýrt merki þess að ríkisstjórnin lagði ekki grunn að grænni viðspyrnu samfélagsins þegar Covid lyki. Þetta sýnir svart á hvítu að ríkisstjórnin nýtti ekki árin á undan til að gera raunverulegar eða varanlegar breytingar á grunnkerfum samfélagsins í þágu grænna umskipta. Og ef við skoðum bara það sem hefur verið samið við Evrópusambandið og kallast losun á beinni ábyrgð stjórnvalda, og líka hækkun þar. Og Ísland kemst rétt undir mörk þess sem samið hafði verið sem miðaði við 40% metnað fyrir ríkisstjórnar, en nú segist hún vera með 55% metnað, þannig að hún kolfallin á eigin prófi, fyrsta ár í embætti eftir síðustu kosningar. Hér kristallast það vandamál sem fylgir stefnuleysi ríkisstjórnarinnar. Það dugar ekki að bíða bara og vona, heldur þarf að gera. Þess vegna svelgdist mig dálítið á kaffinu þegar ég las Morgunblaðið í morgun og grein matvælaráðherra undir yfirskriftinni dýrkeypt áhugaleysi, þar sem hún var ekki að lýsa dýrkeyptu áhugaleysi ríkisstjórnarinnar í loftslagsmálum, heldur einhverja annarra ríkisstjórna, annarra þingmanna. Áhugaleysi stjórnarflokkanna í dag, það var mælt fyrir ári. 2 þeirra höfðu 13% og 21% áhuga á loftslagsmálum samkvæmt mælingu ungra umhverfissinna. Það dýrkeypt áhugaleysi að hleypa þeim að völdum. Ráðherrann sagði að við þyrftum að sýna hugrekki í verki með því að taka djarfar ákvarðanir og það hratt. Þessi ráðherra í sömu ríkisstjórn og gerir einmitt ekki þetta, gerir hlutina of hægt og of ódjarft. Það mála linni, herra forseti. Það mála linni. Hv. þingmaður fór hálfa mínútu fram yfir ræðutíma sem þingsköp heimila fyrir ræður undir liðnum störf þingsins. En til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Eva Sjöfn Helgadóttir. Forseti, við höfum öll heyrt hræðilegar og átakanlegar sögur reynslu kvenna sem hlutu úrræði á Laugalandi í æsku á vegum barnaverndar. Konurnar hafa sagt frá ofbeldi sem þær urðu fyrir þegar þær voru vistaðar á meðferðarheimilinu.
Nú fyrir nokkrum vikum steig framkvæmdastýra Barnaverndar Reykjavíkur fram og sagði frá þeim mikla skorti á úrræðum sem barnaverndaryfirvöld standa nú frammi fyrir. Skortur sem þessi er ólíðandi, en það þó ekki aðeins skorturinn sem slæmur. Heldur hafa úrræðin mörg hver ekki þróast mikið síðustu 10 til 20 árin. Það þarf að leggja mun meiri orku og fjármagn í að sinna fjölskyldum og börnum í barnaverndarkerfinu. Það er ekki boðlegt að hér á landi séum við ekki að tryggja að börn í mjög viðkvæmri stöðu fái ekki bestu þjónustu sem völ er á. Það er ótrúlegt að árið 2022 þurfi barnaverndarkerfið enn að kljást við skilningsleysi stjórnvalda frammi fyrir mikilvægi þess að veita viðeigandi úrræði hverju sinni. Börn með flókin geð- og hegðunarvanda eru gjörsamlega vanrækt af stjórnvöldum. Það er bráðnauðsynlegt að setja börn í barnaverndarkerfinu í forgang og tryggja úrræðin séu tiltæk og ekki yfirfull. Í svari hæstv. Barna- og menntamálaráðherra við fyrirspurn minni að hvaða fjárveitingar hafa verið veittar til að tryggja að málastjórar og tengiliðir hafi yfir úrræðum að ráða í sveitarfélögum, segir orðrétt, með leyfi forseta: engar fjárveitingar hafa runnið frá ríki til sveitarfélaga sem sérstaklega ætla að koma á fót úrræðum fyrir börn vegna verkefna sem eru á ábyrgð sveitarfélaga. Ef ekki verður brugðist við þessu úrræðaleysi, upprætum við ekki vandann. Vandinn er augljós og viðvarandi, en viðbrögðin og viljinn hjá stjórnvöldum er engin. Án fjárveitinga virkar kerfið ekki og ef ráðherra ákveður að bregðast ekki við, gætum við heyrt jafn átakanlegar sögur eftir 20 ár. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Forseti, í allt sumar hafa vaxtahækkanir Seðlabankans verið kvíðaefni á heimilum landsins. Verðbólga er í hæstu hæðum hér eins og víða annars staðar og verðbólgan er vissulega ekki íslenskt vandamál, en vextirnir hér eru margfalt hærri en til dæmis í Danmörku, þrátt fyrir að þar sé nú svipuð verðbólga. Og í allt sumar hefur fjárlagafrumvarp verið í smíðum hjá ríkisstjórninni, ríkisstjórn þar sem sitja 12 ráðherrar í 12 ráðuneytum hjá 380.000 manna þjóð. Fjölgun ráðherra og ráðuneyta leiddi af sér kostnað upp á einhverja milljarða og við eigum sennilega heimsmet í fjölda ráðherra miðað við höfðatölu. Fjárlagafrumvarpið hljóðar upp á næstum 90 milljarða króna halla og 4. stærsti útgjaldaliður ríkisins er vaxtakostnaður. En skilaboð ríkisstjórnarinnar eru alveg skýr. Hvað með það þótt útgjöldin blási út án þess að þjónusta batni? Hvað með það þótt að mikilvægum fjárfestingum í innviðum sé frestað? Hvað með það þó læknar í sérnámi erlendis vilja ekki lengur koma heim eftir nám? Hvað með það þó að hjúkrunarfræðingar hætti störfum? Hvað með það þó að aðstaða á krabbameinsdeild Landspítalans sé óboðleg? Og hvað með það þó að heimilin sé að kafna vegna hækkandi lána? Er ekki bara best að hækka gjöld á heimilin? Krónutölugjöldin hækka, hæstu áfengisskattar og gjöld Evrópu verða enn hærri þrátt fyrir að formaður Sjálfstæðisflokksins og fjármálaráðherra hafi sagt að þessi gjöld væri komin að ystu mörkum. Fjárlagapólitík snýst í reynd eina einfalda en mikilvæga spurningu: hvernig virkar samfélagið okkar best? Og fjárlögin eigi að vera leiðin að þessu markmiði. Við eigum að fara vel með fjármuni ríkisins, við eigum að verja þeim í mikilvæga þjónustu í þágu almannahagsmuna. Það á ekki að þenja ríkið út bara af því bara og skilja svo reikninginn eftir fyrir næstu ríkisstjórn. Þá tekur til máls hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Berglind Harpa Svavarsdóttir. Virðulegi forseti, í þessari viku mun ég leggja fram þingsályktunartillögu mína frá síðasta þingi. Það varðar nauðsynlega fjármögnun á tækjakosti til bráðagreiningar á heilsugæslunni á Egilsstöðum. Læknavísindin í dag ganga út á öfluga tækni til að hægt sé að veita sem bestu heilbrigðisþjónustu hverju sinni. Þetta gildir alla landsmenn, en eins og við vitum þá er sérhæfð heilbrigðisþjónusta staðsett í Reykjavík, byggt á góðum rökum. En leit og ég segi það, þá er það lágmarkskrafa að heilbrigðisstarfsfólki á landsbyggðinni sé tryggður nauðsynlegur tækjakostur hverju sinni. Mönnunarvandi lækna á landsbyggðinni er oft nefndur
og ýmsar hugleiðingar af hverju það stafar. En ef aðstæður eru þannig að hvorki tækni né fullnægjandi tækjakostur er til staðar í þeirra vinnuumhverfi svo fjarri Landspítalanum, þá skil ég vel að læknar hugsi sig tvisvar að starfa við þær aðstæður. Líf og heilsa fólks er undir því komin að rétt upplýst viðbrögð séu viðhöfð hverju sinni á sem skemmstum tíma. Þann tækjakost sárvantar á bráðamóttökuna á Egilsstöðum, í sveitarfélagi sem 10% af heildarflatamáli landsins og 3 fjallvegir á leið fólks að þjónustunni. Svo þegar þangað er komið þá vantar tækjakostin til að bjarga lífi þeirra á heilsu árið 2022. Ég get ekki látið hjá líða að nefna einnig afar takmarkaðan aðgang að sérfræðiþjónustu á Austurlandi. Sækja það nánast alla sérfræðiþjónustu suður með tilheyrandi kostnaði. Hugsa ykkur allan fjöldan, unga sem aldna sem þurfa að ferðast suður. Hvað með allt eldra fólkið sem treysti sér ekki í það ferðalag heilsu sinnar vegna? Í dag er árið 2022 búin til hvata fyrir sérfræðinga að sinna landsbyggðinni, nýtum tæknina og öflugan tækjakost í heilbrigðisþjónustu sem leiðir til öflugrar þjónustu í heimabyggð, gríðarlegan sparnað sem endurspeglast í færri sjúkraflugum vegna vissu heilbrigðisástand fólks, færri niðurgreiddum læknisferðum suður og almenningur getur eytt fjármunum sínum í annað en rándýrt flug og haldið heilsu sinni og lífsgæðum. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, í starfi mínu undanfarna 2 áratugi hef ég orðið vitni af skelfilegum afleiðingum hamfarahlýnunar. Ég hef séð hvaða áhrif náttúruhamfarir eins og tíðari og sterkari fellibyljir, flóð og þurrkar hafa á líf fólks. En meðan stjórnvöld víða heim og hér heima líka vilja telja okkur falska trú að þau séu raunverulega að gera eitthvað í málunum, þá eru einstaklingar víða heim að breyta hegðun sinni og neyslumynstri til þess að hafa jákvæð áhrif á umhverfið. Sannleikurinn er þó sá að ef við ætlum að tryggja börnum okkar og barnabörnum framtíð, þá þurfum við alvöru aðgerðir frá þeim sem raunverulega menga mest. Og þegar kemur að því, þá spilar græn nýsköpun mikilvægt hlutverk. Við þurfum að halda áfram að þróa nýjar og vistvænar leiðir til þess að framleiða rafmagn, búa til hluti, ferðast og halda okkur hita, nú eða kæla okkur í sumum löndum. Öll svið mannlífsins þurfa að verða kolefnislaus. Það að keyra áfram og styðja við þá grænu nýsköpun sem það þarf að verða er eitt af stærstu áskorunum sem við stöndum frammi fyrir sem mannkyn. Til þess að það takist þurfum við nýsköpunarumhverfi þar sem samvinna og tilraunakennd sköpunargleði fara að blómstra í skjóli frá flóknu stjórnkerfisbákni. Við Íslendingar höfum búið til rafmagn og hitað upp húsin okkar með grænum orkugjöfum. Við búum líka yfir þekkingu á jarðfræði og því sem undir fótunum á okkur og nýsköpunarverkefni eins og Carbfix hefur nýtt það til að binda koltvísýring í stein. Við Íslendingar höfum einstakt tækifæri til þess að spila mikilvægt hlutverk í því að styðja við bakið á grænni nýsköpun. Við getum nýtt okkur smæð okkar, þekkingu, orðspor og sveigjanleika til þess að skapa hér öflugt alþjóðlegt nýsköpunarumhverfi sem býr til þær lausnir sem bjarga kynslóðum framtíðarinnar frá hugsunar- og aðgerðaleysi okkar. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, það fylgdu alls konar tilfinningar með í farteskinu þegar ég kom heim frá Serbíu. Þar sem ég tók þátt í alþjóðlegri mannréttindaráðstefnu á vegum Civil Rights Defenders vegna Europride hátíðar þar í síðustu viku. Þetta var erfið upplifun og að vissu leyti erfið upprifjun fyrir mig. Skipuleggjendur hátíðarinnar birtu á samfélagsmiðlum ítarlegar leiðbeiningar til fólks hegðun og ósýnileika. Til dæmis, jafnvel poki með litlu Pride-lógói gerir ykkur á skotmörkum. Passið ykkur að vera algjörlega með á hreinu upplóknar skýringar á því hvert þau eru að fara og hvaðan þau eru að koma ef þau eru stoppuð af ofbeldisfólki á leiðinni. Ég fylgdist auðmýkt við að sjá kraftinn og hugrekkið hjá fólkinu sem alla daga lifir við þennan ótta. Belgrad var fyrir valinu sem gestgjafi Europride fyrir 3 árum.
Síðustu vikur hafa serbnesk yfirvöld síðan verið með misvísandi skilaboð, bannað, dregið til baka stuðning eða leyft með miklum skilyrðum og breytingum gönguna sjálfa sem hápunktur Pride-vikunnar. Gangan fór fram en vægast sagt við sérstakar aðstæður innan girðingar sem fleiri þúsundir þungvopnaðra lögreglumanna röðuðu sér við. Og fyrir utan svæðið voru hópar ofbeldismanna öskrandi hótanir: þið munu öll deyja, lifi Serbía og lifi Pútín. En margir voru með C-merkingar til merkis stuðningsvinni innrás Pútíns í Úkraínu. Það var verulega óhuggulegt. Og þessum hópum lenti síðan ítrekað saman við lögregluna og auk þess sem setið var fyrir fólki víðsvegar borgina síðar daginn og kvöldið. Það voru fulltrúar yfir 50 Pride-samtaka víðsvegar úr heiminum á hátíðinni. Fulltrúar ýmissa mannréttindasamtaka, aktivistar, diplómatar víða og þingmenn. Og sá sýnileiki var gríðarlega mikilvægur. Og herra forseti, mín skilaboð hér eru að okkur líka hollt að hafa í huga að þessi barátta líka barátta okkar. Vegna þess að þau sem berjast fyrir frelsi og fyrir mannréttindum hinsegin fólks Serbíu, þau eru í auga stormsins núna. En við vitum ekki hvar hvessir næst, né hvernig skjólið þar verður. Þetta er okkar ábyrgð. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, einkarekin heilbrigðisþjónusta oft til umræðu, kostir hennar gallar og ýmislegt, en það var satt best að segja sláandi að sjá það í blöðunum í morgun að hún hangi á bláþræði sem ekki gott. En hvað einkarekin heilbrigðisþjónusta og heilsugæsla? Þetta heilbrigðismenntað fólk sem hefur mikinn metnað fyrir því að veita sína þjónustu til þeirra sem á þurfa að halda á sem bestan og hagkvæmastan hátt. Það snýst þetta. En hið opinbera sér að greiða fyrir þessa þjónustu. Það snýst þetta fólk fái að veita þjónustuna sem það telur sem best sem heilbrigðisstarfsmenn að veita hana. Og þetta gert það að verkum að það töluvert mikið heilbrigðisþjónustu sem annars ekki orðið út af því að þetta rekstrarform leyft. Þá eykst fjölbreytni, úrræðum og annað slíkt. Þannig að 2017 var heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins fjármögnunarlíkaninu breytt, þannig að jafnræði var á milli einkarekna og opinberra stöðva og úr varð að það komu mun fleiri heilbrigðisstarfsmenn sem vinna í heilsugæslu á höfuðborgarsvæðinu yfir höfuð, biðlistar styttust og allar kannanir sýna það að þjónustan batnaði þannig að það var meiri hagkvæmni, meiri skilvirkni og þeir sem þurftu að þiggja þjónustuna voru mun ánægðari án þess að þurfa að greiða meira fyrir það. Því það mjög alvarlegt núna að sé komið ljós að frá 2017 að leikurinn hefur ekki verið jafn síðan þá og alltaf halla meira á það einkareknu gagnið til opinberu, þannig að þessi mikilvæga þjónusta sem þetta öfluga heilbrigðisstarfsfólk sem við höfum að veita á sínum forsendum, þannig að hvernig það gerir sem best, það að fara að hverfa út úr okkar þjónustu, þá munu heilbrigðismálin hér vera komin á vondan stað. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, ég á stammarstafafélagi minni, ég ætla að ræða hér forsíðufrétt Morgunblaðsins í dag einkarekna heilsugæslu, að hún hangi á algjörum bláþræði og komu þær fréttir mér mjög óvart. Það ekki þægilegt fyrir nefndarmann í velferðarnefnd Alþingis að lesa það að þjónusta við 70.000 skjólstæðinga hangi á bláþræði og samningar renni út eftir örfáa daga. Ég sjálfur í ágætu talsambandi við forystufólk innan einkarekinnar heilsugæslu og átti ekki von á jafn sláandi frétt myndi prýða forsíðu Morgunblaðsins þessi málefni. Vandinn samt sem áður sá sem hér kom fram hjá fyrrverandi ræðumanni að það ekki rétt gefið á milli einkarekinnar heilsugæslu og ríkisrekinnar þegar kemur að fjármögnun og ýmiss konar þjónustu við stöðvarnar. Gögn, tæki og skráningakerfi ekki aðgengileg einkareknum stöðvum sem veldur auknum kostnaði og aukin vinnu og vinnuálagi starfsfólk.
dýratryggingar, íþyngja rekstri einkarekinna heilsugæslu, virðisaukaskattur og hærri rannsóknarkostnaður sem ríkisrekin heilsugæsla þarf ekki að greiða frekar en tækjakaup. Blóðrannsóknarkostnaður á Landspítalanum 30% hærri, dýrari fyrir einkarekna heilsugæslu en þá ríkisreknu. Á almennu markaði teldist slíkt verðsamráð ólöglegt og slíkt kært og dæmt í. Virðulegi forseti, það má jafna leikinn og gera betur. Ég hef það beinar upplýsingar að heilsugæslan í Rauðahvarfi gangi vel. Í þjónustukonunni sem hefur stöðu komið afvel út en þeir hafa fleiri egg í körfunni, búa við góð afköst og nýta ákveðið sjálfstæði og frelsi til að vita þjónustuna á sveigjanlegan hátt. En það má jafna leikinn og gera betur, virðulegi forseti. Einkarekin heilsugæsla hefur sannað sig í samkeppni við ríkisrekna þó svo ekki sé alveg leikið eftir sömu reglum fjármögnun. Á Suðurnesjum kallað eftir einkarekinni heilsugæslu. Nýleg útboð skilaði ekki árangri. Mikilvægt að einkarekin heilsugæsla rísi nú þegar á Suðurnesjum og þjónustur þar 30.000 manns sem bíða eftir betri þjónustu. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, talandi heilbrigðisþjónustu. Það var nú tvennt sem mig langar til þess að nefna. Og það þessi mismunun gagnvart börnunum okkar sem eru það ólánsöm að vera staðsett hjá fátækum foreldrum. Þau eiga fátæka foreldra sem hafa ekki efni á nauðsynlegum aðgerðum fyrir þau í munni. Tannréttingar til dæmis, ég tala hér af eigin reynslu, ég var hér með ömmustrák í fyrsta tímanum í morgun, þar sem verið að líma járn í munninn á honum af því að hann með þetta allt eitthvað skakkt og snúið eins og gengur. Hann mun ekki alast upp og vera fullorðinn maður allur skakkur og snúinn í munninum. Hann mun fá fínar fallegar tennur. Kostnaðurinn verður á bilinu 1,5 til 2 milljónir króna og Sjúkratryggingar greiða 150.000 krónur. Virðulegi forseti, hvers samfélag það sem mismunar fátæku fólki þannig að þau hafa ekki efni á því að leita læknisaðstoðar fyrir börnin sín? Það vægast sagt ömurlegt samfélag, svo ekki sem meira sagt. Og mig langar líka að benda á annað sem heitir Reykjalundur. Einhver sá frábærasti staður sem ég nokkuð tíma komið á. Þverfaglegt teymi sem heldur utan okkur og hjálpar okkur og endurhæfir til að koma út í samfélagið. Hvað Sjúkratryggingar Íslands að gera núna? Segja upp samningum við Reykjalund í sambandi við starfsendurhæfingu. Og hverjir fá þessa starfsendurhæfingu? 50 einstaklingar á hverju ári sem úthýst frá virk starfsendurhæfingu, 50 einstaklingar sem óhreinu börnin hennar Evu sem enginn vill skipta sér af og enginn kærir sig og þar að leiðandi þá ekki þess virði, virðulegi forseti, að Sjúkratryggingar Íslands haldi þessum samningi áfram alveg sama þó að í lok dags að þessir einstaklingar séu færir að vinna 30%, 40%, 50% starf og fái að taka þátt í samfélaginu okkar. Virðulegi forseti, ég hef skömm á svona heilbrigðiskerfi. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég vil gera hér að umtalsefni stöðuna sem komin upp á landamærum vegna aukins fjölda hælisleitenda sem hingað sækja. Gylfi Þór Þorsteinsson, aðgerðarstjóri yfir móttöku Úkraínumanna, sagði í viðtali hér síðastliðinn föstudag að það, með leyfi forseta, það eigi að gera allt til þess að reyna að koma í veg fyrir að hér á Íslandi verði búnar til flóttamannabúðir til að bregðast við húsnæðisvanda meðal umsækjenda um alþjóðlega vernd. Sennilega 2 dögum seinna sá ég viðtal við Gylfa Þór Þorsteinsson aftur þar sem hann sagði efnislega að kerfið hefði sloppið fyrir horn í þetta skipti og svona náð að tryggja húsnæði sem dygði í einhverjar daga eða par vikur ef ég skildi viðtali rétt. Þessi staða sem svo sem búið að vera að benda á núna undanfarin ár að væri yfirvofandi vegna þess að þetta gerir svo hratt þegar menn missa þegar fjöldinn eykst svona mikið, var fyrirsjáanlegur. Og nú held ég, virðulegur forseti, að við hér í þinginu verðum að fara að ræða þessi mál út frá staðreyndum frekar en tilfinningum. Því að ef við ætlum að ræða þessi mál út frá tilfinningum áfram, sem hefur verið meginreglan undanfarin ár, þá verði mjög erfitt að
komast á þann stað að taka raunverulega vel á móti þeim sem við ætlum að taka á móti, getum tekið á móti og eiga rétt á að vera hér samkvæmt þeim alþjóðlegu skuldbindingum sem við höfum undirgengist. Þannig að ég held að þegar þeir sem næst þessu standa eru farnir að tala bara með mjög ákveðnum hætti að næstu skref séu uppsetning flóttamannabúða á Íslandi. Hæstv. Dómsmálaráðherra talaði það í viðtali á Bylgjunni í gær að það væri ein lausn sem kæmi til greina væri svokölluð lokuð úrræði, ef ég man hugtakið rétt, sem einhvers slags fangelsi þar sem að fólk fær ekki að fara út af svæðunum. Ég held að við verðum að reyna að tryggja stöðuna á landamærunum með þeim hætti að við ráðum við hana og getum, eins og ég segi, tekið forsvaranlega á móti þeim og tryggt aðlögun þeirra sem við ætlum að taka á móti og ráðum við að taka á móti en höfum ekki allt galopið hérna. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, hefur orðið stefnubreyting í rekstri framhaldsskóla landsins? Skolaðist menntasóknin út með nýju ráðuneyti og nýjum ráðherra? Með fjárlagafrumvarpinu er boðaður niðurskurður til starfsemi margra framhaldsskóla og að innheimta eigi hærri innritunargjöld af nemendum. Í fjárlagafrumvarpinu er gert ráð fyrir að sértekjur framhaldsskólanna hækki 12,4% án þess að skýring sé gefin á því hvar eigi að sækja slíkar tekjur. Innritunargjöld í framhaldsskólunum er í dag 6.000 kr. og ef innheimta á hærri gjöld af framhaldsskólanemendum er stjórnendum skólanna ekki kunnugt þau áform. Starfsnámsskólar hafa mjög takmarkaðar heimildir til að innheimta efnisgjöld. Skólar geta tekið þjónustugjöld, til dæmis vegna þráðlauss nets, pappírskostnaðar og svo nemendafélagsgjöld. Sértekjur framhaldsskólanna eru því mjög takmarkaðar og skólum ómögulegt að hækka sértekjur til að eiga fyrir rekstri. Og það er furðulegt, forseti, að auka eigi álögur á heimili landsins með þessum hætti í gegnum innheimtu á skólagjöldum í framhaldsskólana. Í fjárlagafrumvarpi 2023 er gert ráð fyrir að nemendafækkun 40 ársnemendur á Akureyri og sömu fækkun á Suðurnesjum, þó vitað sé að nemendum sé að fjölga á þeim svæðum. Og alls er verið að fækka nemendur 100 ársnemendur milli ára á landinu. Flestir skólar standa í stað en það fjölgar 60 ársnemendur í Fjölbrautaskóla Norðurlands vestra sem er hlutfallslega langt umfram aðra skóla. Þar fara ársnemendur úr 400 upp í 460. Næstmesta fjölgunin er svo í Fjölbrautaskólanum í Breiðholti sem er starfsmenntaskóli og þar hefur nemendum fjölgar mikið undanfarið. Það er niðurskurður í Verkmenntaskólanum á Akureyri, Menntaskólanum á Akureyri, Fjölbrautaskóla Suðurnesja og Menntaskólanum í Kópavogi. Og það eru engar skýringar gefnar. Og ég spyr því, og er það ekki augljóst, forseti, að menntasóknin hafi breyst í undanhald og flótta með nýjum ráðherra? Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, eftir að ríkislögreglustjóri lýsti yfir hættuástandi á landamærunum vegna mikillar fjölgunar hælisleitenda og úrræðaskorts til að takast á við þá þróun, hafa að minnsta kosti 2 ráðherrar viðurkennt að hér séum að ræða alvöru vanda sem þurfi að takast á við. Og það sem að mér þótti ennþá merkilegra var að þessir 2 hæstv. ráðherrar, dómsmála og fjármála, viðurkenndu að þetta hefði ekki gerst af sjálfu sér heldur væri afleiðing þeirrar stefnu sem að við höfum rekið hér á Íslandi, að íslensk stjórnvöld hafa rekið og ekki hvað síst og alveg sérstaklega þessi ríkisstjórn. Þetta var nefnilega mikið rætt hér við lok síðasta þings þegar að þessi sama ríkisstjórn gerði 3. tilraunina til þess að koma í gegn máli sem var til þess fallið að auglýsa Ísland sem áfangastað og auka enn á þann þjónustumun sem er í boði, þann sama mun og þessir hæstv. Ráðherrar telja nú að sé að koma okkur í koll. Það er nú ekki lengra síðan að ríkisstjórnin var að vinna í þveröfuga átt, var að auglýsa Ísland enn frekar sem áfangastað með þessari löggjöf.
sem náðist í gegn var samþykkt í þessari 3. tilraun eftir að þingmenn Miðflokksins höfðu í tvígang náð að stöðva þetta og staðið fyrir talsverðri umræðu um þetta, en umræðu sem að kallaði ekki mikil viðbrögð frá stjórnarflokkunum. Þeir reyndu ekki að koma til þess að verja þessa stefnu eða útskýra hvers vegna hún er til bóta. Nei, þeir þögðu, tóku ekki þátt í umræðunni en ýttu málinu í gegn. Og afleiðingarnar blasa nú við og hér koma ráðherrar og segja að þetta er ískyggileg þróun. En þá spyr ég, hvað ætla þeir að gera í þessu? Hvað ætla ríkisstjórnin að gera? Ég held að komi í hlut þingsins óhjákvæmilega að ræða þessi mál og bregðast við. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson. Virðulegi forseti, í fjárlögum ársins 2023 segir sveitarfélög: eitt af markmiðum ársins sé að sveitarfélög á Íslandi verði öflug og sjálfbær vettvangur lýðræðislegrar starfsemi. Í öðru markmiði segir að sjálfstjórn og ábyrgð sveitarfélaga verði virt og að tryggð verði sem jöfnust réttindi og aðgengi íbúa að þjónustu. Þetta eru göfug markmið en er fjárlagafrumvarpið að styðja við þessi markmið og er verið að gera ráð fyrir þeim fjármunum sem þarf til þess að þessi markmið náist. Það þekkja allir þá stöðu sem upp er komin í málaflokki fatlaðra, þar sem sveitarfélögum hefur verið gert með lagasetningu að auka þjónustu án þess að þeim hafi verið bættur sá kostnaður sem í dag er komin yfir 10 milljarða á ári. Þetta hefur sett mörg sveitarfélög í verulegan vanda og dregur úr getu þeirra til þess að sinna öðrum mikilvægum verkefnum. Sama er að segja af sóknaráætlunum landshluta sem mörg sveitarfélög hafa lýst mikilli ánægju með. Í fjárlögum er verið að skera niður framlög ríkisins til sóknaráætlunar 120 milljónir frá fyrra ári og þá er ekki tekið tillit til verðlagsbreytinga. Raunvirði niðurskurðarins er því mun meira. Þetta mun hafa veruleg áhrif á getu uppbyggingarsjóðanna til þess að styðja við verðug verkefni í heimavið. Þá mun niðurskurður í samgöngumálum upp á milljarða hafa mikil neikvæð áhrif. Virðulegi forseti, ég er því ekki að sjá annað en að þau markmið sem ríkisstjórnin hefur sett sér þegar kemur að sveitarfélögunum sé neitt annað en falleg orð á blaði. Ætluð til þess eins að breiða yfir getuleysi hennar í þessu málaflokki. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Brynja Dan Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég gæti staðið hér og eytt þeim 2 mínútum sem ég hef bara í það að horfa hér yfir og meðtaka það að ég fái tækifæri til þess að standa hér sem ein af 63 þingmönnum landsins okkar í dag. Þakklát og auðmjúk fyrir tækifærið og það traust sem mér er sýnt. Stelpunni sem kom af einni eyju til annarrar og ég er handviss að það var engin tilviljun að ég kom hingað. Við erum nefnilega í grunninn öll eins, öll með sömu þarfir. Ástæðan fyrir veru minni hér er sú að ég vil láta gott að mér leiða. Það er svo magnað að fá að taka þátt, að fá að nýta krafta sína í þágu betra samfélag eins og við öll sem sitjum hér erum að gera. Ég var spurð á dögunum hvað heillaði mig við pólitíkina og það að stíga inn á opinberan vettvang. Í fyrstu er það kannski ekki rosalega heillandi, að fólk finnist að eiga þig, orðræðan á miðlum landsins, að verða partur af ljótum og særandi umræðum. En það fallega er að fá að hafa áhrif, að fá þetta tækifæri til þess að vera rödd mismunandi málefna og vera partur á breytingu. Við munum aldrei öll vera sammála, en ef við sameinumst og finnum leiðir sem ýta okkur frá þrasi og rifrildi, förum í boltann en ekki mannin og höfum samvinnuhugsjón og leiðarljósi, þá held ég að markmiðið okkar sé það sama. Að búa fólkinu í landinu okkar eins gott líf og hægt er. Hæstvirtur Ásmundur Einar mennta- og barnamálaráðherra er vissulega ein af ástæðunum fyrir því að ég ákvað að stíga inn á pólitískt svið. Okkar skoðanir liggja samhliða þegar kemur að börnunum okkar, að búa þeim eins öruggt samfélag og hægt er. Ég lít svo á að öll börn séu okkar börn og okkur ber að vernda þau, grípa þau og styðja. En einnig allar þessar flottu ungu konur sem við eigum í pólitíkinni.
Það eru forréttindi að eiga þær sem fyrirmyndir og hvatningu fyrir okkur hinar. Það gefur okkur kjark, dug og þor. Hér hafa verið brotin alls konar blöð og glerþök í sögunni og ég vona að við höldum áfram að ryðja brautir fyrir komandi kynslóðir. Því þó það megi alltaf gera betur, þá er ég ákaflega stolt af því að vera Íslendingur og öllu því sem við höfum afrekað. Spurningin er bara hvernig við ætlum að bretta upp ermar og halda áfram. Ég er hér því ég vil gera meira en sitja heima og kvarta yfir því sem betur má fara. Ef við ætlum að breyta þurfum við að leiða með fordæmi og ég vil vera partur af því fordæmi, partur af breytingunni. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Jódís Skúladóttir. Herra forseti, enn er ég komin hér til að ræða fiskeldisáform í Seyðisfirði. Árið 2018 voru samþykkt lög fiskeldi hér á Alþingi. Að mínu mati voru þar gerð ákveðin mistök þegar leyfi voru gefin út í kippum áður en að skipulag haf- og strandsvæða var klárað. Eitthvað sem við verðum að læra af, ekki síst í umræðinu nú orkuöflun og vindmyllur. Fiskeldi er orðin stór atvinnugrein í landinu og þó að mín skoðun sé sú að fiskeldi eigi ekki að vera í opnum sjókvíum, snýst þessi ræða mín ekki það. Heldur snýst hún þá gölnu stöðu að áform uppbyggingu sjókvíaeldis í Seyðisfirði er gegn vilja meirihluta íbúanna. 55% íbúa vilja ekki fá þetta í fjörðinn sinn. Það eitt ætti að vera nóg. Nú liggur fyrir tillaga að strandsvæðaskipulagi Austfjarða 2022 sem kynnt var samkvæmt 12. grein laga skipulag haf- og strandsvæða númer 88 frá 2018. Margt er sérstakt í þessum tillögum en mig langar að nefna sérstaklega þá staðreynd að unnið er með landmýlur í stað sjómílna sem skekkir þá mynd sem verið er að reyna að teikna upp. Annað er það að ekki liggur fyrir áhættumat vegna siglinga en Seyðisfjörður er ferjuhöfn til tæplega 50 ára og nýtur þess vegna siglingaverndar. Einn atvinnuvegur getur ekki gengið öðrum framar, af hverju ætti fiskeldið að ganga siglingunum framar? Það er flestum orðið ljóst að fiskeldi á einfaldlega ekki heima í Seyðisfirði. Mér gefst ekki tími til þess að fara ofan í öll þau rök sem styðja við þá ákvörðun meirihluta Seyðfirðinga að vilja ekki sjókvíaeldi í fjörðinn sinn. Það eru opnar sjókvíar í flestum öðrum fjörðum á Austurlandi, hvar margt hefur gengið vel þó að ýmislegt hafi komið upp á svo sem umhverfisslys og blóðþorri. Ég vona að okkur beri gæfa til þess að vanda betur til verka, hætta þessum áformum á Seyðisfirði og halda frekar betur utan það eldi sem nú þegar er til staðar. Þá er lokið umræðum störf þingsins og tekið fyrir annað dagskrármálið, þjóðaratkvæðagreiðsla framhald viðræðna aðild Íslands að Evrópusambandinu, þingsályktunartillaga. Þriðja mál, þingskjal 3, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar þjóðaratkvæðagreiðslu framhald viðræðna við Evrópusambandið. Flutningsmenn eru allir þingmenn Samfylkingar, Viðreisnar og Pírata. Að Alþingi álykti að fram fari þjóðaratkvæðagreiðsla fyrir árið 2023 árslok hvort halda skuli áfram aðildarviðræðum Íslands við Evrópusambandið. Og eftirfarandi spurning verði borin upp í þjóðaratkvæðagreiðslunni: Vilt þú að Ísland taki upp þráðinn í viðræðum við Evrópusambandið með það að markmiði að gera aðildarsamning sem borin yrðu undir þjóðina til samþykktar og synjunar? Og svarmöguleikar eru já eða nei. Herra forseti, þingsályktunartillaga fram fari þessi þjóðaratkvæðagreiðsla var áður lögð fyrir Alþingi á 141. löggjafarþingi af hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur þegar aðildarviðræður Íslands og Evrópusambandsins stóðu enn yfir. Þingsályktunartillaga þess efnis var einnig lögð fram á 144. löggjafarþingi af hv. þingmönnum Árna Páli Árnasyni, Katrínu Jakobsdóttur, Guðmundi Steingrímssyni og Birgittu Jónsdóttur þegar ríkisstjórn hafði lýst því yfir að viðræðum yrði ekki haldið áfram. Málið á sér því langan aðdraganda og var síðast lagt fram á 152. þingi af þingflokkum Samfylkingar, Viðreisnar og Pírata. Með þingsályktunartillögunni nr. 1 frá þingi 137 sem samþykkt var 16. júlí 2009
ályktaði Alþingi að fela ríkisstjórninni að leggja inn umsókn aðild Íslands að Evrópusambandinu og að loknum viðræðum við sambandið yrði haldin þjóðaratkvæðagreiðsla væntanlegan aðildarsamning. Sú þingsályktunartillaga er því enn í fullu gildi enda hefur hún ekki verið felld úr gildi með annarri ályktun frá Alþingi. Og það er því meðal annars tilgangur þessarar tillögu til þingsályktunar að fylgja eftir þeim vilja sem birtist og endurspeglaðist á Alþingi í þessari þingsályktunartillögu nr. 1 á þingi 137. Herra forseti, þegar ríkisstjórn Framsóknarflokksins og Sjálfstæðisflokksins lagði fram tillögu til þingsályktunar að draga aðildarumsókn Íslands að Evrópusambandinu til baka í febrúar 2014 vakti það hörð viðbrögð almennings. Alls skrifuðu 53.555 manns undir áskorunina að efnt yrði til þjóðaratkvæðagreiðslu aðildarviðræðurnar. Þáverandi ríkisstjórn brást ekki við kröfu meira en 50 kosningabærra manna, þrátt fyrir eindregin kosningaloforð bæði Framsóknarflokksins og Sjálfstæðisflokksins þar Herra forseti, það eru fjölmörg efnahagsleg, menningarleg, lýðræðisleg og söguleg rök sem hníga því að nauðsynlegt sé og rétt að gefa íslensku þjóðinni kost á að láta í ljós vilja sinn áframhald aðildarviðræðna að Evrópusambandinu. Þá er óhætt að segja að það hafi orðið vatnaskil í umræðunni stöðu Íslands í Evrópu með innrás Rússa í Úkraínu. Viðbrögð nágrannaríkjanna við þessari breyttu stöðu heimsmála hefur verið afar skýr. Í Danmörku var síðastliðið vor haldin þjóðaratkvæðagreiðsla og samþykkt að falla frá fyrirvörum landsins að taka fullan þátt í varnarmálasamstarfi Evrópusambandsins. Að sama skapi var innrásin til þess að Svíar og Finnar sóttu aðild að NATO og margt bendir til þess að þau verði þar innanborðs innan skamms. Þetta þýðir með öðrum orðum, herra forseti, að Danir, Svíar og Finnar verða nú samstíga á vettvangi bæði NATO og ESB í varnar- og öryggismálum og umræðu þetta er þegar hafin í Noregi hvort ástæða sé til þess að endurskoða stefnu landsins varðandi ESB-aðild, en eins og kunnugt þá eru Norðmenn burðarás EFTA-stoðarinnar í EES. Íslendingar þurfa að taka ákvörðun það hvort þeir telji sig eiga samleið með framtíðum sínum og helstu viðskiptalöndum á tímum vaxandi viðsjár í Evrópu. Það er auðvitað alveg ljóst að NATO-aðildin veitir okkur hernaðarlegt skjól gagnvart utanaðkomandi ógnum, en hitt blasir líka við að þessari ógn verður aldrei eingöngu mætt með hernaðarmætti, heldur einnig með samstöðu lýðræðisleg gildi og virðingu fyrir mannréttindum ásamt því að standa vörð menningarverðmæti og hlúa að leikreglum á markaði. Flutningsmenn telja því mikilvægt að Ísland verði strax frá byrjun með í áætlunum Evrópusambandsins í öryggis- og varnarmálum með þeim þunga sem fylgir fullri aðild að sambandinu. Því myndi jafnframt fylgja frekari öryggistrygging gagnvart þeim áhættuþáttum sem landið er annars illa tryggt fyrir, einkum hvað varðar samfélagsöryggi. Án aðildar að ESB njóta Íslendingar ekki slíkrar tryggingar, líkt og fram kemur í ábendingu í þverfaglegu áhættumati frá 2009 sem unnin var í kjölfar brotthvarfs varnarliðsins. Það er mat flutningsmanna að áframhald aðildarviðræðna við Evrópusambandið sé svo viðamikið hagsmunamál að ekki komi annað til greina en að leita leiðsagna þjóðarinnar framhald þess. Auk þeirra mikilvægu röksemda lúta að efnahagslegum stöðugleika, bættum vaxtakjör fyrir heimili og fyrirtæki og fjölmörgu öðru, hníga einnig sterk rök að því að Ísland taki afstöðu til aðildar að Evrópusambandinu vegna nýs veruleika í heimsmálum, í öryggis- og varnarmálum eins og áður kom fram. Að öllu þessu framangreindu telja stuðningsmenn brýnt að þingsályktunartillaga þessi verði afgreidd á 153. löggjafarþingi og undirbúningur strax hafinn fyrir þjóðaratkvæðagreiðslu sem haldin verði fyrir árslok 2023. Herra forseti, þannig hljómar greinargerð með þingsályktunartillögunni og mig langar að bæta við nokkrum orðum hér á eftir.
Ég vil ítreka það að ég tel að þetta mál sé að vera þeirra stærðargráðu að þjóðin eigi að ráða því hver næstu skref verða. Og fari svo að samþykkt verði að halda þessum viðræðum áfram, þá mun þjóðin síðan greiða atkvæði á ný hugsanlega inngöngu á grundvelli þess samning sem mun liggja fyrir. Ég tel að þurfi miklu meiri og yfirvegaðri umræðu kosti og ókosti fullrar aðildar að Evrópusambandinu og við höfum látið of bæla niður upplýsta umræðu sambandið og látið stjórnast af tröllasögum meint ofríki Brusselveldisins eða hverjum dettur það nú í hug að Hollendingar, Danir, Svíar, Írar eða Lúxemborgarar séu ekki fullvalda og sjálfstæða þjóðir sem vegnað vel hefur í þessu ríkjasambandi og dettur auðvitað ekki í hug að segja sig úr því. Mörgum það mikið kappsmál að þjóðin fái ekki að kynna sér málið og alls ekki vita hvað kann að felast í fullri aðild með upptökum. Og þá talað að ekki sé hægt að kíkja bara í pakkan eins og aðild að Evrópusambandinu sem jólagjöf. En það væri mjög sérkennilegt að skoða ekki í þaula hvað fælist í slíkum samningi áður en þjóðin greiddi endanlega aðild eða afskrifa áður en að þjóðin kemst að því hvað mögulega felst í því. Það líka stundum talað að Evrópusambandið sé stórveldi sem ásælist auðlindir okkar Íslendinga og vilji leggja hér allt undir sig. Staðreyndin hins vegar sú að hér að ræða bandalag fullvalda ríkja sem koma sér saman tilteknar leikreglur á markaði sem allir verða að gangast undir og virða, bæði ríka þjóðir og snauðari, stærri og smærri, herveldi og vopnlaus ríki. Og það eitt og sér gefur smáþjóð eins og Íslendingum ómæld tækifæri til að hafa áhrif og láta sig kveða á alþjóðavettvangi langt umfram það sem stærð okkar segir til. Við sitjum þá við borðið með hinum þjóðunum þar sem ákvarðanir eru teknar í stað þess sem nú að taka við því sem að okkur rétt gegnum EES-samninginn sem þó auðvitað gríðarlega mikilvægur. Og hann hefur, það að segja EES-samningurinn, vissulega orðið til þess að bylta lífskjörum hér á landi og rekstrarumhverfi og neytendavernd til hins betra og við höfum fengið hann miklar umbætur í vinnurétti, neytendarétti, umbætum í umhverfisvernd og svona get ég haldið áfram að telja. En á honum samt sá ókostur að við tökum afskaplega lítinn þátt í að setja það reglugerðir og lög sem hingað berast á fyrstu stigum. Þó vissulega getum við haft áhrif á seinni stigum, sækjum undan þá eiga ekki við á Íslandi eða jafnvel að þráskallast við að innleiða hlutinn og tefja málin aðeins. Nei, hagsmunum Íslands betur borgið við borðið, auk sem það ekkert launungarmál að EFTA-stoð EES, hún langmest borin upp af Norðmönnum. Og það ekkert of gott að setja traust sitt á aðra þjóð, þó að Norðmenn séu auðvitað mikil vina þjóð okkar. En herra forseti, það bendir flest til þess að efnahagslegur ábati fyrir almenning verði umtalsverður við upptöku evru. Vextir verða hér eins og víðast tíðkast í Evrópulöndum mjög lágir, svo fólk getur allt í einu farið að gera áætlanir fjármál langt fram í tímann, ráðast í stærstu fjárfestingar ævi sinnar húsnæðiskaup án þess að þurfa að vera að taka áhættu sem það nú býr við eða reikna út hvort sé nú betra að taka verðtryggð eða óverðtryggð lán og því sama gildir auðvitað rekstrarumhverfi flestra fyrirtækja, mörg þeirra stærstu nýta nú evruna sem gjaldmiðil en þau smærri geta það ekki. Herra forseti, við Íslendingar eigum samleið með lýðræðisríkjum Evrópu sem hafa bundist þessum samtökum í Evrópusambandinu. Við erum Evrópuþjóð. Menningararfur okkar evrópskur og við eigum að vera með í þessari stórmerkilegu tilraun sem komið var á fót í álfunni í kjölfar 2 mannskæðra styrjalda. Tilraun sem snýst að vinna saman við úrlausn mála, frekar en að láta hernað skera úr, semja mál frekar en að stríða þau, takast á og rökræða frekar en að kúga og berja niður. Þetta nú tekist í álfunni þegar Rússar hafa ráðist inn í Úkraínu og sýnt okkur öllum fram á það hversu heimskulegt
og eyðileggjandi slík leið er til að fá vilja sínum framkvæmd. Valkostirnir eru sérlega skýrir þessar mundir og ég er í sjálfu sér ekki vafa það í hvora sveitina við Íslendingar eigum að skipa okkur. Hins vegar geri ég mér vel grein fyrir því að á þessu máli eru margar hliðar og á þessu máli eru hér innanhús, alveg eins og hjá þjóðinni, margar og skiptar skoðanir. En ég átta mig hins vegar ekki á því, stærðar málsins vegna, af hverju einhver þingmaður ætti yfir höfuð að leggjast gegn því að þjóðin sjálf fái að taka þá ákvörðun. Og virðulegur forseti, að þessari umræðu lokinni legg ég til að málinu verði vísað til hv. utanríkismálanefndar Alþingis. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hv. 5. þingmanns Norðausturkjördæmis. Fyrstur veitir andsvar og þá ræðutími 2 mínútur í fyrri umferð, fyrra svari og andsvari og 1 mínúta í hið síðara sinni. En fyrstur veitir andsvar hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég byrja á því að þakka hv. þingmanni Loga Einarssyni fyrir ágætan flutning á þessari þingsályktunartillögu og það er alltaf áhugavert að taka umræðuna þessa hluti og eins og kom fram í flutningi hv. þingmanns að þá gengur það hér út á það að þjóðin fái að greiða atkvæði áframhaldandi viðræður við Evrópusambandið. Ég svo sem hef hingað til ekki verið neinn sérstakur talsmaður þess að ganga þarna inn, en aftur á móti þá er ég nú þannig að ég vil nú líka geta skoða hlutina og í þessu samhengi þá til kæmi, þá er ég einn af þessum kjósendur sem fengi nú að greiða atkvæði það hvort að við værum að fara þarna inn eða hefja viðræður eða hvað sem það er. Og því velti ég því fyrir mig svona í því samhengi og beini því til hv. þingmanns varðandi samningsmarkmiðin, hvort það sé ekki betra að við höfum þá einhver ákveðin samningsmarkmið áður en við leggjum á stað í þessa vegferð. Hverju vil við ná fram? Hv. þingmaður kom ágætlega inn á það í sinni ræðu hvað hugsanlega geti gerst, og einnig komin ágætlega inn á það að það verði skiptar skoðanir og þess háttar, en mikilvægi þess fyrir kjósanda myndi ég telja að við hefðum á blaði fyrir fram á hver samningsmarkmiðin væri. Þannig mér finnst svona áður en lengra verið haldið menn vera að byrja svolítið á vitlausum enda. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis. Herra forseti, staðreyndin er nefnilega sá að við erum ekki á neinum enda. Við erum í rauninni í miðju ferli. Vegna þess að hér ákvað þingið að fara í þessar samningaviðræður með ákveðið samningsmarkmið og við vorum komin nokkuð langt inn í þessar viðræður þegar að ríkisstjórn Framsóknar og Sjálfstæðisflokk ákvað að hætta þessu og sendi þetta fræga bréf til Brussel sem að enginn virðist í rauninni átta sig á hvaða þýðingu hefur. Stóra samningsmarkmið okkar er auðvitað á sama tíma og njóta þess ávinnings sem felst í búsetufrelsi, ferðafrelsi, upptöku stöðugu gjaldmiðils, að verja okkar sérstöðu og mikilvægi okkar náttúruauðlinda. Það held ég að liggi í hlutarins eðlis og við vorum komin býsna langt, held ég. En mér finnst í rauninni málið vera þar í stærðargráðu af því að það var klippt á þetta ferli með mjög ólýðræðislegum hætti á sinni tíma að við þingmenn skuldum þjóðinni það að leyfa henni að taka ákvörðun og okkar hlutverk og stjórnvalda verði þá að kynna málið með þeim hætti að þjóðin geti tekið upplýsta ákvörðun hvort hún vilji halda áfram eða ekki. En við erum nefnilega ekki á neinum enda, hv. þingmaður.
Við erum á miðju snærinu og ástæðan fyrir því að meðal annars flokkur hv. þingmanns stoppaði það með mjög ólýðræðislegum hætti. Hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir sitt andsvar. Þá liggur það nokkuð ljóst fyrir hvert við stefnum en þá líka áhugavert að hafa það í huga að því að fram kemur í þingsályktunartillögunni að það meiri hvatning til þess að við förum þarna inn í ljósi þeirra atburða sem hafa átt sér stað austur í Evrópu, þar þegar Rússar réðust inn í Úkraínu. Við þekkjum líka þær afleiðingar sem það hafði fyrir íbúa Evrópusambandsins með snarhækkuðu orkuverði og öllu því sem því fylgdi. Vissulega hafði það áhrif á allan innflutning okkar sömuleiðis, en tímapunkturinn, hvenær hann réttur og svo framvegis, það alltaf spurning. En eingöngu það að við fáum evru upp og lægri vexti, ég get alveg tekið undir það, en það fylgir líka allt meira með. Og í þessu sameiginlega markmiði líka, það að segja með bættum lífskjörum og svo framvegis. Hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvar öðru sinni. Herra forseti, sannarlega á þessi margir fletir eins og ég nefndi og þá eigum við auðvitað að ræða. Það einföldun að tala það að það hafi eitthvað með Evrópusambandið að gera, sérstaklega staða orkumála. Við erum að sjá fordæmalaust orkuverð til dæmis í Bretlandi. Norðmenn að glíma við mjög hátt orkuverð sem að hluta til vegna stríðsins í Rússlandi í Úkraínu en að hluta til vegna þess að síðasta ár var í Suður-Noregi þurrasta ár í 26 ár í landinu og þau þurfa tvöfalda meðalúrkomu til þess að lenda ekki í erfiðum vetri núna. Íslenski orkumarkaðurinn algjörlega óháður hinum evrópska og verður það á meðan að ekki komin einhver tenging á orkuflutningum þar á milli. Og það alltaf í höndum íslenskra stjórnvalda og Alþingis að ákveða hvort að það breytist og við erum ekki að ræða það hér. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, forveri hv. fyrsta flutningsmanns í formennsku Samfylkingarinnar og þáverandi utanríkisráðherra Össur Skarphéðinsson, hæstvirtur, tók það ákvörðun að gera hlé á samningaviðræðum við Evrópusambandið í janúar 2013 og frá þeim tíma hefur ekkert gerst. Þetta var í aðdraganda kosninga 2013. Þannig að því sé haldið til haga. En þegar þessi ákvörðun var tekin, höfðu íslensk stjórnvöld ekki með neinum hætti veitt þá pólitísku forystu sem nauðsynlega var í aðildarumsóknarviðræðum og Ingibjörg Sólrún Gísladóttir benti á, meðal annars 2010 og aftur 2011. Það vanti pólitíska forystu. Hún kom meðal annars fram í því að það var ekki gert grein fyrir því hver væru raunveruleg samningsmarkmið þáverandi ríkisstjórnar Samfylkingar og Vinstri grænna þegar kom að sjávarútvegsmálum og þegar kom að landbúnaðarmálum. Það eina sem glitti í þeim efnum var skýrsla Evrópuþingsins í apríl 2011. Og hvað stóð í henni, hv. þingmaður Logi Einarsson? Þar var bent á að Ísland hafi farið fram á að halda aðeins hluta af stjórnun fiskveiða. Og ég spyr hv. fyrsta flutningsmann, það svo að þegar að haldi verður og ef að samþykkt verði þessi tillaga sem hér liggur fyrir og við höldum áfram samningaviðræðum, að þá sé það samningsmarkmið okkar að halda aðeins hluta af stjórn fiskveiða eins og Evrópuþingið taldi að væri markmið íslenskra stjórnvalda árið 2009, 2010, 2011, 2012 og 2013. Hv.
5. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari. Herra forseti, hv. þingmanni virðist vera nokkuð brugðið yfir þessari umræðu vegna þess væntanlega að hann óttast það að þjóðin vilji halda þessum viðræðum áfram. Og það er grundvallarmunur, hv. þingmaður, ekki stigsmunur á því hvort að fólk hægir á sér eða tekur hlé á viðræðum vegna ýmissa þátta eða ákveður einhliða að draga þær til baka. Varðandi samningsmarkmið þá tel ég það augljóst að Ísland mun auðvitað vilja halda forræði við sínum fiskveiðiauðlindum eins og öðrum auðlindum. Þó svo að okkur hafi nú kannski ekki auðnast að skipta gæðunum af þeim með svo réttlætum hætti að það sé hægt að halda uppi eins góðu velferðarkerfi og hægt væri. En hv. þingmaður þarf ekki að óttast að Samfylkingin, Viðreisn eða Píratar ætli út í einhvern leiðangur sem leiði til þess að við förum að gefa frá okkur meiri gæði fyrir minni. Í samningum þá takast aðilar á og best auðvitað að báðir fara frá borðinu ánægðir. En ég treysti að minnsta kosti þessum 3 flokkum jafn vel og Sjálfstæðisflokknum til þess að halda hagsmunum Íslands á lofti vegna þess að öll erum við í þessum leiðangri til þess að hagur almennings í landinu batni. Hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég tók eftir því að hv. þingmaður, fyrsti flutningsmaður, hafnaði því ekki að það kæmi til greina að það veri samningsmarkmið okkar í sjávarútvegsmálum að hugsanlega afsala okkur hluta. Það var ekki það sem að... Og vertu rólegur, hv. þingmaður, vertu rólegur. Er það svo að hv. þingmaður... Ég bið hv. þingmenn að gefa ræðumanni tækifæri til að ljúka máli sínu. Það er greinilegt að þeir komast að síðar. Það er greinilegt að það er hiti í fólki. Það er greinilegt að það er hiti í fólki. Er hv. þingmaður þá að halda því fram að Evrópuþingið hafi misskilið samningsmarkmið ríkisstjórnar, Samfylkingar og Vinstri grænna þegar að koma þessu? Og er hv. þingmaður að halda því fram að Stefán Füle, þáverandi stækkunarstjóri Evrópusambandsins, hafi farið rangt með þegar hann fullyrti á blaðamannafundi sem haldinn var í Brussel í júlí 2010 að engar varanlegar undanþágur væru í boði heldur aðeins aðlögun. Er það rangt hjá þáverandi stækkunarstjóra að hér væri ekki neitt annað að gera heldur en aðlögun að regluverki Evrópusambandsins? Hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Herra forseti, ég þekki nú Skagfirðing ekki neitt sérstaklega af óheilundum og heldur ekki að hafa slæmt minni. En það er náttúrulega með ólíkindum ef að þessi tiltekni Skagfirðingur virðist ekki geta haft rétt eftir það sem sagt var 2 mínútum áður. Ég sagði að auðvitað væri það markmið Íslands í slíkum viðræðum að halda yfirráðum yfir auðlindunum. En ef að þetta á að vera forsmekkurinn af umræðunni sem við eigum í vændum, þá er nú best að búa sig undir það og það kemur auðvitað ekkert á óvart miðað við hvað maður hefur auðvitað orðið var við. Hv. þingmaður, hann sést eiginlega ekki fyrir í ómerkileg heitunum þegar hann vísvitandi hefur rangt eftir. Og ef hann trúir því ekki að hann hafi gert það, þá bið ég hann að fara bara upp og lesa ræðuna. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Loga Einarssyni fyrir framsöguna. Það er auðvitað mörg að taka og ég vona okkur gefist tími í dag til þess að ræða þessi mál, vonandi af meiri yfirvegun og jafnvægi, af því að ég staldraði þarna aðeins við einn punkt og það var þegar hv. þingmaður talaði samstöðu
líkt þenkjandi þjóða og ég vona ég sé ekki að hafa rangt eftir. Og þess vegna langaði mig til að spyrja hv. þingmann Loga Einarsson að því hver sé hans afstaða til framferðis forysturíkja ESB undanfarinn áratug og eftir að innrás Pútíns í Úkraínu hófst. Og til upprifjunar, svo ekki gæti neins misskilnings, þá ég að vísa hér til þess hvernig forysturíki Evrópusambandsins hafa gert álfuna háða orku frá Rússlandi og þess hvernig þessi sömu forysturíki hafa orðið uppvís að því að selja Rússum vopn í trás við viðskiptabann þar um. Þá svarar hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis andsvari. Herra forseti, þegar ég vísa til samstöðu líkt þenkjandi þjóða, þá ég ekki síst að vísa til þeirra gilda sem að Evrópuþjóðir byggja almennt á, þó svo að því miður séu einstaka dæmi þjóðir sem eru jafnvel á rangri leið og Evrópusambandið með sínum tækjum og meðölum reynir að halda þeim inn á réttu spori. Varðandi það að Evrópa sé háð Rússum í orkumálum, þá get ég tekið undir að það auðvitað ekki heppilegt eins og málum háttað í dag. En ég held að það hefði að minnsta kosti verið gagnrýnt jafn mikið á sínum tíma ef að Rússum hefði verið sýndur fjandskapur, beittur útilokunum eða haldið utan samskiptum við siðuríki á meðan að hlutir voru á betri stað en þeir eru. Þannig að það að Merkel hafi á sínu tíma, kanslari Þýskalands, gert þessa samninga við Rússland, held ég hafa mörgu leyti verið til þess að freista þess að koma Rússum svona betur í takt við þau samfélag sem við viljum sjá Rússa þróast í. En vissulega þá auðvitað stendur Evrópa frammi fyrir því að hún þarf að bregðast við þessu og að bregðast við þessu og hefur sýnt það með samtakamætti sínum, sýnt það með skjótum viðbrögðum að þessi álfa getur ýmislegt enda leiðandi á svo mörgum sviðum samfélagsins, hvort sem að ræða mannréttindamál, lýðræðismál eða loftslagsmál. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Mér heyrðist hann segja að honum þætti þetta miður og ekki heppilegt. Ég hef nú tekið sjálf sterkar til orða. Það var nú ekki fyrir mikilli samstöðu að fara í okkar garð eftir að við urðum hvað harðast fyrir efnahagsaðgerðum Rússlands eftir ólöglega innlimun Krímskaga, svo við þekkjum vel þetta samstöðuleysi forysturíkja Evrópusambandsins. En í seinni umferð þá langaði mig að spyrja hv. þingmann að því hver væri ástæðan fyrir viðsnúningi ESB-þingmanna hér á Alþingi varðandi aðkomu þjóðarinnar. Það að spyrja hana áður en að lagt út í þessa vegferð innlimunar viðræður við ESB. Það skyldi þó ekki vera afstaða íslenskrar þjóðarinnar í nýlegri þjóðaratkvæðagreiðslu síðastliðið haust í alþingiskosningum. Hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Herra forseti, nei, það auðvitað af og frá vegna þess að það hefur verið flutt þingsályktunartillaga þess efnis áður en að mælingar voru jafn hagstæðar aðildarsinnum og nú er. Ég held að ég verði bara að viðurkenna það að í ljósi söguna og ljósi hvernig farið var með málið á sínu tíma, þá hefði verið heppilegra, þó að það vissulega sé ekkert sem kallar á það, að spyrja þjóðina tvisvar. Að þá held ég að það hefði kannski verið heppilegra að gera það og að minnsta kosti held ég að það sé svona eina rétta leiði núna, það er að fá sterkara umboð fyrir þessum aðildarsamningum og þetta er auðvitað ekki alveg óþekkt vegna þess að Svisslendingar gerðu þetta til dæmis. Þeir fóru tvisvar í þjóðaratkvæðagreiðslu, þannig að ég held að út af fyrir sig að breytt staða og framganga Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins í málinu hafi fyrst og fremst
verið tilefni til þess að leita álits þjóðarinnar tvisvar og það má minna á að það hafa verið kosningaloforð bæði formanns Sjálfstæðisflokksins og formanns Framsóknarflokksins að fara í þjóðaratkvæðagreiðslu áframhaldandi aðildarviðræður þó síðar hafi sá fyrrnefndi teiknað það upp sem einhvern pólitískan ómöguleika og náði ekki að skýra það út fyrir neinum að sjálfum sér. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, það er aldrei tíminn til þess að spyrja þjóðina. Sérstaklega ekki málum sem að þingmeirihlutinn sættir sig ekki við að fara til þjóðarinnar. Ekki spyrja þjóðina þá, af því að þá treystum við ekki þjóðinni. ESB-málið sem að hv. þingmaður Logi Einarsson flutti hér áðan, fyrsti flutningsmaður þessara mikilvægu tillögu 3 flokka það að leyfa þjóðinni að kjósa það hvort það eigi að halda áfram viðræðum sem byrjuðu 2009. Þá voru líka raddir hér innan þingsins sem að sögðu bara það er ekki tími þá til þess að fara í þennan leiðangur, hvað þá spyrja þjóðina. Og ég vil meina þá að teka undir með það sem að hv. þingmaður Logi Einarsson sagði áðan. Ég held að það hafi verið mistök að hafa ekki spurt þjóðina þá. En þá var ég í fyrsta sinn að flytja breytingartillögu flutningsferlið og ég taldi rétt ásamt Bjarna Benediktssyni, núverandi fjármálaráðherra, að spyrja þjóðina. Við vorum 2 flutningsmenn að því. Sú tillaga var felld. Síðan flutti ég reyndar aftur tillögu 2013, var ein á þeirri tillögu og hún fékkst ekki rædd. Síðan höfum við flutt við Evrópusinnar á þessu þingi á síðasta kjörtímabili tillögur það að halda áfram þessu ferli. Af því það er alltaf tíminn til þess að bæta hag þjóðarinnar og það er alltaf tíminn til þess að treysta öryggi hennar. Og ég vil meina það að nú, ekki síst núna, í mjög hverfulum heimi, þar sem við þurfum að endurskoða og endurmeta stöðu okkar út frá hagsmunum þjóðarinnar, út frá hagsmunum og öryggi borgaranna okkar í landinu, hvar Ísland er best statt í samfélagi þjóðanna. Ég tel mikilvægt að við fylgjum þessari tillögu eftir. Og það er svo margt sem er undir þegar kemur að Evrópumálum. Ég nefndi það að það er aldrei tíminn. Það kannski má liggja okkur á hálsi okkur Evrópusinnum, það má gagnrýna okkur sérstaklega fyrir það að hafa ekki brýnt skilaboðan okkar betur. Af því Evrópumálin snerta líf og hagsmuni hins fjölskyldnanna, heimilanna í landinu. Hið daglega líf fólks þegar situm við eldhúsborðið og fer yfir reikningana, bíðið við. Reikningarnir frá því af húsnæðisláninu frá því í síðasta mánuði þeir eru búin að hækka 25.000. Þeir eru búin að hækka frá því í nóvember 80.000. Af hverju ekki stöðugleiki, spyr fólki við eldhúsborðið. Af hverju ekki? Af því það er ennþá þannig að við megum ekki taka stórar ákvarðanir framtíð okkar. Það er verið að koma ítrekað í veg fyrir það að við höldum áfram að vera meðal fremstu þjóða og hluta því er efnahagslegu stöðugleiki með traustum gjaldmiðli sem fer ekki upp og niður, heldur fólkinu okkar í spennitreyju. Það er stór hluti af jöfnuði í samfélaginu. Það er stór hluti af því að jafna tækifærin í samfélaginu. Ekki bara milli einstaklinga, heldur líka milli fyrirtækja. Lítilla og meðalstóra fyrirtækja sem hafa ekki sömu möguleikana og stóru fyrirtækin að taka lánin í erlendri mynt. Þau eru niðurnjörfuð inn í hringinn með almenningi innan íslensku krónunnar. Og fyrir vikið þá er einmitt fólkið okkar í landinu að spyrja af hverju stendur á þessu? Af hverju er lánum mitt að hækka svona? Það er að því að pólitíkin er ekki að taka þær ákvarðanir sem þarf að taka til þess að ýta okkur áfram út úr þessari hringiðu sem við höfum ekki bara í áraraðir, heldur áratugi verið í. Víxlverkanir milli vaxta og verðbólgu. Ég hélt tíma að ég væri komin aftur til ársins 1983 þegar við vorum að ræða hér fjárlögin daginn. Þannig að þetta er risastórt mál. Það brennur á okkur. Og ég ætla að vona það að aðferðafræðin hjá þeim sem er á móti því að þjóðin fái að kjósa framhaldi verði ekki
á einhverjum nótum eins og Trump og fleiri og reyna að búa til einhverja mynd sem ekki rétt. Reyna að tortryggja ferlið allt, tortryggja það að þjóðin fái að koma að þessu, vekja upp óöryggi og ótta. Það er besta leiðin til þess að koma í veg fyrir að mál fái framgang. Vekja upp ótta og óöryggi. Missum við yfirráðin yfir fiskimiðuna? Nei, við gerum það ekki. Það vill svo til að það er meginregla hjá Evrópusambandinu sem að fellir undir hlutfallslegan stöðugleika. Og það vill svo til að við uppfyllum öll þau skilyrði við Íslendingar sem þýðir það að við höfum yfirráð yfir okkar fiskimiðum. Gott og vel, ef það er einhverjar efasemdir, látum þá á þetta reyna. Við hvað eru menn hræddir þegar kemur að þessu? Risastórt mál er auðvitað þessi breytta heimsmynd sem ég gat áðan, þessi öryggismál, og mér finnst miður að sjá ríkisstjórn sem að til að mynda er með Sjálfstæðisflokkinn innanborðs, að það er engin skref sem eru tekin, það er bara lágmarks samnefnari sem er tekin, svona einhverjar ákvarðanir bara til þess að halda í horfinu þegar kemur að öryggis- og varnarmálum. Ekkert hagsmunamat okkar Íslendingum það hvernig öryggi okkar Íslendinga er betur borgið. Þegar Evrópa er að dýpka sitt samstarf, þegar Danir fá að kjósa það í þjóðaratkvæðagreiðslu það að vera fullir þátttakendur í ESB, þar með talið varnarhlutanum, af því að heimsmyndin er breytt, af því að Evrópusambandið mun taka meira til sín þegar kemur á varnar- og öryggismálum. Og svo ætlum við Íslendingar að segja, smáþjóð, eyland, sem á allt sitt undir alþjóðasamstarfi, allt sitt undir það að alþjóðasamningar fúnkeri, allt frá hafréttarsamningunum yfir í bara EFTA-málin okkar, yfir í það að mannréttindasáttmála og fleiri fúnkeri. Svo ætlum við að segja að við ætlum ekki að fara í þetta hagsmunamat, við ætlum bara að gera það sem að ruggar ekki bátnum innan ríkisstjórnar. Því það má ekki nefna NATO og náttúrulega má alls ekki nefna ESB. Það er náttúrulega bara að nefna snöri í dauðsmannshúsi. Það er bara þannig. Og ég hef áhyggjur af þessu. Virðulegi forseti, ég hef verulegar áhyggjur af þessu að við erum ekki að fara lengra, af því við erum í þessari stöðnun. Það er náttúrulega stöðnun einkennismerki þessara ríkisstjórnar. Það má ekkert gera. Má ekkert gera í utanríkisvarnarmálum. Þegar það eru beinir hagsmunir okkar Íslendinga að meta það hvernig við getum dýpkað bæði samstarfið og aðkomu okkar innan NATO, en líka hvaða hag við höfum af því að vera beinir aðilar að Evrópusambandinu. Hvað það þýðir þegar Svíþjóð og Finnar eru líka komnir í NATO og eru líka í Evrópusambandinu. Við skulum ekki gleyma því að þegar NATO var stofnað, og eitt besta skref í fjölþjóðasamvinnu sem við Íslendingar tóku 1949, að verða fullir þátttakendur, eiga sæti við borðið, af því að þá voru framsýnir einstaklingar hér í pólitík sem sögðu það skiptir máli fyrir okkur sem eyþjóð, herlausa þjóð, að vera fullir þátttakendur í slíku alþjóðasamstarfi, varnarsamstarfi. Bandaríkjamenn voru frumkvöðlar af því að koma á Atlantshafsbandalaginu. En þeir höfðu líka frumkvæði því að ýta Evrópuþjóðunum yfir í djúpa efnahagslega samvinnu. Og af hverju? Jú, út af því að þeir vissu það að ef að Evrópa á að standa vörð lýðræði, ef það á að standa viðhalda friði og standa vörð mannréttindi, þessi grunngildi, þá verða þessar þjóðir að hafa dýpra og meira samband sín á milli. Og Bandaríkin ýttu Evrópuþjóðunum í þetta. Af því að þau vissu það líka að til þess að fylgja þessu eftir frið og lýðræði, standa vörð mannréttindi, þá þyrfti að vera djúp efnahagsleg samvinna, viðskiptasamstarf ríkja. Af því lífsgæði fólks hanga nefnilega svolítið saman við friðinn. Ef lífsgæði fólks, óöryggi, er ekki til staðar, lífsgæði eru góð og óöryggi er til staðar, að þá er meiri líkur á að það verði efnt til ófriðar í slíkum samfélögum. Og við erum að sjá það einmitt nákvæmlega að gerast. Og hvernig svarar Úkraína núna þessari stöðu í dag? Þessari óendanlega sáru, erfiðu stöðu sem að það merkilega land er í dag. Eftir gríðarlegt ofbeldi Rússa, eftir innrásina. Úkraína svarar með því að vilja vera fullur þáttakandi að Evrópusambandinu. Fullur þáttakandi að Evrópusambandinu. Og þeir leggja áherslu á, þrátt fyrir að það megi gagnrýna það að Evrópusambandið megi hafa hraðari hendur á ýmsum hlutum,
að þá meta þau heildina það sterkt og hana það mikilvæga að þau vilja frekar vera þátttakendur innan Evrópusambandsins af því að það verndar þau einmitt fyrir ágangi svona ofbeldisríkja eins og Rússa. Það tryggir lýðræði, það tryggir frið, það tryggir öryggi borgaranna, grunnskylda okkar sem eru hér í þessu sal sem okkur ber að tryggja og verja. Þannig að ég er bara rétt að byrja, virðulegi forseti, mína ræðu, en ég vil undirstrika það af því það er svo margt eftir. Það er svo margt eftir sem segir okkur á hverju Evrópusambandið og tækifæri þjóðarinnar til að kjósa Evrópusambandið og framhald viðræðna skiptir okkur öll svo miklu máli. Unga fólkið okkar, fólkið sem er að kljást við lánin sín, fyrirtækin okkar, opna markaði. Af hverju við viljum vera þátttakendur í opnu frjálsu markaðshagkerfi, lýðræðislegu. Þess vegna er alltaf tíminn til að treysta þjóðinni til að taka næstu skref og þess vegna styð ég þessa tillögu, er stoltur flutningsmaður að henni og ég óska þess líka að hún fari til utanríkisnefndar þingsins. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Loksins þegar viljið ræða það. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur fyrir sína ræðu og aldrei tími til að spyrja þjóðina og treysta þjóðinni, sagði hv. þingmaður. Mig langar því einfaldlega til að spyrja hv. þingmann að því hvort að ESB-sinnar hafi ekki einmitt spurt þjóðina afstöðu hennar til ESB-aðildar í þjóðarkosningu bara fyrir örfáum mánuðum síðan og hver var nú niðurstaðan? Hver var niðurstaðan? Hvert var viðhorf þjóðarinnar í þeim þjóðarkosningum til aðildar að ESB? Hvaða stuðning fengu ESB-sinnar þar við sinn málstað? Treystir hv. þingmaður kannski ekki íslensku þjóðinni? Virðir hv. þingmaður ekki niðurstöður lýðræðislegra kosninga? Hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari. Þú komst ekki að því það. Þú getur ekki beðið andsvar þegar að... Ég veit það, ég var ekki bóðast. Hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis tekur til máls og svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég hlustaði bæði á þetta andsvar og ansvarið hjá hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni hér áðan og ég held að þetta sé svolítið fyrirbæri það sem koma skal í þessari Evrópuumræðu. Reyna að dreifa einhverju allt öðru inn í að setja inn í allt inn í umræðuna til þess að fá hana inn á eitthvað allt annað plan. Ég treysti íslensku þjóðinni. Íslenska þjóðin var ekki að kjósa Evrópusambandið núna í síðustu kosningu. Hún var ekki að gera það. Með þessari aðferðafræði og þessari lógík, hundalógík, þá er þingmaðurinn nákvæmlega að segja það að það má ekki fara fyrir þjóðina sem að þingmeirihlutinn er ósammála. Það má ekki treysta þjóðinni fyrir þeim málum sem að þingmeirihlutinn er ósammála. Ergo, segi ég, átti ekki að treysta þjóðinni til dæmis fyrir Icesave. Af því þá voru á þingi meirihluti sem að vildi Icesave-samningana. Mátti þá þjóðin ekki kjósa Icesave. Hvers konar dómastella er þetta? Ég segi, við ykkur flokkana í ríkisstjórn, ef þið getið ekki treyst ykkur til þess að fara fram með þjóðaratkvæðagreiðslu Evrópusambandið, það liggur á að mínu mati, það er mikið hagsmunamál, og treystið ykkur ekki til þess að tala fyrir málinu, vinna í málinu, það skulið þið bara gera eins og ég hef nefnt áður, skulið gera eins og Cameron, hann sagði af sér. Hann var ósammála Brexit, skil það mjög vel, hann sagði af sér. Mér finnst þetta bara mjög einfalt, þau mál sem að við teljum brýn, við munum koma með tillögu það ef að við teljum að þjóðin þurfi að koma að málunni. Ég treysti þjóðinni í þessu máli og það er augljóst að þjóðin vill fá að kjósa málið og ég spyr á móti á hverju ekki að leyfa henni að gera það. Hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og ég er alveg sammála því. Það var engin hljómgrunnur hjá kjósendum síðastliðið haust fyrir aðild að ESB. Það var ekki kosið það, frekar heldur en svo oft áður.
En í þessari seinni umferð þá langaði mig til að spyrja hv. þingmann að öðru. Ég vil ekkert vera að ráðleggja ykkur ESB sinnum of það hvernig þið haga ykkar málflutningi, en ég held að það sé ekkert allt of margir í dag sem að tengja svona öryggis- og varnarhagsmuni við veru í ESB, þannig að kannski samt svona vildi ég svona læða því að ykkur. En það er vissulega mjög jákvætt að Evrópusambandið skuli vera að sýna þessum málflokki aukinn áhuga og okkur bara til hagsbóta eins og öðrum. En mér langaði til þess að hv. þingmaður skýri þetta betur fyrir okkur með þessa gríðarlegu öryggis- og varnarhagsmuni sem við höfum af inngöngu í ESB. Er ekki rétt hjá mér að innan við 20% af getu Atlantshafsbandalagsins, sterkasta varnarbandalags heims sem við erum stofnaðilar að, það sé innan Evrópusambandsins? Og mér langaði líka að spyrja því hvort að ríkin við Norður-Atlantshaf, Bretland, Ísland, Noregur, Færeyjar, Kanada, Bandaríkin, eru þetta ríki sem eru að skoða þess háttar samstarf eða inngöngu í ESB? Þá svarar andsvarið öðru sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Það kannski því er fljótt svarað, virðulegi forseti. Ég þegar að gera það, ég held að það eigi bara einfaldlega að tala við að hafa bæði belti og axlabönd. Ef einhver þjóð þarf á því að halda í öryggis- og varnarmálum, þá eru það Íslendingar. Og ekki síst núna þegar áherslurnar á norðurslóðum eru að aukast, meðal annars af hálfu Kínverja og Rússa. Það sem við höfum, meðal annars í Viðreisn, við höfum lagt fram og er reyndar einu flokkurinn sem hefur lagt fram, það var engar tillögur komnar frá Sjálfstæðisflokknum, engar tillögur komnar frá náttúrulega öðrum ríkisstjórnarflokkum öryggis- og varnarmál. En við lögðum strax eftir að stríðið skall á í Úkraínu, þá lögðum við hér tillögu einmitt þátttöku okkar annars vegar í NATO, dýpka þátttökuna, auka okkar framlög, meta það hvort það eigi að vera hér varnarlið, en líka meta það hvernig Evrópusambandið er að breytast með tilliti til þess að þau eru að auka öryggishlutverk sitt. Við viljum bara fá að vita nákvæmlega hvað það þýðir fyrir okkur að Evrópusambandið er að taka meira til sín og mun gera það með árunum, ekki bara ég sem er að segja það, líka Úkraínuforseti og fleiri, að Evrópusambandið mun taka meira til sín þegar kemur að öryggis- og varnarmálum. Þannig að það er tvímælalaust þannig, og mér finnst svo furðuleg nálgun hjá þingmanni frá Sjálfstæðisflokknum, að mega ekki bara eiginlega ekki ræða Evrópu, heldur ekki einu sinni meta okkar hagsmuni, ekki bara efnahagslegu og viðskiptalegu, heldur líka öryggislegu þegar kemur á Evrópusambandinu. Hver er hætta? Það þarf að útskýra það fyrir mér. Danir ákváðu að það skipti á máli. Þeir fengu þjóðaratkvæðagreiðslu, þeir fóru af fullum þunga inn í Evrópusamstarfið hvað þetta varðar. Síðan vil ég á móti bara einfaldlega minnast þess og ég vona að það sé nú eitthvað marktakandi enn á þann fund, landsfund Sjálfstæðisflokksins. Hann ítrekaði á sínu tíma að það ætti að fylgja eftir umræðinu og viðræðum við ESB. Það allt var síðan svikið. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur fyrir góðu ræðu hér áðan og innblásna eins og hv. þingmanni nú einu lagi þegar hún kemur hér í þennan stól. Kom nú ágætlega inn á það í sinni ræðu að við teldum að það væri, við sem værum svona frekar á grensunni með þetta mál, að það væri ekki tími fyrir það. En það er eitt í heiminum sem er alltaf nóg af og það er tími. Og ég hef ekki heyrt það á málflutningi þeirra sem hafa hér talað um að þetta væri ekki tímabært eða svoleiðis. En í því ljósi þá vil ég halda mig við það sama og ég ræddi við hv. þingmann Loga Einarsson sem snýr að samningsmarkmiðunum. Og mér finnst það ansi ódýrt að vísa til einhverra markmiða sem sett voru 2009 sem ég hef grun að séu nú ansi óljós, og í því samhengi þá væri mjög æskilegt fyrir kjósendur þessa lands áður en menn ganga svo langt að fara að greiða atkvæði þetta að menn séu þó með einhver markmið á borðinu. Það er einnig mjög áhugavert í þessu samhengi
sem kom fram hjá hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur hér áðan, að það lægi fyrir hver niðurstaðan yrði okkar fiskveiðiauðlegð. Mér finnst það verulega áhugavert að það liggi fyrir nú þegar hver niðurstaða samningsins verður. Og nú veit ég að hv. þingmaður mun fróðari Evrópusambandið heldur en ég og því lækur mér forvitni að vita og hún myndi upplýsa hér þingheim það hvers vegna hún telji svo vera að þetta sé niðurstaðan. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, já, tíminn alltaf nóg af. Pabbi minn heitinn, hann sagði það dýrmætasta sem þú átt er tíminn, því hann líður hjá hverju og einu okkar. Þannig að við þurfum að fara vel með tímann. Við sem stjórnmálafólk þurfum að fara vel með tímann sem við vinnum í þágu þjóðarinnar. Og það eru við flutningsmennirnir að mínu mati að gera með því að leggja fram þessa tillögu. Við erum að nýta tímann í þágu þjóðar og samfélagshagsmuna. Varðandi samningsmarkmiðin, ég tel einmitt, og það er ekki fyrr en í lok 2023 sem þetta og það er meðal annars sem við erum að áætla þetta, það er meðal annars vegna þess að við teljum mikilvægt að þjóðin fái tíma til þess að upplýsa sig. Við þurfum líka að vinna að það þarf að breyta og skerpa ákveðnu samningsmarkmiðin á mínu mati frá 2009. En stóru markmiðin eru einmitt þessi sem eru breytt að mínu mati. Þessi heimur sem við búum í. Þessi efnahagslegi stöðugleiki sem við þurfum svo nauðsynlega á að halda. Ég fór yfir það áðan hjá heimilum fjölskyldum í landinu, hjá litlu fyrirtækjum og meðalstóru fyrirtækjum sem að berjast í bökkum núna vegna þessarar sveiflu í krónunni. Þannig að við erum að sjá það eftir því að mínu mati sem tíminn líður frá því við sóttum eða byrjuðum umsóknarferlið, að það er frekar þannig að rökin falli með því að við klárum ferlið af því að efnahagslegir, viðskiptalegir og öryggislegir hagsmunir það er miklir. Varðandi sjávarútveginn, að þá er þessi regla varðandi hlutfallslega stöðugleika sem segir til það að þær þjóðir sem hafa veitt innan lögsögu tiltekið tíma fram að þeim samningum, að þær geta einar veitt innan lögsögunnar. Og það eru við Íslendingar. Það er alveg skýrt og menn hafa reynt að draga fram hvað með Spánverjana og hvað með Englendinga farnir. Þeir myndu ekki að fá neina heimild. Við munum ráða yfir þessu og það hefur alveg skýrt og það kom fram, veit ég, í óformlegum samtölum í þessu ferli. En við skulum þá bara gera eitt sem ég hef verið að segja, við skulum bara klára þetta og fá þetta á hreint. Það getur þjóðin metið. Forseti minnir hv. þingmann á að virða ræðutíma en þá veitir andsvar síðarsinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Mér finnst það vera, það liggur þá nokkuð fyrir, eins og kom fram í ræðu hv. þingmanns, svona hvert er verið að sækja og virði ég þá skoðun. En ég minni jafnframt á það að ég veit ekki betur heldur en að orkureikningar og fleiri, og þar er náttúrulega óstöðugleiki í tengslum við stríði líka, að það er verulegur breytileiki líka á lífskjörum fólks innan Evrópusambandsins í tengslum við stríði. Og það kom líka fram í máli hv. þingmanns í andsvari við mig áðan, þar hv. þingmanns Loga Einarssonar, að þar sem að þetta gæti líka þar sem tengingin er með strengin yfir, að þeir eru á sama orkumarkaði, þar að segja Bretar og Norðmenn. En það vill líka þannig til að verðbólga mælist meira að segja í Evrópusambandinu á þessum tíma. Og þetta hefur allt áhrif, stríðið hefur áhrif á okkur öll, hvort sem við séum utan Evrópusambandsins eða innan þess. Þannig að
rökin fyrir því að í ljósi þess að við þurfum að svona gæta betur að vörnum okkur og þá hef ég nú verið þeirra skoðunar og á nú mér marga skoðunarbræður og systur í því að vera okkar í NATO sé nú nægjanleg hvað þetta varðar. Og ég get alveg tekið undir það, eins og kom fram hjá hv. þingmanni, að það væri mjög æskilegt að hér væri til dæmis varnarlið svona tilbúið til að takast á við breyttar aðstæður. En ég tel það að NATO gegni því hlutverki mjög vel. En enn og aftur, breytileikinn ekki bara á Íslandi, hann sömuleiðis í Evrópusambandinu. Svarar andsvari öðru sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, já, við erum sammála NATO. Hv. þingmaður nefndi varnarliðið. Hann væri sammála því að við þyrftum að huga að því. Við lögðum fram tillögu þess að ætti að meta það allavega, hvort það væri þörf á slíku. Við fáum það ekki rætt, af því að forystuflokkurinn og ríkisstjórn getur ekki rætt það að það verði hér varnarlið að nýjum í einhverju mynd, eins og ég segi. Verðbólga í Evrópusambandinu, já, hún líka í Evrópusambandinu. Hún náttúrulega fyrst og fremst tilkomin vegna hás orkuverð. En við skulum líka hafa það hugfast, hún kom mánuðum seinna, miklu seinna til Evrópusambandsins að verðbólgan heldur en hingað til Íslands. Og það út af náttúrulega gjaldmiðlum sem við höfum. Þar fyrir utan, ef við lítum til Danmerkur, þá eru vextir þar 10 sinnum lægri heldur en hér. Fólk ennþá að borga af húsnæðislánum sínum í Þýskalandi. Það sama gildir í Frakklandi, Ítalíu, Danmörku. Þannig að þetta ekki sambærilegir hlutir, aðstæður fólks í þessum þáttum. En ég geri mig grein fyrir því að það verulegur vandi þegar kemur að orkumálum í Evrópu. Og það eitthvað sem ég segi því betur fer að Evrópa saman en ekki sundruð. Af því þá fyrst væri fjandinn laus. Ef að Evrópusambandið væri ekki til staðar til þess einmitt að reyna að leysa þetta heildstætt út frá svona heildstæðum samfélagslegum markmiðum. Ég vil síðan geta þessi lokin að ég held ég hafi gleymt því að bara svona til þess að draga fram að því að margir sagt við að nýta fullveldið til þess að gera bara fríverslunarsamninga sjálf. Við Íslendingar við höfum gert sjálf 4 fríverslunarsamninga. 27 gerðum við í samfloti með EFTA-ríkjunum. Við höfum ekki gert það ein 27. Evrópusambandið með 55 svæði, þannig að ef við farum inn í Evrópusambandið þá myndum við stækka svæðið, stækka fanið sem væri til í að taka á móti frábærum íslenskum vörum, þar með talið landbúnaðarvörum. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, þó að mér finnst sannarlega við getum verið að ræða hérna margt þarfara en aðalda Evrópusambandinu, þá verð ég að viðurkenna að mér finnst það bara virkilega gaman. Þegar ég var aðstoðarmaður utanríkisráðherra á síðasta kjörtímabili, þá kom ég gjarnan hingað í þingið til þess að fylgja spennt með umræðum utanríkismál og umræðum Evrópumál og það fór bara frekar lítið fyrir ESB-þingmönnum okkar og umræðu Evrópusambandsmál. Þannig að hingað erum við að minnsta kosti komin að ræða þessi mál og Evrópusambandssinnar hér sem hafa reynt að endurmerkja sig sem Evrópusinnar eru auðvitað þekktir fyrir að reyna að koma ESB-aðild á dagskrá, vanalega við litlar undirtektir. Í upphafi árs reyndu ESB-þingmennirnir að tengja umræðan efnahagsstöðuna hér við ESB-aðild og þegar stríð braust út í Evrópu var það notað sem átilla, sem mér þótti reyndar ósmekklegt. Ekki síst í ljósi afstöðu forysturíkjanna undanfarinn áratug og reyndar löngu eftir að innrásin hófst. Og þegar ESB-sinnarnir áttuðu sig á því að tengingin við stríðið í Úkraínu var þeim ekki hagfelld, nema þótt síður væri, var það aftur efnahagsástandið. En við víkjum að greinargerð tillögunnar sem við ræðum hér í dag og byrjum á 3 punktum sem ég vil gjarnan bregðast við. Í fyrsta lagi,
þá er það skemmtileg nýbreytni að flutningsmenn beri því fyrir sig að þeir séu að fylgja eftir vilja Alþingis frá árinu 2009. Ég hef ákveðinn skilning á því að seila svolítið langt í röksemdafærsluna þegar maður hefur veikan málstað að verja, og það er auðvitað ljóst að vilji Alþingis árið 2022 stendur alls ekki til þess að sækja um aðild að Evrópusambandinu. En af hverju að velja árið 2009? Af hverju ekki bara 2015? Af hverju ekki bara 1989? Eða kannski bara árið 1993 þegar við samþykktum lög um Evrópska efnahagssvæðið? Í öðru lagi er fullyrt í greinargerð með leyfi forseta að vatnaskil hafa orðið í umræðunni um stöðu Íslands í Evrópu með innrás Rússa í Úkraínu. Ég ætla að leyfa mér að fullyrða það að þau vatnaskil hafi helst orðið að forystumenn Evrópusambandsins hafi orðið uppvísir að hryllilegri vanrækslu og vangá með því að hafa aukið viðskipta og hagsmunatengsl við rússnesk stjórnvöld þrátt fyrir ógnartilburði og árásargirni þeirra, og að innrásin hafi opnað augu okkar og þeirra fyrir því í hversu skelfilegri stöðu Evrópusambandið er vegna þessa. Það er ömurlegt að hugsa til þess að Evrópa hafi verið að fjármagna stríðsrekstur Pútíns með olíu- og gaskaupum. Við erum sömuleiðis vör við það nýlega að sumar Evrópusambandsþjóðir hefðu notað undantekningu sem var sett í viðskiptaþvinganir ESB til þess að selja Rússum vopn þrátt fyrir bannið sem var komið á eftir innlimun Rússlands á Krímskaga. Þar fóru öflugustu forysturíki ESB, Þýskaland og Frakkland fremst í flokki. Þetta er nú öll samstaðan. ESB-sinnum er hreinlega ekki stætt á því að ræða inngöngu í ESB á grundvelli öryggishagsmuna. Í þriðja lagi segja flutningsmenn að við þurfum að ákveða okkur hvort við eigum samleið með frændþjóðum okkar á helstu viðskiptalöndum og að við með inngöngum sýnum við, með leyfi forseta, samstöðu lýðræðisleg gildi og virðingu fyrir mannréttindum ásamt því að standa vörð menningarverðmæti og hlúa að leikreglum á markaði. Evrópusamstarf okkar stendur föstum grunni. Við eigum í nánu samstarfi og samvinnu við Evrópu, meðal annars í gegnum EES-samstarfið, og við erum aðilar að fríverslunarsamtökum Evrópu. Við eigum víðtækt samráð við norrænu vinaþjóðir okkar, meðal annars á vettvangi Norðurlandaráðs og norrænu ráðherranefndarinnar og við Eystrasaltsþjóðirnar, meðal annars á vettvangi NB8 samstarfsins. Við erum í öflugasta varnarbandalagi heims með þessum þjóðum og eigum þar að auki náið varnarsamstarf meðal annars við Norðurlöndin og við Norðurhópinn í Evrópu. Svona mætti lengi telja. Hvað varðar röksemdir sem nefndar eru í greinargerðinni varðandi efnahagslegan stöðugleika og bætt vaxtakjör sem fylgja aðild, er það efni í sérumræður sem ég fæ vonandi tækifæri til að blanda mér í hér í dag. Mér langar nefnilega að lokum að koma inn á þau öfugmæli að hagsmunum okkar sé betur borgið með því að afsala völdum okkar til Evrópusambandsins, til dæmis á sviði fiskveiða. Það væri nær að við þingmenn sem erum hlynntir alþjóðasamstarfi og öllu því sem að það hefur upp á að bjóða, að við tækjum höndum saman við að verja EES-samstarfið okkar. Samstarfið sem hefur stuðlað að opnu, frjálsu og öflugu hagkerfi, verja mikilvægasta viðskiptasamning okkar Íslendinga. Hagsmunum okkar er best borgið í EES-samstarfinu utan aðildar að Evrópusambandinu og við ættum frekar að ræða það hvernig við nýtum enn betur ákvæði EES-samningsins til að hafa áhrif á evrópska löggjöf og reglur. Auðvitað gætu ýmsir kostir fylgt aðild að Evrópusambandinu, en þeir hagsmunir og réttindi sem við myndum tapa vega miklu þyngra en þeir kostir. Hagsmunir okkar standa einfaldlega ekki til þess að við framseljum vald frá lýðræðislega kjörnu Alþingi og frá ríkisstjórn til yfirþjóðlegra valdastofnana sambands sem að glímir við tilvistarkreppu og þar sem lýðræðishallinn verður sífellt meiri. Þar sem sífellt lengra er gengið í kröfum að afmá þjóðríki og myndun eiginlegs sambandsríkis. Í stjórnarsáttmála nýrrar ríkisstjórnar Þýskalands kemur þetta markmið meðal annars fram berum orðum. Og um þetta er meiri hluti Íslendinga sammála mér. Enda fór fram þjóðaratkvæðagreiðsla fyrir minna en ári síðan, þar sem að flutningsmenn þessa máls settu ESB aðild á oddinn. Og niðurstaðan er skýr. ESB-sinnar fengu samtalsáheyrn rétt rúmlega fjórðungs kjósenda. Vilji kjósenda er skýr, vilji meiri hluta Alþingis er skýr. Það kemur að þér. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð.
Fyrst veitir andsvar hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Frú forseti, fyrst vil ég koma aðeins þar í ræðunni þar sem að hv. þingmaður talar að hvernig áherslur Evrópusinna breytast svona frá tíð til tíðar, meðal annars þessi efnahagslegu rök, þetta fyllilega við ennþá. Við höfum alltaf haldið gildum á lofti, en það opnaðist auðvitað fyrir okkur nýr veruleiki þegar að Rússar ráðast inn í Úkraínu, og það er auðvitað frálegt að tala að það hefur verið ósmekklegt að ræða sem sagt Evrópusambandið við það tilefni. Bara með nákvæmlega sama hætti og aðrar þjóðir, nágrannaþjóðir okkar, endurmátu sína hagsmuni við þessa atburði. Danir ákváðu þjóðaratkvæðagreiðslu að vera fullir þátttakendur í Evrópusambandinu, líka varnar- og öryggissamstarfinu. Finnar og Svíar óskuðu eftir að vera þátttakendur í NATO. En ég ætla að koma aðeins inn á það í seinna andsvari. Mig langar hins vegar að spyrja hv. þingmann það, af því að hún virðist gefa sér það að alþingiskosningar séu eina þjóðaratkvæðagreiðslan sem skiptir máli, eins og að þær séu þannig að það sé verið að kjósa einstök mál og jafnvel svona mál. Þá spyr ég hana, ef að alþingiskosningarnar eru eina þjóðaratkvæðagreiðslan sem skiptir máli, hvers vegna lofaði þá Sjálfstæðisflokkurinn þjóðaratkvæðagreiðslu aðildarviðræður við ESB í aðdraganda kosninganna 2013? Og hvað hefur breyst? Og við hvað er hv. þingmaður hrædd, eða hvað óttast hún við það að gefa sem sagt þjóðinni meiri aðkomu að ákvörðunum í meiriháttar málum á tímum þar sem að tæknin með þeim hætti almenningur upplýstar nokkru sinni fyrr? Við hvað er hún hrædd? Svarar andsvari hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ég ætla bara að endurtaka það enn einu sinni að mér finnst það virkilega ósmekklegt að draga hér inn í umræður stríð þar sem að ljósið hefur beinst ekki síst að framferði forysturíkja og forystumanna í Evrópusambandinu og hvernig þau hafa hagað sér og valdið því að Evrópa er í þeirri hryllilegu stöðu sem hún er í dag gagnvart og ofursæld valdi gagnvart Rússlandi. Þá finnst mér ósmekklegt að þeir ESB-þingmenn, vitandi þetta, dragi þetta inn í umræðuna. Og mér finnst það ganga gegn þeirra betri vitund og ég bara stend og fell með því. Ég hef sagt þetta ítrekað hér í þingsal. Það síðan að hv. þingmaður spurði mig að því við hvað ég sé hrædd og rifið það upp hvað Sjálfstæðisflokkurinn var að gera árið 2013. Ég hef nú verið að fylgjast með orðastað sem að hefur farið fram og tilbaka það að hér sé verið að teygja málið fram og tilbaka og það megi ekki ræða hlutina efnislega og ég biðla bara til hv. þingmanns það að við ræðum þetta mál einmitt efnislega, ekki það við hvað við séum hrædd, þegar við óttumst auðvitað ekki neitt. Við erum nýbúin að fara í gegnum kosningar þar sem meðal annars þar sem öll þjóðin tók þátt í þjóðaratkvæðagreiðslu hér fyrir ári síðan, þar sem meðal annars ESB aðild var rædd og niðurstaðan úr þeim kosningum er skýr. Og það er hægt að spyrja þetta í hverju einasta máli, hverju einasta smámáli, af því að fyrir mér er þetta ekkert nema smámál og algjörlega óviðkomandi og ekki á dagskrá. Þannig að það er hægt að þá velta þessari spurningu í hverju einasta máli sem kemur hérna upp í þingsal. Við hvað eruð þið hrædd? Ef við ekki að kasta þessu í þjóðaratkvæði. Þannig er okkar stjórnskipun ekki uppsett. Við erum hingað valin. Hér er fulltrúalýðræði. Við höfum fengið umboð til að taka hér ákvarðanir og mér þykir þetta vera svona upphrópunar stjórnmálastíll. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Frú forseti, já það hefur verið afskaplega huggulegt að hv. þingmanni
ef hún óskar eftir því að við einbeitum okkur að ræða efnislegu máli, ef það hefði verið eitthvað efnislegt í hennar ræðu varðandi sem sagt af hverju við ættum ekki að fara í þessa þjóðaratkvæðagreiðslu eða yfir höfuð gegn Evrópusambandinu. Og það getur verið að hv. þingmanni finnst það ósmekklegt að tengja þessa hluti saman, en eins og ég benti á áðan, þá er það nákvæmlega það sem allar þjóðir í heiminum eru að gera núna. Þær eru bara endurmeta hagsmuni sína vegna þess að það er bara hlutverk meðal annars okkar þingmanna að tryggja Íslendingum öryggi. Danir með þjóðaratkvæðagreiðslunni síðan í síðustu vor og svo Finnar og Svíar, svo ég endurteki það nú, með inngöngu umsókn í NATO. Í samtölum mínum að minnsta kosti við þingmenn frá Eystrasaltsríkjunum og Finnlandi, Svíþjóði, Danmörku og Noregi, þá á þetta endurmat sér núna stað og þar er töluvert rætt að þetta sé ekki spurning annað hvort, heldur hvoru tveggja, vegna þess að NATO er í rauninni hefðbundið varnarbandalag sem tekst á við þau ógnir sem við þekkjum bestar, sem steðja að ríkjum, á meðan að hinar nýju fjölþátta ógnir sem eru allt annars eðlis þarf að takast á við með allt öðrum hætti, fyrirbyggjandi hætti, eflingu gilda, lýðræðis, frelsis, mannréttinda, slíkra hluta. Evrópusambandið sjálft hefur sagt og fjölmargir fulltrúar innan og utan þess að Evrópa muni taka að sér stærra varnar- og öryggishlutverk í framtíðinni. Mér langar bara að spyrja hvort að hv. þingmaður er sammála því að Evrópa muni gera það, taka að sér stærra pláss í öryggis- og varnarmálum og gegn fjölþáttaógnum og hvort það væri ekki æskilegt að við værum þar innanborðs. Það svarar andsvari öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni síðara andsvarið. Mér finnst hv. þingmaður aðeins vera að snúa hérna umræðuna á hvolf. Ég taldi mig vera hingað komna af því að hv. þingmaður vill bera það á borð að við eigum að ganga í Evrópusambandið. Það hlýtur að vera hans drifkraftur fyrir því máli sem hann leggur hér fram fyrir þingið og ég taldi mig vera hingað komna til þess að pota í þann málflutning, til þess að hlusta á rökin fyrir því af hverju við ættum að ganga í Evrópusambandið, af hverju við ættum að setja þetta mál svona ofarlega á dagskrá. Og mér finnst reyndar það sem ég hef heyrt hingað til frá hv. þingmönnum sem bera upp í þessa tillögu að þeirra málflutningur sé endurtekið efni. Mér finnst þetta vera mjög þunnur grautur sem borinn hingað fram. En hvað varðar aukið hlutverk Evrópusambandið í öryggis- og varnarmálum, þá bara endurtekið það sem ég sagði hérna áðan. Mér finnst það mjög jákvætt að Evrópusambandið sé að hysja upp sig buxurnar þegar kemur að öryggis- og varnarmálum. Ég er bara alveg opin fyrir því og auðvitað fylgjumst við náið því sem er að gerast í Evrópusambandinu í þessum málum og við ræðum það bara þegar þar kemur, þegar þeir eru búnir að komnir á betri stað hvað það varðar. Að sjálfsögðu gerum við það, ræðum það mál í framtíðinni eins og hv. þingmaður sagði. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Já, frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Diljá Mist Einarsdóttur fyrir ræðuna. Ég átti þetta ekkert von á því að vera sammála henni þegar hún steig hérna upp í pontu og hún olli mér engum vonbrigðum í því. Það liggur auðvitað fyrir að þetta er stórt og mikið mál og það er þess eðlis að við erum að ræða hagsmuni allrar þjóðarinnar, allra atvinnugreina. Þetta eru hagsmunir sem að teygja anga sína inn í öll lög samfélagsins alls staðar. Og við verðum að geta rætt þessi mál öll og ég er líka að tala til þeirra sem að tala fyrir þessari tillögu og fyrir aðild jafnvel. Öðruvísi heldur en að stilla málum þannig upp að Evrópusambandið sé alvont eða algott og að þarna sé annaðhvort kölski eða guð á ferðinni. Það er auðvitað ekki þannig og það er auðvitað alveg rétt sem að kom fram hér í ræðu hv. þingmanns. Það eru kostir við aðild og það eru gallar við aðild. Svo eru bara hagsmunamatið hjá fólki misjafnt og við eiginlega þurfum svolítið
Við þurfum einhvern veginn svolítið að þroska umræðuna upp úr því að þetta sé algott eða alslæmt, heldur frekar að fara að láta þetta eðlilega hagsmunamat eiga sér stað með kannski aðeins málefnalegri hætti og það held ég eigi við okkur okkur öll. En ég verð að segja að ég skil ekki rökin fyrir því og nú ætla ég að detta inn í umræðuna sem orðaskiptin sem áttu sér hér stað á milli hv. þingmanna Loga Einarssonar og Diljár Mist Einarsdóttur þetta með það að það sé ósmekklegt að endurskoða hagsmunamat okkar í alþjóðlegu samstarfi þegar það verður stríð í Evrópu. Það er þannig að Danir gerðu það. Það er þannig að Norðmenn gerðu það. Svíar gerðu það. Finnar gerðu það. Evrópusambandið gerði það sjálft. NATO gerði það. Kína gerði það. Bandaríkin gerði það. Allar fjölþjóðastofnanir heimsins, það hriktir í þeim þegar að Rússland af öllum löndum ræðst á annað ríki inn í Evrópu. Og ég vil bara gjarnan fá það þá fram með hreinum hætti hjá hv. þingmanni hvort að það sé þá þannig að Danir, Svíar, Finnar, Evrópusambandið, Bandaríkin, Kína og allar heimsins fjölþjóðastofnanir hafi verið ósmekkleg við íbúa Úkraínu að fara fram með þetta endurmat sem allir gerðu. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ég bara tek undir það að þetta er auðvitað bara hagsmunamat. Ég er algjörlega sammála því að við eigum að ræða þetta sem oftast og ég er bara búin að fara yfir það nú þegar að mér hefur þótt skorta á það að Evrópusambandsþingmenn, Evrópusinnar hérna á þinginu hafi viljað ræða þessi mál. Ég fagna því að við séum hingað komin í dag til að ræða. Og þarna er þetta hagsmunamat þjóðarinnar, hagsmunamat atvinnulífsins eins og hv. þingmaður fór yfir. Afstaða þeirra er hins vegar alveg kýrskýr. Afstaða atvinnulífsins, afstaða íslensku þjóðarinnar, hún hefur nýlega verið könnuð hérna í þjóðaratkvæði. Þannig að við getum haldið áfram að ræða hér á þinginu kosti og galla, en ég tel þessa afstöðu vera alveg kýrskýra. Varðandi það að mér þyki að það sé mín skoðun að það sé ósmekklegt að draga þennan málatilbúna hingað inn, byggir hann á því að ég tel engin málefnaleg rök fyrir því að við ættum að gerast aðilar að ESB á þessum grunni. Þess vegna tel ég að þarna sé verið að villum fyrir fólki með því að draga þessa umræðu inn í umræðu öryggis- og varnarhagsmuni Íslands. Þarna voru talin upp mér láðist að skrifa niður alla upptalninguna. Lönd sem að endurmátu öryggis- og varnarhagsmuni sína með því að sækja aðild að Atlantshafsbandalaginu, breytt viðhorf Kína til öryggis- og varnarhagsmuna. Þarna er ekki verið að telja upp lönd sem eru í sömu sporum og við eins og Evrópusambandsþingmenn hafa lýst hérna á þingi að við ættum einhvern veginn að breyta grundvallarafstöðu okkar gagnvart aðild að Evrópusambandinu á þeim grunni að gríðarlega öryggis- og varnarhagsmuni sé að ræða. Ég tel að atburðarásin og þær upplýsingar sem við höfum fengið í aðdragandanum á þessu stríði og eftir þetta stríð, eftir að það hófst, séu þvert á móti að styðja það að við ættum alls ekki að sækja aðild að Evrópusambandinu. Og mér þykir þetta vera grunnur málflutningur. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanninum kærlega fyrir svarið og við verðum auðvitað bara að vera sammála að vera ósammála í þessu. En ég hjó nú eftir því hér líka í ræðunni að það var talað það að við þyrftum frekar að hlúa að og efla EES-samninginn. Þá langar mig nú að minna hv. þingmann á það að innan hans eigins flokks eru uppi ákveðnar efasemdaraddir EES-samninginn, þannig að menn ættum þá kannski að byrja þar innan búðar, þótt ég viti að það sé ekki meirihluta sjónarmið inn í flokknum. En að því að við erum að ræða þetta mál hér, aðdragandann allan, þá er þetta auðvitað mál sem að teygja sig hér meira en áratug aftur í tímann. Og við verðum að ræða þetta á þeim forsendum. Og þess vegna vil ég, þrátt fyrir að þingmaðurinn hafi ekki viljað svara spurningu það hér beint áðan í fyrri orðaskiptum, spyrja það sem gerist í aðdraganda kosninganna 2013 og trúverðugleika Sjálfstæðisflokksins í þessu máli. 6 þingmenn Sjálfstæðisflokksins, sem allir urðu ráðherrar eftir kosningar, sögðu skýrt: þjóðin á að vera spurð. Þjóðin á að fá að greiða atkvæði það hvort það eigi að halda áfram með þessar aðildarviðræður eða ekki. Hver er trúverðugleiki flokks
Hver er trúverðugleiki stjórnmálamanna sem segja svona skýrt eitt fyrir kosningar, þjóðin á að ráða, en segja svo eftir kosningar, þjóðin á ekki að ráða neitt, við ætlum að senda SMS til Brussel? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir síðara andsvarið og við erum kannski sammála að vera ósammála margt, en við erum sammála það að hlúa og efla EES-samstarfið okkar. Og takk fyrir hvatninguna varðandi minn eigin flokk. Það er nú svoleiðis í stórum stjórnmálaflokki, stærsta stjórnmálaflokki landsins, að þar rúmast ýmis sjónarmið og þar tökumst við á ýmis sjónarmið, en það var auðvitað Sjálfstæðisflokkurinn sem kom okkur þó inn í þetta samstarf á sínum tíma sem reyndist vera eitt okkar allra stærsta gæfuspor. Og það var sömuleiðis ekki fyrr en að Sjálfstæðisflokkurinn tók við utanríkisráðuneytinu að við fórum almennilega að setja eitthvað púður og einhvern metnað í það að hlúa að EES-samstarfinu í okkar utanríkisþjónustu. Þannig að þú getur þakkað mig fyrir það seinna. Varðandi það að rifja hérna ítrekað upp hvað var sagt á landsfundi árið 2013 eða hverju var lofað, þá bara get ég ekki komið hérna upp trekk í trekk og vera að svara fyrir það. Ég tel trúverðugleika okkar flokks bara vera hreint ágætan í þessum efnum. Ég svara hérna aðalega fyrir sjálfa mig. Mér finnst ég hafa fínan trúverðugleika í þessu máli og ég mun halda áfram að leggja mesta áherslu á það að hlúa að samstarfi og samningum okkar, samningum okkar sem er mikilvægasti viðskiptasamningur okkar Íslendinga. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, ég kem hér upp til að þakka hv. þingmanni Diljá Mist Einarsdóttur fyrir að taka þátt í þessari umræðu um þetta mjög svo mikilvæga mál. Ég er aðeins hugsi yfir þessu orðavali hvað sé smekklegt og ósmekklegt í utanríkismálum og hagsmunamati ríkja, eins og hér hefur áður verið komið inn á. Og ég velti fyrir mér hvort að hv. þingmaður sé í raun og veru þeirrar skoðunar að það sé þá á einhvern hátt ósmekklegt að Moldóva vilji ganga í Evrópusambandi til að tryggja hagsmuni sína í Evrópu. Er það á einhvern hátt ósmekklegt að Úkraína og Volodymyr Zelenský tali mjög skýrt um það að innganga í NATO og ESB séu grundvallaratriði fyrir Úkraínu til þess að tilheyra hinni vestrænu lýðræðishefð sem að bæði NATO og Evrópusambandi tilheyra. Þannig að ég verð bara að segja eins og frú forseti, ég gef svona lítið fyrir þessar fullyrðingar þingmannsins og held að henni hafi nú bara hlaupið kapp í kinn hér í umræðunni, en telur háttvirtur þingmaður að það gildi allt annað samstarfið sem að Ísland á innan NATO en hugsanlegt samstarf sem aðildarríki innan ESB varðar framtíðarhagsmuni landsins. Ég er alveg sammála þingmanninum um það að aðild að ESB snýst svo miklu meira en öryggismál. En það hluti af samfélagi þjóða sem að telja sig lýðræðisríki og hafa með sér samstarf og mikil viðskipti sem skipta mjög miklu máli og eiginlega grundvöllurinn undir því samstarfi öllu. En það sem ég skil ekki í málflutningi þingkonunnar, frú forseti, hvers vegna ein tegund af alþjóðasamstarfi verðug en hin ekki. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ég heyri það að orðalagi hérna varðandi ósmekklegheit Evrópusambandssinna hér á þingi hefur farið fyrir brjóst á einhverjum. Þó hef ég notað það ítrekað hér í þingsal og skrifað það sömuleiðis, en það fer bara svo lítið fyrir mér, kannski ég of lágvær, ég veit ekki hvað það er. Ég stend og verð með því að mér finnst þetta ósmekklegt.
Mér finnst, og ég er búin að fara í það hérna og útskýra að það út af því að mér þykja engin málefnaleg rök hafa verið borin hér á borð það að við eigum að ganga í Evrópusambandið á þessum grunni. Ég til í að ræða það á öðrum grunni. Mér finnst þetta vera ósmekkleg tenging og þó að ég ætla ekki að halda áfram á þeim nótum ósmekklega tengingar, heldur bara að fara yfir næsta punkt varðandi samanburð umsóknaraðildir og það að ríki eins og Moldóva og Úkraína sé að íhuga aðild að Evrópusambandinu, þá finnst mér það kannski ekki fyllilega sambærilegt við það af hverju við ættum að íhuga aðild að Evrópusambandinu af augljósum ástæðum, því eins og hv. þingmaður nefnir þá það svo margt annað sem að fólk hugsar þegar það er íhuga aðild að Evrópusambandinu. Ég tel svona, ef ég kalt mat að þessi ríki séu svona hugsaðar frekar í efnahagslegu tilliti, heldur að þeim finnist þau vera að ganga inn í eitthvað sterkt varnarbandalag. Þegar kemur að því hvort það sé einhver eðlismunur á aðild að NATO og ESB, já, sannarlega er það. Við erum fullir þátttakendur í Evrópusamvinnu í gegnum EES-samstarfið og í gegnum margt annað samstarf. Á mörgum vettvangi tökum við þátt í Evrópusamvinnu. Hins vegar hagsmunum okkar best borgið í varnarsamstarfi við Bandaríkin og innan sterkasta varnarbandalags heims sem er NATO og það í því liggur munurinn að mínu viti. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, já, það er auðvitað alveg rétt að hér þarf að fara fram mjög heildstætt hagsmunamat og það snýst þessi tillaga. Snýst það að við sem þjóð förum í gegnum það í aðdraganda þjóðaratkvæðagreiðslu hvort að við viljum halda áfram aðildarviðræðum við Evrópusambandið. Og ég vísa til þess í greinargerðinni vegna þess að þingmaðurinn heldur áfram að klifa á því að það sé svo ósmekkleg tengingin við innrás Rússa, Vladimir Pútins í Úkraínu, að Ísland sendi bréfið til Brussel 16. júlí 2009 fyrir 13 árum. Þessi tillaga hefur verið flutt með einum eða öðrum hætti, mér sýnist 4 sinnum áður. Þá hafði sem betur fer ekki verið ráðist inn í Úkraínu en það gerðist því miður í febrúar á þessu ári og ég næ bara ekki hvernig sjálfstæðismenn og þingmenn Sjálfstæðisflokksins hér inni ætla að nota Úkraínustríðið til þess að grafa undan umræðinu þjóðaratkvæðagreiðslu hér á landi. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. þingmaður Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir síðara andsvarið. Núna finnst mér aftur svolítið búið að vera snúa hlutunum á hvolf. Hér ég hingað uppkomin til þess að kvarta yfir því að ESB-sinnar á þingi séu að nota einmitt stríðið í Úkraínu til framdráttar sínum málflutningi aðild að ESB. Ég verð bara að hafna því að það hafi verið málflutningur okkar hinna, að minnsta kosti okkar sjálfstæðismanna hér á þingi, að við séum einhvern veginn að nota þessa samlíkingu í annarlegum tilgangi. Þvert á móti erum við að gagnrýna einhvern veginn þessi tengsl í þessu tilliti. Og ég held að ástæðan fyrir því, ég tel ástæðan fyrir því að ESB-sinnar á þingi séu að tala öryggis- og varnarmál svo að þeir vilja einfaldlega ekki ræða það sem að allir vita og einhvern veginn samt einhverju virðist hafa gleymt hvað það sem við þurfum að ræða. Við þurfum bara einfaldlega að ræða það hvort við viljum útvíkka samstarfið sem við þegar eigum, Evrópusamstarfið, gegnum EES-samninginn, því að það liggur alveg kýrskipt fyrir hvað á undir EES-samninginn og hvað á ekki undir hann. Og með því að vera að ræða endalaust öryggis- og varnarhagsmuni og vekja upp einhverja óttatilfinningu hjá fólki að þau séu að komast í eitthvað öruggt skjól hjá Evrópusambandinu, þá losna Evrópusinnar á þinginu við það að ræða að við þurfum að ræða hvort við viljum að landbúnaðurinn heyri undir sameiginlegar reglur Evrópu. Fiskveiðarnar, skattamál, gjaldmiðlasamstarf, byggðastefna, réttarvarsla, dóms- og innanríkismál, hvort við viljum vera hluti af tollabandalagi Evrópusambandsins og svo framvegis og svo framvegis. Þetta eru málin sem Evrópusinnar á þingi vilja ekki ræða. Þeir vilja frekar vera að ræða fólk með því að þetta sé mikilvægt öryggis- og varnarmál og þar liggur okkar gagnrýni. Þá
Þá er andsvörum lokið. Næstu tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, eða frú forseti, ég bið starfsfólk. Ég ætla aðeins að byrja í upphafi þessar ræðu minnar að víkja að orðaskiptum sem að ég átti við hv. þingmann og gamlan vin, Loga Einarsson, fyrsta flutningsmann. Hafi ég haft hann fyrir rangri sök og verið með rangar fullyrðingar, þá er mér rétt og skylt að biðja hv. þingmann afsökunar. En mér til varnar, þá reyndi ég að hlusta aftur á það sem hann sagði og það sem valdi mér áhyggjum, olli mér áhyggjum, var þegar að hv. þingmaður sagði að það væri augljóst með réttu að Ísland muni vilja halda forræði yfir sínum fiskveiðiauðlindum. Það þarf ekki að óttast, hélt þingmaðurinn áfram, að gefin verði frá sér meiri gæði en minni. Ég róaðist við þetta en svo kom framhaldið þegar þingmaðurinn benti á með réttu líka að í samningum takast menn á og best er auðvitað að báðir fari frá borðinu ánægðir, en ég treysti að minnsta kosti þessum 3 flokkum og svo framvegis vel fyrir. Og ég las út úr þessu að í samningaviðræðum væri hv. þingmaður reiðubúinn að hugleiða það að koma til móts við hugsanlega kröfur Evrópusambandsins þegar að kæmi að fiskveiðiauðlindinni, en viðbrögð hans við þessum orðum mínum voru með þeim hætti að sá átti var ástæðulaus og ég hafði þingmanninn fyrir rangri sök og ég endurtek afsökunarbeiðni til hans í þeim efnum. Og ég er ánægður með það að hv. þingmaður hafi verið jafn afgerandi og hann var í þeirri yfirlýsingu og ég ætla þá að leyfa mér það að túlka orð hans sem svo að það sé verði á annað borð þessi tillaga samþykkt, að þá jafngildi það viðræðuslitum af hendi íslenskra stjórnvalda ef að það er ekki ljóst að hugsanleg aðild Íslands að Evrópusambandinu leiði af sér eitthvert afsal af einhverjum yfirráðum fiskveiðiauðlindanna. Það liggur þá fyrir, frú forseti, og ég er ánægður. Vegna þess að ég hafði auðvitað ástæðu til að hafa áhyggjur, ekki bara af fiskveiðilögsögunni, ekki bara af landbúnaði, ekki bara af orkuauðlindum, heldur líka vegna þess að þegar að í rauninni viðræðurnar, svokölluðu, sigldu í strand í raun árið 2012 og var síðan pakkað ofan í skúffu í janúar 2013 og þáverandi utanríkisráðherra vinstri ríkisstjórnarinnar sem lagði upp í þessa ferð á þess að hafa til þess umboð íslensku þjóðarinnar. Við skulum hafa það í huga að þá var það eina sem lá fyrir að við höfðum ætlað að það voru búið að klára viðræður í svokölluðum 11 köflum í löggjöf Evrópusambandsins. Það stóðu yfir viðræður 16 kafla, það var ekki lokið og það var búið að móta samningsafstöðu Íslands í 2 köflum en það var ekki hafnar viðræður. En það var ekki búið að móta samningsmarkmið íslenskar stjórnvalda þegar að koma 4 köflum þar á meðal landbúnaði og sjávarútvegsmálum. Og það eina sem að við vissum fram að þeim tíma, vegna þess að ekki voru íslensk stjórnvöld mikið að upplýsa það hvert markmið þeirra væri í þessum viðræðum, var þessi skýrsla sem ég nefndi hér í andsvari við hv. þingmann, skýrsla Evrópuþingsins, fyrsta skýrslan eftir að aðildarumsókn Íslands var send inn, þar sem kom fram að Ísland hafi sett það markmið að halda aðeins hluta af stjórn fiskveiða í sínum höndum. Það var það einu upplýsingarnar sem íslenskur almenningur hafði í höndum þegar að
þessu var í rauninni sjálfhætt. Og það er alveg rétt sem að forveri hv. þingmanns Loga Einarssonar í formannstóli í Samfylkingunni fyrir hæstv. Utanríkisráðherra Ingibjörg Sólrún Gísladóttir tók fram strax í apríl 2010 opinberlega í viðtali við þýskan blaðamann og aftur í september í útvarpsviðtali á Rás 2. Það væri skynsemi í því að gera hlé á þessum viðræðum. Af hverju? Jú, það var vegna þess að það var engin pólitísk forysta til staðar þegar kom að þessu mikilvægu, svokölluðu mikilvægu samningaviðræðum við Evrópusambandið. Það væri betra að setja þetta allt saman á ís heldur en að halda áfram í óvissu það hvert væri stefnt. Þetta var niðurstaða fyrrverandi formanns og fyrrverandi hæstv. Utanríkisráðherra Ingibjargar Sólrúnar Gísladóttur sem áttaði sig á því að í óefni væri komið. Mér finnst líka að talsmenn þessara tillögu og talsmenn í rauninni aðildar að Evrópusambandinu, og ég get alveg skilið það eru ýmis rök sem hníga að því að Ísland eigi aðild að Evrópusambandinu. Það eru bara þyngri rök í mínum huga sem hníga að því að við eigum ekki að vera þar, en við eigum hins vegar að eiga góð samskipti, opin samskipti við Evrópusambandið. Evrópusambandið er einhver mikilvægasti samstarfsaðili sem við eigum. Og það skiptir okkur máli að Evrópusambandið gangi vel, eins og öllum okkar mikilvægu viðskipta- og vinaþjóðum gangi vel. En mér finnst stundum eins og menn skauti dálítið létt fram hjá því að þegar að forráðamenn Evrópusambandsins lýsa því yfir að það verði engar varanlegar undanþágur veittar, aðeins tímabundnar, aðeins sé aðlögunarferli að ræða, að þá samt sem áður halda menn því fram að það sé hægt að ná einhvers konar sérstökum samningum orkumál, landbúnaðarmál, sjávarútvegsmál og einhver önnur þau mál sem að skipta okkur miklu máli. Það gengur þvert á það sem að forráðamenn Evrópusambandsins hafa sagt allt frá upphafi og vera algjörlega hreinskiptir við okkur Íslendinga í þeim efnum. Það eru aðrir sem ganga annan veg og telja að þessi forráðamenn Evrópusambandsins séu hvað? Að segja ósatt. Að segja ósatt, frú forseti. Ég held ekki. Ég fagna því að tillaga þessu tagi er komið fram. Ég held að það sé gott og nauðsynlegt fyrir þingheim, eins og allan almenning, að vera knúinn til þess að ræða hagsmuni Íslands með opnum hætti. Þeir hagsmunir eru breytilegir. Því höfum við kynnst á síðustu mánuðum allhressilega eins og flestar aðrar þjóðir í heiminum. Og ekkert er í heiminum óbreytanlegt. Og við þurfum auðvitað að endurskoða afstöðu okkar til ýmissa mála. Ég reyni að gera það þegar mér berast nýjar upplýsingar. En vandinn minn er þessi. Þegar það kemur að Evrópusambandinu, þá eru rökin fyrir aðild Íslands að Evrópusambandinu í dag miklu, miklu veikari heldur þau voru þegar að ríkisstjórn Samfylkingarinnar lagði upp í þessa feigðarför 2009 án umboðs frá íslensku þjóðinni, án umboðs, og meira að segja hafnaði því að þetta umboð yrði sótt. Hafnaði því meirihluti þingmanna hér í þessum sal í júlí 2009. Okkur Íslendingur vegnar betur heldur flest öllum þjóðum Evrópusambandsins. Við erum með lægri verðbólgu.
heldur en í Evrópusambandinu. Bara í morgun eru upplýsingar það að framleiðsluvísitala í Þýskalandi hefur hækkað nær 50% á síðustu 12 mánuðum. 50% hækkun framleiðslukostnaðar í Þýskalandi. Við erum ekki að glíma við það. Við erum ekki að glíma við það, frú forseti. Og lífskjör hér á Íslandi eru betri heldur en nær í öllum öðrum löndum í Evrópu að undanskildum norrænum frændum okkar. Og við höfum verið hreykin að því. Og þetta hefur gerst vegna þess að við erum opið hagkerfi, við hefum gott samstarf og opið við Evrópusambandið á grundvelli EES-samningsins, við erum með varnarsamning við Bandaríkin og aðilar stofnaðilar að NATO. Okkar hagsmunum vel borgið. Forseti minnir hv. þingmenn á að virða ræðutíma. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni kærlega fyrir ræðuna. Sjálfstæðisflokkurinn er að senda sína öflugustu talsmenn í þessu máli hér inn í þessa umræðu og ég segi það sama og ég sagði hér áðan. Ég gat alveg gefið mér það að ég yrði ósammála hv. þingmanni rétt eins og ég yrði ósammála hv. þingmanni Diljá Mist Einarsdóttur. En það sem mér fannst áhugavert og myndi vilja færa hér í tal, af því að núna erum við þó að minnsta kosti komin á þann stað að við erum farin að ræða Evrópumálin hér í þessum sal, að sko við erum auðvitað í raun og veru, það er einhver aðdragandi að þessari tillögu. Þetta er ekki að gerast í einhverju tómarúmi. Aðdragandinn á sér auðvitað margra ára sögu eins og við þekkjum og það verður þarna óvænt uppeyja í þessu öllu saman upp úr kosningunum 2013 eins og ég rakti hér áðan. En það sem að mér fannst svo áhugavert að heyra í hv. þingmanninum Óla Birni Kárasyni segja að það hefði verið farið af stað í feigðarför og án umboðs. Feigðarför án umboðs. Mikil hneykslan í því. Hér er einmitt verið að tala það að veita okkur umboð til þess að halda viðræðunum áfram. Út af það gengur tillagan. Spyrja þjóðina, fá umboð frá þjóðinni til þess að halda umræðunum áfram. Þannig að hafi verið ágalli á því sem að gert var hér áður þegar sótt var aðildina og nota bene, ég er sammála, það hefði verið betra að spyrja þjóðina því, þá er verið að bæta úr því hér með þessari tillögu. Það er nefnilega orðið tímabært að við Íslendingar fáum að gera eins og 27 aðrar Evrópuþjóðir hafi gert, það er að taka bara lýðræðislegan slag þetta í eitt skipti fyrir öll, henda fram rökum og mótrökum inn og vita hvaða samningur liggur á borðinu. Og þess vegna vil ég spyrja hv. þingmanninn, er ekki bara ágætt úr því að við erum að takast á þetta árum og áratugum saman, að í eitt skipti fyrir öll fái þjóðin bara að kippa okkur niður úr snörunni og ákveða það hvort við höldum áfram viðræðunum og þá eftir atvikum hvort við göngum hann inn. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, áður en þjóðin sker hv. þingmann Sigmar Guðmundsson og okkur hinn úr snörunni, verður þjóðin að fá að vita hvaða markmiðum hv. þingmaður ætlar að ná með því að hefja aftur viðræðurnar, þannig að almenningur viti á hvaða grunni á að taka afstöðu til þess að halda áfram viðræðum sem að meira segja Evrópusambandið fari rétt með og ætla þó að hafa fyrirvara, lítur ekki lengur á Ísland sem umsóknarríki. Þannig ég veit ekki einu sinni hvað á að hefjast handa við. Og ég ætla að fullyrða hv. þingmaður að sú vinna sem átti sér stað, þessi kafla sem þó var búið að ljúka og ég veit ekkert hvernig þeim lauk í sjálfu sér, vegna þess að öll þyngstu málum voru eftir og átti eftir að ræða, eins og ég vék að. Hvaða markmiði eru menn að setja? Hvaða pólitísku stefnu ætla þingmenn að hafa í samningaviðræðum ef að þær verða teknar upp að nýju eða sótt að nýju? Þetta verður almenningur að fá að vita áður en að hv. þingmaður kemur krjúpandi á kné til almennings og biður hann að skera sig úr snörunni. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson.
Já, virðulegur forseti, þetta var áhugaverð tala hjá hv. þingmanninum Óla Birni Kárasyni. Nú er það auðvitað þannig að þetta eru í sjálfu sér engin geimvísindi. Við erum ekkert að feta hér einhverjar slóðir sem engin þjóð hefur fetað áður. Það að ræðum Evrópusambandið eftir atvikum að ganga inn í Evrópusambandið, þetta er ekki einhver jaðarskoðun sérvisku manna í Evrópu. Það eru 27 Evrópuríki þarna inni. Frakkar eru þarna, Norðurlöndin eru þarna að minnsta kosti flest þeirra, þó við og Norðmenn séum þarna ennþá fyrir utan. Við erum með Þýskaland þarna inni, við erum með Benelux-löndin þarna inni, við erum með Spán, við erum með Portúgal, þetta er ekki jaðarskoðun. Þannig að það að okkur Íslendingum sé einhvern veginn alveg fyrirmunað að setjast niður, skilgreina einhver markmið og athuga það hvað kæmi út úr samningnum eins og það væri eitthvað voðalega erfitt að gera það er auðvitað ekki þannig. Það liggur hins vegar alveg fyrir að þegar kemur að öryggis- og varnarmálum þá þarf að setjast niður og móta það vel og gera það handfast hvað þarf að gera þar. En ég vil spyrja hv. þingmann um það. Heldur hann það í eina sekúndu að ég og aðrir þingmenn sem að tölum fyrir þessu máli myndum einhvern tímann ljá máls á því að ganga inn í sambandið ef að sjávarútvegshagsmunir okkar yrðu fyrir borð bornir, ef að orkumálin okkar yrðu fyrir borð borin og við hefðum ekki lengur stjórn þar á? Trúir þingmaður því að við myndum gera það? Það er nefnilega skoðun okkar í Viðreisn og við höfum talað þannig frá upphafi að við myndum aldrei samþykkja eitthvað samning sem að ýttu íslenskum hagsmunum með einhverjum vafasamum hætti út frá borðinu. Það er alltaf markmið í samningnum að við héldum forræði yfir auðlindum okkar. Það hafa öll ríki Evrópu lagt sína hagsmuni á borðið í samningaviðræðum við Evrópusambandið og samið aðildina. Þetta er í sjálfu sér ekkert flókið. Af hverju ættum við Íslendingar ekki að geta gert það sama? Og ég vil bara fá hreint svar við þessari spurningu minni. Trúir þingmaðurinn því að það séu þingmenn aðrir úr öðrum flokkum hér í þessum sal svo illa innrættir að þeir vilji ganga þarna út til þess að spilla fyrir hagsmunum íslensku þjóðarinnar? Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, þetta er náttúrulega algjörlega fráleit spurning frá hendi hv. þingmanns að spyrja mig á því hvort að ég standi í þeirri trú að hér sé einhver inni sem vilji vinna ógagn þegar það kemur á íslenskum hagsmunum. Auðvitað ekki. Ég er algjörlega sannfærður það að hv. þingmaður sem er einlægur Evrópusinni gerir það á grundvelli þess að hann telur og er sannfærður það að hagsmunir Íslands sé betur borgið með því að gerast aðili að Evrópusambandinu. Það vill bara svo til að ég er því mati ósammála og mun halda því fram. Ég er að segja líka og benda hv. þingmanni í mestu vinsemd á að áður en hann biður íslensku þjóðina að skera sig úr snörunni að þá verði hann að segja hvaða markmið hann ætlar að setja sér. Ég heyrði hvað hann sagði hér sjávarútvegsmálin, en það eru fleiri mál. Það skiptir mig til dæmis alveg gríðarlega miklu máli að við Íslendingar förum sjálfir með forræði yfir því við hvaða þjóðir við gerum viðskiptasamninga. Það verður tekið af okkur alveg örugglega og ég tek mark á því þegar að forráðamenn Evrópusambandsins lýsa því yfir að fullkomnu hreinskilni og líklega strengskap að það eru ekki veittar neinar varanlegar undanþágur frá reglum Evrópusambandsins. Þetta á við sjávarútveg, þetta á við landbúnað, þetta á við orku, þetta á við allt, hv. þingmaður. Og þegar að menn horfa á þetta, slíkar yfirlýsingar sem aldrei hefur verið borið til baka, aldrei, en það sagðar opinberlega á blaðamannafundi og endurteknar, engar varanlegar undanþágur veittar, að þá hygg ég að það renni nú tvær grímur á fólk sem telur að það sé hugsanlega hægt og væri gagnlegt að kíkja í pakkann. Pakkinn verður aðeins með aðlögun að regluverkinu varanlegar undanþágur fást ekki. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Já, frú forseti, mér er nú í upphafi ljúft að verða við afsökunarbeiðni hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar og fullviss hann að ég var mjög skýr. Ég talaði það að gæta hagsmuna okkar. Ég biðst jafnframt afsökunar sjálfur á því að hafa hrópað
fram í ræðu þingmannsins og mér er það ljóst að það hefur verið svo hátt að ég sá það á símanum að það hefur heyrst niður á ritstjórn Fréttablaðsins við Höfðatorg. En mér fannst gott út af fyrir sig í ræðu hv. þingmanns að hann lítur ekki á málið svart-hvítt. Hann segir það eru kostir og það eru gallar og ég held að það sé nú ágætis nálgun fyrir okkur öll. Og hann talar almennt að við eigum að hafa góð samskipti við umheiminn, enda hef ég talið okkur vera nokkuð samferða þegar kemur að svona viðhorfi til fjölþjóðasamstarfs svona í stóru myndinni og fríverslunarsamninga og til tolla til skamms tíma, held ég nú þetta. En mig langar nú að spyrja, því að hagsmunamat stóru Norðurlandaþjóðanna þriggja hefur breyst. Danir eru fullri þátttakendur í Evrópusambandinu núna og Finnar og Svíar eru að ganga í NATO. Þetta hafa auðvitað Norðmenn séð og heyrt og nú sér maður og les og talar við þingmenn þar og áttar sig á því að þetta er einhvern veginn að komast upp á yfirborðið aftur þrátt fyrir að þjóðin hafi tvisvar hafnað inngöngu og þá er þetta komið á dagskrá núna. Mig langar að spyrja hv. þingmann, af því að hann hefur líka talað EES-samningi sem okkar svona allra mikilvægasta samning og ég er sammála þar, hvort hann telji að það kalli á nýtt hagsmunamat af hans hálfu og hans flokks ef að Norðmenn myndu nú hugsa sér til hreyfings og jafnvel sækja inngöngu í Evrópusambandið. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, með sama hætti og það kallaði á nýtt hagsmunamat okkar Íslendinga þegar að Bretland tók þá ákvörðun að ganga úr Evrópusambandinu, þá yrðum við auðvitað að meta okkar stöðu ef að vinaþjóð okkar Norðmenn sem eru auðvitað burðarstoðin í EES-samstarfinu, það er að segja EFTA-megin, færi sér að voða, og nú ætla ég að glotta aðeins og hafa gaman að þessu í Evrópusambandinu. Vegna þess að ég held að hagsmunir Noregs væri ekki betur borgið þar. Ég held að hagsmunir Noregs sé best borgið innan Evrópska efnahagssvæðisins eins og okkar og ég hygg að ég myndi frekar vilja, og ég ætla að nefna það að því ég nefndi hér Breta, og þetta hagsmunamat, breytta hagsmunamat, var auðvitað gert í tíð þáverandi utanríkisráðherra Hæstv. Guðlaugs Þórs Þórðarsonar og við áttum, hygg ég, orðastað, ef ég man rétt, en minnið er auðvitað orðið gloppótt hér í þessum sal þau mál. Ég ætla líka, að því að það hafa svona verið ein af rökum þess að taka þessa tillögu hér upp núna hefur verið breytt ástand vegna innrásarinnar í Úkraínu. Og nú er það svo að meira að segja að Evrópusambandið byggir fyrst og fremst og treystir fyrst og fremst á NATO þegar kemur að öryggis- og varnarmálum. Það verður ekki deilt og meira að segja að Þjóðverjar og Frakkar og aðrar burðarþjóðir innan Evrópusambandsins bera ekki á móti því. En staða okkar er bara allt önnur heldur en okkar vinaþjóða Dana, Svía, Norðmann. Af hverju? Jú, við erum nefnilega með varnarsamning við Bandaríkin sem að aðrar þjóðir hafa ekki. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Frú forseti, nú er það ekki hv. þingmanns að meta hvar Norðmönnum er best borgið. Ég treysti þeim frændum okkar ágætlega til þess, en ég get hins vegar fullvissa hv. þingmann það að þetta er ekki úr lausu lofti gripið að nefna þetta, vegna þess að það er sannarlega hreyfing á þessari umræðu í Noregi. Flokkarnir sjálfir hafa kannski svona aðeins farið hægar af stað vegna þess að þeir eru brenndir af þessum tveimur þjóðaratkvæðagreiðslum, en þjóðin hefur sýnt þessu meira áhuga, þannig að ég spái því að það gerist nú meira en minna í þessu máli og við þurfum þá að bregðast við því.
Aðeins varðandi öryggis- og varnarhagsmunum okkar. Mér finnst sýn Sjálfstæðisflokksins vera býsna einföld. Þetta er ekki spurning annaðhvort eða, þetta er spurning hvort tveggja. NATO auðvitað bara hefðbundið varnarbandalag og góð vörn gegn svona hinum hefðbundnu ógnum ófriðar eins og við þekkjum hana í gegnum aldirnar og byggir auðvitað náttúrulega á fælingarmátt hefðbundinna vopna. Við erum að ganga inn í framtíð með brjálæðislegum breytingum á tækni og fólksflutningum, loftslagshlýnun og öðru slíku, þar sem að friðinu verður ógnað á allt annars konar hátt heldur en áður. Og Evrópusambandið hefur svona meira beitt sér á því sviði að vera fyrirbyggjandi þegar kemur að ófriði. Og ég held að hvorugt geti án hins verið. Ég styð fyllilega veru okkar í NATO, en ég held hins vegar að við eigum ekki að gera lítið úr þeim öryggis- og varnarþáttum sem að Evrópusambandið að tala fyrir og ætlar að gera sem að gildandi. Og ég spyr bara þingmanninn hvort hann sé ekki sammála mér að við þurfum að hyggja að því og hvort að þá lausn sé að finna innan NATO endilega. Þá svarar andsvari Sigurður sinni hv. þingmaður Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég hygg nú að NATO láti til dæmis netöryggismál mjög til sín taka og ég á löng samtöl við félaga minn og hv. þingmann Njál Trausta Friðbertsson þau málefni og hann reynir nú að halda mér upplýstum það. Það sem ég að reyna að segja að staða okkar Íslendinga á margan hátt öfundsverð, ekki bara í efnahagslegu tilliti borið saman við önnur lönd, heldur líka þegar kemur að öryggis- og varnarmálum. Vegna þess að fyrir utan NATO-aðildina við með þennan tvíhliða varnarsamning við Bandaríkin sem eru gríðarlega skuldbindingar sem að Bandaríkjamenn og við í rauninni þá gagnvart Bandaríkjamönnum en hafa. Og þetta er vernd sem engin önnur þjóð. Við eigum hins vegar að leggja áherslu á það í dag og langa framtíð að eiga náið og gott samstarf við Evrópusambandið. Það skiptir okkur miklu máli að Evrópusambandinu vegni vel og að Evrópusambandið búi við frið og öryggi, bæði innra og ytra öryggi. Það sem að ég hins vegar, og eina af ástæðum ég hef ekki minnst á hér í þessum ræðum mínum hér í dag, eina af ástæðum þess að ég andvígur því að Ísland gangi inn í Evrópusambandið að ég sé að kostum okkar munum fækka við það. Við munum ekki eiga jafn marga kosti í samskiptum við þjóðir heims eins og við eigum í dag. Vegna þess að við munum missa forræðið á þeim samskiptum, svo sem þegar kemur að tvíhliða samningum utanríkisviðskipti, tolla og svo framvegis. Og við eigum auðvitað að tryggja það að þar ráði okkar hagsmunir fyrst og síðast og við náum samningum við aðrar þjóðir á grundvelli gagnkvæmra hagsmuna. Og það hræðir mig ef við ætlum að fækka kostunum sem felst í Evrópusambandsaðild í stað þess að vinna því sameiginlega að fjölga þeim. Andsvörum þá lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, við erum hér í dag að ræða einfalda spurningu sem leið grundvallarspurning. Við erum að ræða þjóðaratkvæðagreiðslu og hvort leggja eigi fyrir þjóðina þá spurningu hvort að landsmenn vilji að Ísland taki upp þráðinn í viðræðum við Evrópusambandið með það að markmið að gera aðildarsamning sem yrði síðan borinn undir þjóðina til samþykktar eða synjunar. Hreinræktuð þjóðaratkvæðagreiðsla tiltekna og afmarkaða spurningu. Það er stór ákvörðun að segja já við aðild og það er stór ákvörðun að segja nei við aðild. Og í ljósi þeirra hagsmuna sem eru undir verður þessi umræða að fá að fara fram.
og þjóðin verður að fá að taka þessa ákvörðun. Versta niðurstaðan er sú að gera ekkert, taka ekki samtalið, og það er dapurlegt að berjast gegn því að þjóðin fái að taka þessa ákvörðun. Til þess eru hagsmunirnir einfaldlega of miklir. Það hafa orðið vatnaskil í umræðunum um stöðu Íslands í Evrópu með innrás Rússa í Úkraínu. Þetta er staðreynd. Viðbrögð nágrannaríkjanna við breyttri stöðu heimsmála hafa verið skýr. Í Danmörku, hvað gerðist þar? Þar var haldin þjóðaratkvæðagreiðsla þar sem samþykkt var að falla frá fyrirvörum að taka fullan þátt í varnarsamstarfi ESB. Gerist í beinu framhaldi af breyttri stöðu í kjölfar innrásarinnar. Þar minnist ég þess ekki að andstæðingar hafi talið atkvæðagreiðsluna eða umræðuna ósmekklega. Það er nefnilega ekki allt ósmekklegt sem maður er ósammála. Var það ósmekklegt af Úkraínu að sækja aðild í beinu framhaldi af innrás? Ég er ekki þeirrar skoðunar að það sé ósmekklegt þó að þingmenn annarra flokka sem ég er ósammála þá afstöðu sem ég hef í þessu máli. En mér finnst það óhuggulegt að hér séu fleiri en einn og fleiri en tveir þingmenn sem vilja ekki byggja umræðu utanríkispólitík á stöðu heimsmála. Það er umhugsunarefni. Innrásin varð til þess að Svíar og Finnar sóttu aðild að NATO. Þetta gerður í beinu framhaldi af innrásinni. Þetta þýðir að Danir, Svíar og Finnar verða nú samstíga á vettvangi NATO og ESB í varnar- og öryggismálum og það fer fram umræða í Noregi. NATO-aðildin veitir hernaðarlegt skjól, en það er nú varla deilt. Hernaðarlegt skjól gagnvart utanaðkomandi ógnum. En ógninni verður ekki bara mætt með hernaðarmætti, heldur ekki síður með samstöðunni, með samstarfinu lýðræðisleg gildi og virðingu fyrir mannréttindum. Það er atriði í þessu. Nýr veruleiki í öryggis- og varnarmálum kallar á hagsmunamat Íslands, hvort þeim sé betur varið innan eða utan Evrópusambandsins. Og það er auðvitað þannig með stóra spurningar að svörin er ekki alveg einföld, en umræðan og hagsmunamati verður að fá að fara fram. Samtal og rökræða grundvallarhagsmuni þjóðarinnar verður að fá að fara fram og þjóðaratkvæðagreiðslan þessa tilteknu spurningu er vel til þess fallin, sérstaklega vel til þess fallin að þroska og dýpka umræðuna stöðu Íslands og hagsmuni gagnvart Evrópusamvinnunni. Það hefur ríkt samhugur, fallegur samhugur á Alþingi eindreginn stuðning við málstað Úkraínu, en það þarf jafnframt í kjölfarið að ræða hvaða áhrif þessi breytta staða hefur á Evrópu og á Ísland. Allir flokkar ættu í mínum huga að sameinast að fram fari samtal kosti og galla aðildar og að við ræðum það, en ekki hversu smart umræðan er eða þykir. Þjóðin á að fá að taka þessa ákvörðun og það verður að hafa það í huga þegar við ræðum þjóðarvilja að þar er nú að verki hugmyndafræðin sjálft lýðræðið. Þessi ákvörðun er svo veigamikil, hún er svo stór, hún hefur svo mikla þýðingu að umræðan og þjóðaratkvæðagreiðslan verður að fá að eiga sér stað. Forseti, Evrópusambandið er eitt mikilvægasta friðarbandalag sögunnar. Það styður frelsi, öryggi, réttindi almennings þvert á landamæri. Þetta er falleg hugsjón og mikilvæg sem hefur reynst Evrópu dýrmæt. Íslendingar eru sjálfstæð þjóð og það eru þær þjóðir sem tilheyra Evrópusambandinu auðvitað líka. Þær eru sjálfstæðar og þær eru fullvalda. Þær styrkja fullveldi sitt með því að fara inn í þetta samstarf. Og við erum að tala fyrir því að eiga sæti við borðið í samfélagi þjóða eins og sjálfstæðar og fullvaldar aðrar þjóðir hafa valið að gera. Tilgangur þessarar tillögur í mínum huga að styrkja fullveldið, efla stjórnmálaleg tengsl, treysta varnir, örva viðskipti, styrkja efnahag, tryggja framgang markmiða Íslands í loftslagsmálum og vera með belti og axlabönd í öryggismálum.
Það er ástæða fyrir því að við erum hluti af Sameinuðu þjóðunum, NATO, Norðurlandaráði, Alþjóðaviðskiptastofnun, Schengen, EES, Mannréttindadómstól Evrópu. Það er ástæða fyrir því að við veljum að standa ekki fyrir utan. Við viljum vera með í samstarfi sem hefur gríðarleg áhrif á hagsmuni og framtíð okkar. Nágrannaríki okkar í Evrópu er ekki í neinum vafa mikilvægi Evrópusambandsins fyrir eigið öryggi. Og það eru reyndar nágrannaríki Rússlands ekki heldur. En mig langar aðeins til að nefna eitt atriði hér stuttlega því það hefur ekki mikið verið rætt á þeim varðar loftslagsmálin og hagsmunina þar. Evrópusambandið hefur verið mjög framarlega í þessum málaflokki og hefur áttað sig á því að það þarf samstarf ríkis og atvinnulífs til þess að ná árangri. Hefur mótað öflugt styrkjakerfi til að hjálpa litlum og meðalstórum fyrirtækjum að takast á við breyttar kröfur. Ég hef sagt það áður hér inn í sal og segi það aftur hér í dag að ég er þeirrar skoðunar að allir stjórnmálaflokkar á Íslandi ættu að sameinast það að hér fari fram samtal hagsmunina og áhrif stríðsins í Evrópu á öryggis- og varnarhagsmuni Íslands. Hvað það þýðir fyrir herlausa þjóð að tilheyra NATO en að standa fyrir utan Evrópusambandið. Samtal þýðingu frekari Evrópusamvinnu fyrir Ísland kosti og galla aðildar. Ég er ekki í hópi þeirra sem held því fram að svarið sé algjörlega augljóst og það þurfi ekki að vega og meta kosti og galla. Ég er þeirra skoðunar að kostirnir séu umtalsvert fleiri en ekki þannig að spurningin sé algjörlega svart-hvít. Því svör við stóru spurningum er ekki endilega einföld en við verðum að eiga þessa umræðu. Ísland er fámennt land og hér er enginn her. Við eigum augljóslega allt undir því að alþjóðalög séu virt og þess vegna finnst mér það umhugsunarvert að þessi grundvallarhagsmunir séu að manni virðist ekki til umræðu við ríkisstjórnarborðið og að ríkisstjórnarflokkarnir, að minnsta kosti sumir þeirra, virðist forðast þetta samtal á allan mögulegan hátt. Þeir sem eru á móti aðild að Evrópusambandinu hafa alla jafna nálgast umræðuna hér inn í þessum sal að þeir furði sig á henni, þeir furða sig á tímasetningunni, þeir furða sig á samhenginu, þeir furða sig á því að ekki séu allir sammála þeim og allt þetta. En við heyrum og við komumst einhvern veginn aldrei lengra inn í samtalið það að fá efnisumræðuna. Og þessi flokkar ættu í mínum huga miklu frekar að fagna rökræðinu. Því það er merkilegt þegar við skoðum stóru myndina eins og blasir við okkur í dag að komast að þeirri niðurstöðu að umræða Evrópumál, að þjóðaratkvæðagreiðsla eigi ekki erindi við fólkið í landinu. Nú eða þannig að lýðræðisleg umræða á Alþingi Íslendinga grundvallarhagsmuni þyki ósmekkleg. Afstaða Viðreisnar er sú að hagsmunum íslensku þjóðarinnar sé betur borgið í nánara samstarfi við aðrar Evrópuþjóðir, okkur sé betur borgið fyrir innan en fyrir utan. En okkar afstaða og afstaða mín er alveg skýr það að þessa ákvörðun á þjóðin sjálf að taka. Og mig langar í lokin að nefna að við sjáum hvernig stjórnmálin í kringum okkur hafa sinnt grundvallarhlutverkinu sínu í kjölfar innrásar. Stjórnmálaleiðtogar og flokkar hafa skilið að það beinlínis hlutverk þeirra að leiða samtal viðbrögð við stöðunni óháð því hver afstaða það er. Ástæða þess að þetta samtal hefur farið fram í öðrum ríkjum er ekki sú að allir flokkar þar séu sammála og þar benda maður ekki á þingkosningar þar sem kosið eru mörg mál og segja að bara vegna þess að þingkosningar fóru fram og þá sé ekki hægt að hafa þjóðaratkvæðagreiðslu um eitt eða neitt. Umræðan fer einfaldlega fram vegna þess að hagsmunir ríkjanna krefjast þess að þessi mál séu rædd af alvöru og menn hræðast ekki að eiga þetta samtal, taka það út úr þingsamlum, eiga það við þjóðina og leyfa þjóðinni að kjósa. Það heitir lýðræði. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Birgir Ármannsson. Hæstv. forseti, í því skyni að reyna að dýpka umræðuna og taka hana
á grundvelli málefna og inntaks, þá myndi ég gjarnan vilja spyrja hv. þingmann hvernig hún sér þátttöku í öryggis- og varnarsamstarfi Evrópu nýtast okkur. Það er að segja, og þá er ég að velta fyrir mér, í hverju er samstarf Evrópuríkjanna á grundvelli varnarmála byggt, hverjir eru þættir þess samstarfs og hvernig munu þeir nýtast okkur í þessu samhengi. Ég spyr vegna þess að sú umræða hefur verið uppi alveg frá 1999 að Evrópusambandið hefur verið að reyna að marka sér stefnu í þessum efnum. Upp úr aldamótum þá lá fyrir að hinir eiginlegu hefðbundnu varnarþættir væru með nokkrum hætti útvistaðir til NATO og þó að töluvert sé fundað á sviði öryggis- og varnarmála innan Evrópusambandsins þá eru hinir eiginlegu þættir sem að þessu snúa harla rýrir. Og þess vegna vildi ég spyrja hv. þingmann sem í fyrri hluta ræðu sinnar lagði mikið upp úr því að það væri ástæða fyrir okkur að nota þá hörmulegu atburði sem eiga sér stað nú í Evrópu til þess að endurmeta stöðu okkar, þá vil ég spyrja inntakið. Það er að segja, ef aðild að Evrópusambandinu á að færa okkur meira öryggi, þá spyr ég hvernig? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, þegar við skoðum söguna og hvaða lærdóm Evrópuríkin drógu af seinni heimsstyrjöldinni, þá var til sá skilningur að til þess að varðveita friðinn í álfunni að þá skipti hernaðarmátturinn máli en ekki síður að efla og styrkja samvinnu þjóðanna viðskipti og efnahag. Að þetta samstarf tengist þessum öryggis- og varnarhagsmunum órofa. En þegar að hv. þingmaður spyr með hvaða hætti birtist það, þá myndi ég hvetja hann til þess að fylgjast með þeirri umræðu sem fram fór í Danmörku í beinu framhaldi af innrás Rússlands í Úkraínu, þar sem Danir tóku þá ákvörðun, þjóðin sjálf, að hverfa frá þeirri undanþágu sem þeir höfðu verið með þátttöku í varnarsamstarfi. Það er stundum á þingmönnum Sjálfstæðisflokksins að skilja að þessi þáttur Evrópusamstarfsins sé enginn, að hann sé ekki til. Ég ætla ekki að halda því fram að hann sé algjörlega hliðstæður við NATO, en það er bara ekki svo að þetta sé ekki þáttur í samstarfinu. Við sáum sögulega ákvörðun Evrópusambandsins til dæmis í samhengi við aðgerðir í þágu Úkraínu eftir innrásina, þar sem Evrópusambandið tók ákvörðun í fyrsta sinn afgerandi stuðning, ekki bara efnahagsaðgerðir eða viðskiptahindranir, en ég myndi hvetja þingmenn til að skoða umræðuna í Danmörku þetta. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Birgir Ármannsson. Hæstv. forseti, það sem ég var að reyna að gera til að dýpka umræðuna var það að reyna að fá fram frá hv. þingmanni hvaða þætti í samstarfi Evrópuríkjanna á grundvelli varnar- og öryggismála við værum að fá ef við gengjum inn í Evrópusambandið. Það er að segja, hverjir eru þættirnir sem öryggis- og varnarmálastefna Evrópusambandsins byggir á. Það er alveg ljóst að vörnin gegn innrás annarra ríkja er miklu sterkari í NATO heldur en í Evrópusambandinu, en þeir þættir sem Evrópusambandið er að ræða á grundvelli sameiginlegrar öryggis- og varnarmálastefnu eru miklu takmarkaðri. Það er samstarf á sviði friðargæsluverkefna, það er samstarf á sviði innkaupa á varnarbúnaði og einhverju slíku. Það er mjög takmarkað þegar maður fer að skafa ofan af slagorðunum og reynir að kafa ofan í það hvaða þættir þetta eru sem raunverulega er verið að takast á við á þeim grundvelli. Og það er ósköp eðlilegt af því að flest Evrópusambandsríkin eru aðilar að NATO og auðvitað sáu allir að það var óskynsamlegt að byggja upp tvöfalt kerfi á þessu sviði. Þess vegna spyr ég enn og aftur hvaða þætti, hvaða aukna gildi varnarlega séð
fælist í því fyrir okkur að vera aðilar að Evrópusambandinu? Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, þingmaðurinn spyr hvaða þættir það voru. Þetta eru sömu atriði og sömu sjónarmið og Danir ákveðu að bregðast við í kjölfar innrásarinnar. En mig langaði aftur til að fara inn í upphafspunktinum tilurð þessa friðarbandalag sem ég held að Evrópusambandið sé óumdeilanlega. Að eftir síðari heimsstyrjöld að þá skildu lýðræðisþjóðirnar að friðurinn yrði ekki bara tryggður með hervörnunum, heldur líka með náinni samvinnu. Og þetta finnst mér vera hluti af því sem að gerir Evrópusinnuna svo fallega og er liður í því að Evrópusamvinnan hefur tryggt Evrópu frið í marga áratugi. Það er hins vegar líka staðreynd að á 21. öldinni er hernaður með öðrum hætti en var í kalda stríðinu og varnarsamstarfi sem við myndum ganga inn í, sem er auðvitað líka hluti af þessu samtali sem við þurfum og þyrftum að taka, fæli í sér aðra þætti og viðbót við það sem við njótum þá þegar og nú þegar innan NATO. Þá er andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, það er með mikilli gleði sem ég tek til máls við fyrri umræðu þessa þingsályktunartillögu sem ég er ein meðflutningsmanna að. En hún er flutt af þingmönnum Samfylkingarinnar, Jafnaðarmannaflokks Íslands, Viðreisnar og Pírata. Ég tel ástæðu til þess að nefna það hér í upphafi að það er verið að flytja þessa þingsályktunartillögu í einhverri mynd í 4. sinn. Og þó svo að innrás Pútíns í Úkraínu sé auðvitað í brennidepli í umræðinu stöðuna í Evrópu og stöðuna í heimsmálunum, valdajafnvægi á milli stórvelda, þá er það þó þannig að hér er verið að ræða að taka upp þráðinn frá því í júlí árið 2009 eða kannski frekar frá því árið 2013 eða 2014 og fer svona svolítið eftir því hvenær þáverandi utanríkisráðherra hæstv. Sendi bréfi til Brussel aðildarviðræður að Evrópusambandinu. Ég skil mjög vel að þingmenn komi hér upp og þingmenn Sjálfstæðisflokksins hafa gert það hér ítrekað og spyrji samningsumboð, þeir spyrja samningsmarkmið og annað slíkt og það er allt mjög skiljanlegt. Ef að þessi tillaga verður samþykkt, sem ég vona að hún verði, þá erum við að ákveða að efna til þjóðaratkvæðagreiðslu áframhald aðildarviðræðna Íslands við Evrópusambandið. Í aðdraganda slíkrar þjóðaratkvæðagreiðslu þarf að sjálfsögðu að fara fram almenn upplýst umræða stöðu Íslands í Evrópu, Evrópusambandið og hagsmuni okkar, mjúka og harða, ef maður má orða það þannig, frú forseti, í alþjóðasamstarfi og innan Evrópu. Það er hluti af því að boða þjóðaratkvæðagreiðslu. Hluti af því að boða þjóðaratkvæðagreiðslu er að efla lýðræðislega umræðu tiltekið mjög mikilvægt málefni, fá fólk til umhugsunar og þátttöku í atkvæðagreiðslunni, en líka að fá almenna kjósendur, helst alla, til þess að hugsa það hvernig þau sjái framtíð Íslands fyrir sér, hvernig þau sjái fyrir sér stöðu Íslands innan Evrópu og í samskiptum við önnur lönd í heiminum. Þess vegna snýst þessi tillaga þjóðaratkvæði. Þetta er lýðræðisæfing, en það skiptir líka máli að niðurstaða þjóðaratkvæðagreiðslu, fari hún fram, sé virt. Við erum auðvitað brennd eftir þjóðaratkvæðagreiðsluna 20. október 2012 og ég skil það alveg þegar að almenningur
hálfpartinn gefur því langt nef stundum að það þjóðaratkvæðagreiðslur skipti ekki máli eða segir svona sem svo til hvers ættum við að gera það tekur enginn mark á okkur. Það eru auðvitað hörmuleg mistök en í allt öðru máli. Við verðum að láta hug fylgja máli hér og stjórnmálamenn verða að hafa burði til þess að fylgja niðurstöðum lýðræðislega fenginnar niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslu þetta mál. Þannig að verði það samþykkt að taka upp þráðinn og halda aðildarviðræðum áfram, þá hefur fengist hið pólitíska umboð frá þjóðinni til þess að halda því máli áfram. Og þá verða þeir flokkar sem að treysta sér til þess að veita því máli pólitíska forystu að stíga fram og taka við keflinu. Það er eiginlega eðlileg afleiðing þess að slíkt yrði samþykkt. Ef því yrði hafnað, verðum við, sem þá myndum lúta í lægra haldi, einfaldlega samþykkja þá niðurstöðu og virða hana af því hún er fengin með lýðræðislegum hætti og hún er endanleg á þeim tímapunkti. Og við vitum hvernig það hefur verið, til dæmis hjá frændum okkar í Noregi, sem að tvisvar sinnum hafa borið aðildarsamning undir þjóðina og í bæði skiptin var hann felldur, að þar var engin spurning það að þar væri máli lagt á ís. Og þannig hafa allir stjórnmálaflokkar í Noregi umgengist það mál. Af því þetta snýst pólitískt þrek og að virða vilja þjóðarinnar. Og það auðvitað, og það kannski ætti ekki að þurfa að taka það fram hér í þessum ræðustól, grundvallarmunur á aðferðafræðinni við þjóðaratkvæðagreiðslu tiltekna afmarkaða spurningu annars vegar og alþingiskosningar hins vegar. Og það hangir ekki alveg saman þegar hv. þingmenn Sjálfstæðisflokksins koma hér segja annar segir að það hafi í rauninni farið fram atkvæðagreiðsla í alþingiskosningunum 25. september 2021 og hinn segir nei, það er algjört umboðsleysi í þessu máli. Og þetta var gert án umboðs árið 2009. Þetta bara hangir ekki saman og það sjá það allir sem að vilja sjá og hafa eyrun opin. Auðvitað, og ég get alveg staðið hér og viðurkennt það, að það voru pólitísk mistök af hálfu Samfylkingarinnar og Vinstri grænna sem þá voru saman í ríkisstjórn að taka ekki tilboðinu þjóðaratkvæðagreiðslu sumarið 2009. Þá hefðum við haft svo skýrt umboð fyrir aðildarviðræðunum og við sem höfum verið þingmenn fyrir Samfylkinguna ekki þurft að búa við þá áþján að vera í samstarfi við stjórnmálaflokk, Vinstri-hreyfinguna grænt framboð, sem lagðist þver fyrir allt sem þurfti að gerast í þeim aðildarviðræðum. Og það er nú efni í heila bók að fjalla það allt saman. Ég á eftir að skrifa bók það. Og síðan sagt, jú, en við höfum EES-samninginn, hann er svo góður og ég er alveg sammála því. Þegar EES-samningur var gerður og hann er rúmlega 25 ára gamall, að verða 30, þá var það það var sögulegt framfara spor fyrir Ísland. Og margt er hægt að segja þá ríkisstjórn sem þá var yfir landinu, forsætisráðherra Davíð Oddsson, utanríkisráðherra Jón Baldvin Hannibalsson, en það verður aldrei tekið frá þeim utanríkisráðherra að hafa land á þeim samningi. Aldrei. Og þar hófust miklar framfarir hér, opnun á viðskipti og annað sem við svo sem fórum kannski ekki vel með allt það sem að samningurinn fól okkur, en við höfum lært af því. Þannig að já, EES-samningurinn skiptir mjög miklu máli, en hann er að sjálfsögðu ekki það sama og full aðild að Evrópusambandinu, sæti við borðið, rödd sem hlustað er á og þarf að heyrast við það borð svo að hægt sé að gæta hagsmuna okkar eins og við þurfum að gera. Það væri mjög freistandi að fara hér út í tæknileg atriði sem hafa verið rædd hér í dag. Ég ætla að leyfa mér að geyma það er bara einfaldlega ekki tími til þess, en mig langar samt að lokum að tala auðlindirnar. Af því að auðvitað skiptir
forræði okkar yfir náttúrulegum auðlindum landsins öllu máli í þessu samhengi eins og öllu öðru. Og þá nú gott að vita til þess að ef við tækjum okkur saman hér í þessum sal og samþykktum nýtt auðlindaákvæði í stjórnarskrá lýðveldisins Íslands, þá værum við búin að setja sterkan grunn undir varnir fyrir íslenskar auðlindir, mun sterkari en við höfum núna. Og hvers vegna gerum við það þá ekki? Hvers vegna gerum við það þá ekki ef við meinum eitthvað með því að við munum aldrei láta af hendi auðlindirnar eða láta forræði þeirra af hendi? Vegna þess að við höfum reyndar ekkert gengið neitt sérstaklega vel sumar af þessum auðlindum, en það efni í allt aðra umræðu. Og svo það auðvitað þannig, og á ekki að þurfa að ræðast hér á hinu háa Alþingi, að innan Evrópusambandsins samstarf fullvalda þjóða sem hafa full yfirráð yfir sinni heimalögsögu, yfir stjórn á sínum auðlindum og lagasetningu í sínu landi. Það á ekki að þurfa að eyða miklum tíma í umræður það, af því að þannig það og það mun ekki breytast. Það sem hefur reyndar breyst á síðustu 13 árum að það hefur mjög margt breyst á Íslandi og það hefur líka margt breyst í Evrópu og innan Evrópusambandsins. Eitt af því sem hefur breyst á Íslandi að við erum búin að koma okkur upp nýrri risastórri útflutningsgrein sem var varla til með þeim hætti sem hún núna þegar við sóttum aðild. Það auðvitað ferðaþjónustan sem vill svo til orðin stærsta útflutningsgrein Íslands. Og bara til að stinga því inn hér rétt í lokin, hæstv. Forseti, þá hlakka ég til að taka samtalið við þá stóru mikilvægu atvinnugrein kosti og galla aðildar í Evrópusambandinu. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hv. 8. þingmanns Suðvesturkjördæmis. Fyrstu veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Forseti, mig langaði til að byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu og í kannski kjölfar umræðu hennar annars vegar atvinnugreinina stóru sem hefur, eins og hún benti réttilega á, stigið á svið heldur betur eftir að þetta samtal var hófst með upphaflegri umsókn. En mig langaði til þess að spyrja þingmanninn að því, hv. Vegna þess að öll umræða Evrópumál hefur í gegnum tíðina snúist mikið annars vegar einmitt auðlindina og sjávarauðlindina sem okkar einu auðlind og hins vegar gjaldmiðil. Mér finnst svo augljóst að þegar við lítum á hagsmuni almennings að þá eigum við grundvallarhagsmuni af samkeppnismálum, áhrif þeirra með aðild, að það jákvæður ávinningur fyrir neytendur. Það Evrópusambandið hefur slegið mjög sterkan tón gagnvart mannréttindum í loftslagsmálunum í dag. Hvort hún sé sammála mér það að hér aðeins verið að ræða breyttar aðstæður frá því að þessi umræða hófst hér fyrst í þessum þingsal, hvort hún sé sammála mér það hagsmunamat að í dag ættum við mikið undir því að ganga inn í Evrópusambandið með tilliti til hagsmuna okkar og markmiða á sviði loftslagsmála ekki síst. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis og svarar andsvari. Hæstv. Forseti, já, ég tel það blasa við að það væri góð leið til þess að efla hagsmunagæslu og útvíkka í raun og veru samstarf á sviði loftslagsmála. Eins og kunnugt og þá erum við með aðild, Ísland aðili að viðskiptakerfi Evrópusambandsins með losunarheimildir. Það var ekki sjálfsagt að sú aðild fengist, en hún fékkst og hún skiptir mjög miklu máli fyrir íslenska stóriðju þegar kemur að loftslagsmálum. Við erum auðvitað að vinna að sömu markmiðum. Öll ríki sem hafa undirritað markmið Parísarsamkomulagsins
eru að sjálfsögðu að vinna að sömu markmiðum. Það er hins vegar þannig að við getum létt okkur leiðina þangað með góðu samstarfi og ég held að það sé engin spurning um það að það er hægt að efla það innan Evrópusambandsins. Og bara til þess að valda engum misskilningi í umræðinu loftslagsmálin, hamfarahlýnun og þær aðgerðir sem að Ísland þarf að grípa til og öll lönd þurfa að grípa til, að þá, af því það hefur heyrst í umræðunni bara almennt og ég leyfi mér að koma þessu inn hérna í andsvari við þingmanninn, að nú skulum við hrósa happi yfir því að vera ekki með sæstreng til Evrópu og það er alveg rétt. En ákvörðun að leggja sæstreng er viðskiptaleg ákvörðun sem að hvert ríki tekur. Það neyðir engin neitt til þess að leggja sæstreng neitt og selja orkuna hann. Og það er mjög mikilvægt að halda því til haga í þessu samhengi að það erum við sem ákveðum hvernig við förum í okkar loftslagsaðgerðir. Það erum við sem að sjáum til þess að við stundum við landsmarkmið Íslands og svo nýtum við allar þær leiðir sem rétt er að fara, ekki svindleiðirnar, heldur það sem rétt er að fara í samstarfi við aðrar þjóðir og í verkefnum með öðrum þjóðum til þess að draga úr áhrifum og helst að koma í veg fyrir hamfarahlýnun. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svörin og ástæða þess að ég kom hérna upp með þessa spurningu var ekki síst sú staðreynd að evrópsk löggjöf mótar auðvitað þá þegar íslenskar réttarreglur mjög og á mörgum, ef ekki flestum sviðum þjóðarinnar. Þannig kannski í fyrsta lagi að það skref sem fælist í því að þjóðin myndi greiða aðild atkvæðis sitt er að þessu leyti þá mun minna en það skref sem þá þegar hefur verið stigið. En ávinningurinn er í mínum huga, hann yrði pólitískur, hann yrði lýðræðislegur, hann yrði efnahagslegur og hann myndi varða öryggi okkar. En ég held líka að á þeim tíma sem liðinn er frá 2009 þá hafa verið stigin stór skref og Evrópusambandið verið mjög sterk rödd á sviði mannréttindamála og er sem stendur í dag mjög sterk rödd á sviði þess að beita sér aktíft fyrir aðgerðum í þágu loftslagsmála. Því það eru jú aðgerðirnar sem telja en ekki orðin. Og ég er þeirrar skoðunar að með aðild að þá værum við komin inn í þá umgjörð að stofnanaumgjörð sem myndi styðja við aktífa og virka samkeppni, virkari hagsmunagæslu í þágu neytenda, að íslenskur markaður myndi komast út úr þessum kúltúr sem einkennist því miður að mestu leyti af fákeppni. Þannig að það væri kannski bara þessi punktur að það er lítið rætt svo margar jákvæðar hliðarverkanir af aðild. Hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis fær andsvari öðru sinni. Já, hæstv. Forseti, ég tek undir hvert orð hjá hv. þingkonu Þorbjörgu Sigríði Gunnlaugsdóttur. Það er auðvitað þannig að umhverfislöggjöfin íslenska, svo að segja í heild sinni, hefur komið til okkar í gegnum EES-samstarfið. Allar helstu umbætur á sviði umhverfismála í lagasetningu hafa komið þaðan. Og það hefur nú stundum verið sagt að við hefðum nú getað gert þetta allt sjálf, er það ekki? En reynslan sýnir að þarna er búið að leggja í vel grundaða, mjög framfarasinnaða og framsækna lagavinnu á sviði umhverfismála og við höfum notið góðs af því, innleitt þá löggjöf með okkar hætti og aðlagað hana, en hún hefur sannarlega komið að góðum notum og leitt til mikilla umbóta hér á landi. Og það sama auðvitað við samkeppnismál og neytendavernd, sem að auðvitað er grundvallaratriði í bandalagi þar sem leggur viðskiptafrelsi til grundvallar.
þá auðvitað þarf að vera virk samkeppni, virkt eftirlit með fyrirtækjum á markaði þannig að samkeppnin ráði en fákeppnin, hvað þá einokunin, verði ofan á, vegna þess að það þarf alltaf að setja hagsmuni neytendanna efst. Samkeppni snýst í rauninni ekki fyrirtækin sjálf, þó auðvitað gagnast fyrirtækjunum að sjálfsögðu. Það þarf alltaf að vera andlag í þeirri umræðu að vernda almannahagsmuni og hag neytenda. Og þar höfum við sannarlega getað sótt í brunn Evrópusambandsins þar sem að þessi málefni eru framar en kannski víðast hvar í hinum vestræna heimi. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og mig langaði til að koma hérna upp til að spyrja aðeins út í eitt sem ég skildi ekki í ræðu hv. þingmanns varðandi auðlindaákvæði í stjórnarskrá. Ég vil meina það að það gæti grundvallar misskilnings svokallaðar aðildarviðræður sem að við höfum átt og ættum að eiga við Evrópusambandið og ég tel að það sé meðal annars út af rangþýðingu hugtakinu, með leyfi forseta, accession to EU. Það leikur enginn vafi á því að ESB hefur lögfesta stofnskrá og bindandi og óhagganlega stofnsáttmála og þessar svokölluðu viðræður þær ganga bara út á það hvernig við getum aðlagað okkur að þeirra óhagganlegu sáttmálum og ákveðnum tíma. Og hvað varðar sjávarútvegspakkann sem ESB sinna vilja fá að kíkja í, en tókst þó ekki að opna á öllum þessum árum sem við eyddum í aðildarviðræðurnar, afstaða forsvarsmanna ESB ljós, eins og hv. þingmaður Óli Björn Kárason hefur komið hérna inn á. Svo ég vísi hérna í orð fyrrum stækkunarstjóra ESB, þá eru heimildir fyrir tilslakanir einfaldlega takmarkaðar og með leyfi forseta, meginreglan að þjóð eins og Íslendingar skuli fara eftir almennum reglum. Og því spyr ég hv. þingmann, telur hún það raunhæft markmið að við getum samið það við ESB að 200 mílna efnahagslögsaga okkar yrði í heild sinni viðurkennd undir stjórn Íslendinga í andstöðu við sameiginlega sjávarútvegsstefnu ESB þrátt fyrir að slíkt eigi sér engin fordæmi, eða vill þingmaðurinn, hv. þingmaður, fara í þessa vegferð þrátt fyrir betri vitund annað og leggja í það tíma, kostnað og okkar litlu utanríkisþjónustu í þetta vonlausa verkefni, og það kannski tengingin við þetta auðlindaákvæði stjórnarskrána, eða var ég bara að misskilja hv. þingmann? Hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari. Hæstv. forseti, ég nefndi auðlindaákvæðið af því að ég tel rétt, hvernig sem við snúum okkur í aðildarviðræðum við Evrópusambandið, að við göngum frá því að það sé auðlindaákvæði í stjórnarskrá Íslands. Það hefur verið haldið fram af þeim sem óttast aðildina að það sé verið að ásælast auðlindir okkar. Kann að vera einhverjir ásælistær, en við skulum þá byrja á því hér heima að vinna vinnun okkar og tryggja óvéfengjanlega eign almennings á sameiginlegum náttúrulegum auðlindum þjóðarinnar. Ég ekki eins svartsýn og hv. þingmaður Diljá Mist Einarsdóttir þegar kemur að samningaviðræðum við Evrópusambandið. Það alveg rétt að það í raun verið að semja aðlögun. Ég ætla ekki að deila það og halda öðru fram. Það hins vegar þannig að það alveg skýrt að innan Evrópusambandsins halda lönd umráðum yfir auðlindum sínum. Og þá komum við að reglunni hlutfallslega stöðugleika sem að sum okkar muna kannski vel eftir. Það nefnilega þannig að hún byggir á reynslu þjóða og í tilviki Íslands, ef við tölum fiskveiðiauðlindina, þá byggir hún á fiskveiðireynslu Íslendinga og fyrirtækja í íslenskri eign innan íslensku lögsögunnar. Það hafa engir aðrir þá veiðireynslu. Þannig að það auðvitað býsna sterk samningsstaða, myndi ég halda. Hitt svo, og það alveg rétt sem að bent var á, að sjávarútvegskaflinn var ekki opnaður þegar að viðræðunum var illu heilli frestað
En ef ég man rétt þá var hann ekki opnaður meðal annars vegna þess að við áttum ennþá í deilu við bæði ESB og Noreg makrílinn og það átti eftir að semja makrílinn og þessar þjóðir vildu fyrst semja makrílinn og svo opna kafla. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður vill andsvara öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Þá skil ég hana sem svo að hún telji mikilvægt að þetta auðlindaákvæði verði lögfest sem einhvers konar vörn eða svona skilaboð fyrir þessar aðildarviðræður sem eru í rauninni innleiðingarviðræður við Evrópusambandið, ef ég skildi hana rétt. Hvað varðar þessa reglum hlutfallslegan stöðugleika og að hún myndi leiða til þess að veiðiheimildirnar myndu að mestu falla til Íslendinga, þá byggir sú regla auðvitað á samþykktum ráðherraráðs ESB hverju sinni og ekkert því til fyrirstöðu að henni verði breytt, svo því sé haldið til haga. Og að þú nefnir það af hverju sjávarútvegskaflinn var aldrei opnaður, ég held að það hafi ekki verið, afsakið herra forseti, save the best for last, ég held að hreinlega það hafi bara ekki verið lagt í það út af öllum þeim ormum sem þar hefðu komið upp þegar sá kafli hefði verið opnaður. En að þú nefnir þessa samninga þá auðvitað við aðild ESB þá fellur niður réttur aðildarríkja til að gera sjálfstæða fiskveiðisamninga og í því tilviki vert að hafa í huga einmitt það sem hv. þingmaður nefnir, sem það hversu oft Ísland og ESB hafa tekist harkalega á í þessum efnum. Þannig að ég hef svo sem ekki frekari spurningar til hv. þingmanns. Mér heyrist ég vera komin með á hreint það sem ég var að velta fyrir mér varðandi ræðu hennar og þakka henni svarið. Forseti minnir á að ræðumönnum ber að ávarpa forseta en ekki aðra hv. þingmenn og beina máli sínu til forseta en ekki til annarra. Þá tekur til máls að nýju hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis og svarar andsvari öðru sinni. Hæstv. forseti, ég vona að ég hafi ekki misskilist hér í umræðinu auðlindaákvæðið. Ég eindregið þeirrar skoðunar að það þurfi að bæta auðlindaákvæði í stjórnarskrá Íslands, kannski bara ríkisstjórnina líka, alveg burtséð frá því hvort að farið verður í aðildarviðræður við ESB eða ekki að lokinni þjóðaratkvæðagreiðslu. Það hins vegar mikilvægt vegna þess að ég hef oft heyrt það sjálf og mér finnst það skiljanlegt að almenningur, fólk hefur áhyggjur af því að aðrir ásælist auðlindirnar. Ég held að auðlindaákvæðið verji okkur en fyrst og fremst gefur það okkur grundvöll fyrir dómstólana og tryggir sameiginlega eign almennings og sameiginlegum náttúrulegum auðlindum okkar. Það snýst það. Hitt hins vegar annað mál. Hvernig ég ekki viss að ég og hv. þingmaður Diljá Mist Einarsdóttir verðum sammála hagsmunamati þegar það kemur að viðræðum við ESB sjávarútveginn og sjávarútvegsmál. Þar erum við ekki sömu skoðunar. Ég eindregið þeirrar skoðunar að staða okkar sé sterk. Staða okkar sé sterk í ljósi reynslunnar, staða okkar sé sterk vegna þess að við erum heimsklassa sjávarútvegsland með mjög vel þróaða grein sem flytur út allan heim og staða okkar mjög sterk í því samhengi og í samhengi við sjávarútveg innan Evrópusambandsins. En það auðvitað þannig að það þarf að semja og það þarf að skoða það frá öllum hliðum hvernig það gert. En ekkert í fordæmunum frá Evrópusambandinu segir okkur að þar verði ekki hægt að finna lausn. Og hv. þingmaður nefndi ráðherraráðið og að það gæti með einu pennastriki breytt þeirri stöðu. Það ekki útilokað en sagan segir okkur að ráðherraráðið fer aldrei gegn grundvallarhagsmunum aðildarríkis. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson.
Forseti, ég vil nú byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu sem átti sér stað í dag. Hún hefur verið bara gagnleg og ég hef bara getað nestað mér talsvert á þeim orðum sem hér hafa verið látin falla. Ég einn af þeim sem sat í samningahópi á sínum tíma og sá hópur fjallaði sveitarstjórnar og byggðamál. Þar sat ég fyrir hönd ASÍ meðan að þessar aðildarviðræður voru í gangi. Lærði mikið þar en það gerði svo að háttvirtur utanríkisráðherra þess tíma, Gunnar Bragi, hann rak mig og reyndar fleiri og við vorum bara send heim. En mér fannst þetta mjög áhugaverður tími að fá að sitja og taka þátt í þessum samningahópi. Þar lærði ég margt og ég upplifaði það aldrei á þeim tíma að það væri verið að reyna að leggja fyrir okkur einhverjar gildur. Aldrei. Nema síður væri. Frekar hitt að það væri verið að halda að okkur og gauka á okkur tækifærum sem að meðal annars fórust í sjóðum sem voru inn í ESB sem hefðu getað nýst allavega ákveðnum hluta landsins og það byggði auðvitað á því að það var aldrei klárað að skilgreina Ísland endanlega. Hvort að það væri svæði, kalt svæði eða hluti að því væri eitthvað annað heldur en kalt svæði. En við vorum komin eða það var komið ansi áleiðis með það að stærsti hluti Íslands er skilgreindur sem kalt svæði. Og það jók þá möguleika Íslands til þess að sækja í þá sjóði sem voru ætlaðir fyrir byggðarlög og atvinnustarfsemi á köldum svæðum. Ég nú reyndar bara hef verið lengi vel eftir að hafa búið erlendis og tekið þátt í daglegu lífi innan Evrópu, verið Evrópusinni og í framhaldi af því Evrópusambandssinni. Og það vekur, það kannski er ekki kannski undarlegt að eyþjóð sé tortrygging gagnvart ægivaldi hins stóra. Ég geri mér ekki grein fyrir því, en mér þótti það merkilegt þegar ég fór til Afríku á sinni tíma að þar voru menn ekki að ræða hvað þeir voru, heldur þeir voru Afríkan, þeir voru Afríkumenn. Það er mest að lagi að við skilgreinum okkur í sveitafélagi okkar. Ég er Keflvíkingur að Vestmannaeyingur. Við komumst ekki einu sinni í það að skilgreina okkur sem Íslendinga. En þarna hugsa að þessar þjóðir hugsa með einhverjum hætti öðruvísi heldur en við og tilheyra þessari stóru heild og vilja tilheyra þessari stóru heild. Og mig bara langar að rifja það upp eins og hér hefur reyndar verið gert í dag að upprunalegu tilgangur samvinnu Evrópu sem var nú undanfari Evrópusambandsins var að koma á friði sem var bara ekki til staðar í Evrópu. Og þetta var auðvitað bara þannig að ungir menn í sitthvoru landinu, sitthvor megin við lækinn, þeir voru síðan kallaðir í stríð, kannski vinir til að drepa hvern annan. Og þetta var það sem rak Evrópuþjóðir til þess að hugsa málin upp á nýtt. Þurfum við ekki að gera eitthvað annað til þess að koma í veg fyrir að slíkir atburðir væru að gerast í túnjaðrinum hjá okkur. Og það er einhver ástæða fyrir því að aðrar þjóðir hafa tekið þessi skref og valið það að stíga inn í Evrópusambandið. Það er einhver ástæða fyrir því að austantalsþjóðirnar, þegar lostuðu undan oki járntjaldsins, völdu það að óska eftir aðild að Evrópusambandinu. Það er einhver ástæða fyrir að Úkraína leggur á það áherslu að komast inn í ESB. Og það er einhver ástæða fyrir því að Eystrasaltsríkin, öll sem eitt, fóru inn í ESB.
Þannig að ég er hissa á þessari hræðslu sem að hér er verið að búa til, að við höfum eitthvað að óttast. Mig langar að nefna því hér að stjórnmálamenn, þeir eru oft og einatt að lofa einhverju fyrir kosningar og gera svo eitthvað allt annað eftir kosningar. Og á sínum tíma, í aðdraganda kosninganna 2013, voru mýmargir stjórnmálamenn sem lofuðu því að framfæri þjóðaratkvæðagreiðsla þetta málefni. En af því hefur ekki orðið tæpum áratug seinna. Og ég er hér með samantekt sem ég langar aðeins að glugga ofan í, með leyfi forseta, frá 2016, þar sem að það er rakið hvað menn sögðu í aðdraganda kosninganna 2013. Þar eru nefndir þingmenn eins og Illugi Gunnarsson, Hanna Birna Kristjánsdóttir, Ragnheiður Elín Árnadóttir, Kristján Þór Júlíusson, Sigmundur Davíð, og þetta er til á vídeói, þannig að það er hægt að sjá þetta allt saman, sem að lofiði því að Bjarni Benediktsson, að sjálfsögðu förum við í atkvæðagreiðslu og við getum gert það á kjörtímabilinu. Þannig voru þau orð á þeim tíma, en í framhaldan í þessu var til þetta orðalag pólitískur ómöguleiki sem að hefur nú verið nýttur við ansi mörg tækifæri. Það er verið að velta fyrir sér og segja það, já, EES-samningurinn, hann er bestur í heimi. Já, auðvitað er hann góður, hann er mjög góður. En ef við horfum bara á EFTA-stoðina, hvernig hefur hún breyst? Er hún eins og hún var? Hvar er Portúgal í EFTA? Hvar er Austurríki í EFTA? Hvar er Danmörk í EFTA? Hvar er Svíþjóð í EFTA? Af hverju eru þessi lönd farin? Af hverju völdu þau að stíga út úr EFTA og fara inn í ESB? Af hverju fóru Finnar inn í ESB og tóku bara, gleyptu allt sem að þar var í einum bita, tóku evruna og gerðu allt sem ESB í raun og veru stóð fyrir. Og ég fæ ekki betur séð en að þetta hefði bara gagnast Finnum ágætlega. Hér hefur verið haldið á lofti, jú, kannski með réttu, að við breytum ekki stofnsáttmála ESB. Þannig hefur það verið að stofnsáttmáli hefur staðið eins og hann hefur verið frá stofnun, en það hafa verið gerðir svo kallaðir viðaukar við þennan stofnsáttmála. Og það nægir bara að nefna skilgreininguna á köldum svæðum sem að Finnar komu í gegn á sínum tíma, sem að virka fyrir Finna landbúnað á köldum svæðum. Og ég er ekki að sjá að finnskir bændur sé að berjast fyrir því að komast út úr ESB. Gæti ekki verið eitthvað þarna sem gæti gagnast okkur? Og er eitthvað að því að skoða það? Ef við erum að tala um að við viljum standa fyrir lýðræði, af hverju erum við þá að standa í vegi fyrir því að þessi mál séu skoðuð af einhverju alvöru? Ég næði þessu ekki. Ég held að við séum alveg klára því, það mun ekkert okkar samþykkja samning sem að kemur sér illa fyrir íslenska þjóð. Ég mun aldrei gera það. Þannig að ég held að við myndum þá fara inn í þessa viðræður við ESB þannig að við hefðum hagað í, en ekki bara hagað í, við getum líka lagt eitthvað til málana. Við höfum ekki alltaf að vera, hvað er þetta fyrir okkur? Gleymum ekki orðum Kennedy á sínu tíma. Hvað er þetta fyrir okkur? Hvað getum við lagt til? Getum við ekki gert eitthvað að gagn mér í Evrópu? Hjálpa til. Þannig að fyrir mér er það að kjósa þetta mál merkilegur lýðræðislegur atburður sem að þjóðin ætti að fá að
fá að taka þátt í. Og það ætti að vera keppikefli okkar allra að standa fyrir slíkum atburði. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og ég stend með því að koma hérna upp í ræðupúlt trekk í trekk til þess að svara fyrir og ræða það hvað þingmenn hér sögðu eða sögðu ekki fyrir tæpum áratug síðan, þingmenn sem að flestir eru nú horfnir til annarra starfa. Og ég er þeirrar skoðunar að við eigum að ræða þessi mál, hérna á þingi og við gerum of lítið af því. Bara þau mál sem að brenna helst á þingmönnum. Og hef lýst því að ég hef saknað þess að við ræðum meira utanríkismál og sérstaklega Evrópumálin. Ég varð ekki vör við svona mikinn áhuga þegar ég var hérna, eins og ég sagði frá áðan, aðstoðarmaður utanríkisráðherra. En mér finnst það hins vegar furðulegur málflutningur frá ESB-sinnum á þingi að það sé einhver lýðræðisbragur á því að eitthvað mál sem að flokkar á Alþingi sem að hafa náð eyrum rétt rúmlega fjórðungi kjósenda varðandi sín mál og hafa ekki frekari stuðnings til þess á þinginu, slagar ekki einu sinni í helming þingmanna, að það er að fara með slíkt mál í þjóðaratkvæðagreiðslu. Ég er bara ósammála því. Það er hreinlega ekki meirihluti fyrir því á þinginu. Ég tel ekki vera meirihluta fyrir því í samfélaginu, en ég skil bara ekki hvað greinir þetta mál frá öðrum málum sem við ættum þá að fara að henda út í þjóðaratkvæðagreiðslu. Þá værum við hreinlega að tala grundvallarbreytingu á stjórnkerfinu hérna á Íslandi. Og það var það sem mig langaði að spyrja hv. þingmann að. Hvað greinir þetta mál frá öllum öðrum málum sem að 20–30% þingmanna geti tekið sér saman og verið sammála að ég bara henda út í þjóðaratkvæðagreiðslu? Það er þá bara hans skoðun, ég er ósammála. Hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis svarar andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hennar andsvar. Já, hvað greinir þetta mál frá öðrum málum? Ég er þeirrar skoðunar og hef verið lengi að þetta er eitt stærsta mál sem við getum tekist á við. Og ég myndi gjarnan vilja fá að vita þjóðarvilja þegar að fyrir lagi að það hafi verið gerður samningur. Það er svo margt sem hvílir á alþjóðasamstarfi og ég tala nú ekki það samstarfi innan Evrópu, þar sem að það liggur ekkert fyrir að samningurinn lifi. Það liggur ekkert fyrir að EFTA lifi. Ég þekki það bara úr mínum störfum sem fyrrverandi formaður Landssambands verslunarmanna, vera í samstarfi bæði inn í Noregi og öðrum Norðurlöndunum. Norðmenn ekkert mjög hrifnir af þessu EFTA-samstarfi til framtíðar. Þeir ekkert ánægðir með það að bera upp þennan samning. Hvað gerum við ef þessi samningur fellur? Norðmenn vilja miklu frekar gera tvíhliða samninga við ESB eða þá jafnvel fara bara þarna inn. Þannig að þessi samningur okkar við ESB, hann hangir bara á því að Noregur vilji vera þarna áfram. Og þannig að ef Noregur fer, hvað gerum við þá? Í hvaða stöðu er Ísland þá? En ég segi fyrir mig bara þessi samningur í mínum huga gæti marka tímamót fyrir Ísland sem þjóðar. Þannig að það ekkert verið að ræða eitthvað smámál hérna þegar við tölum um samstarf okkar innan Evrópuþjóða. Hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni
svarið og gott að fá svar við því hvað býr að baki. Það er þá bara þetta mismunandi hagsmunamat það hvað eru stóru málin. Mikill meirihluti þingmanna á Alþingi hreinlega ósammála því að það sé stærsta viðfangsefni stjórnmálanna hérna á Íslandi að ræða aðild að Evrópusambandinu. Og ég get greint frá því að ég fengi hérna núna frá því að ég deildi því á samfélagsmiðlum og ég væri að taka þátt í þessari umræðu furðumörg skilaboð það hvort að við séum í alvörunni að ræða aðild að Evrópusambandinu. Fólki finnst það held ég bara að minnsta kosti í mínum bergmálshelli bara mjög skrítin forgangsröðun. En eins og ég hef sagt þér í dag, þá fagna ég þessari umræðu. Nákvæmlega stóru málum, fyrir með þau út í þjóðaratkvæðagreiðslu. Þannig að það er þá það sem okkur greinir á hvað séu stóru málin sem við ræðum hérna á Alþingi. Að minnsta kosti hef ég bent á það að ítaka hér í dag að það er mikill meirihluti þingmanna sem hefur stuðningsminnihluta landsmanna fyrir því að þetta sé stærsta viðfangsefni íslenskra stjórnmála. Og hef ekki frekari spurningar til hv. þingmanns. Hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegur forseti, já. Væntanlega myndi það vera þannig í mínum bergmálshelli að fólk myndi hvetja til þess að framfæri slík atkvæðagreiðsla. Mínir stuðningsmenn eru í flestum tilfellum á þeirri skoðun að þetta sé viðfangsefni okkar að takast á við. Ég veit ekki, hér hefur verið bent á að síðasta eða sú stjórn sem fór í viðræðurnar á sínum tíma, hún hafi ekki haft umboð til þess að fara í þessa viðræður frá þjóðinni. En núna á ekki að fara í og leita eftir umboði. Þannig að það skýtur skökku við þessi málflutningur. Hvort eigum við að fá umboð frá þjóðinni eða ekki? Ég auðvitað hefði talið það að það hefði verið betra og það hefði styrkt stöðuna ef að hefði verið leitað eftir umboði á sínum tíma. Því miður var ekki gert, það voru ákveðnir aðilar innan Vinstri grænna sem vildu aldrei þetta mál. Þeir vildu það bara ekki, þeir stoppuðu það. Þegar þeir voru komnir í stöðu til þess að stoppa það, þá gerðu þeir það. En það er ákveðin hópur innan Vinstri grænna sem tilbúinn til þess að fara í svona lýðræðisaðgerð sem að þjóðaratkvæðagreiðsla er. Fullt af góðu fólki innan Vinstri grænna sem tilbúinn til þess. Það voru bara hagsmunaaðilar, meðal annars ráðherrar, sem voru bara ekki tilbúnir til þess að hleypa þessu máli gegn. Og því fór sem fór. Það hefði verið betra að fá umboð frá þjóðinni eins og hv. þingmaður Óli Björn Kárason benti hér á í dag. Og vonandi ber okkur gæfa til þess að afla þessa umboðs. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég ætla að segja eins og hv. þingmaður Diljá Mist Einarsdóttir. Ég fagna mjög því að við séum að ræða þetta hér í dag. Ég reyndar hef ávallt fagnað því þegar við ræðum alþjóðamál og finnst í rauninni allt og lítið gert af því hér í þingsal. Og mig langar því bara að óska flutningsmönnum til hamingju með þessa þingsályktunartillögu. Og ég held að sé mjög gott að hún komi fram hér strax í upphafi þings. Og vegna þess að við sáum nú á síðasta kjörtímabili að þá var nú einmitt flokkur Viðreisnar sem að lagt hefur upp með þessu, þar að segja annars vegar að taka upp evruna og hins vegar að ganga í Evrópusambandi, að þau nýttu nú ekki tækifæri fyrr en á síðasta ári þess kjörtímabils að koma fram með eitthvað mál þar að lútandi og skapaðist það í rauninni allt og lítil umræða hér í þingsal, þannig að áhuginn var nú ekki meira en það. En mig langar að segja upphafi út af því að við erum mikið að ræða móti ESB, Evrópusinni, ESB-sinni. Ég er Evrópusinni og ég hef ekkert á móti Evrópusambandinu. Mér finnst það bara fínn klúbbur. Ég hef aftur á móti í minni pólitík og með minnu hagsmunamati lagt það mat á stöðuna að hagsmunum Íslands og Íslendinga sé betur borgið utan Evrópusambandsins en innan þess. En á sama tíma held ég að sé mjög mikilvægt að við eigum í góðu sambandi, bæði við vini okkar, Evrópusambandsþjóðirnar, en ekki síður stofnunina ESB.
Ég get líka sagt það 2009 þegar þáverandi hæstv. Forsætisráðherra Jóhanna Sigurðardóttir var að smala köttum og koma fram með tillögu að ganga í Evrópusambandið, að þá gat ég skilið rökin fyrir því að fólk vildi skoða þann möguleika. Ég viðurkenni það alveg að á þeim tímapunkti, í þeim aðstæðum sem við vorum, að þá fannst mér umræðan að Ísland ætti mögulega að ganga í Evrópusambandið hafa eitthvað grunn. Ég skildi af hverju fólk var að tala fyrir þessari leið. Ég er ekki endilega viss ég hafi verið sammála henni, en ég var alveg til í að taka samtalið og skoða rökin með og á móti þá. Ég tek undir með hv. Þingmanni Þórunni Sveinbjarnardóttur, það voru náttúrulega gríðarleg pólitísk mistök að fara þessa vegferð án þess að fara í þjóðaratkvæðagreiðslu. Ég held að það hljóti allir að sjá það núna. Á þessum tíma þá höfðum við farið í gegnum hrun. Við vorum í íslensku krónuna og rökin út frá bankahruninu, út frá skýrslum og svona, það var alveg skiljanlegt að fólk horfði svolítið til Evrópusambandsins og sagði: af hverju kemur þetta fyrir okkur hér? Við erum lítið hagkerfi, erum við betur, erum við undir einhvers konar verndarvæng Evrópusambandsins? Ef við hefðum verið þar inni, hefði Icesave ekki átt sér stað og allt þetta. En við fórum ekki í Evrópusambandið og Ísland náði gríðarlegum viðsnúningi á ofboðslega skömmum tíma utan Evrópusambandsins. Og það var horft til okkar. Og það var eitt af því sem þingmenn og ráðamenn íslensku þjóðarinnar voru spurðir á erlendu vettvangi: hvernig fóruð þið að þessu? Hvernig fóruð þið að þessu? Og ég vil meina það að það sé einmitt því að þakka, við vorum ekki innan Evrópusambandsins, að þessi viðsnúningur tókst eins og hann tókst. Bæði auðvitað með löggjöfinni en ekki síður það að við erum þá sveigjanlegri og þessi litli gjaldmiðill okkar sem stundum getur verið okkur þungur, hann getur líka verið mikill kostur í aðstæðum sem þessum. Það hefur oft verið notað sem rök fyrir inngöngu í Evrópusambandinu, annars vegar nýsköpunarfyrirtæki og svo heyrði ég líka hér áðan að lítil og meðalstór fyrirtæki kalluðu eftir þessu og það var einmitt það sem heyrðist á þeim tíma sem þessi umræða var hvað hávörðust í kringum hrunið, að atvinnulífið hreinlega kallaði eftir því að hafa stöðugri gjaldmiðil. En þá er ágætt að horfa til þess hvað er að gerast í Evrópu núna. Fréttir frá Þýskalandi eru til dæmis með þeim hætti að lítil og meðalstór fyrirtæki þar öskra hástöfum á stjórnvöld og segja: þið verðið að gera eitthvað. Þannig að það að reka lítið að meðalstórt fyrirtæki innan Evrópusambandsins er engin dans á rósum, langt í frá. Þá hafa rökin verið nefnd að Brussel báknið og aðkoma okkar fyrr í ferlinu. Við vitum það auðvitað öll sem störfum í stjórnmálum höfum tækifæri til að koma til Brussel og heimsækja Evrópuþingið eða Evrópuráðið og áttum okkur á þessum lagaramma að þetta er auðvitað ofboðslega stórt og flókið og mikið. Og þá er spurningin: er þá betra að vera hluti af sambandinu? Er það þá einhvern veginn einfaldara og myndi rödd okkar heyrast hærra? Jú, við myndum hafa einhverja þingmenn á þinginu og inn í ráðherrann, en það að koma fyrr að ferlinu, það er nú kannski fegurðin við Evrópusambandið og lýðræðið þar, að þau eru mjög opin fyrir því. Þegar Evrópusambandið ætlar að fara að hreyfa sig í einhverja átt, þá eru þau mjög duglega að birta sínar áætlanir. Það eru faghópur út allt og við sem Íslendingar og aðilar EES höfum fullan aðgang að slíkum hópum og eru með sérfræðinga á okkar snærum sem fara oft inn í vinnuhópa ef við teljum hagsmunum okkar betur vel borgið með því og við höfum þekkingu á viðkomandi málefnasviði. Þannig að það að vera innan Evrópusambandsins er ekkert skilyrði til að taka þátt í þeirri vinnu. Virðulegur forseti, ég er aðeins að reyna að fara í gegnum rökin sem ég hef heyrt og færa rök fyrir því að ég líti ekki á þau sem raunveruleg rök, en mér finnst þau ekki standa. Eitt af því til dæmis sem oft hefur verið rætt varðandi Evrópusambandið er að í Evrópusambandinu, mörgum löndum Evrópusambandsins, hefur atvinnuleysi verið mun hærra en við höfum gegnum tíðina upplifað hér á landi. Og ég minnist þess að Evrópusambandssinnar hér í þessum sal notuðu það einmitt sem rök í COVID-un þegar atvinnuleysi var að fara upp á Íslandi. Að nú væri aldeilis ástæða til þess að nú hluti þau rök að vera farin út gluggann okkar sem ekki höfum verið gangin í Evrópusambandið og sagt að hér atvinnustig skipti íslenska þjóð bara mjög miklu máli. COVID er búið, atvinnuleysið hefur snúist við á
ótrúverðum hraða hér á Íslandi og mikill skortur á vinnuafli og eins og ég kom inn á ræðu minni í gær þá held ég að snúi miklu frekar því að við höfum að opna okkar svæði út fyrir EES. Við þurfum að taka á móti fólki sem býr utan EES og hleypa þeim hingað inn með auðveldari hætti til að taka þátt í atvinnum það að vextir séu þar lægri, verðbólga hefur verið lítil sem engin, hún er nú hærri en á Íslandi í dag, í mörgum löndum Evrópusambandsins og bara fólk hafi það betra. Og hver kannast ekki við auglýsingarnar fyrir kosningar í gegnum tíðina, hvort sem það hér sé hjá Samfylkingunni eða Viðreisn það að það hljóti einhvern veginn alltaf vera betra út í Evrópusambandinu. Kjúklingabringur hljóta að vera miklu ódýrari, afborganir af lánum eru miklu betri og ég veit ekki hvað og hvað. Þá er líka ágætt að horfa á það, hver eru lífsgæði almennings og hvar eru þau best? Því miður þá er það svoleiðis, samkvæmt frétt sem ég rakst nú á RÚV hérna daginn, að þá hefur lífsgæðum á heimsvísu hrakað. Og það er í fyrsta sinn í rúm 3 áratugi sem að lífsgæðum hrakar á milli ára. Og þá er ágætt að velta því fyrir sér, og hvernig er þessi lífsgæðavísitölu háttað? Þetta er frá skýrslu Sameinuðu þjóðanna. Númer 1 á toppnum í lífsgæðavísitölu er Sviss. Í öðru sæti Noregur. Í þriðja sæti Ísland. Hvað eiga þessi lönd öll sameiginlegt? Ja, allavega það að standa utan Evrópusambandsins. Að þessu sögðu og örugglega ýmsu fleiru sem hægt var að tína þetta til, þá er það bara hreinlega þannig að ég lít svo á að hagsmunum Íslands sé betur borgið utan Evrópusambandsins. En ég tek undir það sem komið hefur fram í umræðunni hér áðan að EES-samningurinn er auðvitað ofboðslega mikið lífæð fyrir Ísland og íslenskt atvinnulíf og skiptir okkur ofboðslega miklu máli. Ofboðslega miklu máli. Og ég vil standa vörð um hann. Í þessari þingsályktunartillögu sem hér kemur fram í umræðunni að þá er svona verið að taka þetta upp og ég veit að flest þessi rök hafa verið nefnd bæði hér í dag og áður í umræðunni með Evrópusambandið. En nú er verið að tala um það út frá varnarhagsmunum vegna stríðs sem geisar í Evrópu. Og hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir kom hér inn á áðan og sagði hætti með þennan hræðslu, ekki ala á óttatilfinningu almennings að það sé eitthvað hættulegt við að fara inn í Evrópusambandið. Það sé einhver hætti því fólkin að við missum stjórn á auðlindum okkar eða öðru þess. Ég verð að viðurkenna það að ég tek undir með hv. þingmanni Diljá Mist Einarsdóttur þegar við segjum, er það rökin núna að út af því að geisi stríð í Evrópu, þess vegna eigum við að ganga í Evrópusambandið? Virðulegur forseti, ég næ engri þræði í þeim rökum. Finnst mér að Evrópuþjóðir eiga að standa saman gagnvart ógnarvaldi Pútín-stjórnunar? Já, klárlega. En er það svo komið að varnarhagsmunum Íslands væri betur borgið innan Evrópusambandsins? Nei. Voru Svíar og Finnar að ganga í Evrópusambandið núna út af varnarhagsmunum? Nei, þeir voru að ganga í NATO, sambandið sem Ísland er stofnað. Þannig að varnarhagsmunum Íslands er vel borgið eins og þeim er í dag í NATO og með samningum okkar við Bandaríkin. Og Evrópusambandið, aðild að því, hefur ekkert með varnarhagsmuni Íslands að gera. Getur vel verið að hv. þingmenn telja að hafa einhverja aðra hagsmuni, en það er býsna erfitt að færa rök fyrir því að varnarhagsmunum Íslands væri betur borgið innan Evrópusambandsins. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Og fyrstur til að veita andsvar er hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Frú forseti, nei, Finnar og Svíar voru ekki að ganga í Evrópusambandið, hafa löngu gert það, voru að ganga í NATO vissulega, vegna þess að þau mátu það eins og fjölmörg ríki, Eystrasaltsríki, Danmörk, telja að það sé betra að vera í hvoru tveggju. Þar liggja hagsmunirnir. Þú getur ekki reitt þig á eina stoð. Hér spurði hv. þingmaður hvort að rökin væru núna öryggis- og varnarrök. Nei, þau hafa vissulega bæst við. Ég varð fyrst hrifinn af hugmyndunum um Evrópusambandið löngu áður en ég fór að velta fyrir mér mínum persónulega fjárhag. Gat svona eitt bara frá mánuði til mánaðar og var einhleypur einstaklingur. En það heillaði mig það gildi sem að Evrópa stendur frammi fyrir. Lýðræði, mannréttindi, frelsi. Númer 2 lærðist mér svo seinna
að efnahagsrökin skipta gríðarlegu máli. Vegna þess að ég áttaði mig fljótlega á sem vinnandi maður með nýja fjölskyldu að þessi sveigjanleiki sem hv. þingmaður talar bitnar fyrst og fremst illa á venjulegu launafólki. Og hafandi rekið litla arkitektastofu í 20 ára áður en ég kom hingað, þá voru sveiflurnar og kreppurnar í byggingariðnaðinum tvöfaldar á við niðursveifluna annars staðar í álfunni. En í þriðja lagi þá eru Íslendingar neyddir til þess að horfa á umheiminn sinn og gera nákvæmlega það sama og Evrópuþjóðirnar eru að gera, að Finnar, Svíar, Bandaríkjamenn, Japanir, Kínverjar, Indverjar, skoða heiminn út frá nýrri heimsmynd. Og það sem blasir við auðvitað er breytt staða. En mig langar að spyrja hv. þingmann hvort henni finnst nú sanngjarnt að vera alltaf að bera saman verðbólguna í einstökum Evrópuríkjum og Íslandi án þess að nefna það í samhengi við vaxtastigið og muninn þar á. Hvort að sú summa kemur ekki svona dálítið illa út í þessum samanburði fyrir okkur, fyrir ungt fólk. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og þau grunngildi sem hv. þingmaður nefndi hér áðan, lýðræði, mannréttindi og frelsi, eru grunngildi sem við Íslendingar höfum sameinast Norðurlöndin sameinast og Norðurlandasamstarfið gerir það og Evrópusambandið gerir það líka og Evrópusamvinnan. Og ég tek heils hugar undir. Í þessu greinir okkur hv. þingmanni ekki á. Við erum algjörlega sammála. Og þess vegna held ég að sé ofboðslega mikilvægt á tímum sem þessum að Evrópuþjóðir standi saman gegn ógnarvaldi Pútín sem að ráðast inn í annað ríki, í raun að ráðast á þessi grunngildi sem eru lýðræði, mannréttindi og frelsi. Ég tel aftur á móti að Ísland þurfi ekkert að vera innan Evrópusambandsins til að tala hátt og skýrt og taka afstöðu í því og styðja þar af leiðandi Úkraínumenn. Hv. þingmaður nefndi ýmislegt. Hann nefndi meðal annars sveiflur í byggingariðnaðinum sem hann sem arkitekt þekkti vel úr fyrri starfi og ég þekkti líka vel sem komandi á sveitarstjórnarstiginu og hafði verið að fjalla skipulagsmál í langan tíma. Og það er í rauninni alveg sérstakt rannsóknarefni af hverju okkur hefur ekki tekist að ná meiri jafnvægi á byggingamarkaði. Vextir geta verið hluti af því að það er mikið rannsóknarefni hvernig okkur hefur ekki tekist einhvern veginn að teygja út línuna því að það eru stöðugt flökt þegar kemur að byggingamarkaðnum. Ég reyndar held að skýringin sé ekki sú að við getum losnað við þetta flökt á byggingamarkaðnum með að ganga í Evrópusambandið. Ég held ekki. Þarna kemur inn á framboðsvandi, þarna koma inn á skipulagsreglugerðir, þarna kemur líka inn á ákveðinn stöðugleiki hjá fyrirtækjum sem starfa á þessum markaði. Og þá kallaði hv. þingmaður hérna inn varðandi vextina. Það er alveg rétt. Við búum við hærra vaxtastig með íslensku krónuna. Það er staðreynd. Það er alveg rétt hjá hv. þingmanni. Og þá segja margir, og það er það sem bitnar á almenningi í landinu, og þá segi ég bara, af hverju eru lífsgæði fólks á Íslandi þriðju bestu í heiminum og eftir Sviss og Noregi, allt lönd sem eru ekki innan Evrópusambandsins? Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Frú forseti, nú nefndi ég bara byggingariðnaðinn, ekkert af því að hann hafi neina sérstöðu umfram aðrar atvinnugreinar á landinu, bara hvernig í rauninni sveiflan er að fara með þessar atvinnugreinar. En það er akkúrat háir vextir sem að gera það ómögulegt að byggja ódýrt á Íslandi, fjármagnskostnaður er dýr, og það eru þessar sveiflur og gengi sem gera það líka að þú þarft kannski að vera að teikna húsið 3-4 sinnum vegna þess að það er alltaf verið að skipta um byggingarefni, ýmist á að byggja það innanlands eða flytja inn vöruna. Þannig að sveiflur eru vondar fyrir alla atvinnugreinar. Mig langar hins vegar að spyrja hv. þingmann að því að hún talar mikið EES-samninginn. Núna eru Svíar og Finnar búin að sækja í NATO, nú eru Svíar, Finnar, Danir innan bæði NATO og ESB. Það hefur hreyft við Norðmönnum, ég fylgist með umræðunni þar. Það er ekki sannarlega víst að Norðmenn verði hluti af EES-samstarfinu og innan EFTA.
Mun það breyta afstöðu hv. þingmanns til Evrópusambandsins? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka aftur hv. þingmanni fyrir andsvarið. Hann nefndi byggingariðnaðinn og hafi bara nefnt það sem dæmi að það sé bara almennt mikil sveifla. En ég held nefnilega að það eru vissulega sveiflur í íslensku atvinnulífi, en byggingariðnaðurinn er dæmi iðnað á Íslandi sem fer í ótrúlega miklar sveiflur og mun meiri sveiflur heldur en aðrar atvinnugreinar. Það getur vel verið að vextir hafi þar áhrif, en það er eitthvað annað líka, hv. þingmaður. Og þegar við horfum til dæmis á þróun húsnæðisverð og erum að horfa yfirleitt á þróunina hér á höfuðborgarsvæðinu, þá getum við líka alveg séð sömu þróun í höfuðborgum til dæmis hinna Norðurlandanna. Við sjáum þar að íbúðaverð til dæmis í Kaupmannahöfn er að falla í verði. Það er búið að vera mikill vöxtur og nú er það á mikilli niðurleið. Þannig að ég held að það sé ekki svo einföld skýring. En hv. þingmaður segir hér, hvað með umræðuna í Noregi? Ég sagði hérna áðan, ég hef tröllatrú á EES-samningnum. Auðvitað er Noregur stór hluti af því að samningurinn er til staðar, þannig ég skal alveg viðurkenna það og ég held að við eigum alltaf að fara í kalt hagsmunamat. Ef að Noregur myndi taka þá ákvörðun núna í þriðja skiptið þegar myndi leggja fyrir norsku þjóðina að ganga í Evrópusambandið, því þegar nú tvisvar sinnum sagt nei við því, ef þau myndu nú allt í núna snúast hugur vilja gera það, þá getur vel verið að það myndi hafa áhrif á EES-samninginn og það myndi þar af leiðandi hafa áhrif á það að við þyrftum að taka aftur upp það hagsmunamat sem að hingað til hefur farið fram í mínum huga og fleiri sem segja að EES-samningurinn er okkar besta leið í utanríkisviðskiptum og utanríkissamstarfi. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, tilvitnun hefst. Þetta var eitt af táknum fullveldisins sem við vildum ekki láta hjá líða að notfæra okkur til þess að sýna út á við að við værum orðin sjálfstætt ríki. Hver skrifaði þannig árið 1929 skandinavíska myntbandalagið? Jú, það var Jón Þorláksson, fyrsti formaður Sjálfstæðisflokksins. Fyrsti formaður Sjálfstæðisflokksins leit sem sagt á það sem sérstakt tákn nýfengið fullveldi Íslands að Ísland myndi deila valdheimildum með samstarfsþjóðum og það meira að segja í peningamálum. Þetta er svolítið skemmtilegt. Nú hefur eftir seinni heimsstyrjöld orðið sú þróun í mörgum Evrópuríkjum að ríki setja í stjórnarskrá ákvæði framsal valdheimilda í þágu alþjóðasamvinnu. Hér á Íslandi hefur þetta ekki verið gert og þess vegna gerist það með reglulegu millibili á nokkurra ára fresti að það vaknar mikill stjórnskipulegur vafi það hvort mikilvæg skref í EES-samstarfinu samrýmist stjórnarskránni okkar. Og höfum í huga að hér erum við að tala alþjóðasamstarf sem byggist á mikilvægasta viðskiptasamningi Íslands frá upphafi. Og ég heyri að hv. þingmaður viðurkennir mikilvægi EES-samningsins, talar hann sem lífæð atvinnulífs á Íslandi. Hún segist hafa tröllatrú á EES-samningnum. Þess vegna þætti mér forvitnilegt að heyra hvort hv. þingmaður styðji það að það verði gerðar stjórnarskrárbreytingar til þess að styrkja grundvöll EES-samstarfsins, svo sem með skýru ákvæði afmarkað framsal fullveldis í þágu alþjóðasamvinnu. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið og sögukennsluna. Mér finnst alltaf gaman að því þegar þingmenn annarra flokka fara yfir sögu Sjálfstæðisflokksins, þess mikilvæga og stóra flokks. Takk kærlega fyrir það. Ég viðurkenni reyndar að ég náði ekki alveg tengingunni svo inn í spurninguna en engu að síður skemmtileg innkoma. Og ég fór að velta því fyrir mér hvort að ég hefði mikið verið að velta fyrir mér því sem að sumir hafa stundum nefnt í umræðunni varðandi fullveldi Íslands. Ég held að þær þjóðir sem eru innan Evrópusambandsins hafi fullt vald sem slíkar. Þær hafa afsalað ákveðnum hlutum en þær ákveða það þá líka. Og það kemur kannski helst inn á það sem var nefnt hér í ræðum áðan, til að mynda það að gera alþjóðasamninga eða viðskiptasamninga við önnur ríki. Það er eitthvað, Evrópusambandið er tollabandalag í þeim efnum.
Þannig að það eitthvað sem við höfum fram yfir þau lönd sem eru innan Evrópusambandsins, að geta beint farið til annarra landa og gert við þau slík samkomulag, eins og dæmin sanna. Umræðan stjórnarskrána hefur náttúrulega verið alls konar, en þarna spyr hv. þingmaður hvort að ég styðji það að breytingar verði gerðar á stjórnarskránni til að aðlaga hana að því sem fram kemur í EES-samningnum eða því sem EES-samningurinn gerir krafu um, ef ég að skilja hv. þingmann rétt. Og ég held að ég geti bara tekið undir það, ég styð það alveg. Ég viðurkenni það hreinlega að ég hef ekki sökkt mér ofan í þá þætti málsins, en ég hef margoft heyrt það nefnt að það sé þörf á að laga einhverja ákveðna þætti til. Ég hef samt engar sérstakar áhyggjur af því að sú framkvæmd sem við höfum haft hingað til sé einhverju mikilli andstöðu við stjórnarskrána, en fræðimenn hafa vissulega bent á að það gæti farið ágætlega á því að aðlaga eitthvað, og ég alveg tilbúin í þá umræðu. Þá veitir andsvar sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég ánægður með að heyra þessa afdráttarlausu afstöðu hér frá hv. þingmanni. Kemur nefnilega fram meðal annars í skýrslu frá 2019 segi ég, EES-samstarfið, skýrslu starfshóps sem var leiddur af Birni Bjarnasyni, að þessi stjórnskipulegi vafi veiki stöðu Íslendinga í EES-samstarfinu og veiki stöðu Íslendinga gagnvart sérstaklega Noregi og Liechtenstein. Og þetta hefur auðvitað verið á dagskrá árum saman. Ég meina, stjórnlagaráð lagði til breytingu í þessa veru, stjórnarskrárnefndin undir forystu Sigurðar Líndal lagði þetta til. Svo var þetta á dagskrá núna á síðasta kjörtímabili, en síðan einhvern veginn gerist ekki neitt. Það gengur hvorki né rekur þegar kemur að stjórnarskrárbreytingum. Svo maður velti fyrir sér einhvern veginn, er þetta svolítið stemningin bara að njóta ávaxta EES-samningsins og þess samstarfs, en vera einhvern veginn endalaust í einhverju stjórnskipulegu limbói, Þarf ekki Alþingi að taka í rauninni þetta svolítið til sín, gera það breytingar sem þurfa á til að styrkja samninginn? Þá svarar andsvar sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, þakka aftur hv. þingmanni andsvarið. Og var aðeins að velta fyrir mér hvert hann væri að fara þegar hann fer að tala stjórnarskrána, og það margar tilraunir sem hafa verið gerðar til að gera einhverjar breytingar og það gengur ekkert eða ykkur. Hefur ekkert farið í gegn hér í þessum sal í stóru atriðum þess máls. Það búið að fara í nokkrar kosningar og það ekki margir til að mynda sem vilja ræða það við mig í kosningum. Það getur vel verið að séu fleiri kjósendur sem vilja ræða það við hv. þingmann, en áhuginn almennt lítill. Þannig að ég var nú að hugsa hvort hann væri búinn að tengja sig inn í þessa þingsályktunartillögu, því þetta heldur ekki fyrsta skiptið sem að tillaga viðræður við Evrópusambandið lögð fram. Áhuginn ekkert svakalega mikil. Við erum núna fjögur í salnum, þó að ég þakki fyrir þá umræðu sem hefur og gott að þingmenn hafi tekið til máls, að þá greinilega engin ofboðslega mikill áhugi, hvorki hér né þarna úti, fyrir aðildarviðræðum við Evrópusambandið. En ég bara endurtek það sem ég segi áðan, það hefur verið bent á það að það þurfi að laga til í stjórnarskránni. Vandamálið við það að við virðumst vera alveg á sittvoru meiði. Það þarf annaðhvort að breyta öllu eða litlu sem engu, og þar af leiðandi höfum við ekki náð kannski utan um það að bara breyta því sem nauðsynlega þarf að breyta, æskilegt væri að breyta. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Heiðarsson. Já, virðulegur forseti, ég eiginlega þess fullviss að það eru fleiri þingmenn að hlusta á þessa orðræðu þó þau sitji ekki akkúrat hér í þessum sal á þessum tímapunkti. Mig langar til að staldra aðeins við þegar hv. þingmaður sagði eitthvað á þessa leið. Hvernig fóruð þið að? Þegar Ísland var tiltölulega fljótt upp úr þeim öldudal sem við fórum í hruninu. Og ég nú þeirrar skoðunar, ef við hefðum verið inn í Evrópusambandinu á þessum tíma, þá hefðum við aldrei lent í þessum öldum. Og ég hef alveg skýring á því af hverju við náðum þessum árangri svona fljótt. Það var vegna þess að við tókum kaupmátt af fólki. Mikinn hluta, eða upp undir 50% af kaupmátti fólks, launafólks í landinu, hvarf út gluggann með gengisfellingu.
Þannig fórum við að. Það nú öll afrekin sem við unnum í hruninu. Að fella gengið eins og við höfum alltaf gert í gegnum tíðina, fella gengið til þess að taka kaupmátt af fólki, taka þær launabreytingar sem hafa áunnist í burtu og staðan í raun og veru þannig núna að við erum kannski búin að ná þeim kaupmætti sem var fyrir hrun. En þannig nú bara staðan. Loksins hefur verkalýðshreyfingunni tekist að ná þeim kaupmætti sem var til staðar fyrir hrun. En það búið að þýða marga kjarasamninga, mikla baráttu. Þannig að þetta nú öll afrekin, en eins og hv. þingmaður lýsti þessu, það var eins og við hefum bara fengið sérstök verðlaun fyrir að hafa staðið ykkur svona vel. Ég fór til Svíþjóðar eftir hrun og þar sátu Svíar og drukku bjór og keyptu sér pizzur. Ég var bara eins og staurblankur, gaur, af því að allt kostaði svo mikið. Á lestarstöðunum, í gjaldeyrissjoppunum, hafa búið að strika yfir íslensku krónuna. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið. Og hv. þingmaður var að vísa í það í ræðu minni þegar ég sagði að það hefði verið með algjörum ólíkindum hvað Ísland og Íslendingar náðu sér hratt upp úr þeirri miklu kreppu sem varð hér eftir fjármálahrunið. Og það þannig og það alveg ljóst að það var horft til okkar, hvort sem að það voru matsaðilar önnur ríki eða hugveitur eða annað sem veltu því fyrir sig hvað gerðist á Íslandi og hvernig var hægt að ná upp þessum kaupmætti, þessum hagvexti og aftur upp þessari velmegun hjá þjóðinni. Hv. þingmaður heldur því fram að kannski hefði bankahrunið aldrei orðið ef við hefðum verið innan Evrópusambandsins og ég ætla ekki að deila við hv. þingmann, ég held við getum farið í langa og mikla umræðu um það. En það alveg ljóst að það var svo sem fjármálahrun á fleiri stöðum, það bara hafði svo mikil áhrif hér því að við vorum með svo stóru banka. Þá fór hv. þingmaður að hann taldi sig vera með svarið að kaupmáttur hafi verið tekinn af fólki. Og ég tek undir það að í tíð vinstri stjórnarinnar var kaupmáttur tekinn af fólki. Það var jú eftir hrun. En hvað hefur gerst síðan? Kaupmáttur hefur aldrei verið meiri eða vaxið meira. Og kaupmáttur á Íslandi með því mesta sem þekkist í heiminum. Velmegun með því mesta. Og alveg svo ég sem talaði velsæta vísitölu Sameinuðu þjóðanna áðan. Fyrsta sæti Sviss, öðru sæti Noregi, þriðja sæti Ísland. Allt lönd sem eru utan Evrópusambandsins. Þá veitir andsvar sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Já, virðulegur forseti, ég nú þeirrar skoðunar að kaupmáttur á Íslandi sé ekki þeim ríkisstjórnum að þakka sem hafa verið hér við völd, heldur baráttu launafólks fyrir auknum kaupmætti. Þannig hefur það verið. En af því að þingmaðurinn minnist nú að það sé svo gott að lifa hérna, en væri þetta ekki ennþá betra að lifa hérna ef við getum aukið stöðugleikann, ef við getum styrkt gjaldmiðlun okkar, komið í veg fyrir flökt á gjaldmiðlunum, ef við getum lækkað verðbólgu, ef við getum lækkað vexti, væri þetta ekki til hagsbóta fyrir íslenska þjóð ef við getum gert þetta? Væri ekki rétt að kanna þessa möguleika? Getum við gert það að verkum að við getum aukið hér stöðugleika, minnka verðbólgu, lækka vexti, lækka verðlagi í þessu landi til þess að íslenskri þjóð myndi farnast betur í framhaldinu? Þá svarar andsvar sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég ætla nú að halda því fram að það skiptir máli hver stjórnar og það sé einmitt ástæða fyrir því okkur vegna svo vel vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið við völd. Að þakka verkalýðshreyfingunni örugglega eitthvað til í því og það okkur öllum, íslensku þjóðinni, hvað hratt við náðum okkur eftir bankahrun. Og það vegna þess að það ákveðinn dugur í íslensku þjóðinni og við unnum þetta áfram og við unnum þetta saman, en það líka vegna þess að regluverkið var með þeim hætti að fólki var gefið tækifæri til þess. Og það grunnstefna okkar Sjálfstæðismanna að hið opinbera haldi sig nú svolítið frá, búi til öflugar grunnreglur sem eru skýrar og einfaldar og leyfi svo einmitt fólkinu að búa til verðmætin og búa sér til sinn kaupmátt. Og það það sem að Sjálfstæðisflokkurinn gengur út af og gengur fyrir og helsta stefnumál hans. Hv. þingmaður spyr, væri ekki ástæða til að lækka verðbólgu, lækka vexti og auka stöðugleika? Jú,
Og hvað hefur einmitt verið að raungerast á síðustu árum? Nákvæmlega þetta. Við höfum náð gríðarlegum árangri í hagstjórninni og hér fyrir svolítið síðan voru vextir með því lægsta sem nokkurs tíma þekkst og verðbólgan. En hvað er að gerast núna? Jú, við erum að koma upp úr COVID og við erum í stríði. Og þetta eru utanaðkomandi aðstæður sem að íslenska ríkisstjórnin eða við hér inni getum ekki haft stýrt, en við erum að reyna að bregðast við. Og það er meðal annars það sem við erum að gera í þessu fjárlagafrumvarpi sem við ræðum hér líka þessa dagana. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, að kjósa eða ekki kjósa, hvort tala eigi við Brussel, það er spurningin, að minnsta kosti í dag, hér inni. Og sitt sýnist hverjum það og oft blandast inn í þá umræðu hvort tala eigi meira við Brussel eða hvort aðild sé af henni góða eða aðild sé af henni illa og hér heyrist ansi oft notuð orð eins og ég tel þetta, ég tel hitt, ég tel að hagsmunum okkar sé best borgið í Evrópusambandinu eða ég tel að hagsmunum okkar sé best borgið utan Evrópusambandsins. Já, vandamálið er kannski það að við kláruðum aldrei viðræður svo að við vitum ekkert hvað við erum að ræða. Við vitum ekkert hvort að einhverjar undanþágur væri veittar eða ekki. Við getum bent á að eitthvað sé sögulega svona og sögulega hitt. En eins og hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir hefur bent á að þá segir nú sagan ekki alltaf til allt saman, að minnsta kosti ekki saga Sjálfstæðisflokksins. En það er að sjálfsögðu einhverjir kostir við það að ganga í Evrópusambandið. Við vitum það öll, að það gæti verið einhverjir kostir. Hvort að verðbólgan verði stöðugri eða ekki, það vitum við ekki. Endilega núna. Það eru örugglega einhverjir gallar líka. En hverjir þeir eru nákvæmlega, það vitum við heldur ekki. Og við virðumst ekki einu sinni geta rætt það hvað yrðu markmiðin ef við ætluðum að halda áfram viðræðum. Og það er kannski ekkert skrítið að allt þetta leiði til þess að það sé bara mikil óvissa það hvað það þýði að vera með í Evrópusambandinu. Og þessi tillaga, hún felst í því að láta þjóðina, en ekki okkur 63 sem telja hitt og þetta, sumir vilja meina að hafa verið vitlaust talið, ráða því hvort það eigi að eyða þessari óvissu. Það er nefnilega þannig að fólk vill að við sem hér séum inni, að við tökum upplýstar ákvarðanir. Og það að spyrja þjóðina hvort hún vilji að við tökum það að skoða og eyða þessari óvissu og þar með tala áfram við Evrópusambandið og athuga hvaða undanþágur og hvaða kostir og hvaða gallar væru að aðild. Í því að spyrja þjóðina þá erum við að iðka lýðræði. Og lýðræði er nokkuð sem við Píratar styðjum. Þess vegna styðjum við þessa tillögu hér það
að spyrja þjóðina. En það virðist vera einhver ótti við það að láta þjóðina ráða. Kannski þá ótti einhverja þingmanna eða flokka það að þeir hafi kannski aftur talið vitlaust. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita, þrír hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutíminn er því styttur í 1 mínútu síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Gísla Rafni Ólafssyni fyrir ágæta ræðu, prýðisgóða ræðu. Hún var ekki jafn þrungin ástríðu í garð inngöngu í Evrópusambandið og sumar ræður hafa verið hér, og þaðan af síður þrungin ótta við þá sömu inngöngu og hafa líka verið innblásnar í ræðum hér. Heldur lutu meira að þjóðaratkvæðagreiðslu þætti málsins, og það nefnilega kannski ágætt að skerpa svolítið á því að málið lýtur að því að þjóðin fái tækifæri til þess að kjósa. Og það hefur töluvert ítrekað komið fram í skoðanakönnunum að það er það sem meirihluti þjóðarinnar vill, fá að segja afstöðu sína í þessu máli. Og mig langaði svolítið svona að nota tækifæri hér þegar þingmaður Pírata kemur upp og ræðir þessi mál, vegna þess að það er flokkurinn sem svona helst hefur talað hversu jákvætt og mikilvægt það er að spyrja þjóðina álits í ákveðnum málum. Og síðan þegar ég hef hlustað hér á ræður svona að þessu hlaðborði, þessa óttablöndnu umræður sem verið að leggja borðið hættuna af því af Evrópusambandinu fyrir Ísland, að eitt af því sem þar er tínt til að það sé ekki hægt að bera þetta undir þjóðina og hún hafi engan áhuga á því og hún vilji það ekki, hún hafi ekki vitað og svo þetta bara gangi ekki upp. Svona svo ég summera þetta svolítið upp. Þá langar mig að byrja á því að spyrja hæstv. Þingmann, sér þingmaðurinn eitthvað því til fyrirstöðu? Er íslensk þjóð of illa upplýst til að ráða við svona stóra spurningu? Er þetta einhvern veginn einhver gildra þarna? Erum við ekki með almenning sem ræður við að meta upplýsingar, afla sér það? Ráða stjórnvöldin ekki við það að leggja þetta á borðið? Er stjórnsýslan okkar ekki nægilega sterk til þess? Er eitthvað í íslensku þjóðfélagi sem að segja, nei, við ráðum ekki við þetta, þjóðaratkvæðagreiðslunni? Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvörin, og fyrir mér er spurningin sem að verið er að leggja til þjóðarinnar frekar einföld, og það er það: viljum við taka upplýsta ákvörðun það hvort við viljum fara í Evrópusambandið, eða hvort við viljum vita hvað það þýðir að fara inn í Evrópusambandið. Þetta er ekki mjög flókin spurning, og sumir hér hafa nefnt að það hafi nú kannski verið einhverjar alþingiskosningar sem hafi þegar gert út þetta eða ekki. Mér vitanlega var til þess ekki árið 2021 aðalspurningin hvort það ætti að fara í Evrópusambandið ekki, og fólk kýs flokka og þingmenn og annað út frá mörgum mismunandi atriðum, ekki bara hvort að viðkomandi elskar Evrópusambandið eða ekki. Og fyrir mér er alls ekkert vandamál að spyrja þjóðina. Svo vil ég bara segja líka við þá þingmenn sem eru hræddir við að spyrja þjóðina að ímyndið ykkur bara, ef þið hafið rétt fyrir ykkur og þjóðin vill þetta ekki, þá þýðir ekkert fyrir alla þá sem elska Evrópusambandið að tala Evrópusambandið næstu 20 árin. Við getum gert heilmikið meira á Alþingi. Þá veitir andsvar síðar sinni, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Takk, frú forseti. Já, nákvæmlega. Þetta er kjarninn í eins og hv. þingmaður kemur inn á. Þessi tillaga lýtur að því
að veita þjóðinni tækifæri til að segja hug sinn það hvort hún vill sjálf fá að taka, hvort hún segir já í fyriratkvæðagreiðslunni og fær þar með tækifæri til að taka upplýsta ákvörðun samning sem að virði eftir viðræður, eða hvort hún vill halda áfram, eða staðan verður svo áfram að hún mötuð á við skulum kalla þetta upplýsingar frekar en áráður úr báðum áttum, af því að fólki sem annt og trúir á sinn málstað og hefur starfsins vegna haft tækifæri til að kynna sér það og kýsa að nota þær upplýsingar eða afvegaleiða þær, allt eftir hendinni, ræðu för. Hvort að fólki sjálft fær að ráða þarna för, hvort það fær að taka afstöðu til þess að sé farið í þessa vegferð, útkomin niðurstaða og það sé aftur þjóðin sem taka afstöðu. Þannig að ég á bara gríðarlega erfitt með að skilja af hverju þessi andstæður. Þetta eiginlega ekki spurning, þetta eru bara hugleiðingar og kannski væri ágætt að heyra hv. þingmann velta því upp hvaðan þessi andstæða sprottin. Svarar andsvar síðar sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, ef ég hefði Hamlet hér við hliðina mér gæti ég kannski farið í einhverjar spekúlasjónir það. Af hverju fólk hrætt og ekki hrætt. Vaði gegnum ólgusjó, man nú ekki meira, allavega fyrir mér í því starfi sem ég hef verið í undanfarna áratugi við að eiga við krísur og hamfarir út allt, að þá höfum við oft þurft að taka ákvarðanir með takmarkaðar upplýsingar. En það hefur alltaf gefist best þegar við höfum náð að taka upplýstar ákvarðanir og sérstaklega, og eitt af því sem við lærðum á undanförnum áratug mikið varðandi það að taka ákvarðanir sem hafa áhrif á fólk að fá fólkið til þess að taka þátt í því að taka ákvarðanir. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og ég fagna því mjög að Píratar séu komnir hér í umræðuna með okkur þessa þingsályktunartillögu. Tími til kominn. Það var alveg augljóst hér á ræðu hv. þingmanns og svo andsvari frá hv. þingmanni Hönnu Kötlu Friðriksson að Evrópusambandsástin ekki jafn mikil hjá báðum aðilum og það allt í lagi. Lýðræðisástin og trú á þjóðaratkvæðagreiðslu kom samt greinilega fram hjá hv. þingmanni og ég bara ber virðingu fyrir því. Og ég viðurkenni það að ég var sjálf svolítið á þessum nótum og hugsaði mikið þetta á sínum tíma, fór í gegnum háskólanám þar sem ég var að rannsaka þetta og fannst þetta mjög spennandi með upplýsingatækni og öðru, hvernig við gætum einhvern veginn dregið þjóðina eða íbúa oftar að borðinu í einhvers konar atkvæðagreiðslu. Og ég ekki á móti því, en ég held engu að síður að þetta stíga varlega til jarðar. Það er mín afstaða. Og nú sjáum við til dæmis í Brexit kosningunum, það alveg ofboðslega mikið pólarisering sem á sér stað. Það vissu pólarisering líka í Bandaríkjunum og víðar, en ég veit ekki hvort að breska þjóðin sé einhvern veginn betur sett eftir þessa þjóðaratkvæðagreiðslu. Og nú eru náttúrulega þeir sem vildu vera áfram innan Evrópusambandsins segja bara nei, alls ekki, því að þetta hefði átt að fara hinsegin, meðan hinir segja jú, þetta miklu betra. En eftir stendur einhvern veginn svolítið mikið klofin þjóð. Og ég á þeirri skoðun að við sem gefum kostum okkur í stjórnmálum eigum að taka afstöðu og hafa skoðun. Og þess vegna mín spurning til hv. þingmanns, hvar telja Píratar að hagsmunir Íslands liggi innan eða utan Evrópusambandsins? Og hvernig myndu þingmenn Pírata og hv. þingmaður tala í aðdraganda slíkra þjóðaratkvæðagreiðslu ef þessi þingsályktunartillaga hér yrði samþykkt? Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Við Píratar höfum þá stefnu að við viljum að þjóðin greiða atkvæði það hvort við eigum að halda áfram viðræðum. Við höfum ekki tekið
skýra afstöðu með eða á móti Evrópusambandinu sem flokkur. Og það er meðal annars vegna þess að við viljum taka upplýstar ákvarðanir. Það er nefnilega þannig að það gæti alveg verið þannig að ef að þessi þjóðaratkvæðagreiðsla færi í gegn, þjóðin segði já og samningaviðræður myndu byrja og við værum með eitthvað markmið við þeim, að kannski fáum við út úr þeim samningaviðræðum það að það sé ekki samningsgrundvöllur. Það sé hreinlega þannig að við myndum tapa öllu því sem við setjum okkur sem markmið. Við vitum það ekki í dag. Það er stóra vandamál. Og þannig að við viljum að viðræðurnar fari fyrst í gang til þess að við áttum okkur á því hvort okkur sé betur borgið innan eða utan Evrópusambandsins. Hv. þingmaður sagði líka að ég væri, og hv. þingmenn sagði að ég væri ekki eins, ég elskaði ekki Evrópusambandi jafn mikið eins og aðrir þingmenn hefðu gert hér. Það er bara þvert á móti. Ég er bara mjög ánægður með margt í Evrópusambandinu. Er ég ánægður með allt? Nei. Veit ég hvort að ég myndi vilja fara inn eða út? Ég reyna að taka upplýstar ákvarðanir. Ég tel ekki að upplýsingarnar séu til staðar. Þá kom einmitt hv. þingmaður inn á það að hvað gerist þegar við þurfum að taka lokaákvörðunina. Erum við þá að taka nógu vel upplýstar ákvarðanir? Já, það er hlutverk okkar og stjórnvalda að tryggja það að þarna séu ekki misvísandi upplýsingar á ferðinni, heldur hreint og klárt hvar myndum við standa. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið, en skil ég hv. þingmann sem svo að afstaða hans og Pírata er að það ætti að segja já, þeir myndu tala fyrir því að þjóðin segði já í þessari þjóðaratkvæðagreiðslu svo það væri hægt að klára samninginn og koma svo með hann aftur í þjóðaratkvæðagreiðslu. Það er raunverulega það sem ég er að spyrja, hver er afstaða þingmannsins þegar kemur að því hvort við eigum að halda áfram samningaviðræðunum? Þannig að það er spurning mín. Og ég held að það sé mjög mikilvægt, eins og ég sagði áðan, að stjórnmálamenn og stjórnmálaflokkar taki afstöðu og segi kjósendum sínum hver afstaða þeirra er hér í ákveðnum málum. Og eins og komið hefur verið hér inn á í umræðinu þá er þetta mjög stutt síðan við fórum í kosningar. Viðreisn setti í mínum huga Evrópusambandsaðild eða sérstaklega að taka upp evruna, kannski ekki endilega Evrópusambandsaðild, hvernig sem það nú að ganga upp, algjörlega oddinn. Það var þeirra skilaboð. Samfylkingin gekk ekki jafn langt í því að tala fyrir því núna. Aðrir flokkar hafa gefið sig upp við það að vilja ekki taka umræðuna áfram. Þannig að mér fannst alveg skýrt hvað þjóðin sagði í síðustu kosningum. Það var engin sérstakur áhugi á samtali Evrópusambandið. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Jódís Skúladóttir. Nei, forseti biðst afsökunar og þá svarar andsvari síðar sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, þakkarlega. Bara til að svara strax hv. þingmanni, ég persónulega tel að við ættum að vita hvað kemur út úr viðræðum. En halda áfram með viðræður, bara til þess að geta ákveðið það hvort við viljum fara inn eða út. En Píratar, eina sem að Píratar hafa gefið út er að við viljum að þjóðin ákveði það hvort það haldi áfram. Bara til að svara því. En mér langar líka til þess að það sem að hv. þingmaður nefndi að það sé athyglisvert hvernig svona kosningar eru og þjóðaratkvæðagreiðslur verða, og það sem náttúrulega hefur sýnt sig eins og í Bretlandi er það að stór hluti af fólki tók ekki þátt og kannski sér eftir því núna vegna þess að margir af þeim sem kusu það að fara úr Evrópusambandinu voru eldri kynslóðirnar sem þurfa ekki að lifa með því kannski mjög lengi að vera ekki í Evrópusambandinu. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Jódís Skúladóttir. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Ég
dálítið hugsi að því að ég er algjörlega sammála hv. þingmanni hvað varðar þennan lýðræðislega flöt málsins, en ég verð þó stundum dálítið ringluð í lýðræðisumræðu Pírata. Ég skil hann ekki alltaf alveg. Og sko, við höfum ólíka sýn á þessu ferðalagi sem að þessi Evrópuumræða hefur verið auðvitað árum saman, og ég verð nú að kannski mótmæla því að við þurfum að fara í aðildarviðræðurnar af því að við vitum ekkert nema við klárum einhverja samninga. Við vitum mjög margt. Við vitum bara mjög margt um Evrópusambandið, strúktúrinn, innri markað, einsleitni, miðstýringu. Við vitum mjög margt. Auðvitað eru einhverjir þættir sem hægt á einhvern hátt að semja eða semja sig frá, en í grunninn er það ekki. Og það vitum við alveg. Þannig að þetta er ekki eins og þetta sé bara óskrifað blað og allir leggja eitthvað til málanna og svo verði einhver málamiðlun. Þannig bara er það ekki. En þess vegna sé ég nú ekki alveg þetta. En svo varðandi þetta lýðræðislega, ég tek undir með hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur og hv. þingmanni Diljá Mist að það kom svolítið í ljós í kosningunum síðustu. Flokkar setja ákveðin mál á oddinn, síðan kemur einhver niðurstaða kosninga og auðvitað lesum við úr því, nei, það er ekki áhugi fyrir þessu, það er sterkur áhugi fyrir hinu. Og ég vildi bara minna á það að í þjóðaratkvæðagreiðslu tillögur stjórnlagaráðs, þar voru 57% þjóðarinnar sem vildu ákvæði þjóðkirkju í stjórnarskrá. Og það vilja Píratar tala að sé lýðræðisleg kosning, en þeir tala samt fyrir aðskilnað. Hvenær er lýðræðið gott og hvenær ekki? Svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið, mjög gott, og hvenær viljum við Pírata lýðræði og hvenær ekki. Ég held við spyrjum öll okkur þá spurningu á hverjum degi. En það er nú einu sinni þannig að það skiptir náttúrulega máli líka hvað er verið að kjósa og hvernig það er sett upp. Og þegar kosið stóran hlut eins og tillögur stjórnlagaráðs, þá er fullt af hlutum í því, kannski ekki sammála öllum hlutunum, en þú ert sammála heildinni þar, og þannig að menn geta alveg verið ósáttir við einhvern hluta þó þau séu sáttir við heildina, og það er náttúrulega bara hluti af því að vera í stjórnmálum og pólitík. En varðandi þetta með hvort að alþingiskosningarnar hafi verið mælikvarði á það hvort við viljum vera í ESB eða ekki, þá langar mig bara að nefna það með leyfi forseta sem einn af okkar fremri vísindamönnum í stjórnmálafræði, Ólafur Þ. Harðarson, hefur rætt, að það sem að gerðist, það hvernig kosningarnar 2021 voru, var mjög óvenjulegt á margan máta vegna þess að við vorum að koma úr mjög skrýtnu ástandi, það er að segja úr heimsfaraldrinum, og að margt af því sem hefði kannski breyst í fylgi flokka gerði það jafnvel ekki vegna þess að við höfðum verið í þessu ástandi og fólk var að biðja að halda svona einhverjum stöðugleika eða ekki á mikla breytingar á lífið þeirra. Og þannig að ég get allavega ekki lesið það þannig að ég hef verið að kjósa ESB eða ekki ESB með því hvort ég hefði viljað kjósa Viðreisn eða ekki Viðreisn. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jódís Skúladóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og ég tek alveg undir það. Það er ekki verið að kjósa eitthvert eitt mál, en ég held að það sé alveg valið að ákveðnir málaflokkar sem ákveðnir stjórnmálaflokkar setja á oddinn geta að sjálfsögðu
skýrt velgengni eða lélegt gengi í kosningum. Mér finnst líka ótrúlega mikilvægt að við höldum því til haga sem við vorum að heyra hér í ræðu hv. þingmanns. Ég ætla að ítreka það og spyrja hann hvort að það sé hans upplifun að við séum að koma einhvern veginn að algjörlega tómu blaði þar sem að við getum samið okkur í gegnum alla hluti, hvort sem það í sjávarútvegsmálum, landbúnaðarmálum, orkumálum, hvaða málum sem það er það trú hv. þingmanns að við séum í þeirri stöðu að geta á einhvern annan hátt heldur en að öll hin ríkin hafa þurft að geta samið okkur frá þeim megin markmiðum sem að Evrópusambandið byggir á? Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, þakka hv. þingmanni fyrir seinna andsvarið. Já, ég held að við getum ekki vitað það fyrr en við látum reyna á það. Við erum ekki að koma tómum kofanum. Það að sjálfsögðu búið að ræða einhver mál, en það líka önnur mál sem hafa ekki verið rædd. Og ég bjó nú og var í námi í Kaupmannahöfn þegar Maastricht-samkomulagið var gert og þá var engin séns fyrst að einhver ríki fengi að vera með eitthvað annað en evruna. Það kom ekki til tals. Svo bara var þetta fellt í Danmörku og þá var allt í einu hægt að semja. Og ég held að samningsstaða okkar núna til móts við hvernig hún var kannski fyrir 10 árum síðan jafnvel allt önnur. Evrópusambandið búið að þróast og breytast og heimurinn allur búinn að breytast. Þannig að hvernig vitum við hvaða svör við fáum fyrir við látum reyna á það? Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ég vil bara byrja að þakka fyrir þessa tillögu til þingsályktunar og það bara gaman að fá tækifæri til að ræða þetta málefni, Evrópusambandið. Og kannski eitt af fáum sem ég er sammála í þessari tillögu að það er sú áhersla að sé kosið það hvort eigi að halda viðræðunum áfram eða ekki, heldur frekar en að halda viðræðum áfram og setja af stað án þjóðaratkvæðagreiðslu eins og var gert síðast. Ég held að það hafi ekki verið sniðugt að fara af stað með þetta síðast, svona umboðslítið eins og var gert þá. En hvað það? Ég er samt sem áður ekkert endilega fylgjandi þessu máli og af hverju er það? Það er kannski út af því að ef við horfum bara á stöðuna í dag frá nokkrum sjónarhornum, þá held ég að við séum almennt bara mjög vel stödd með EES-samninginn og hann er að veita okkur góðan aðgang að innri markaðnum og við getum svona, maður segja, við höfum valið bestu mólana og erum að nýta okkur það. Og þó við séum að gera það, að þá má eiginlega segja að hvernig við erum að innleiða sumar af þeim EES-gerðum sem við þurfum þó að innleiða, það gerist ekki átómatískt að við erum ekki í Evrópusambandinu, heldur þurfum við að fara eftir samningnum með þetta og við höfum svona örlítið meira svigrúm í að innleiða þetta og getum sótt undanþágur og svona ýmislegt því að þá held ég að svona þau vandamál sem komið upp varðandi EES-samninginn eru kannski ekki beint hægt að rekja til samningsins sjálfs, heldur hvernig við höfum staðið að okkar hagsmunagæslu eða hvernig við höfum innleitt þetta eða farið með samninginn hér heim. Þannig að mikið af þeim vandamálum eða svona agnúum sem við lendum mest í umræðinni hérna heima inn í okkar samfélagi og hvernig EES-samningurinn eða Evrópulöggjöf er að þrengja að okkur eða gera okkur einhvern óleik eins og oft í umræðinni,
þá það oftar en ekki út af því að við óskum ekki eftir undanþágunni, við innleiddum þetta strangar heldur við hefðum þurft að gera og annað slíkt. Og því vil ég bara velta því hér upp að ef að við tækjum nú þá ákvörðun að ganga alla leið inn í Evrópusambandið, þar sem að svona innleiðingar og annað slíkt myndi bara verða meira automatískt og annað slíkt, að þá þyrftum við að vera ennþá meira á tánum það hvernig okkar hagsmunagæslu yrði borgið og vinna þannig. Þannig að ef við ekki tekist að gera það fullkomlega með EES-samninginn, hvernig verður þá í ennþá stærri og ennþá fleiri málaflokkum? Ég held bara að bæði íslensk stjórnsýsla og íslensk stjórnkerfi myndi ekki, ég held að við séum bara þó við myndum sitja á borðið, þá höfum við bara ekki bolmagn til þess að tryggja okkar hagsmuni, af því að jú, það löngu komið að ljós að Evrópusambandið snýst hagsmunagæslu hvers ríkis fyrir sig. Og þegar eitthvað bjátar á í heimalandinu, þá eru stóru löndin í Evrópusambandinu ekkert að hugsa litla Ísland. Það algjörlega á hreinu og það hefur margsannað sig í hinum ýmsu uppákomum undanfarin ár. Þannig að þó að við færum inn, að þá myndum við alltaf þurfa að sýna klærnar og það bara mun erfiðara fyrir litla landið heldur en stóru. Þannig að ég held að það sé nú alveg skýrt í þessu. Það alltaf tala að þetta sé bara ekkert mál. Það sé ekkert mál bara að halda viðræðunum áfram og sjá hvað í pakkanum. Eins og við vitum ekkert hvað sé í pakkanum. Það náttúrulega liggur algjörlega skýrt fyrir. Það liggur algjörlega skýrt fyrir. Og reynslan sú að ég tek undir það sem hefur verið bæði nefnt hér fyrir í dag og áður í umræðunni, að það algjörlega galið ef ríkjandi stjórnvöld á móti inngöngu í Evrópusambandið, að þau séu þá fara að ræða aðildarviðræðurnar og sjá hvað í pakkanum. Af því að það nefnilega einmitt ástæðan og svoleiðis var kannski þetta líka að einhver leyti ástandið þegar að Grikkland og aðrir fóru inn, að þá voru samningaviðræður en stjórnvöld þar þurftu ekki að vera búin að uppfylla öll skilyrðin, heldur var bara gerður samningur og svo áttu stjórnvöld að innleiða þetta eftir að gengin inn. Og það gekk ekki eftir. Það gekk ekki eftir. Og eftir það hefur Evrópusambandið verið miklu strangara á því að meðal aðildarviðræðurnar standa yfir, þá þurfa þjóðirnar að vera búin að uppfylla skilyrðin áður en að samningunum lýkur. Og þetta sáum við nú bara skýrt þegar síðustu þegar Ísland sótti aðild að Evrópusambandinu. Þá settir hér samningahópar og það bara byrjaði strax að sjást merki það í fjárlögum. Við vorum hætt að ráða algjörlega fjárlögunum. Ef við ætlum að halda aðildarviðræðunum á Evrópusambandinu áfram, þá þurftum við að setja 1 milljarð að búa til nýtt tollakerfi. Af því að við þurftum að vera tilbúin á samningunum líki með nýtt tölvukerfi fyrir tollin. Við höfum ekkert það að segja. Þannig að bara það eitt við að draga umsóknina tilbaka eins og ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks gerði, þá höfðum við 1 milljarð meira úr að spila í fjárlagagerð. Þetta nú bara og svona þetta telli mörg dæmi, það var að fara að breyta hinum ýmsu stjórnsýslu meðferðum og öðru slíku, þannig að það að kíkja í pakkan, þá maður búin að aðlaga sig að Evrópusambandinu og við vitum alveg hvar ekki hægt að það ekkert gefið eftir á megin stefnunum. Við munum ekkert vera með okkar fiskveiðistjórn. Það bara mun ekki vera þannig. Og ég hef sjálfur verið staddur í framkvæmdastjórn Evrópusambandsins þegar þessi spurning kom, hvort við myndum fá að nota okkar fiskveiðiráðgjöf, okkar Hafrannsóknastofnun og annað til þess að stýra okkar fiskveiðimiðin. Og mér í fiskumenni glottið á starfsmannin Evrópusambandsins og sagði að sjálfsögðu þetta allt í hinni sameiginlegu stýringu. Þannig að ég held að við séum bara með góða stöðu í dag.
Það er ekkert í okkar efnahagsástandi eða í okkar aðstæðum hér á Íslandi sem kallar eftir að við þurfum að ganga skrefi til fulls inn í Evrópusambandið. Okkur gengur vel núna, við erum með góðan samning. Það er miklu meira en að segja að lítið pakkan. Það hefur bara verulega áhrif strax. Ég tek undir það umræðu sem hefur verið hér í dag að það er augljóslega ekki áhugi til þess að fara að eyða kröftum okkar í það að fara í þessar þjóðaratkvæðagreiðslu sem lagt er til hér. Málið er einfaldlega ekki á dagskrá þó að sé ég þakki fyrir þessi hér á dagskrá þingsins og gaman að fá að ræða þetta en ég held að það sé önnur og þarfari mál sem við þurfum að sjálfsögðu er hægt að hafa mörg mál í gangi í einu en þetta er bara svolítið stórt tilfinningamál þannig að þetta tekur svolítið yfir umræðuna meðan það er þannig að ef það yrði þjóðaratkvæðagreiðslu þetta að það myndi eflaust taka mjög stórt og mikið pláss í umræðunni sem ég held að væri ekki ég held að við ráðum við myndum taka umræðuna annað og svo líka verðum við bara að velja vel. Ég er ekki á móti þjóðaratkvæði sem ég vil tala við þjóðina en það má ekki ónota það tæki og það þarf að gera það á réttum tíma og réttum forsendum og miðað við, ég ætla ekki að útiloka að það verði einhvern tímann tilefni til þess að taka þessu umræðu þar en ég held að sé ekki rétti tíminn núna allavega, alls ekki og það þarf þá fyrst að vera einhver breytt staða þannig að við séum eitthvað sem mögulega gæti þurft á að halda þarna eða að eitthvað breyst varðandi EES-samninginn eða annað slíkt sem þarf að koma til svo við séum að leggja í þessa vegferð. Við eigum að vera spör á þjóðaratkvæðagreiðslurnar til þess að bara ofgera það ekki en við eigum ekki að hika við að fara í það þegar það á við. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, þakka hv. þingmanni fyrir ágætisræðu í þessari mjög svo þörfu umræðu sem er hér og það er sérstakt fagnaðarefni að á Alþingi Íslendinga sé verið að ræða jafn stórt og mikilvægt hagsmunamál fyrir allan almenning á Íslandi eins og það hvort ganga eigi í Evrópusambandið eða ekki. Hv. þingmaður kom hérna aðeins inn á það að hvert ríki væri í hagsmunagæslu fyrir sig sjálft innan Evrópusambandsins og það er vel. Það er bæði verið að hugsa hvert ríki fyrir sig en auðvitað líka heildarhagsmuni eins og loftslagsmál sem er grundvallarhagsmunir ekki bara álfunnar heldur alls heimsins, allrar jarðarinnar og þar hefur Evrópusambandið verið mjög leiðandi og við getum fagnað því hversu mjög leiðandi Evrópusambandið hefur verið af því að við erum svona að reyna að elta þau í því. En ég held að ef maður vill horfa aðeins þrengra og horfa á okkar samfélag hérna, að þá ættum við kannski á þessum tímapunkti að hugsa hagsmuni íslensks almennings sem er orðin samdauna gegndarlausri sveiflu íslensku krónunnar síðustu 100 ár. Þetta er algjör rússíbani að kaupa sér fasteign á Íslandi eða fjárfesta í einhverju stærra og meira en klæðum frá degi til dags og mat. Það eru svakalega sveiflur og kostnaður við íslensku krónuna er slíkur að við hljótum að hugleiða að minnsta kosti hvort að við eigum ekki að svona lina þá áþján sem hefur verið á íslenskum almenningi svona langt skeið. Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ef að það er niðurstaða hv. þingmanns að það sé hagsmunum
hagsmunum íslenska almennings sé best borgið ef við losnum við sveifluna í íslensku krónunni, þá skulum við bara taka það samtal per se. Ég held að innganga í Evrópusambandið leysi það ekki sjálfkrafa, því að það þarf svo að vera sér ákvörðun að taka þátt í myntbandalagi Evrópusambandsins, sem öll Evrópusambandsríkin eru nú ekki í. Þannig að það er alveg sjálfstæð ákvörðun. Við þurfum þá líka að ræða það, erum við okkur betur borgið mynt Evrópun innan evrunar eða dollarans. Við hefum viðskipti í þessu bæði, sveiflurnar eru misjafnar þarna á móti og allega. En ef við berum okkur saman við önnur Evrópuríki, þá sýnist mér bara með íslensku krónuna að hagur almennings á Íslandi sé ekkert síðri heldur og jafnvel bara mun betri heldur mörgum Evrópuríkjum ef við horfum á tengsl gjaldmiðils og atvinnuleysis, verðbólguna. Nú búið að vera mjög lág verðbólga og vaxtastig hefur farið lækkandi hér undanfarin ár, þó að verðbólga sé mjög há á þessu ári og þessi misseri, en undanfarin ár hefur verðbólgan verið bara mjög lág hér miðað við önnur Evrópuríki meira að segja. Og stöðugleiki og staða efnahagsmála er bara mjög góð hér, þannig að og mun betur heldur mörgum Evrópuríkjum. Þannig að Evrópusambandið og myntbandalag Evrópusambandsins er ekki með einhverja töfralausn sem að ég sé að hjálpi íslenskum almenningi í að lækka atvinnuleysi frekar eða auka kaupmátt. Þá veitir andsvar sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, já, Ísland er gjöfult land og við erum mjög heppin hversu lágt atvinnuleysisstig er á Íslandi. Þar koma til ýmsir þættir. Við erum auðvitað óskaplega fá. Við höfum notið fádæma vinsælda ferðafólks undanfarin ár og það var auðvitað algjör sprengja núna aftur eftir að ferðalögin komist aftur á stjá. Þannig að núna er skortur á vinnandi fólki á Íslandi. Við njótum þeirra sérstöðu, en þegar við horfum á svo verðbólguna, að þá er ekki hægt að horfa fram með því að við erum með húsnæðisliðinn inn í okkar verðbólgu, en þegar við ætlum að bera okkur saman við Evrópu, að þá tökum við húsnæðisliðinn út, en horfum ekkert á það að við erum auðvitað sjálfbær með okkar orku. Við erum hérna með hitaveitu sem að ríki Evrópu eru ekki. Og það er beinlínis óréttlátt að fara að bera þetta saman þegar orkuverð er í hæstu hæðum vegna þess að þessi ríki eru ekki með hitaveitu eins og við. Það eru aðstæður sem að kalla á þetta ástand. Það er tómt mál að tala að við séum að fara að taka hérna upp einhvern dollar. Þetta er í rauninni einhver tilraun til þess að afvegaleiða umræðuna. Það eru auðvitað ekki allar þjóðir Evrópu, eða allar þjóðir sem eru í Evrópusambandinu með evru, en þær eru einhvern hátt hafa valið það að tengja gjaldmiðilinn sinn við evru, eins og til dæmis Danir, til þess að það sé meiri stöðugleiki í gjaldmiðlinum, af því að þeir telja sig vera örríki, hversu fyndið sem okkur finnst það. Okkar gjaldmiðill hins vegar, hann bara sveiflast eftir vindum, og það er alveg brjálæðislega dýrt. Þetta er að hafa svo ofboðslega áhrif á bara velsæld þjóðarinnar. Við verðum að taka það alvarlega. Þá svarar andsvari sinni hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að benda það að flestir af þeim gestum sem koma til okkar nota ýmist pund eða dollara, ekki evrur. En svo ég ætla ekki að útiloka það að einhverjar sveiflur gætu dregið saman ef við tengjum íslensku krónuna eða tökum upp við einhvern annan gjaldmiðil eða tökum upp einhvern annan gjaldmiðil. Við þurfum bara að horfa á heildarhagsmunina og gjaldmiðill er oftast bara svona mælikvarði það hvernig efnahagsmálin í hverju landi fyrir sig ganga og
það eru ábyrg ríkisfjármál, hver er neysla almennings og ábyrgð og svo Seðlabankinn. Þetta bara svona, hvernig gengur þetta og þessar sveiflur mælikvarði það. En oft er krónan bara vist svona mótvægi líka við það sem að gerast. Því hér talað ferðamennina. Að ef að það koma of mikið af ferðamönnum, þá styrkist krónan vissulega og þá kannski það sem viss aðgangsstýringar hér, að hér komi bara ekki of margir ferðamenn og þá sem sagt gjaldmiðillinn að mæta því sem að gerast í okkar samfélagi. En þetta myndi náttúrulega ekki gerast ef við erum bara öryggi undir einhverju miklu stærri mynt, að þá breytist ekkert gjaldmiðillinn miðað það sem að gerast hér innanlands. Og ég held að það gæti þá orðið til þess að hér gæti komið aukið atvinnuleysi og það gæti orðið bara sveiflur annars staðar. Þannig að með því að taka bara mynt þá kannski að draga sveiflur einu stað og auka þær öðrum. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég get ekki annað en tekið þátt í þessar umræðu hér við fyrstu umræðu málsins og kannski rétt að lýsa því yfir að afstaða Miðflokksins til inngöngu í Evrópusambandið sú og hefur alltaf verið að hagsmunum okkar sem þjóðar sé betur borgið utan sambandsins en innan þess. Og mér taldist nú svo til að á síðasta kjörtímabili hafi verið einn meðlimur í Miðflokknum sem taldi skynsamlegt að fara þá leið sem hér er lögð til og sá hefur núna fært sig til Framsóknarflokksins, þannig að við stöndum alveg sem ein heil fylking í þessum efnum. En málið fyrst stuttlega. Það vekur svolitla undrun hjá mér með hvaða hætti bara orðalag þingsályktunarinnar er lagt fram. Hér segir með leyfi forseta: Alþingi ályktar að fram fari þjóðaratkvæðagreiðsla fyrir árslok 2023 hvort halda skuli áfram aðildarviðræðum. Hér er talað að þegar aðildarviðræðurnar raunverulega sigldu í strand undir lok kjörtímabils Jóhönnu stjórnarinnar á sínum tíma, þá hafi það bara verið eins og einhverjir nágrannar sem áttu eftir að gera út það með hvaða leyti ætti að mála girðinguna á milli lóðanna. Þetta sigldi fullkomlega í strand vegna þess að þarna komu menn að flóknu þáttunum sem snéru meðal annars að landbúnaðar- og sjávarútvegsmálum. Og í þessu samhengi, og ég vil kannski ekki kemma því á eftir, en hér er síðan áfram í spurningunni sem er lögð til í þingsályktuninni, segir með leyfi forseta: Vilt þú að Ísland taki upp þráðinn? Áfram er orðalagið bara eins og menn hafi farið í kaffi. Menn hafi bara ætlað að hittast aftur í fyrramálið og klára þetta sem út af stóð. Þetta er auðvitað tóm vitleysa. Þetta var ekki svona. Þetta sigldi allt fullkomlega í strand. Þess vegna var málið afgreitt eins og það var gert á þáverandi hæstv. Utanríkisráðherra Össuri Skarphéðinssyni og ríkisstjórninni. Og síðan í stjórninni sem tók við árið 2013 til 2016, þá var engum vafa undirorpið hvað það varðar að aðildarviðræðunum var slitið. Ísland var tekið af lista ríkja sem voru í aðildarferli, eða aðlögunarferli eða sem nú kannski nærtækara að kalla það. Og þetta svona gegnumgangandi gegnum þennan texta og þeir nú kannski ekki langur en greinargerðin aðeins lengri og þar áfram er talað á þeim nótum eins og samningsaðilar hefur bara farið heim og bara ætlað að skjótast í sturtu og fá sér kvöldmat og koma síðan heim og tilbaka og klára þetta. Það nú að verða komin áratugur síðan Össuri Skarphéðinssyni, þáverandi hæstv. Utanríkisráðherra, var orðið fullljóst að þessar viðræður væru sigldar í strand. Og engin árangur myndi nást sem yrði ásættanlegur fyrir land og þjóð. Enda má nú Evrópusambandið eiga það að það hefur talað mjög skýrt í þeim efnum hvaða undanþágur eru fáanlegar varanlega. Ég rifjaði upp hér blaðamannafund sem minnir að hafi verið lok árs, ágúst-september 2013 hefur það sennilega verið.
þar sem, nei, það nú eitthvað fyrir, þetta það leyti áður en að viðræðunum er frestað að undirlagi Össurar Skarphéðinssonar utanríkisráðherra, þá voru þeir saman á blaðamannafundi Össurs Skarphéðinssonar, þáverandi hæstvirtur utanríkisráðherra, og Stefán Füle, sem var stækkunarstjóri Evrópusambandsins á þeim tíma. Og Össur hafði farið yfir, svona eins og hans von og vísa, með miklu skrautmælgi, hversu vel Evrópusambandið stæði sig í því að finna aðlaganir sem að öllum væru þóknanlegar til að samningar gætu náðst. Og þá fékk Stefán Füle, þáverandi stækkunarstjóri Evrópusambandsins, orðið, og ég byrja hér með leyfi forseta á ensku og þýði þennan stutta texta yfir á íslensku, þar sem Stefán Füle segir, með leyfi forseta: "There are no permanent derogations from the EU acquis." Ekki sem sagt grundvallarreglu sambandsins, það sem þegar hefur verið samþykkt. There are no permanent derogations from the EU acquis. Það eru engar varanlegar undanþágur frá regluverki Evrópusambandsins. Og þetta það sem stækkunarstjóri Evrópusambandsins á þeim tíma segir, sitjandi, ekki við hliðina, það var einn maður á milli þeirra, en til borðs á blaðamannafundi með þáverandi utanríkisráðherra Íslands, Össuri Skarphéðinssyni. Það ekkert hægt að tala skýrar en þetta. Það eru engar varanlegar undanþágur frá regluverki Evrópusambandsins. Og ýmsir hafa komið hér upp í dag og sagt, já, við getum bent á þessar og hinar undanþágureglurnar. Þær held ég að séu undantekningarlaust tilkomnar áður en að þessum viðmiðum og þessu regluverki var breytt, að mig minnir árið 2006. Ég er ekki alveg með ártalið á hreinu, ég held að það hafi verið árið 2006. Frá þeim tíma hafa ekki staðið neinar varanlegar undanþágur til boða. Og ég held að frá þeim tíma hafi viðmiðið verið það að þjóðir sem gengu inn í Evrópusambandið tækju upp evru. En ég er nú ekki alveg búinn að rannsaka það, en mig minnir að það sé staðan. Og síðan, næst verð ég að segja, spurningin sem áhugamenn um aðild verða að spyrja sig er: vil ég ganga í Evrópusambandið eins og það er? Ekki eins og ég vildi að það væri, heldur eins og það er. Já, það er það sem stendur til boða. Evrópusambandið er alveg heiðarlegt með það, alveg skýrt með það. Vil ég ganga í Evrópusambandið eins og það er spurningin sem stjórnmálamenn hér í þessum sal þurfa að spyrja sig. Í mínum huga er svarið við því mjög einfalt, en það er auðvitað mismunandi eftir flokkum eins og gengur. En spyrjum okkur réttu spurningarna. Spyrjum spurningarinnar, viljum við ganga í Evrópusambandið eins og það er? Það hefur komið hér reglulega upp svona gamla góða nálgunin að við ættum auðvitað að fá að kíkja í pokann. Það liggur alveg fyrir hvað er í pokanum. Evrópusambandið er í pokanum, eins og það er. Nú, krónan hefur verið rædd hér töluvert í dag. Það er auðvitað ekki hægt að slíta úr samhengi umræðu gjaldmiðilinn og horfa á þróun kaupmáttar í þeim löndum sem við berum okkur saman við yfir það tímabil sem horft er til. Án þeirrar tengingar verður einhvern svona raunheimarof á umræðunni. Við verðum að ræða krónuna í samhengi við getuna sem hún hefur sem efnahagstæki til stjórnar á efnahagsmálum hér heima og sömuleiðis hvaða árangri við höfum náð sem þjóð með þennan vissulega litla gjaldmiðil, en okkur hefur bara gengið býsna vel í samhengi hlutanna. Og það eru fáar þjóðir ef nokkrar sem hafa náð viðlíka sterkri stöðu efnahagslega og svo ekki sé nú talað þróunina síðustu 80 til 100 ár samanborið við þær þjóðir sem við helst berum okkur saman við. Hún er hreinlega alveg ótrúleg. Og það er með krónuna allan tíman. Þetta verðum við að hafa í huga. Ég tók eftir því í einni ræðu hér áðan að byggingageirinn var nefndur, að þetta myndi draga mjög úr sveiflum í byggingageiranum. Ég er ekki viss að aðilar í byggingageiranum telji að lóðaskortur hverfi með breyttum gjaldmiðli. Ég er bara mjög efins að nokkur hafi trú á því, en sjáum til. En svona til þess að hafa þetta nú ekki of langt við þetta tilefni, og ég bara reikna með því, þetta er forgangsmál Samfylkingarinnar og hér á þingi eru 2 flokkar sem hafa
sett þetta á oddinn, þetta mál, Samfylkingin og þingflokkur Viðreisnar, og það er auðvitað alveg sjálfsagt að málið verði rætt í þaula, og ég held að það sé að mörgu leyti hollt, en við verðum þá líka að tala um málið út frá, við verðum að spyrja okkur réttu spurningana, og við megum ekki vera slá ryk í augu fólks hvað það varðar að hér mun okkur standa til boða einhver hlaðborð af undanþágum, varanlegum, hvað mestu hagsmunamál okkar varðar, eins og til dæmis sjávarútveg, landbúnað, orkumál. Við erum að tala um hlutina eins og þau eru, og þá verður þessi umræða gagnleg. Meðferðin í nefndinni verður gagnleg, og komist máli til endanlegrar atkvæðagreiðslu, sem ég tel nú ágætar líkur á, þá verður það alveg örugglega gagnlegt að sjá hvernig sú atkvæðagreiðsla fer hér í salnum. Ég ætla að láta þetta duga hér í bili og vil bara endurtaka hér undir lokin orð stækkunarstjóra Evrópusambandsins frá því undir lok kjörtímabilsins 2009-2013, þar sem Stefán Füle sagði, með leyfi forseta: það eru engar varanlegar undanþágur frá regluverki Evrópusambandsins. Það veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir ræðuna og þakka líka sömuleiðis fyrir umræðuna hérna í dag. Hún hefur verið bara nokkuð góð, ákaflega fyrirsjáanleg á köflum. Enda það auðvitað þannig að þetta mál sem búið að ræða hér í íslensku samfélagi í áratugi, en þetta eitt af þessum eilífðarmálum sem aldrei hægt að klára. Það ekki rétti tíminn til þess, það ekki rétta stemningin í samfélaginu, það ekki rétti flokkarnir við völd, það ekki rétti tíminn til þess að spyrja þjóðina á neinum tímapunkti virðist vera að klára málið í eitt skipti fyrir öll. Því að í grunninn þetta ekkert flókið. Í grunninn snýst þetta það að íslenska þjóðin fái sjálf að hafa eitthvað það að segja hvernig hún vill tryggja sína hagsmuni til lengri tíma í alþjóðlegu samstarfi. Þetta spurning sem að íbúar Evrópu hafa fengið að svara, hundruðir milljóna í gegnum tíðina. Sumir hafa sagt nei, ég vil ekki fara þarna inn. Það eru dæmi það. Meira sé tvígang í sumum ríkjum, á meðan önnur ríki hafa farið aðra leið. En það sem ég vildi kannski nefna í framhaldi af ræðu hv. þingmanns Bergþórs Ólasonar, það að hann var að gera athugasemd við orðalagið í þessari tillögu til þingsályktunar og fór þá í gegnum það að það væri eitthvað skrítið að tala um það að taka upp þráðinn í viðræðunum við Evrópusambandið, vegna þess að það hafi svo rosalega margt staðið út af þegar að Jóhannustjórnin hætti á sínum tíma. Það var Alþingi Íslendinga sem hóf viðræðurnar. Það enginn nema Alþingi Íslendinga sem getur ákveðið framhaldið og eftir atvikum þjóðin. Það ekki þannig að einhverjir 2 eða 3 ráðherrar í ríkisstjórn eða jafnvel heil ríkisstjórn geti án samráðs við þing ákveðið að gera ekki neitt meira með samþykktir þingsins frá því áður. Þannig að mig langar að spyrja hv. þingmann það, hann ekki svolítið hressilega að kippa úr sambandi þeirri staðreynd að þingið hafði aðkomu að því á sínum tíma að það var farið í þessa vegferð, en þingið hefur hins vegar aldrei verið spurt það hvort það ætti að slíta viðræðum, draga það tilbaka. Það var bara gert með einhver SMS-i í skjóli nætur á sínu tíma eins og við þekkjum og voru nú ekki gáfuleg vinnubrögð. Það svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmari Guðmundssyni andsvarið. Ég held að það velkist enginn í vafa það að ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks á kjörtímabilinu 2013–2016 hefði fengið þingsályktun þess efnis að slíta aðildarviðræðum við Evrópusambandið samþykkta hér í þingsal. Þannig að ég held að það auðvitað gagnvart Evrópusambandinu þá hefjast viðræðurnar með bréfi frá þáverandi utanríkisráðherra Össuri Skarphéðinssyni. Þannig að hvað það varðar þá sé ég ekki að það sé neitt óðöld við það að þeim sé lokið með bréfi frá utanríkisráðherra þess tíma Gunnari Braga Sveinssyni, hæstv. Utanríkisráðherra í ríkisstjórn Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar. Þannig að þetta nú tækniatriði sem ég held að skipti engu máli í raunheimum. Þingflokkarnir sem þá voru, Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks, og það hefðu örugglega fleiri kosið með, þingmenn annarra flokka, hefðu alltaf samþykkt slit á þessum viðræðum.
Þannig að þarna verið að hengja sig í tækniatriði sem skiptir ósköp litlu máli í raunveruleikanum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanninum fyrir andsvarið en ég verð nú eiginlega að fá að gera athugasemdir við það sem sagt var hér. Er það virkilega þannig að við hugsum svona Alþingi Íslendinga? Alþingi samþykkir að fara í viðræður en ríkisstjórn sem að tekur við síðar þarf ekkert að hafa samráð við þingið vegna þess að það hefði hvort þið bara örugglega verið samþykkt. Að þetta sé eitthvað svona tækniatriði, eitthvað svona sem að skiptir í sjálfu sér ekkert máli því að meirihlutinn lá alltaf fyrir. Svona getum við ekki umgengist lýðræði eða stöðu þingsins í lýðræðissamfélagi. Við getum auðvitað ekki gert það. Og öðrum þræði þessi tillaga okkar, flokkanna 3, einmitt til þess að tryggja það að þetta mál verði leitt til lykta með lýðræðislegum hætti með því að þjóðin fá að kjósa ekki einu sinni heldur tvisvar. Það sé að tvisvar ef hún samþykkir á annað borð að fara í viðræðurnar en það þarf auðvitað ekkert að kjósa tvisvar ef að þjóðin segir okkur það skýrt að hún vilji ekkert með þessar viðræður hafa og við eigum ekkert að fara í það vegferð. Þannig að ég ætla að fá að gagnrýna þennan málflutning að það hafi bara verið í lagi þetta verklag sem var viðhaft að senda bara þetta bréf einhvern veginn í skjóli nætur. Fyrir nú utan hinn aðdragandann sem auðvitað ekki hægt að heimfara upp á hv. þingmann Bergþór Ólason að það voru 6 ráðherrar í þeirri ríkisstjórn sem lofuðu því fyrir kosningarnar, þá reyndar óbreyttir þingmenn, að þjóðin ætti að fá sitt að segja það hvort að viðræðum yrði slitið eða haldið áfram. En síðan langaði mér nú kannski líka aðeins að nefna annað. Það að við erum alltaf að tala um þessar varanlegu undanþágur og það allt og það alltaf verið að stilla málum þannig upp eins og þetta sé einhverjar ókannaðar lendur, eins og það hafi engar þjóðir áður samið við þetta blessaða Evrópusamband og náð samningum sem að þau telja hagfellda fyrir sína þjóð og sína hagsmuni. Það hefur verið þannig að í gegnum tíðina hafa þjóðir samið sig þarna inn og það engin ástæða til þess að ætla að Íslendingar geti ekki gert það líka. Það að minnsta kosti alveg ótrúleg nauðhyggja að gefa sér það fyrirfram að slíkur samningur geti ekki verið til hagsbóta fyrir þjóðina og því vil ég spyrja hv. þingmann hvort að það sé ekki bara einfaldast að leyfa þjóðinni að ráða því og komast að þeirri niðurstöðu sjálfri frekar en við séum að taka það ákvörðun fyrir það. Forseti vill minna hv. þingmenn á að virða ræðutímann en nú svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég vil fyrst biðjast afsökunar á því að hafa gleymt að nefna þingflokk Pírata hér áðan þegar ég sagði að málið væri flutt af þingflokkum Viðreisnar og Samfylkingar. Auðvitað þingflokkur Pírata þarna sömuleiðis. Leiðréttist það hér með. Fyrst að þessum pólitíska ómöguleika sem að Sjálfstæðisflokkurinn vísaði til eftir að ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Framsóknar var mynduð. Við erum nú komin á 6. ár hins pólitíska ómöguleika hér undir þessari ríkisstjórn sem nú er við völd. Þannig að það gerist nú þetta reglulega eftir kosningar að flokkar þurfa að ganga í sig með einhvern hluta sinnar stefnu. Þó að þarna hafi nú kannski verið venjufremur skynsamlega stigið til baka að mínu mati. En það er vissulega þannig að eftir á að hyggja má vel færa fyrir því rök að það hefði verið skynsamlegra og betra verklag að taka þingsályktunina hérna í gegnum salinn. Ég ætla ekki að neita því. En ég held að það skipti í rauninni ekki mjög miklu máli varðandi lyktir málsins á þeim tíma. Það hefði orðið hinnar sömu og það er nú í rauninni punkturinn hjá mér. Hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson byrjaði hér á að segja það væri aldrei hægt að klára málið. Ég lít svo á að málið hafi klárast, að minnsta kosti hvað þetta nútíma samhengi varðar, þarna strax þegar viðræður sigla í strand undir forystu Össurar Skarphéðinssonar, þáverandi utanríkisráðherra. Og hvort að eitthvað nýtt í stöðunni núna sem eykur líkurnar á því að staða okkar sé betri hvað einhverja mögulega samninga varðar. Ég átta mig ekki á hvað það gæti verið, sérstaklega ef við horfum á ástandið bara út í
svona ef við horfum á ESB-svæðið sem heild, þá held ég að staðan hér heima sé miklu betri og við horfum sérstaklega, við horfum við lengri tíma, þá er hún afgerandi mikið betri. En varðandi spurningunni í lokin ekki bara best að leyfa landsmönnum að klára þetta málið og taka afstöðu, þá verðum við líka að ræðum málið eins og það liggur fyrir. Ekki út frá einhverjum forsendum að leyfa fólk að kíkja í pakkann, það sem er ekkert að kíkja í, annað en með vita hvað þarna, það Evrópusambandið. Það mín afstaða í þessu. Og enn minnir forseti hv. þingmenn á að virða ræðutímann. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jódís Skúladóttir. Frú forseti, ég kem hér og tek þátt í þessari umræðu af því að mér það bæði ljúft og skylt. Mér finnst umræðan mikilvæg, mér hefur þótt hún ágæt og jafnvel góð á köflum og ég tek nú undir orð hv. þingmanns sem talaði hér áðan að það er svo sem kannski ekkert sérstaklega margt nýtt komið fram hér í dag, hvorki í viðhorfum né upplýsingum, en við erum þó að ræða okkur í gegnum þetta. Ég ætla að fá að taka dálítið annan vinkil sem skiptir mig miklu máli og það er umræða stríð og frið sem vissulega hefur borið hér á góma og hér hafa, hvað ég að segja, fylkingar ásakað hvort annað að nota stríðið sínum málflutningi til annaðhvort, til að draga fram sinn málflutning. Ég kem úr friðarhreyfingu. Það sem mér finnst mikilvægt að komi fram núna, að hér er mikið talað friðarbandalagið sem Evrópusambandið er. Við þekkjum öll þessa sögu, við þekkjum söguna af stofnun sambandsins, við þekkjum það að hugmyndafræðin, markmiðin, margt er gott, margt hugsjónin falleg og ég held að það sé enginn hér að mótmæla því. Við getum þó ekki horft fram hjá því að í dag er Evrópusambandið að vígbúast. Það er bara ekkert öðruvísi en það. Friðarbandalagið er að vígbúast. Það hefur verið haft eftir Josep Borrell, utanríkismálastjóra Evrópusambandsins, að sambandið hafi hreinlega sofið á verðinum, ekki hafi verið nógu miklu eytt til varnarmála og talað allt að 9 milljarða evra og stór hluti af þeirri upphæð fari í vopn. Þetta eru einfaldlega staðreyndir og upplýsingar sem ég get aldrei einhvern veginn stutt við. Við erum smáríki, við erum lítil þjóð í stóru samhengi. Við erum að horfa til þess, við erum herlaus þjóð og í stefnu Vinstri grænna tölum við fyrir því. Við eigum að tala fyrir friði, við eigum að standa í því sem við getum gert, sem að styðja við fólk á flótta, styðja við efnahagslega, við eigum ekki að vera í hernaðarbraski, við eigum ekki að vera að leita eftir meiri aðkomu þjóðarinnar að hernaðarbrölti heimsins. Og bara það fær mig til þess að líta mjög sterkt á það að á stríðstímum er ekki rétti tíminn til að ræða aðild að Evrópusambandinu. Annað sem mig langar að tala að því að hér var hv. þingmaður áðan sem að spurði, Guðbrandur Einarsson, hvar eru ríkin sem voru í EFTA? Og þá segi ég, hvar er Bretland? Bretland var 3. stærsta ríkið í Evrópusambandinu, 3. fjölmennasta ríkið. Þetta var eitt af kjölfestu ríkjónum í Evrópusambandinu. Og þó að þeir kjósi, velji að fara út, það hefur alls konar afleiðingar, fyrst og fremst á Breta sjálfa. En við skulum ekki líta fram hjá því að það hefur líka gríðarlegar
afleiðingar inn í Evrópusambandið. Þar hefur riðlast ákveðið valdajafnvægi, af því að við vitum það öll að það er ekki sama vald allra ríkja sem eru inn í Evrópusambandinu. Og núna hefur alveg komið til umræðu. Ég veit ekki hvernig það stendur í dag eftir innrás rússneskra stjórnvalda inn í Úkraínu, en eftir Brexit var það bara mjög valið. Frakkar, fleiri ríki sem að við teljum til þessara kjarnaríkja, sú umræða átti sér stað. Það er ekki einu sinni mörg ár síðan að það var tekið alvarlega umræðan það hvort að yfir höfuð væri hægt að fara úr Evrópusambandinu. Það nú allt sjálfstæði sem að ríki hafa, að það var ekki fyrir svo mörg árum að það var einhvern veginn úrskurðað það að jú, auðvitað geta ríki hætt í bandalagum alveg svo þau geta gengið í þau. Annað væri fullkomlega óeðlilegt. Sjálf lærði ég að hluta í mínu námi á Ítalíu. Ég lögfræðingur og ég tók þar mikinn Evrópurétt, ég tók evrópskan samningarétt og ég tók alls konar skemmtilega kúrsa, en það sem að situr eftir og einnig síðar þegar ég fór í einhverjum stjórnmálafræði kúrsi og heimsótti nú bara Brussel og allar helstu stofnanir, það stundum talað hér á Íslandi, það báknið. Þetta gríðarlegt bákn og eitt nýjasta uppáhaldsorðið mitt sem að ég hef heyrt í þessari umræðu hin meinta skrifræðisþreyta sem að Evrópusambandsþjóðirnar eru bara dálítið illa haldnar af. Og við þekkjum þessa umræðu, þetta seint í svifum, hvort sem við erum að horfa til dómsmála, hvort sem við erum að horfa til innleiðinga, við erum að horfa til hluta og alveg svo ég byrjaði mitt mál. Hugmyndin og hugmyndafræðin góð. Það fallegt markmið að vera með friðarbandalag, þar sem við erum með einsleitan markað, þar sem allir eiga jöfn tækifæri, þar sem við erum með frelsi fyrir fólk og vörur að flæða á milli aðildarríkjanna. Þetta allt mjög frábært. En við höfum bara séð svo ótrúlega mörg dæmi þar sem að eitthvað hikstar í kerfinu. Og ég held að fyrir okkur sem erum þetta fámenn þjóð með þetta mikla sérstöðu í okkar auðlindamálum, í okkar hvernig við höfum spilað úr því sem við eigum með okkar íslensku krónu sem hér mjög töluð niður og kannski ekki ástæðulaus og ég ætla ekki að taka afstöðu til þess, en kannski væri bara betra að binda hana í kaffi og gull eða eitthvað. Við skulum bara ekki einblína á það sé ein lausn í því máli. Það sem að ég held að við verðum að horfast í augu við, að okkar hagsmunum ekki betur borgið þarna inni. Það mín bjargfasta trú. Ég ekki hrædd við að taka samtalið, ég ekki hrædd við að fara í þjóðaratkvæðagreiðslu, ég ekki á móti þjóðaratkvæðagreiðslum, en ég verð samt að segja að mér finnst bara aðildarumsókn að Evrópusambandinu sem að vígbúast hratt, sem að að hrikta í grunnstofunum eftir að Bretar fóru út, þetta bara ekki tíminn og þetta ekki forgangsmál í íslenskum stjórnmálum að vera að eyða tíma og peningum í, af því að við eigum að vera að einbeita okkur að öðru. Það bara mín skoðun á þessu og þess vegna ég bara ekki sammála því að þetta sé forgangsmál í íslensku samfélagi í dag. Við erum með önnur gríðarlega stór mál. Ég minni bara á margt í efnahagsmálunum, eitthvað varðandi bankasölur, eitthvað varðandi sjávarútveg. Það ýmislegt sem að við höfum nú verið að takast á sem að ég held bara að þjóðinni þyki margfalt stærra mál og sem hugsanlega ætti heima í þjóðaratkvæðagreiðslu. Ég ætla ekki að meta það hér og nú hvaða mál það eru, en
ég get allavega ekki séð það að umsókn að Evrópusambandinu, aðildarviðræðum við Evrópusambandið, sérstaklega þar sem að þau rök eru notuð að við vitum ekkert hvað við getum samið okkur frá. Já, við vitum allavega að það eru bara mjög margar reglur innan Evrópusambandsins sem við getum ekki samið okkur frá. Að lokum langar mig að segja að ég er þeirrar skoðunar að 2. grein stjórnarskrár Íslands er góð, hún er mikilvæg. Ég held að við höfum verið að margbrjóta á henni og við þurfum að skoða það í okkar málum í gegnum EFTA. Við erum stanslaust að framselja vald. Lausnin er ekki að fara bara alla leið í Evrópusambandið. Lausnin er að taka ábyrgð frekar og vanda okkur. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Frú forseti, já, taka ábyrgð. Það er nú þannig í þessum heimi sem við lifum að ég held að engin þjóð geti staðið ein og allra síst 360.000 manna þjóð. Mér þykir dapurlegt samt að hlusta á hv. þingmann sem talar fyrir flokki sem eru umhverfisverndarsinnaður og friðelskandi, sé að sækja svona stíft í orðabók svartasta íhaldsins. Það voru frasar og setningar og orð sem einhvern veginn svona maður átti von á kannski frekar úr annarri átt. Vissulega er það þannig að mörg ríki hafa verið að efla varnir sínar í Evrópu, það sem hv. þingmaður kallaði að vígbúast. Áttum okkur á því að Finnar eiga gríðarlega stór landamæri að Rússlandi. Norðmenn eiga landamæri að Rússlandi. Síðan eru ótal mörg sem eiga landamæri að Úkraínu og við erum að upplifa töluverða ógn. Við upplifum það líka að það var kosinn forseti í Bandaríkjunum sem hét Donald Trump, sem að gerði þennan áræðan leika sem að við höfum einhvern veginn talið okkur búa við í þessu NATO-samstarfi, ekki kannski jafn öruggan. Hann gæti orðið kosið aftur. Og ég vil nú meina það að það sé grundvallarmunur á hefðbundnu varnarbandalagi sem ég tel vera nauðsynlegt eins og NATO sem að berst gegn svona hefðbundinu ógn eins og styrjöldum og sambandi eins og Evrópusambandinu sem berst fyrir mannréttindi, friði, lýðræði, gegn loftslagsógninni og fleiri slíkum hlutum. En bara svona til þess að enda þetta einhvern veginn. Hv. þingmaður sagðist ekki vera hrædd við þjóðaratkvæðagreiðslu. Hún sagði ég er ekki á móti þjóðaratkvæðagreiðslu. Mig langar það bara að spyrja, mun þá hv. þingmaður ekki bara leyfa þjóðinni að greiða atkvæði þetta? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jódís Skúladóttir. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið og mig langar nú kannski að leiðrétta það af því að mér finnst svo oft vera farið í orðræðuna að ef við viljum ekki bara ganga í Evrópusambandið þá séum við bara á móti alþjóðasamstarfi og þá bara ætlum við að vera 1 og 360 út í hafi og ekkert. Við erum í miklu samstarfi við Evrópusambandið. Við erum í miklum alþjóðlegum tengslum. Við erum það. Það er ekki bara annaðhvort Evrópusambandið eða ekkert, sko. Nú þegar erum við í öflugu samstarfi við Evrópusambandið og fjölda annarra ríkja. Og eins og var bent á hér í dag að með inngöngu í Evrópusambandið þá erum við svolítið að afsala okkur því frelsi að geta gert tvíhliða við önnur ríki. Ég held að því að hér er nú minnst á loftslagsmál og annað, nú höfum við tekið upp mikið af, til dæmis ef ég nefni ETS-kerfið, loftslagsmálin, losunarkerfi Evrópusambandsins. Við erum að vinna eftir því hér, enda með eina stærstu flugumferðarstöð heims hér í Keflavík. Við getum unnið saman, við getum stutt
við okkar góðu mál og ég hafna því að ég tali ekki fyrir friði. Ég eyddi stórum hluta ræðu minnar að tala það að ég vil standa utan hernaðarbandalaga og við skulum líka átta okkur því að því þú vísar í NATO, meiri hluti Evrópusambandsríkjanna í NATO og hvar þessi lína? Hvenær eru þau að viðbúnast og hvenær eru þau að efla varnir sínar? Ísland á bara ekki að taka þátt í hernaðarbrölti, punktur, og ég held að það sé nú bara mitt svar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Frú forseti, mér svo skemmtilegt að það er verið að ræða hérna að ef við stöndum utan Evrópusambandsins þá getum við tekið þátt í svo miklu fríverslunar viðræðum. Sama fólk sem vill nú yfirleitt loka öllu landinu af með tollum og hömlum á vörum sem kemur neytendur góða með slíkri fríverslun. En mér langar að spyrja þá hv. þingmanna því að hún talar þessi NATO-ríki sem eru innan Evrópusambandsins og við eigum að taka afstöðu bara gegn stríði yfirleitt. Við erum með þjóðaröryggisstefnu sem grundvallast á þátttöku í NATO. Við munum fá inn endurskoðaða þjóðaröryggisstefnu í október sem verður greidd atkvæði hérna fyrir jól, reikna ég með. Hún mun alveg örugglega grundvallast á veru okkar í NATO og varnarsamstarfi við Bandaríkin. Ég spyr þá, mun hv. þingmaður styðja endurskoðaða þjóðaröryggisstefnu? Það svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Jódís Skúladóttir. Frú forseti, afsakaðu hvatvísa mína. Ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Ég er sammála því að heimsmyndin breytt. Það stríð í Evrópu. Það verið að fara að endurskoða öryggisstefnuna. Mun ég styðja að hún verði endurskoðuð eða mun ég styðja þjóðaröryggisstefnu sem grundvallast á veru okkar í NATO? Það alveg skýrt og það í stefnu minnar hreyfingar að Ísland á að standa utan hernaðarbandalaga. Það hefur líka verið alveg skýrt í þessu stjórnarsamstarfi, við erum í NATO. Við höfum talað mikið fyrir því í áraraðir að við ættum ekki að vera í NATO, en við erum þar. Og það sem að Vinstri græn hafa gert í þeirri stöðu að við höfum nýtt plattformið, nýtt vettvanginn til að tala fyrir friði í heimi sem talar mjög fyrir stríði. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Þingmaðurinn hefur orðið. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir sína ræðu og sín sjónarmið sem ég virði þó að ég sé sammála þeim hluta sem varðar frið. Við erum bara ósammála leiðina að því hvernig við sjáum friðinn vera tryggðan til að mynda í Evrópu. Og ég tel og undirstrika það að skrefið okkar bæði 49 og síðan öll okkar skref sem við tekið frekar í alþjóðasamvinnu, hvort sem það í gegnum EFTA, í gegnum markvissari EES-samstarf, fjölþjóðasamninga aðra hafa styrkt meðal annars okkur sem þjóð en líka aukið öryggi okkar. En það eru blikur á lofti núna, miklu meira en það. Það raunhæfar ástæður og ástæður fyrir því að við verðum að skoða allar leiðir, meðal annars það að treysta þjóðinni fyrir því að ákveða það hver okkar næstu skref verða í þessu mikilvæga máli sem ég tel að hafi mikið erindi fyrir almenning. Við erum að tala raunverulega almannahagsmuni framar sérhagsmuni. Þetta svona dæmigert mál til þess að undirstrika það. Þannig að ég treysti þjóðinni til þess að taka næstu skref og ég leyfi mér að binda vonum við það að þegar við erum búin að fjalla þetta mál og fara yfir það í utanríkisnefnd, við höfum nú drjúgan tíma núna í vetur, og við komum því inn til umræðu hér í þinginu og til afgreiðslu. Mun hv. þingmaður Jódís Skúladóttir, mun hún segja já við því að þjóðin fái þetta tækifæri eða mun hún segja nei?
að þjóðin fái að greiða atkvæði þessa þingsályktunartillögu. Þetta snýst málið. Þessi þingsályktunartillaga lýtur að því að þjóðin fái að ákveða næstu skref, þar að segja hvort við eigum að halda áfram aðildarviðræðum við ESB, spyrja þjóðina ef þetta kemur hingað til umræðu og atkvæðagreiðslu í þinginu, mun hv. þingmaður segja já við því að þjóðin fái að taka þetta skref eða nei? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Jódís Skúladóttir. Frú forseti, svarið er einfalt. Ég ætla að segja nei. Af því að ég held að tíma okkar og fjármunum sé betur varið í önnur mál. Ég held að séu stærri mál og mikilvægari mál sem að jafnvel ættu heim í þjóðaratkvæðagreiðslu. Ég held bara að þetta sé hvorki tíminn til þess og eins og ég hef sagt hér nokkrum sinnum í dag, ég held að tíminn til að fara í aðildarviðræður við Evrópusambandið sé ekki í miðjum átökum inn í Evrópu. Því að Evrópusambandið er að vígbúast, eins og ég sagði áðan. Evrópusambandið er ekki í stríðsátökunum, en Evrópusambandið, eins og hér margoft hefur verið bent á, til dæmis af hv. þingmanni Loga Einarssyni, það eru ríki með landamæri að bæði Rússlandi og Úkraínu. Evrópusambandið er mjög upptekið af þessu stríði eðlilega. Eðlilega er öll heimsbyggðin upptekin af þessu stríði, að fylgjast með þróun þess, að biðja fyrir lokum þess. Auðvitað er það þannig. En þess vegna er þetta einfaldlega ekki tíminn til þess að fara í aðildarviðræður. Það eru bara stærri mál sem að skipta máli. Þá veitir andsvarsinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég verð nú að segja að ég held að sérsveit Sjálfstæðisflokksins sem hefur birst okkur hér í dag í umræðum undir þessu máli hefði ekki getað orðað þetta betur. Það er ekki tími. Það er bara mun brýnni mál sem er í gangi. Úkraína svarar þessu á sinn hátt. Úkraína er í miðri stríði og leggur sem aldrei fyrr áherslu á það að verða hluti af Evrópusambandinu. Mér finnst það kannski bara skýrasta dæmið það hversu mikilvægt þetta mál er. Það er aldrei tími. Það var ekki tími fyrir Vinstri græna fyrir 10 árum að klára aðildarviðræður. Það var ekki tími fyrir Vinstri græna fyrir 5 árum. Hvað þá núna? Ég spyr, hvenær er tími? Þetta er eitt mesta hagsmunamál íslenskra heimila, íslenskra fyrirtækja, íslenskra nýsköpunarfyrirtækja. Samkeppnismál. Hvar værum við þau ef við höfðum ekki Evrópusambandið? Allavega er það þannig að mestu hindranirnar í samkeppnismálum á Íslandi eru hvar? Eru þar sem við erum ekki aðilar að EES-samningnum. Þar sem eru heimatilbúnar tillögur, þar múrum við allt inn. Þar sem við erum neydd á grundvelli EES-samstarfsins til þess að fara í aukna samkeppni, að þar er opið. Þannig að ég segi Evrópusambandið er einmitt leiðin til friðar, leiðin til betri lífskjara og þess vegna er brýnt að málið fari til þjóðarinnar. Þá svarar andsvarsinni hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Jódís Skúladóttir. Frú forseti, mér finnst gaman að ræða þessi mál og ég þakka hv. þingmanni fyrir síðara andsvar. Hún brennur mjög heitt fyrir þessu máli og það er hennar trú að þetta sé grundvallar breyta fyrir heimilin í landinu og fyrirtækin. Og ég ber virðingu fyrir því og ég skil það. Ég er bara algjörlega ósammála. Ég hef búið út í Evrópu og alveg svo kom hér fram, eru ódýrari kjúklingabringur einhvers staðar. Það er bara svo margt annað sem við þurfum að horfa til og ég held ekki að því að hér er nú vísað Úkraína sækist eftir aðild, Finnar, já, þetta eru landamæraríki, þetta er landið sem er undir árás. Ég bara næ ekki tengingunni við Ísland. Af hverju er það okkar að sækja aðild núna vegna stríðsins í Úkraínu? Ég bara get ekki borið þetta saman, stöðu þeirra og stöðu íslenskrar þjóðar núna. Ég stend með lýðræðinu, en ég bara sé ekki að þetta sé forgangsmál hjá okkur í dag. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson.
Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Jódísi Skúlasyni fyrir ræðuna og langar að segja hér það sem hefur kannski verið svolítið rauður þráður hjá mörgum þingmönnum hér sem að tala gegn þessari tillögu. Sko. Það ekki að koma með hinn efnislegu rök fyrir því endilega bara að það sé ekki gott að vera í Evrópusambandinu, heldur menn fara að týna eitthvað annað til. Ég vil gera athugasemd við þá útleggingu að núna sé ekki rétti tíminn. Rétti tíminn hefur náttúrulega aldrei verið. Þetta hefur alltaf verið viðhorfið, þetta er ekki rétti tíminn. En svo eru tínd til að það verður svo margt annað sem við værum að sýsla við í íslensku samfélagi, mörg önnur mikilvæg mál sem bíða okkar. Hvenær það ekki? Hvenær það ekki svo að íslensk ríkisstjórn á hverjum tíma að fást við mikilvæg mál? Allar ríkisstjórnir, allar, alltaf, í fortíð og framtíð á hverjum tíma að reyna að bæta lífskjör, á hverjum tíma að reyna að efla húsnæðiskerfi, velferðarkerfin, heilbrigðiskerfið. Það alltaf mikilvæg og góð málefni. Samt sem áður hafa 27 ríki í Evrópu ákveðið að fara þá leið sem svo sannarlega hafa verið að berjast fyrir sínum innri málum líka, að leyfa þjóðinni að velja hvort að fara ætti inn í þetta samband. Mér finnst þetta satt best að segja, og ég átti nú eiginlega ekki von á því frá hv. þingmanninum, mér finnst þetta vera sama nauðhyggjan eins og kemur stundum upp þegar við erum að tala flóttamennina. Við getum ekki hjálpa flóttamönnum að því að við þurfum að hjálpa eldra fólkinu okkar. Við þurfum að hjálpa öryrkjum og eldri borgurum. Gerum bara bæði. Sinnum velferðarkerfinu okkar, sinnum heilbrigðiskerfinu okkar, sinnum öllum þessum málum, en sækjum líka aðild að Evrópusambandinu vegna þess að það mögulega færir okkur betri lífskjör sem það sem við stendum öll af. Og ég ætlaði að fá að spyrja hv. þingmann, bæði í gamni og alvöru, hvort að það væri þá ekki bara ráð úr því að það svona rosalega mikið álag á ríkisstjórninni að hún hreinlega komist ekki í þetta fyrir önnum við annað, hvort það væri ekki hægt að draga tilbaka eitthvað slatt af þessum málum sem á þingmálaskránni. Þau eru nú ekki svo burðug, hvort þau mörg hver. Það svarar andsvari hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Jódís Skúladóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Svolítið snúið út úr málunum. Ég ætla bara að vera alveg skýr. Það alltaf brjálað að gera hjá öllum ríkisstjórnum út allan heim. Það ekki? Ég ekki að gera lítið úr því. Ég bara tel aðildarumsókn að Evrópusambandinu ekki vera á þeim skala að hann sé eitthvað forgangsmál inn í þjóðaratkvæðagreiðslu. Það það sem ég að segja. Það eru fullt af málum sem ég held að mjög mörgum út í samfélaginu finnast eiga meira erindi til dæmis í þjóðaratkvæðagreiðslu eða að verði afgreidd áður en að við förum að sinna því að eyða tíma og peningum í aðildarumsókn sem mjög vafasamt að sé vilji fyrir bæði hér innan þings og út í samfélaginu. Ég bara sé ekki að þetta sé forgangsmál. Það það sem ég að segja. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Já, frú forseti, þetta sjálfsagt bara munurinn á þeim flokkum sem að fara fram þessa tillögu og þeirra sem að berjast gegn henni. Í öðru tilfellinu þá eru menn að segja, mér finnst ekki vera tími og þess vegna vil ég ekki að þjóðin verði spurð. Á meðan að hinir segja, látum þjóðina ráða. Þetta munurinn á klassísku svona stjórnlyndi og forræðishyggju annars vegar. Ég tel að þetta sé ekki rétti tíminn og þess vegna megi þið ekki kjósa, og svo hinir sem segja, þjóðin, hvað finnst ykkur? Viljið þið halda áfram? Þannig að ég ætla að hvetja hv. þingmenn, þó að þeir séu í hjarta sínu ósammála því að það eigi að ganga í Evrópusambandið, að taka þó að minnsta kosti ekki valréttin af þjóðinni sjálfri, því að við erum öll hér í þessum þingsal algjörlega sannfærð það að við séum hér í umboði almennings og það sé fólkið okkar sem eigi að ráða för miklu meira heldur en flokkarnir sjálfir í sjálfu sér. Þetta fulltrúalýðræði vissulega, en það gott og hollt að spyrja þjóðina og við eigum að þora því, og hvet hv. þingmenn til þess að koma með okkur í þá vegferð, því að hún þarf ekki að gefa neinn afslátt af skoðunum sínum. Þetta bara spurning að færa viljan til þjóðarinnar. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Jódís Skúladóttir. Já, frú forseti, þetta eru líka kunnugleg stef.
Ég var spurð, ég hef verið spurð ítrekað hér í dag, hvað hv. þingmaður Jódís Skúladóttir muni gera eða hvaða sýn hún hafi, og því hef ég reynt að svara af heiðarleika og festu. Ég er ósammála þeim hv. þingmönnum sem hér hafa farið í andsvar og ég mun ekkert beygja út af því eða verða eitthvað minni manneskja fyrir það að standa með minni sannfæringu. Ég held að við séum stödd núna nákvæmlega á þessum tímapunkti í 10-15 ára gamalli umræðu hvað á að fara í þjóðaratkvæðagreiðslu og hvað ekki. Á að setja öll mál í þjóðaratkvæðagreiðslu, á að setja sum mál, hver á að ráða hvaða mál það eru, er það ríkisstjórnin, er það stjórnarandstaðan, er það þrýstihópar úr samfélaginu? Ég spyr. Af því að eins og ég er margbúin að segja, ég held að séu mörg stór mál sem fólk myndi vilja fá að hafa aðkomu að. Af hverju ætti Evrópusambandið að standa þar eitthvað sérstaklega upp? Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Já, frú forseti. Ég vil þakka fyrir þessa umræðu núna þegar ég hef mál mitt efnislega um það hvað hér er fyrir framan okkur og árétta það sem ég sagði bara hérna rétt áðan í andsvari. Við erum að leggja það til að leita til þjóðarinnar ákveðna leiðsögn. Við erum ekki að segja við þjóðina að hún eigi að ákveða það núna hvort það eigi að gangi í Evrópusambandið eða ekki að gangi í Evrópusambandið, heldur einfaldlega hvort það eigi að hefja viðræður við Evrópusambandið. Það getur meira en vel verið að slík þjóðaratkvæðagreiðsla færi þannig að þjóðin segði bara nei og þá liggur það bara fyrir og þá er búið að afgreiða þetta mál í þessari lotu og þannig er bara hollt og gott að gera. Og af hverju er gott að gera það í þessu tiltekna máli? Það er vegna þess að við höfum verið að ræða Evrópumálin í þessu samfélagi í áratugi. Þetta er sama umræðan aftur og aftur og aftur en auðvitað tekur breytingum eins og Evrópusambandið tekur breytingum, eins og hagsmunir Íslands taka breytingum, eins og þjóðir taka breytingum, tíðarandi tekur breytingum og öllu slíku. En alltaf dúkkar hún upp umræðan aftur og aftur og alltaf er sett pottlok á umræðina. Það er ekki tímabært að ræða þetta, við eigum ekki að ræða þetta, mér finnst að við eigum ekki að fara inn, þið hafið ekkert það að segja þarna úti. Evrópuríkin hafa mörg hver farið í gegnum þetta ferli og sótt aðild og gerst meðlimir, en það hefur auðvitað líka gerst að Evrópuríki hafa sagt nei, ég hef ekki áhuga á því að vera þarna inni og það hefur líka gerst að ríki hafi gengið út úr Evrópusambandinu. Þetta er allt svo eðlilegt og lýðræðislegt en aðalatriðið er að í öllum þessum tilfellum sem ég er að nefna þá hefur þjóðin yfirleitt verið spurð. Þjóðin var spurð það í Bretlandi hvort þau vildu vera inni eða úti. Þau vildu vera úti. Það er lýðræðislegt og gott. Ég er ekkert endilega sammála að það hafi verið gott fyrir Breta, en Bretar ákváðu að gera það þannig. Þetta höfum við aldrei fengið að afgreiða hér á Íslandi og það er nú þess vegna sem að þetta er lagt fram og varðandi tímapunktinn, ef ekki nú, hvenær þá? Öll Evrópa er að breytast. Öll Evrópa er að breytast. Það er ógn að ryðjast inn í Evrópu af áður óþekktum skala. Við erum eiginlega komin í ástand sem að ríkti hér í kalda stríðinu og hefði engan órað fyrir ekki mjög löngu síðan. Þetta auðvitað þýðir það að þjóðir Evrópu, þjóðir álfunnar, þær koma sér saman einhvers konar viðbragð. Hér er komin ógn, staða okkar er að breytast, það er komið eitthvað nýtt hérna, hvernig ætlum við að takast á við það? Ætlum við að takast á við það með því að vera hvert að pukra í sínu horni eða ætlum við að þétta raðirnar og sýna þessum nýja óvini að við erum saman? Þetta er nákvæmlega það sem að gerist í Finnlandi. Þetta er nákvæmlega það sem að gerist hjá Dönum en með öðrum hætti. Og þetta gerist hjá Evrópusambandinu í heild sinni og þetta gerist hjá Bandaríkjamönnum og þetta gerist hjá Kínverjum, þetta gerist út allt að menn meta stöðu sína með nýjum hætti út af því að það er komin ógn. Það er ein þjóð að ráðast á aðra og þetta er að gerast hér í bakarinn hjá okkur. Nágrannaþjóðir okkar eiga landamæri beinlínis að þessum stríðsátökum. Þetta er ekki fjær okkur heldur en það. Það er ástæðan fyrir því að tímasetningin núna er ákaflega góð og halda menn að það hafi verið einhver tilviljun að við sáum það strax breytast í skoðanakönnum án þess að það hafi verið einhver sérstök umræða Evrópusambandið per se að leið og Pútín hefur þennan stríðsrekstur þá er svar þjóðarinnar
án þess að skoðanadálkar dagblaðanna hafi verið fullir af einhverjum áróðri eða einhverju slíku, þá er fylgið við Evrópusambandsaðild og nánari Evrópusambandinu orðið mun meira. Það er vegna þess að fólk í þessu landi, það upplifir þennan breytta veruleika og það skynjar hann og það skilur hann og áttar sig á því að eitt viðbragð er mögulega það að við ættum að þétta ræðurnar. Ekki endilega eins og sagt var hér áðan í einhverju viðleitni til þess að vígbúast og setja hér upp heri allar koppagrundir. En það er auðvitað eitt af því sem við þurfum að líta til, sem er auðvitað svona varnarelementið í þessu öllu. Heldur líka það að því stærri og veigameiri sem vettvangurinn er, sem að við höfum samráð og samtal það sem að snýra okkur, bæði þá innan og gagnvart utan að koma til ógn, því stærri sem svo vettvangur er, því betra. Þess vegna segi ég, ef ekki nú, hvenær þá? Og við erum auðvitað að skoða þetta mál í því samhengi að þetta er ekki að gerast í neinu tómarúmi heldur atburðarásin í þessu. Það var auðvitað þannig að það sótti hér ríkisstjórn aðild að Evrópusambandinu og sú vinna fór öll af stað. Það var mjög gagnrýnivert, fannst mér á þeim tíma, að þjóðin skyldi ekki hafa verið spurð áður en farið var af stað í vegferðina og það veikti það ferli alveg verulega. Þess vegna er nú einmitt verið að ræða hér það að spyrja þjóðina og fá leiðsögn frá henni, umboð frá henni. Það sem að gerir síðan í ferlinu í kringum kosningarnar 2013 er að mínu mati algjörlega dæmigert fyrir það hversu langt menn geta seilst til þess að láta flokkshagsmuni sína vega þyngra heldur en þjóðarhagsmuni. Þegar að 6 þingmenn sem verða síðan ráðherrar eftir kosningarnar segja skýrt og afdráttarlaust aftur og aftur, þjóðin á að segja okkur hvort að við höldum viðræðunum áfram. Það er þjóðin sem á að ráða. Við eigum að setja það í þjóðaratkvæðagreiðslu. Þetta var sagt í kosningabaráttunni. Nokkrum dögum fyrir kosningar meira að segja. Þessi 6 þingmenn urðu ráðherrar í ríkisstjórn. Sú ríkisstjórn ákvað að spyrja ekki þjóðina þvert á það sem að sagt var fyrir kosningarnar, heldur senda einhvers konar bréf í skjóli nætur einhver meint viðræðuslit. Og það magnaða í þessu var að það er Alþingi Íslendinga sem að tekur þá ákvörðun að fara í viðræðunar, en Alþingi Íslendinga var ekki einu sinni spurt þegar að menn fóru af stað í þessi meintu slit. Og það er í þessu samhengi sem að þessi tillaga eru auðvitað lögð fram hér. Og þarna fæddist þetta hugtak pólitískur ómöguleiki sem aðeins hefur verið rætt hér í þessari umræðu. Og við skulum aðeins staldra við það hugtak vegna þess að það hugtak er notað af stjórnmálafólki og núna 3 stjórnmálaflokkum sem allir hafa notað þessi rök sem einhvers konar forskrift af því að það sé ekki hægt að spyrja þjóðina vegna þess að mögulega er þjóðin að fara að svara einhverju sem að ríkisstjórnin er ekki sammála. Það gæti verið staðan. Það er með öðrum orðum ekki hægt að halda þjóðaratkvæðagreiðslu hér á Íslandi nema við vitum það að ríkisstjórnin sé sammála niðurstöðunni. Skoðum þetta aðeins út frá bara svona hefðbundinni lýðræðislegri hugsun. Skoðum þetta bara aðeins út frá því. Er það þannig að stjórnmálamenn eigi að hafa þetta og stjórnmálaflokkar þetta tangarhald á þjóðinni að vilji hennar skiptir engu máli í risastórum hagsmunamálum sem barist ár eftir ár, áratug eftir áratug vegna þess að þjóðin geti sagt eitthvað annað heldur en það sem ríkisstjórninni finnst að eigi að gera. Þetta er ekkert flókið. Við eigum að fara í þessa þjóðaratkvæðagreiðslu og ef að menn treysta sér ekki til þess að fara eftir forskrift þjóðarinnar, þá hafa menn ekkert í pólitík að gera. Menn sækja umboð sitt til almennings og ef menn þor ekki að spyrja þennan sama almenning í risavöxnu hagsmunamáli sem er að springa algjörlega út af þeirri ógn sem að við höfum öll verið rætt hér í ræðum okkar í dag og felst í innrás Rússa inn í Úkraínu. Ef við þorum ekki að leita leiðsagna þjóðarinnar þegar þessi ógn knýr dyra, þá eigum við ekki að vera í stjórnmálum. Flóknara er það ekki. Þannig að mér finnst að við þurfum svolítið að skoða málið í þessu sögulega samhengi. Og við höfum líka að hafa það í huga þegar við förum svona inn í hinn efnislegu blæbrigði þess hvort við eigum að vera þarna inni eða ekki, að ESB er ekkert einhver óumbreytanlegur fasti. Hagsmunir ESB er ekki óumbreytanlegir. Hagsmunir Íslands er ekki óumbreytanlegir. Þeir breytast. Þeir breytast með tæknibreytingum, viðhorfum, þeir breytast með nýjum áherslum og kröfum í mannréttindum
Og þetta allt kallar á sífellda umræðu og endurmat. Og rök sem áttu við fyrir 10 árum ekki endilega við í dag. Þannig að það vel tímabært auðvitað að taka upp þessa umræðu af miklu meiri þunga heldur en hefur verið. Og við erum ekki að fara fram á það að þessi ríkisstjórn gangi í Evrópusambandið. Við erum bara að fara fram á það að þjóðin hafi eitthvað það að segja hvernig farið með hagsmuni hennar. Og svo vil ég nefna hér líka eitt að lokum sem að því að tíminn nú að hlaupa frá mér, að ég kemst nú kannski ekki yfir allt það sem ég ætlaði að fara yfir. Það að mér finnst alltaf mikilvægt að hugsa það líka þegar við erum að tala Evrópusambandið, að því okkur svo tamt eðlilega að velta fyrir okkar hagsmunum. Það líka hvað getum við komið með að borðinu. Og við erum alltaf að stæra okkur af því hversu framalega við stöndum til dæmis í mannréttindamálum. Mætum með það að borðinu. Það eru nú þjóðir þarna innanborð sem veitti ekkert heldur betur af smá tilsögn í því hvernig hægt að haga mannréttindum. Hvernig væri að fást við þessar þjóðir þar á þeim vettvangi? Við erum að tala það hvað við eigum frábæran sjávarútveg, tæknivæddan og flottan. Við erum að tala orkumálin okkar og auðlindirnar okkar og allt þetta og alla þekkinguna og þekkingarhagkerfi sem hefur orðið til við þetta. Mætum með þetta að borðinu, ekki til þess að gefa frá okkur auðlindirnar, heldur til þess að búa til viðskiptatækifæri í kringum þetta íslenskum almenningi til heilla. Og ég vil ljúka þessu með því að segja að það enginn þingmaður, leyfi ég mér að fullyrða, þeirra sem að standa að þessari tillögu sem myndu nokkru sinni samþykkja það að ganga inn í Evrópusambandið ef að það myndi þýða einhvers konar framsal á auðlindum þjóðarinnar. Hvort sem við erum að tala fiskveiðina, fiskistofnana okkar eða orkuauðlindina eða hvað það Þannig að þetta gott mál og ég hvet þingheim til að styðja það. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna sína. Og ég uppveraðist öll við þetta tal hans lýðræði og lýðræðislega hætti og háttsemi og af því hann tekur Bretland sem dæmi, hvar breska þjóðin var spurð afstöðu sína til útgöngu úr Evrópusambandinu, þá var staðan auðvitað sú að þjóðin var spurð að þessu af því að það var meiri hluti fyrir þeirri afstöðu, að leggja þetta í dóm kjósenda. Staðan var ekki svo þannig að þar væru stjórnmálamenn að berjast fyrir því í hrönnum sem voru andvígir útgöngu úr Evrópusambandinu að þjóðin yrði spurð að þessu. Og því langaði mig til þess að spyrja hv. þingmann að því hvort að hann væri virkilega svo forveð yfir því eins og hann að minnsta kosti birtist okkur hér í ræðustól að fá ekki stuðning fyrir því frá miklum meiri hluta þingmanna hér við sinni minnihlutaskoðun að leggja af stað í einhverja ESB-vegferð á þeim grundvelli að þetta sé brýnasta viðfangsefni stjórnmálanna í dag. Mér þykir þetta sjálfri ekki mjög lýðræðislegt en það gott að vita af þessum viðhorfum hv. þingmanns og væntanlega auðfenginn stuðning við mál sem að hann fyllilega ósammála. Það svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Diljá Mist Einarsdóttur fyrir andsvarið. Það sem ég hef kannski verið að reyna að benda á það að ef að það situr í landinu ríkisstjórn sem fær einhvers konar forskrift frá þjóðinni og hún ekki sammála því sem kemur fram í forskriftinni, þá annaðhvort þarf sú ríkisstjórn að víkja eða þá að einfaldlega segja, heyrðu, þjóðin búin að færa okkur þetta verkefni, núna einhendum við okkur í það. Ég geri mér alveg grein fyrir því að þetta ekki einfalt, en þetta samt sem áður lýðræðislegt. Hv. þingmaður vísar hér í þingmeirihlutann og alveg rétt, það blasir auðvitað alveg við að meirihluti þingmanna hér vill ekki ganga í Evrópusambandið. En við erum ekki að leggja það til að Alþingi Íslendinga samþykki það að ganga í Evrópusambandið. Við erum einfaldlega að leggja það til að þjóðin verði spurð
Og þar liggur kannski munurinn á því sem ég að segja og hv. þingmaður Diljá Mist Einarsdóttir að segja. Ég að segja, leyfum þjóðinni að ráða. Það felst í tillögunni sem við öll erum að leggja hér fram. En þeir sem að tala gegn því, þeir eru að segja, nei, þjóðin á ekki að fá að ráða. Mér finnst að þetta eigi ekki vera á dagskrá. Mér finnst þetta ekki vera mikilvægt mál og það skiptir mig engu máli hvort að þjóðinni finnist þetta mikilvægt mál eða hvort það eigi vera á dagskrá. Ég einfaldlega að vísa í það að þetta búið að vera svo mikið þrætuepli í samfélaginu svo lengi að það engin leið önnur að höggva hnútinn heldur en að leyfa þjóðinni einfaldlega að ráða för. Og ég árétta, við erum ekki að leggja það til að Ísland gangi í Evrópusambandið. Það er vissulega mín skoðun, en ég vil að þessi millileikur sé að þjóðin fá að segja til það hvort það eigi að halda þessum aðildarviðræðum áfram. Og það er kannski það sem ég er að reyna að draga hér fram. Svo má nú líka auðvitað benda á það, bara að undirstrika það hér enn frekar að kannanir eru að sýna það að það er mikill vöxtur og sá hópur er að stækka mjög mikið sem vill gangi í Evrópusambandið. Það er gerbreytt. Er það einhver staða sem skiptir höfumáli? Nei, en það er þó að minnsta kosti vísbending það að þjóðin er að kalla eftir einhvers konar möguleika á að fá að segja eitthvað málið. Það veitir andsvar síðara sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Þessi forskrift frá þjóðinni, ég bara átta mér hreinlega ekki á því í hvað hv. þingmaður er að vísa. Mér vitanlega þá er sú forskrift frá þjóðinni sem við höfum fengið hér á þingi er sú að rétt rúmlega fjórðungur kjósenda kaus með ESB-flokkunum á þingi síðustu kosningum. Það er umboðið sem við höfum hér. Það er forskriftin sem við vinnum eftir frá íslensku þjóðinni. Þannig að við erum einhvern veginn, virðist mér ekki á sömu blaðsíðu varðandi það eftir hvað umboð, eftir hvað forskrift við vinnum frá íslensku þjóðinni. Hitt sem ég langaði að nefna hérna í seinni umferð, það er umræða utanríkispólitík og breytta heimsmynd. Mér þykir það mjög villandi að vera að ræða hérna varnarmál að miklum þunga í tengslum við aðild að ESB og ég er búin að fara yfir það ítrekað í máli mínu hér í dag. Af því að við höfum sannarlega breytt verklagi og aukið varnarsamstarf í kjölfar innrásarinnar. Og mig langar til að spyrja hv. þingmann því hvort að hann sé fyllilega ómeðvitaður þessar aðgerðir sem við ráðumst í, ef til vill svo upptekinn af þessu fyrirhugaða mikla varnarhlutverki ESB-sambandsins sem virðast vera miklar væntingar hjá ESB-sinnum hérna á þinginu. En við höfum meðal annars aukið þátttöku í NATO og umsvif okkar þar. Við höfum aukið norrænt samstarf, við höfum aukið samstarf okkar við Norðurhópinn, við höfum sett aukan þunga í varnarsamstarf okkar við Bandaríkin, meðal annars með samtölum þar Við höfum gert samkomulag við Danmörku aukið öryggis- og varnarsamstarf og þar mætti lengi telja og ég bara spyr hv. þingmann því hvort að hann sé fyllilega ómeðvitaður þessar aðgerðir sem við höfum ráðist í vegna einmitt breyttrar heimsmyndar. Svarar andsvari síðari sinni hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir. Varðandi þessa aukna áherslu á varnarmál, þá eins og ég kom inn á í ræðu minni, þá er það bara auðvitað einhver fasi sem allir eru að fara inn í og það er auðvitað gott og blessað að við séum með alla anga úti í því. Ég er hins vegar bara að benda á að hryggjarstykkið í þessu eru tvær einingar. Það er annars vegar NATO sem við erum blessunarlega í og þótt að ríkisstjórnin sé nú reyndar ekki alveg heilsuga það hvort að Ísland eigi að vera inn í NATO eða ekki og síðan er það Evrópusambandið. Og það er svolítið erfitt að átta sig á því hver stjórnarliðar er að fara í þessu máli vel ég að segja vegna þess að í ræðu hér rétt áðan þá mátti nú skilja á öllu að Evrópusambandið væri svo slæmt að þetta væri nánast orðið eins og einhver allsherjar her að það væri að vígbúast og það var orðið svo rosalega mikill viðbúnaður hjá Evrópusambandinu, við gætum ómögulega að fara þarna inn og svo hins vegar er verið að tala að tannleysið í varnarhagsmunum sambandsins sé svo mikið að takið því ekki að fara þarna inn. Þannig að ég á svolítið erfitt með að átta mig á því hvorum megin þetta liggur en allir þetta sé ekki einhvers staðar svona beggja blans. Það er gott að vera í NATO, það er gott, við öllum mögulegum póstum er að tryggja varnir okkar og stöðu okkar í þessum viðsjárverða heimi sem við erum að horfa á. Evrópusambandið er þar bara ein eining af, þar er ég sammála hv. þingmanni.
En síðan langaði mér nú að hrósa hv. þingmanni fyrir það, því ég komst nú ekki í það í ræðunni minni, að hafa nefnt þetta sem okkur óskaplega erfitt, það hvað Evrópa háð Rússum gas og olíu og verið að benda á að það sé ekki gott, og ég svo hjartanlega sammála því að við þurfum að gæta okkur að því öll ríki og ríkjasambönd við hverja viðskiptahagsmunir bindast. Mér finnst að við Íslendingar ættum að taka svolítið til hjá sjálfum okkur í því og velta því fyrir okkur hvort að það sé gott fyrir okkur að vera með svona mikla sjávarhagsmuni, hagsmuni sjávarútvegsfyrirtækja bundna til að mynda í Hvíta-Rússlandi, sem auðvitað bara ekkert annað en nánasta, liggum við að segja, leppríki Rússa. Þannig að þetta eitthvað, held ég, sem ekki bara ríki Evrópusambandsins þurfa að hugsa heldur ekki síður við Íslendingar, og það nær ekki bara yfir olíu, heldur almennt yfir viðskiptahagsmuni. Við eigum helst ekki að snerta á harðstjórum með tungum. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Eva Sjöfn Helgadóttir. Forseti, já, fyrir mér þetta svolítið spurning þjóðaratkvæðagreiðslu og lýðræði, og ég styð lýðræði og ég styð að þjóðin taki upplýstar ákvarðanir, og ég treysti þjóðinni fyrir því að taka góðar ákvarðanir og að hver og einn geti verið gagnrýninn, tekið upplýstar ákvarðanir og fundið út hvað það besta fyrir mig. Mér finnst nefnilega svolítið villandi þegar að vera að tala að það hafi verið kosið þetta í kosningunum síðastliðið haust. Mér finnst það pínu svona eins og var verið að kjósa áframhaldandi viðræður ESB. Ég allavega tók ekki eftir því að það var verið að kjósa það. Það var verið að kjósa flokka sem ekki bara eitt mikilvægt mál. Það eru mörg mikilvæg málefni, misjafnir einstaklingar. Það ýmislegt sem kemur þar inn í. Þannig að það ekki hægt að hengja það saman. Allavega ekki að öllu leyti. Þess vegna mjög mikilvægt að við valdeflum þjóðina. Að við segjum, við erum með þetta mikilvæga málefni sem greinilega áhugi fyrir, hvort sem það á móti eða með, og við viljum leggja það í hendur þjóðarinnar að taka ákvörðun þetta eitthvað sem ég myndi vilja sjá að Íslendingar myndu fara í áframhaldandi viðræður og sjá hvað kæmi út úr því eða ekki. Óttinn við það og hvernig talað að fá þjóðina með okkur í að ákveða þetta, það finnst mér bara frekar undarlegt og ekki mjög lýðræðislegt. Þetta risastórt mál sem búið að tala lengi, og ég treysti þjóðinni til þess að taka upplýstar ákvarðanir, og hver og einn einstaklingur, og ef þau hafa kannski ekki kynnt sér þetta eða spáð mikið í þessu, þá tækifærið. Og það bara mikilvægt að við valdeflum þjóðina og fáum þjóðina með okkur í að spá í svona stóru málefnum eins og þessum. Auðvitað eru mikilvæg málefni og það eru alltaf mikilvæg málefni. Hvort sem það séu stríð og það sé ýmislegt að gerast í heiminum, það verður alltaf þannig. Sama á hvaða tíma Íslendingar ákveða að halda áfram eða ekki, eða hvernig sem það er. Það verður aldrei tími þar sem það ekkert mikilvægt að gerast og núna tíminn. Það bara mjög óraunhæft að hugsa þannig, vegna þess að við vitum ekki hvað gerist í framtíðinni, og ef við lítum aftur þá hefur alltaf verið eitthvað mikilvægt málefni á einhverjum tímapunkti, og oftast mörg og mismunandi og gríðarlega stór. Þannig að ég skil ekki alveg hvernig það endilega tengist, vegna þess að það ekkert hægt að ákveða hvað gerist í framtíðinni, og núna erum við hér og það eru skoðanir sem það eru einstaklingar sem myndi vilja halda áfram, og það er fullt af einstaklingum líka sem myndi örugglega ekki vilja halda áfram. Þess vegna finnst mér bara mjög mikilvægt að við stöndum vörð lýðræðið þegar við erum með svona stórt mál eins og þetta, og að við sýnum það að við viljum fá þjóðina með okkur og viljum að þjóðin sé upplýst þetta og taki ákvörðun með okkur, ekki bara við.
Þannig að ég styð það að fara í þjóðaratkvæðagreiðslu þó að ég hafi nú ekki verið inn á þingi þegar þessi tillaga til þingsályktunar var lögð fram. En mér finnst bara mikilvægt að við pössum okkur á þessu og séum bara svolítið samstiga með það þegar við erum með svona mikilvæg málefni sem að er mikill hiti í. Og svo finnst mér einnig þegar að vera að tala um Brexit og það vera að tala um að það hefði verið svo erfitt fyrir bresku þjóðina að vera klofin einhvern veginn. Ég hef heyrt það frá öðrum háttvirtum þingmönnum í dag, það hefur tekið á þjóðina að vera svona að ræða hvort þetta væri gott eða ekki þegar þessar atkvæðagreiðslur fór fram og þá velti maður fyrir sig býttu, er lífið ekki bara svoleiðis? Er maður ekki bara ósammála og sammála? Getur maður svo ekki bara, heldur maður ekki bara, er maður ekki bara með eina skoðun og hinn með hina og við getum rætt það og samt setjumst við niður í kaffi saman? Ég skil ekki alveg þetta að það verði eitthvað svona rosalega mikið vandamál fyrir íslenskt samfélag að fara í eitthvað svona vegferð þar sem að þau þurfa, við höfum gert þetta áður og fólk er ósammála og svo bara það þannig. Þannig að ég skil ekki alveg að eins og þjóðin myndi ekki geta verið eitthvað samstæða, eitthvað minni samstæða eða eitthvað svoleiðis. Ég átti mig ekki alveg á því út af því að ég held að það sé bara hollt fyrir alla mynda sér skoðun og fá upplýsingar og valdefla bara einstaklingana sem búa á landinu. Já. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, já, ég vildi nú bara rétt koma upp í lokin og þakka fyrir þessa umræðu sem búin að standa yfir í 6 klukkutíma og verið ansi fjörugu köflum. Og ætla ekki að tefja þetta, ég sé að það ungháttvirð þingkona á 1. bekk sem bíður eftir að koma og mæla fyrir máli. En ég vil þó ítreka það að í þessari þingsályktunartillögu felst fyrst og fremst það að þjóðinni sé gert að veita okkur leiðsögn í málinu áfram. Auðvitað hefur þessi umræða einskorðast töluvert af svona efnislegum deilum með og móti og það eðlilegt og auðvitað verður það að vera hluti af því ferli sem færi af stað að meðal þess efnis sem að þjóðin gæti litið til og horft til og væri sem sagt umræða hér á þinginu. En það þyrfti auðvitað að standa fyrir margvíslegri kynningu á málinu. Þannig að ég læt þessu nú bara lokið núna en þakka fyrir þessari umræðu og ég býst við að það hafi verið þriðjungur þingmanna sem tóku þátt með einum öðrum hætti. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til annarrar umræðu, síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Þá tekið fyrir 3. dagskrármálið hækkun skattleysismarka og lágmarksframfærslu lífeyrisþega, þingsályktunartillaga 4. mál, þingskjal 4, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar skattleysi launatekna undir 400.000 kr. og 400.000 kr. lágmark til framfærslu lífeyrisþega. Öllum þingmönnum og ráðherrum var boðið að vera með okkur á þessu frumvarpi en það þáði það enginn. Það Flokkur fólksins sem flytur þessi frumvarp sameiginlega. Sem sagt, með mér, ásamt mér Ásthildur Lóa Þórsdóttir, Eyjólfur Ármannsson, Guðmundur Ingi Kristinsson, Jakob Frímann Magnússon og Tómas A. Tómasson. Alþingi ályktar að fela fjármála- og efnahagsráðherra að leggja fram lagafrumvarp fyrir árslok 2023 sem kveði á í fyrsta lagi að tekinn verði upp fallandi persónuafsláttur þannig að skattleysismörk verði við 400.000 kr. og að persónuafsláttur falli niður með sveigðu ferli
við ákveðin efri mörk. Í öðru lagi að breytingar verði gerðar á skiptingu útsvars og tekjuskatts af skattstofni til að jafna tekjuáhrif vegna hækkunar skattleysismarka á milli ríkis og sveitarfélaga og að fullur örorkulífeyrir, endurhæfingarlífeyrir og ellilífeyrir tryggi lífeyrisþegum 400.000 krónur í ráðstöfunartekjur á mánuði skatta- og skerðingarlaust. Í greinargerð með tillögunni segir með leyfi forseta að hún var lögð fram í 151., 152. löggjafarþingi, 7. mál, en náði þó ekki fram að ganga og er lögð fram að nýju. Efni tillögunnar var áður að finna í 2 tillögum frá okkur í Flokki fólksins. Það var frá 150. löggjafarþingi, 9. og 17. mál, sem síðan voru sameinaðar í eina tillögu á 151. löggjafarþingi. Fjárhæðir tillögunnar hafa verið uppfærðar til samræmis við þróun launa og verðlags frá að tillagan var lögð fram á 151. löggjafarþingi og hækkar því úr 350.000 krónum í 400.000 krónur. Frá þeim tíma hefur launavísitalan hækkað úr 747,1 stigi í 855,8 stig, eða tæp 15%, og vísitala neysluverðs hefur á sama tíma hækkað úr 489,1 stigi í 555,1 stig, eða tæp 14%. Á undanförnum áratugum þá hefur íslenskur efnahagur dafnað. Á sama tíma hefur fjárhagsstaða íslenska ríkisins batnað og verðlag haldist stöðugt. Launaþróun hefur einnig verið jákvæð þrátt fyrir mikinn árangur síðustu ára. Þá hefur ábatinn ekki skilað sér til allra, því miður. Nú er staðan þó önnur, fjöldi fólks missti vinnu vegna heimsfaraldurs kórónuveiru og enda þótt atvinnuleysi hafi minnkað undanfarið, þá þekkjum við öll verðbólgudrauginn sem rauk á stað, eins og við í Flokki fólksins, ég og hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson, margítrekað tókum fyrir í þessum sal fljótlega eftir að heimsfaraldur kórónuveirunnar flæddi yfir heimsbyggðina. Það var alveg sama hvernig við spurðum að því, bæði forsætisráðherra hæstvirtan og fjármálaráðherra hæstvirtan, hvort það ætti ekki að gera eitthvað til þess að vernda heimilin í landinu, hvort ætti ekki einhvern veginn að koma belti og axlaböndum á fjölskyldur og heimilin í landinu og efnaminna fólk í landinu, hvort það virkilega ætti að láta reka reiðanum og tefla í þá tvísýnu að fólk missti heimili sín á báli verðbólgu og undir hamarinn eins og var í efnahagshruninu 2008. Já, eins og þið vitið öll, virðulegi forseti, þá náttúrulega var fátt svör nema bara að það væri ekkert að óttast. Við þyrftum ekki að hafa neinar áhyggjur. Við vorum sem sagt með óþarfa áhyggjur. Það væru engin teikn á lofti það að verðbólga væri í uppsiglingu. Og þarna erum við að tala allan jarðveg fyrir verðbólguskot sem þegar lá fyrir í heimsfaraldri kórónuveiru. Við vitum öll hvernig tókst að kaupa inn vörur, hvernig allt var beinfrosið, botnfraus, bæði framleiðslugeta og vöruflokkar og annað slíkt. Þetta barst ekki til landsins nema eftir dúk og disk og þurftum að bíða mánuðum saman eftir ákveðnum vörum, en það breytti ekki þeirri staðreynd að við sjálfsagt megum þakka fyrir, því að það voru aðrir sem höfðu að sannarlega verið en við hvað þetta varðaði. En verðbólgan kom, heldur betur. Við fengum stríð í fangið núna, Evrópu geisar stríð sem ég ætla nú ekki að tala um hér, því að við allir hafa heyrt það og rætt það og alvarleika þess að í kjölfar Úkraínustríðsins núna þá erum við að glíma við fordæmalausar afleiðingar þess, bæði efnahagslega og við sjáum hvað er að gerast í löndunum í kringum okkur, hvernig orkuverðið þar hefur gjörsamlega rokið upp úr öllu valdi, tvöfaldast og jafnvel þrefaldast orkureikningar heimilanna og fyrirtækjanna. Þannig að enn frekar megum við þakka fyrir hversu heppin við erum að eiga okkar orkuauðlindir,
Þannig að ég verð nú að viðurkenna það að ef að mínir ágætu kollegar í Samfylkingu, Viðreisn og Pírötum vilja þjóðaratkvæðagreiðslu aðildarviðræður Evrópusambandsins með tilliti til þess að það gengju fram, að næðu fram að ganga, þá þessi tímasetning, finnst mér, einhver algjör skekkja. Því að það veit hamingjan, ég held að kannski fyrir nokkrum mánuðum fyrir stríðið að þá hefði það gengið upp. En í dag eru Íslendingar ekki sérstaklega ginnkeyptir fyrir því, en að sjálfsögðu það lýðræðislegt að fara í atkvæðagreiðslu með tilliti til þess að vilja nú kannski gjarnan fá meirihlutann til þess að samþykkja hana, þá þetta tímaskekkja. En hvað það? Regluleg útgjöld fólks hafa aukist eins og við vitum núna og húsnæðisverð hefur hækkað til muna á skömmum tíma. Það útlit fyrir að verðlag haldi áfram að hækka næstu misseri og bitna þá óumdeilanlega verst á fátæku fólki sem munar hverja einustu krónu í útgjöldum. Á tímum sem þessum þá nauðsynlegt að standa vörð þá sem hafa minnst milli handanna og það gerum við í Flokki fólksins. Mikið óboðslega vildi ég óska þess að ég væri í ríkisstjórn. Mikið óboðslega vildi ég óska þess að þau mál sem hefur komið hér með fram til að hjálpa fólki sem þarf að hjálpa okkur að halda, sem að hrópar á löggjafann, gerði eitthvað fyrir okkur, mikið vildi ég óska þess að málin okkar í Flokki fólksins ættu meira brautargengi hér inn í samkunduna heldur en að vera í rauninni sett í ruslið í hvert einasta sinn. Við mælum fyrir hverju málinu á fætur öðru og það næsta víst að við munum ekki fá brota að þeim hér inn og sennilega ekki nema 1 eða 2 á góðum degi í atkvæðagreiðslu. En hvað það? Dropinn holar steininn, það þýðir ekkert að æmta og skremta hvað það varðar. Við náttúrulega höldum bara áfram veginn eins og okkar góði þingmaður og samflokksfélagi hv. Tómas A. Tómasson segir svo gjarnan, áfram veginn. Það Flokkur fólksins, við höldum ótrauð áfram. 6 manna herinn mun halda áfram að berjast gegn fátækt og berjast fyrir þá sem þurfa að eiga öfluga málsvara á Alþingi. Og eitt víst, að fátækt fólk á Íslandi í dag, tekjulágt fólk, öryrkjar og eldri borgarar, þeir eiga öfluga málsvara á Íslandi í dag þó að þeir sitji ekki í ríkisstjórn og geti komið málunum í gegn eins og við munum gera þegar þið veiti okkur umboð til þess í næstu kosningum. En hvað það? Eflaust munu margir kalla þessar tillögur ótímabærar þar sem nú þurfa að halda að sér höndum í ríkisfjármálunum, en staðreyndin þó sú einfaldlega að fólki í landinu það getur ekki tekist á við afleiðingar verðbólgunnar án þess að fá þær kjarabætur sem áttu að skila sér í góðærinu. Virðulegi forseti, það munar núna yfir 100.000 krónum á atvinnuleysisbótum lægstum og lægstu framfærslu almannatrygginga. Kjaragliðnunin hún hefur gengið áfram ár eftir ár eftir ár, vaxið áfram ár eftir ár frá síðasta efnahagshruni. Auðvitað var því lofað þá að það skyldi leiðrétta þær skerðingar sem almannatryggingar þegar þurftu að taka á sig, eins og allir aðrir í landinu, eins og löggjafarsamkundan, ráðherrar og allir aðrir embættismenn og launþegar í landinu þurftu að gera, taka á sig í rauninni skerðingar til þess að reyna að koma okkur upp úr þeirri efnahagslægð sem við vorum að takast á við þá. Hruninu sjálfu, takk, efnahagshruninu sjálfu. En hvað skyldi nú hafa orðið ofan á? Það eru allar stéttir í samfélaginu, það eru allir þjóðfélagshópar í samfélaginu búnir að fá leiðréttinguna sem var lofað á þessum tíma, nema fátækasta fólkið í landinu, nema almannatryggingaþegar sem hafa ekkert annað úr á móða milli handana heldur greiðslur frá almannatryggingum. Hugsa sér, virðulegi forseti, ég farin að þetta 5. árið mitt hér, þar sem við hrópum hástöfum á hjálp fyrir þetta fólk. Staða heimilanna og fátæka fólksins hefur aldrei síðan ég kom inn á Alþingi Íslendinga verið eins slæm eins og hún í dag. Og hugsið ykkur, í tæplega 10% verðbólgu, nú hefur Flokkur fólksins ítrekað mælt fyrir frumvarpi það að taka húsnæðisliðinn út úr vísitölunni. Húsnæðisliðinn sem einn og sér skellir á okkur á 4% í verðbólgu. Það bara á einni nóttu með einu pennastriki þá vett að strika út
3,4% af þessari verðbólgu sem við höfum verið að takast á við. Og hverjir hefðu í rauninni fengið mest út úr því? Auðvitað þeir sem hafa ekki efni á því að kaupa matarkörfuna sem er búin að hækka hér hátt í 20% á ótrúlega skömmum tíma. Við megum einfaldlega ekki skilja fátækt fólk eftir eina ferðina enn. Við getum ekki gert það. Það hefur verið gert allt of oft og það hefur í rauninni alltaf verið gert. Í skýrslu dreifingu skattbyrði sem unnin var fyrir stéttarfélagið Eflingu og birt í febrúar 2019 þá kemur fram að milli áranna 1993 og 2015 þá lækkaði skattbyrði hæstu tekjuhópa. Þá lækkaði, virðulegi forseti, skattbyrði hæst launuðustu tekjuhópana á meðan að skattbyrði lægst launuðustu tekjuhópana jókst. Hverslags eiginlega öfugmæli eru þetta? Hverslags eiginlega sanngirni er þetta? Og hvernig dettur nokkurum í hug að koma hér upp í þennan ræðustól og kalla þetta jöfnuð? Á sama tíma þá fasteignaverðið hækkað verulega og eins og við vitum, það er náttúrulega bara orðið í einu orði sagt, klikkað þetta fasteignaverð. Þannig að síðan þá hefur hækkunin aukist stig af stigi og nánast í veldisvexti. Ég held að íbúðin sem ég keypti mig fyrir hálfu öðru ári síðan, að tæpu 2 árum síðan, hún er búin að tvöfaldast í verði. Hvaða rugl er það, virðulegi forseti? Vísitala íbúðaverðs á höfuðborgarsvæðinu hefur á síðasta áratug, takið eftir þessu, á síðasta áratug hækkað úr 344 stigum í 951 stig samkvæmt Þjóðskrá Íslands. Íbúðaverð á höfuðborgarsvæðinu hefur því hækkað á þessu tímabili 276% á síðustu 10 árum. Hugsið ykkur. Þá húsnæðisverð að hækka ört á landsbyggðinni. En þessi þróun kemur verst við lágtekjufólk sem þarf að verja stærstum hluta tekna sinna í húsnæðiskostnað. Eða ég endurtek, sem mörg hver þurfa að verja öllum framfærslutekjum sínum í það að koma sér þaki yfir höfuðið. Það vita allir nákvæmlega hvernig leigumarkaðurinn er í Reykjavík í dag. Það vita allir nákvæmlega að þú farð ekki einu sinni kjallaraíbúð. Þú farð ekki einu sinni kjallaraíbúð fyrir 200.000 á mánuði. Og það vita það líka allir sem vita vilja. Að þeir sem eru lágtekjufólk, þeir sem hafa minnst á milli handana, þeir ganga hvergi inn í neina lánastofnun eða nokkuð staðar til þess að fá greiðslumat, til þess að mögulega geta fjárfest í eign. Ekki hægt. Nei, því miður, vinurinn, þetta er ekki fyrir þig. Þú ert sem sagt ekki akkúrat að fá að taka þátt í okkar samfélagi. Bít þú í bílnum. En virðulegi forseti, ég er náttúrulega ekki einu sinni byrjuð á því að skal ég segja ykkur lesa þetta. Það er sennilega því að ruglaðist á því þetta er tillaga en ekki frumvarp. Ég fann að sjá eftir að hafa ekki komið með þetta í formi frumvarps því þá hef ekki fengið að tala við ykkur eitthvað fram eftir kvöldi. En hvað er það? Hvað er það? Þetta eru 400.000 krónur skatta- og skerðingarlaust. Við sem erum hátekjufólk, okkur munar ekkert það að færa persónuafsláttinn frá okkur til þeirra sem að hafa minna á milli handana. Af hverju munar okkur ekki það? Við höfum nefnilega efni á því og þeir þurfa á því að halda. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hv. 7. þingmanns Reykjavíkurkjördæmis suður. Fyrstur veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Forseti, mig langar að þakka hv. þingmanni Ingu Sæland fyrir góða framsögu á mikilvægu máli sem ég hjartanlega styð. Við þurfum að gera hluti til þess að taka byrðar af þeim sem verst standa
og setja byrðarnar á þá sem munar ekki það að borga aðeins meira. Eina sem ég mig langar að spyrja hv. þingmann vegna þess að í þessari ályktun þá ráðherra gefinn möguleiki á að vinna lagafrumvarp fyrir árslok 2023. Er það ekki bara allt of seint? Það er þetta ekki að gerast núna. Og mig langaði að vita hvort hv. þingmaður hefur spáð í að gera breytingartillögu við núverandi fjárlög og bandorm til þess að fá þetta í framkvæmd núna. Sér í lagi vegna þess að ef verðbólgan heldur áfram eins og hún þá verða þessar upphæðir sem ráðherra þarf að uppfylla fyrir lok 2023. Þær verða allt of litlar. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suðurs fær andsvari. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Jú, það er rétt hjá honum. Við erum að ganga hérna inn í lok ársins 2022. Við gefum hæstv. ráðherra heilt ár. Við vorum að vona fyrst að það er búið að taka hann 5 ár að fengi nú 1 ár núna miðað við hvað árferðið er erfitt þá hugsanlega yrði eitthvað úr þessu, en það er rétt hjá hv. þingmanni, upphæðin mun vera orðin önnur og breytingartillaga við fjárlögin að sjálfsögðu hv. þingmaður, þá höfum við komið ýmsar breytingartillögur en eins og hv. þingmaður veit þá er það náttúrulega bara af okkar vilja og góða vilja eins og við höfum öll í stjórnarandstöðunni barist við að koma fram sí og æ og sí, en þær hafa nú ekki fengið sérstaklega mikið brautargengi. En hvað varðar þetta að við höfum efni á því að taka á okkur hærri greiðslur, meira frekar en fólki sem við erum að berjast fyrir, og langar mig að bara ítreka þetta með persónuafsláttinn af því ég var nú liði mig svo inn í það að tuða þarna áðan að ég bara hreinlega las ekki helminginn af því sem ég ætlaði að segja ykkur, að þá var bara tíminn minn búinn. En þessi persónuafsláttur, hann í rauninni er fallandi frá því að þú ert komin í svona upp undir meðaltekjur, þannig að þegar að þú ert komin í efsta skattþrepið sem er hátt í 1 milljón á mánuði, þá bara færð þú bara engan persónuafslátt. Þú bara færð hann ekki neitt. Þetta kostar ríkissjóð ekki mikla peninga með tilliti til þess að alltaf eins og þegar ríkissjóður setur eitthvað frá sér að þá hirðir hann megnið af því aftur tilbaka eins og við vitum öll í formi óbeinna skatta og virðisauka og annað slíkt. En jú, ef ég mætti ráða þá myndi ég nú taka bara lagi stuðmanna akkúrat og syngja það hástöfum hér og segja strax í dag. Hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og ég held að ég segi það alveg hreint út að ég mun styðja þá breytingartillögu og við þurfum bara að vona að það sé verið að kjósa hana seint á nóttu og að þingmenn stjórnarinnar ýta á vitlausa takka og segi bara já, þeir séu búin að ýta svo oft á já. Ég held líka að það sé mikilvægt að átta sig á því að það er auðvelt að ná í þessa peninga sem að ríkissjóður kannski missir við það að gera þetta. Það er auðvelt að ná í það ekki bara með stighækkandi persónuafslætti eða stiglækkandi persónuafslætti, heldur líka með því að setja stighækkandi eða þrepaskiptan fjármagnstekjuskatt á fólkið sem að greiða sjálfu sér 70-80 milljónir á mánuði. Það hefur breiðið bökin og þar er auðvelt að ná í pening. Og þar líka þarf að skoða einmitt þetta milli útsvar milli sveitarfélaganna og ríkisins og hægt að tryggja það að sveitarfélögin geti sinnt þeirri félagslegu þjónustu sem við erum búin að færa yfir á þau. Ég vona það svo sannarlega að dropinn holi steininn, en því miður þá held ég að
hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra sé kannski ekki að hlusta mikið á það sem almenningur í landinu að kvarta yfir. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir síðara andsvar. Ég get tekið undir það að ég el ekki von í brjósti í rauninni trúverðuga það að sé verið að hlusta. Það búið að vera hér með neyðaróp úr samfélaginu. Það ítrekað verið að hrópa á hjálp en hér virðist ekki heyrast mikið. Og sem dæmi þá getum við talað þessa greiðvikni að hækka framfærslu almannatrygginga 3% í sumar. Frábært, alveg frábært í allri þessari verðbólgu, það var nú ekkert smáræði. Sér í lagi vegna þess að allir þeir sem hefðu ekkert úr neinu að móða nema almannatryggingum, þeir voru skertir á móti eða þurftu að nota einhverja framfærslu eða stuðning frá sveitarfélögum í formi húsnæðisbóta eða sérstaka húsaleigubóta eða hvað eina annað sem það var bara skert í staðinn. Þannig að þegar upp var staðið þá var þetta bjarnagreiði og viðkomandi stóð uppi í mínus. Þannig ég er nú að vona að greiðvikni hjá þeim verði nú aðeins í betra formi næst. En því miður, ég segi það, hv. þingmaður, ég er ekkert rosalega bjartsýn á það að þetta gangi í gegn og ég hefði viljað fara á flug það að segja hvar við getum sótt ennþá frekar peningana, hvort sem það væri í stóru útgerðina eða bankaskattana sem hæstv. Fjármálaráðherra svo umhugað að lækka helst niður í 0, þó að bankarnir hafa skilað yfir 80 milljarða króna hagnaði í fyrra og greitt sér út yfir 50 milljarða í arðgreiðslur, þá í rauninni eru það bóknubökin, hv. þingmaður, sem má beygja meira og ég bara velti því fyrir mér, er hægt að beygja þau endalaust án þess að þau brotni? En einhvers staðar stendur svo bregðast krosstré sem önnur, þannig að það hlýtur einhvern tímann að enda með því að nóg er komið nóg. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir sína ræðu og þessa ágætu yfirferð varðandi skattbyrði. Nú er það þannig að skattbyrði tekjulægstu hópa íslensks samfélags hefur aukist ár eftir ár, stig af stigi, síðan 2013. Og þetta hefur auðvitað gerst vegna þess að persónuafsláttur fylgdi lengst af ekki launaþróun og bótafjárhæðir rýrnuðu, skerðingamörk vaxta- og barnabóta, þau hækkuðu ekki í takt við laun og hækkuðu ekki í takt við fasteignaverð í tilviki vaxtabóta. Þetta er auðvitað bara pólitísk ákvörðun og það er talað þetta er kallað raunskattskrið og lýsir í rauninni bara þessari svona leið hægri manna til að hækka skatta á venjulegt fólk meðan skattbyrðin er svo velt yfir á meðan skattbyrðin er svo lækkuð hinum megin hjá þeim tekjuhæstu og eignamestu. Og lengst af var þetta eitthvað sem sjálfstæðismenn viðurkenndu ekki að væri að gerast. Ég held að gott ef Hannes Hólmsteinn Gissurarson hafi ekki einmitt staðið í ströngu við að leiðrétta allan málflutning að skattbyrði væri að aukast hjá lágtekju- og millitekjufólki. Það var talað þetta sem einhvers konar náttúrulögmál, eitthvað sem hlyti bara að gerast þegar það væri uppgangur í hagkerfinu, en mér hefur þótt svolítið athyglisvert núna síðastliðið ár að það er eins og sjálfstæðismenn séu farnir að horfast í augu við að þessi þróun hafi orðið meðan þeir hafa stýrt fjármálaráðuneytinu. Og í síðasta fjárlagabandormi var náttúrulega gerð sú breyting að persónuafslátturinn og viðmiðunarmörk tekjuskattkerfisins eru bundin við vísitöluhækkun verðlags að viðbættri áætlaðri framleiðni aukningu, sem er eitthvað sem ætti að halda einhverju leyti aftur af þessu raunskattsskriði. En þá sjáum við að það er gripið til þess ráðs að í raun auka óbeina skattheimtu og við sjáum alls konar áform það núna í fjármálaáætlun og leið sjáum við tilfærslukerfin okkar rýrna. Þannig að ég vil kannski bara spyrja hv. þingmann, sér hv. þingmaður eitthvað samhengi þarna á milli? Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Mig langar nú til að byrja á því að nefna hvernig í rauninni þegar verið að forgangsraða fjármunum
hvernig í rauninni þótti sjálfsagt að skella hér á þriðja skattþrepinu. Skattþrepi sem átti sérstaklega að hjálpa tekjulágu fólki. Þetta kostaði ríkissjóð yfir 20 milljarða króna. Sú tillaga sem ég að mæla hér fyrir hönd okkar allra í Flokki fólksins mun kosta ríkissjóð 32 milljarða króna en hún nýtist einungis og eingöngu þeim sem þurfa virkilega á því að halda. Og það sem verra með þennan kostnað yfir 20 milljarðana sem fór í þetta þriðja skattþrep, það við sem fáum að njóta þess líka fyrst. Við sem erum með milljónir á mánuði, við fáum líka að nýta okkur lægsta skattþrepið sem algjörlega fyrir, það með slíkum ólíkindum að koma með öll þessi útgjöld úr í rauninni ríkissjóði og hvers vegna í ósköpunum var þá ekki þetta þriðja skattþrep einfaldlega þannig að það var jafnvel ennþá meira, ennþá lægra fyrir þá sem eru í fátækt og eru skattlagðir þar. Þannig að ég veit ekki alveg hvernig ég skildi ekki alveg spurninguna hjá hv. þingmanni, hann kannski fylgir henni ennþá betur eftir þegar hann að tala millifærslukerfið okkar og allt það. Ég bara fattaði hann ekki, ef þú segir það alveg svo hreinlega eins og Þannig að bara endilega komdu fattaranum mín í lag, hv. þingmaður í seinna ansvari. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður tekur til máls og veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég biðst nú afsökunar á því að ég var kannski að fara svolítið einhvern veginn vítt yfir sviðið að víðar heldur en kannski 2 mínútur leyfa í svona andsvari. En kannski grunnurinn á því sem ég var að hugsa er einhverju leyti það hvort ríkisstjórnin sé núna að einhverju leyti að bæta upp fyrir í rauninni það er rauninni verið að einhverju leyti verið að stöðva þá þróun að skattbyrði aukist sjálfkrafa á tekjulægri og millitekjufólki og þá er ég að tala um beina skattheimtu. Og mér sýnist að einhverju leyti að til þess að mæta þeirri þróun að það gerist ekki lengur sjálfkrafa sé gripið til þess ráðs að láta í raun tilfærslukerfin rýrna næstu ár og svo hins vegar eigi jafnvel að auka óbeina skattheimtu bæði með neyslugjöldum og svo líka með alls konar hugmyndum til dæmis veggjöld. Allt í einu koma fram hugmyndir um að það eigi að skattleggja sérstaklega fólk ef það keyrir gegnum göng en ekki til dæmis yfir brú. Þetta þykir eitthvað voða sniðugt, að fólk skuli skattlagt sérstaklega ef það býr á þannig stöðum að það borgar sig að fara gegnum göng en ekki til dæmis ef það þarf að fara mislæg gatnamót eða brýr. Þetta svona, þannig að það að ég velti fyrir mér þetta samhengi sem ég var kannski að reyna að draga upp er hvort þetta sem að gerast þessar nýju gjalda- og skattahugmyndir séu að einhverju leyti viðbragð við því sem átti sér stað meðal annars samhliða lífskjarasamningnum og með þessari breytingu á viðmiðunarmörkum tekjuskattkerfisins og persónuafsláttar sem tóku gildi í fyrra. Það er í rauninni kannski það sem ég er að hugsa. Annars myndi ég kannski vilja heyra aðeins frá hv. þingmanni hvers vegna hún telur þetta æskilegustu leiðina að láta persónuafsláttinn fjara út frekar en að í rauninni leggja á efra skattþrep og hærra skattþrep sem væri þá meira stighækkandi hærri prósentutölu. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni hjartanlega fyrir. Hann kveikti algjörlega á mínu fattara og nú eru öll ljós kveikt og ég er heima. Staðreyndin sú að þetta er hárrétt sem hv. þingmaður nefnir hér, algjörlega hárrétt. Hér er siglt undir fölsku flaggi. Í rauninni, þess vegna virðulegi forseti blikka ég svona rosalega mikið, er ég alveg búin með þetta allt saman? Bara blikka öll ljós og ég er heima. Ég ætlaði ekki að blikka á rauðu. Klukkan orðinu eitthvað truflokkur. En þetta er hárrétt sem hv. þingmaður bendir á. Það er verið að akkúrat reyna að læða á okkur alls konar sköttum og á hverju bitna það eins og vegtollarnir. Þú komst mér eiginlega, ég veist með mér, æ, guðsmann, ekki fara að tala þetta vegna þess að þá bara verð ég æsistjörn upp og þetta allt of stuttur tími. En það alveg satt.
Við skulum tala til dæmis norður á þar sem ég fædd og uppalin á Ólafsfirði, þar sem eru Strákagöng og svo eru Héðinsfjarðargöng og svo eru gömlu Múlagöngin og svona allt þetta. Ég velti því fyrir mér hvernig hv. Vegamálaráðherrann Sigurður Ingi ætlar að koma þessu við, hvort það bara á að borga bara alls staðar sem þú keyrir í gegn eða hvar verður sérstaklega látið borga í gegnum göngin og fólki sem í rauninni hefur ekki efni á því að taka bensín á bílinn til að komast út í búð, það væntanlega hefur ekki ráð á því að borga fyrir vegtollana og nú á að endurvekja líka ef ég að skilja það rétt nú og bara skella á okkur aftur gjaldtöku í Hvalfjarðargöngin sem við eigum, göngin sem þjóðin tók á sig að greiða alveg upp í topp og nú á að skella því á okkur aftur. Jú, hv. þingmaður, það er verið að læðast á okkur bakdyramenn og klína á okkur alls konar óbeinum sköttum og nú til dæmis og bara þetta þegar verið að bæta við 5 milljörðum í sambandi við gjöld á rafmagnsbíla í öllu þessu vænu sem svona rosalega vænt og grænt, það sem verið að boða orkuskipti, skýtur svolítið skökku við, eðli málsins samkvæmt velti fyrir sér hvað á það að þýða í stað þess að halda að hvetja fólk áfram og lækka jafnvel ennþá frekar fyrir efnaminna fólk til að gefa þeim kost á því að taka þátt í þessum orkuskiptum og komast í rafmagnsbíli. Nei, þá skal nú aldeilis skella 5 milljörðum aukalega á þau á næsta ári, takk fyrir, í nýju fjárlögunum. Þannig að þetta er rétt sem þú segir, það er alveg sama hvert litið, það eru þeir sem minnst hafa og eins og hv. þingmaður að segja, af hverju vildum við ekki gera þetta öðruvísi, af hverju ekki þá að breyta bara og koma stigvaxandi skatta inn á til dæmis eins og inn á fjármagnstekjurnar og annað slíkt, þegar einn og sami einstaklingurinn jafnvel að fá 60-70 milljónir á mánuði í fjármagnstekjur. Ef ég mætti ráða þá myndi ég láta hann borga helminginn á mánuði beint í ríkissjóð sjálf. Andsvörum er lokið. Forseti minnir á að ræðumenn eiga að ávarpa forseta en ekki hver annan í umræðunum og beina máli sínu til forseta en ekki annarra þingmanna. En þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég kem hingað upp til þess að lýsa stuðningi mínum við þetta góða mál og þakka hv. þingmanni Ingu Sæland og hennar meðflutningsmönnum fyrir að leggja það fram og vekja máls á þessu enn á ný. Ég ætla ekki að tala lengi enda er þetta mál eitthvað sem myndi kallast á góðri íslensku no-brainer. Forseta afsökunar og það útfærist sennilega á íslensku sem sjálfsagt mál. Það hefur verið sýnt fram á það að hækkun á skattleysismörkum er sanngjarnasta skattalækkunin og það er sú skattalækkun sem nýtist best þeim hópi sem þarf á honum að halda. Og það er svolítið áhugavert að þetta hefur alltaf verið látið sitja í hakanum líkt og margt annað sem snertir viðkvæmasta hóp samfélagsins, einn viðkvæmasta hóp samfélagsins. Og eins og hv. þingmaður Inga Sæland benti á hér áðan, þá kostar þetta ekkert mikið meira heldur en þær skattalækkanir sem hefur verið ráðist í, sem nýtast einmitt, jafnvel okkur hátekjufólkinu. Þetta hefur alltaf verið látið sitja í hakanum og ef það er góðæri, þá er það ekki rétti tíminn, með vísan til misgáfulegra og misumdeildra hagfræðikenninga og þegar það er harðari, þá er ekki til peningur. Mér langar hins vegar dálítið til þess að líka tala um það að þetta mál sérstaklega rímar ágætlega við stefnumál sem við Píratar höfum haft að hjartans máli í nokkur ár og þó ég viti að hv. þingmaður Inga Sæland sé ekki 100% sammála mér og okkur hvað það varðar, þá langar mér samt að nefna það og það er hugmyndin skilyrðislausa grunnframfærslu sem gengur sannarlega út á það að allt fólk í þjóðfélaginu geti lifið mannsæmandi lífi algjörlega óháð því inn í hvaða aðstæður það fæðist, í hvaða stöðu það er og hvaða tækifæri það hefur að öðru leyti. Mig langar til þess að lesa upp úr þingsályktunartillögu sem Píratar hafa lagt fram fyrir þingum fyrir löngu síðan vegna sem mér finnst það vel orðað
Ég vil byrja á að taka fram að það er ekki eingöngu þetta réttlætismál sem veldur því að skilyrðis grunnframfærsla er eitthvað sem við teljum vera framtíðina, hvernig sem á það er litið. Þó það sé kannski ekki eitthvað sem við getum komið á morgun og lagt niður allt okkar kerfi, þá er það á okkar mati eitthvað sem er óhjákvæmileg þróun. Og þar má helst nefna ástæðurnar fyrir því sem eru tækniframfarir og loftslagsbreytingar og aðrar samfélagsbreytingar sem eru einfaldlega að knýja okkur til þess að endurskoða allt okkar kerfi, allt okkar vinnukerfi og annað. En ég ætla þá að grípa aðeins niður í þingsályktunartillögu sem Píratar lögðu fram fyrir nokkru síðan, með leyfi forseta. Fátækt á Íslandi er að miklu leyti afleiðing íslenskrar velferðarstefnu sem byggist á skilyrtri velferðarforsjá í formi lágmarksaðstoðar og áherslu á góðgerðarstarfsemi og ölmusu fyrir þá verst settu. Íslenska ríkið hefur í gegnum árin sett lög og reglugerðir sem veita fólki svo lágar bætur að upphæðirnar eru innan fátækramarka. Rannsóknir sem gerðar hafa verið á lífi og aðstæðum fátækra sýna mjög greinilega hversu alvarlegar afleiðingar fátækt hefur fyrir samfélagið í heild. Líf fátæks fólks einkennist af miklu andlegu álagi, vanlíðan og niðurlægingu sem leiðir til skertrar sjálfsvirðingar, sorgar, kvíða og niðurbrots á andlegu og líkamlegu heilsufari. Þetta verður vítahringur. Það er engin aðstoð fólkin í því að veita fólki ölmusu. Þetta á ekki að vera þannig sem kerfið okkar virkar. Og ég held áfram með leyfi forseta. Fátækt stuðlar að því að einstaklingar, þar á meðal börn, heltist úr samfélagslestinni, glati samkeppnisfærni og njóti þar af leiðandi ekki þeirra tækifæra og gæða sem teljast sjálfsögð og eðlileg í samfélaginu. Tilvitnun lýkur. Það er einmitt meginhugmyndin að baki skilyrðislausri grunnframfærslu er sú að það sé ekki, við séum ekki alltaf að veita einhverja skilyrta ölmusu og þetta kerfi verður allt svo, það er byggt á röngu forsendum, algjörlega röngu forsendum. Það er ekki byggt á hugmyndinu það að hver einasta manneskja hafi jafnt gildi og eigi jafnan rétt og hafa jafn tækifæri á því að sjá sér farborða óháð öllu öðru, heldur í rauninni á því að þeir sem að meira mega sín eigi að vera góðir við þá sem minna mega sín. Og þetta er að okkar mati ekki rétta sjónarhornið á nútíma samfélag. Mér langar til þess að grípa aðeins aftur niður í þessa þingsályktunartillögu gömlu og svo ætla ég nú bara að ljúka máli mínu. Með leyfi forseta. Það er ekki góðgerðarstarfsemi, heldur réttindi. Ekki ölmusa, heldur réttlæti sem ég tala fyrir. Hugmyndin að skilyrðislausri grunnframfærslu á sér langa sögu innan heimspekinnar og hagfræðinnar, en upphafið að hugmyndinni má rekja til ársins 1516 þegar enski heimspekingurinn og lögfræðingurinn Thomas More skrifaði bókina Útópíu. Í bókinni lýsir More hugmynd sinni að eins konar fyrirmyndarsamfélagi þar sem áhersla er lögð á að fyrirbyggja glæpi með útrýmingu fátæktar, frekar en að notast við refsikerfi í samfélagi þar sem beinlínis er stuðlað að glæpum með gífurlegum ójöfnuði. Tilvitnun lýkur. Þetta er enn önnur hugmyndafræðin. Þetta er annar þáttur í hugmyndafræðinni sem leikur þarna að baki. Þetta er réttlætismál og þetta er hagfræði framtíðarinnar. Þetta er eitthvað sem er óhjákvæmilegt og við munum þurfa að ræða og við munum þurfa að leysa með öðrum hætti en við gerum í dag. Þá vill andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu og ég hef lengi séð að hjarta hv. þingmanns það slær svolítið mikið í takt við okkar þegar kemur að því að vilja taka utan um þá sem að minna mega sín í samfélaginu. Að vísu ætti ég nú ekki vera að spyrja hv. þingmann út í tillögu Pírata hvað varðar þessa skilyrðislausu grunnframfærslu en langar samt til að vita hvort að þetta sé ekki hin svokallaða margumtöluðu borgaralaun og ég eiginlega alveg áttaði mig ekki á því af því að
ef ég skil það rétt, og þess vegna ég kannski ekki sammála þessari skilyrðislausu grunnframfærslu, að því mér skilst það sé svona svipað eins og lægsta skattþrepi á ríkisstjórninni, að það á bara að ganga í gegnum allt heila kerfið, að þeir sem í rauninni eru með 10 milljónir á mánuði, þeir eru líka að fá þessa skilyrðislausu grunnframfærslu, þessi borgaralaun. Ég átta mig ekki eiginlega á því hvernig 370.000 manna samfélag ætti að geta staðið undir slíku, og ef að þessi framfærsla ætti að vera til þess að framfleyta þeim sem væru þá kannski verst settir og með lægstu tekjurnar, hvað í rauninni erum við þá að tala háa greiðslu á mánuði, og komin einhver kostnaðaráætlun á þetta? Þetta langar mig að vita áður en ég get slegið þetta út af borðinu alveg, af því ég bara hreinlega þekki þetta og ekki nógu vel ef að ég að misskilja, og mér langar rosalega mikið að vita hvort ég að misskilja. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið, fyrir spurningarnar. Jú, það rétt skilið að það sem ég að tala hér það sem í daglegu tali gjarnan kalla borgaralaun, og sannarlega umdeilt af kannski meðal annars þeim ástæðum sem þingmaðurinn nefnir. Já, það rétt skilið að þessi skilyrðislausa grunnframfærsla, þessi borgaralaun, yrðu greiðsla sem allir fengju algjörlega óháð öllu öðru. Þar á meðal einstaklingar sem vinna störf þar sem laun eru há. Það sem mig langar kannski til að byrja á að nefna að launaþróun í heiminum í dag, í okkar samfélagi í dag, hún í takt við það kerfi sem við höfum byggt upp. Og það alveg rétt skilið hjá hv. þingmanni, og ég sammála því, að borgaralaun ekki eitthvað sem við getum tekið upp á morgun með því að leggja af allt velferðarkerfið og slá bara upp ávísun á hvern og einn borgara, heldur snýst þetta algjörlega breytta hugsun á samfélaginu öllu, og það myndi væntanlega leiða til þess að laun myndu til dæmis breytast. Nú til dæmis þekki ég að það reyndar tíðkast meira erlendis af minni reynslu en hérlendis, en ég held að þegar fólk að semja laun við sinn vinnuveitanda, þeim sem gefst kostur á að semja þau yfir höfuð, þeim semja þau út frá þeirri fjárhæð sem þau fá í vasann, eftir skatt og annað slíkt. Og ég ímynda mér ekki annað en að það yrði eins ef slík borgaralaun yrði að ræða. Ég sé fyrir mér að það yrði einfaldlega jafnari launaþróun, en það náttúrulega því að þarna erum við líka að tala samfélag þar sem ýmsar aðrar breytingar hafa verið gerðar sem gerast ekki á einum degi. Þetta hefur verið reiknað út, svo ég svara nú spurningu hv. þingmanns líka. Já, þetta hefur verið reiknað út og það hafa verið gerðir tilraunir með borgaralaun, og eru tilraunir í gangi víða heim í svona litlum módelum. Niðurstaðan eins og staðan í dag sú að þetta svarar ekki kostnaði eins og staðan en eins og ég segi, þá tel ég þetta vera umræðu sem við þurfum að halda áfram inn í framtíðina vegna þess að ég held að þetta sé óhjákvæmileg þróun. Þá veitir andsvara öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkur suður. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið, og ég ætla nú að hætta núna þá að tala stefnumál Pírata, og við tökum þetta betur upp væntanlega þegar þið mælið fyrir þessu frumvarpi. Þannig að enn og aftur takk fyrir gott innlegg í okkar mál 400.000 kr. lágmarksframfærslu, skatt- og skerðingarlaust, og ég bara þakka fyrir góðar viðtökur og þann stuðning sem kemur úr ranni Pírata, Samfylkingar og þeirra sem hafa í rauninni tjáð sig fallega á máli okkar og finnst sjálfsagt að styðja það. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður svarar andsvari öðru sinni. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir. Það var sannarlega ekki ætlunin að stela senunni og tala þingmál Pírata. Þetta er bara svo nátengt, og hugmyndin þarna baki held ég að sé svo sama, og hún náttúrulega sú að við getum öll fengið að njóta virðingar algjörlega óháð þeim aðstæðum sem við erum í, og hækkun skattleysismarka sannarlega nýtast öllum, líka þeim sem eru með háar tekjur, þó það sé hlutfallslega langt minna eins og sanngjarnt er. Ég vil því bara ljúka máli mínu hér á því að segja bara ég styð þetta góða mál. Þetta mál skref sem á erindinu í umræðuna í dag, á meðan borgaralaunaumræðan kannski eitthvað sem við þurfum að taka hægt og rólega inn í framtíðina.
Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum hér að ræða tillögu þingsályktunar frá Flokki fólksins og allur flokkur fólksins á þessari þingsályktunartillögu. Við ræðum hér tillögu að skattleysismörk launatekna undir 400.000 kr. og 400.000 kr. lágmark til framfærslu lífeyrisþega skerðingarlaust. Breytingin skilar því auknum ráðstöfunartekjum til tekjulægri hópa en eykur skattbyrðina tekjuhæstu. Í þingsályktunartillögunni orðrétt með leyfi forseta: Í september 2018 kom út skýrsla Jöfnur í skattkerfinu sem unnin var fyrir þingflokk fólksins. Í skýrslunni að finna útreikningar á kostnaði ríkissjóðs af því að hækka skattleysismörk upp í 300.000 kr. á mánuði og taka upp fallandi persónuafslátt. Miðað við persónuafslátt félli niður við 970.000 kr. mánaðartekjur og að vendipunkturinn miðað við þáverandi fjárhæð persónuafsláttar yrði 562.000 kr. Niðurstaða skýrslunnar var sú að með breytingunum myndu tekjur ríkisins og sveitarfélaga lækka 32 milljarða kr. Tillaga þessa leggur til hærri skattleysismörk en þau sem fjallað er í skýrslunni en það gert með tilliti til launa og verðlagsþróunar. Hækkun skattleysismarka úr 300.000 kr. í 400.000 kr. líkt og lagt til í þessari þingsályktunartillögu kemur til með að auka þetta tekjuupptaka eitthvað. Hins vegar má gera ráð fyrir því að laun og verðlagsþróun vegi hér á móti enda hefur skattstofninn aukist frá tímum skýrslunnar. Það er eiginlega alveg með ólíkindum ef við horfum á þessar tölur. Erum við ekki að tala um neina rosalega upphæðir. 400.000 kr. er ekki stór upphæð. En hvað er ríkissjóður að gera? Jú, hann er að leika sér að persónuafslætti. Hann lækkar miðað við þeir lækka persónuafslátt með vinstri hendinni en svo koma hækkanir með þeir hægri sem eins og við höfum séð og það er eiginlega stórfurðulegt þegar við sáum síðustu skattalækkun að á sama tíma voru þeir að krukka líka í persónuafsláttinn og láta hann ekki einu sinni fylgja verðlagi eða launaþróun. Þetta mál hefur áður farið fyrir þingið og í velferðarnefnd og það komu fram umsagnir gesta og það verður bara að segjast alveg svo að það tóku allir mjög vel undir það að það þarf að hækka þá sem eru á örorku- og ellilífeyrisþegunum og fylgja launaþróun. Staðreyndin er sú að kjör örorkulífeyrisþega ná ekki á nokkurn hátt að fylgja launaþróun sem hefur þar af leiðandi leitt af sér mikla kjaragliðnun. Þá geta lífeyrisþegar ekki nýtt sér sömu úrræði og launþegar eins og verkfallsrétt. Auðvitað kemur alltaf upp að það myndi kosta einhverja milljarða ef þetta yrði gert, að 400.000 kr. tekjur yrði skatt- og skerðingarlausar sem er engin ofrausn. Við vitum það og það vita allir að það er engin ofrausn og það er langt frá því. Það myndi hreinlega gera það að verkum að flestir gætu nokkurn veginn lifað eðlilegu lífi, það er nú ekki meira en það. En það furðulegasta við það er að sagt er að þetta kosti svo mikið, að þetta sé alveg óframkvæmanlegt, að þetta sé svo dýrt. Heyrðu, þetta kostar milljarða. Þegar milljónastjórarnir fengu sína hækkun á mánuði, þá var enginn sem öskraði: þetta kostar svo mikið, þetta kostar milljarða. Nei, það er ekki sama Jón og séra Jón. Við förum aftur til tímann 1988. Þá var sú að lífeyrislaun voru skattlaus. Þau voru ekki bara skattlaus, persónuafsláttur dugði vel fyrir þeim og heldur var einnig afgangur upp á 20-30% upp í lífeyrisgreiðslur eða aðrar tekjur. Það sýnir okkur svart á hvítu hvernig skattkerfið hefur farið með þá sem verst hafa það og þá einnig að þeir sem minnst hafa eiga að borga skatt og við skulum
og það því miður hærra og hærra með hverju árinu sem líður. Á sama tíma borga þeir sem greiða milljarða króna bara 22% fjármagnstekjuskatt og ekki krónu í útsvar, eða hvað þá, 65% skerðingar eins og þeir sem eru á örorkulífeyri þurfa að borga af fjármagnstekjum sínum. Ef settar eru fram ákveðnar tölur sem ekki bara undir fátæktarmörkum heldur komnar í sárafátæktarmörk og þær tekjuskattar líka, þá eru hlutirnir komnir í fáránlegan farveg. Það eiginlega ekkert annað en fjárhagslegt ofbeldi gagnvart þeim sem því skyldi. Þessum ótrúlega brellum hefur fjórflokkurinn beitt. Lífeyrisþegar og aðrir væru miðað við þetta í ágætismáli með þeir væru á sama stað og í dag og þeir voru 1988. Ef staða væri sú í dag að það væri skattlaust lífeyrir og auk þess hefði fólk 30% upp í aðra tekjur, svo sem lífeyrissjóðstekjur eða annað, þá getum við rétt ímyndað okkur stöðu fólks þarna úti væri í dag ef það kerfi hefði verið. En síðan þetta sett í fleiri búninga, krónu á móti krónu skerðing sem að vísu búin að færast niður í 65 aura á móti krónu og alls konar skerðingar í kerfinu og keðjuverkandi skerðingar, þær takmarkast ekki eins og við ríkiskerfið heldur hlaupa þær yfir í félagsbótakerfið sveitarfélaga. Og það sem kannski merkilegt við það að þessa skattleysi sem var 1988 eru núna margir farnir að sjá og uppgötva, og það var bara nú síðast í Sprengisandi síðasta sunnudag þar sem Sósíalistaflokkurinn búinn að uppgötva þetta og líka þetta stigfallandi persónuafslátt þar sem Sjálfstæðisflokkurinn búinn að uppgötva það einnig. Með því sem við erum að leggja fram núna, þessar 400.000 krónur nokkurn veginn vera að koma þessu tölum til nútímans. Við erum með alveg stórfullu kerfi, öryrkjar með 300.000 krónur og eftir skatta eru þeir bara með 260.000 krónur, þeir lægstu. Ellilífeyrisþegi með 287.000 krónur og 250.000 krónur eftir skatta. En hjá þeim allra verstu sem eru með 10% lægra en þetta vegna búsetuskerðingar sem eru auðvitað ömurlegt fjárhagslegt ofbeldi. En þegar fjárhagslegt ofbeldi krónu á móti krónu eina sett aftur á og það eingöngu og sérstaklega þennan versta hóp, þá sem eru að lifa í búsetuskerðingakerfinu. Það hálf ömurlegt að þurfa, það annað í þessu sem alltaf verið að benda á kjaragliðnun milli launafólks og þeirra sem eru í lífeyrissjóðum frá Tryggingastofnun ríkisins. Þarna sennilega nú og yfir 50% kjaragliðnun að ræða og væri flestir komnir með mun hærri greiðslur ef lífeyrisþegar og Tryggingastofnun ríkisins hefði fengið kjaragliðnuna leiðrétta eins og allir aðrir. Það búið að leiðrétta hjá öllum en því miður voru aldraðir og öryrkjar í almannatryggingakerfinu skilið eftir. Enn eitt árið eykst gjáin milli örorkulífeyrisþega og lágmarkslauna og það ömurlegt að við Íslendingar höfum ákveðið að sum okkar skulu halda á í sárafátækt lífið á endann. Það gleymir því ekki að það veit enginn hver þarf næst að reiða sig á mánaðarlega örorkulífeyri almannatrygginga og það vill enginn vera þar á lægstu greiðslunum. Í boði ríkisstjórnar gert ráð fyrir að öryrkjar og aldraðir horfist áfram við skammarlega fátæktarkjör. Hversu lengi á fólk að þurfa að bíða eftir réttlætinu? Það ekki launungarmál að á meðan hinn típiski fjórflokkur við völd skiptist eins og undanfarna áratuga fær fátækt fólk að bíða og bíða. Það alveg á hreinu að enga breytingar verða gerðar meðan svo og meðan við kjósum yfir okkur þá flokka sem vilja viðhalda þessu kerfi áfram óbreyttu. Persónuafslátturinn fylgir aldrei með eins og hann átti að gera með því að láta hann fylgja launaþróun, hann bara skilinn eftir. Þar af leiðandi hann kolrangur í dag. Ef rétt væri gefið væri talað sennilega í kringum 400.000 krónur sem væri skattleysismörk í dag. Það verður að segja eins og þetta sýnir svart á hvítu hversu stórlega skattheimtan hefur aukist á þá sem síst skyldi. Við megum ekki heldur horfa á þetta allt sem kostar og kalla það alltaf kostnað að vera að reyna að ná fátæku fólki
og koma því í veg fyrir að börn sé að lifa í fátækt. Ef hins vegar ríkisforstjórar, ráðherrar eða þingmenn þurfa að fá góðar hækkanir, há laun, talar enginn kostnað. Það þykir bara mjög sanngjarnt og allt í lagi er bara ósköp eðlilegt. En hver er ábyrgð? Hver ber ábyrgð? Ríkisstjórn hvers tíma ber fulla ábyrgð því að sjá til þess að öryrkjar verði ekki fyrir endalausu kjaragliðnun, skattar séu stórlega hækkaðir hjá þeim og stórauknar keðjuverkandi skerðingar lagðar á það. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson, veitir andsvar við ræðu hv. 9. þingmanns Suðvesturkjördæmis og forseti beinir því til þingmanna í hliðarherbergjum að tala lægra vegna þess að það er hljóðbærara heldur en þeir hyggja. En til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Já, virðulegi forseti. Það var mikil gróska í verkalýðshreyfingunni 2018 og í byrjun 2019 og þá í upphafi lagði verkalýðshreyfingin einmitt mjög mikla áherslu á þetta, sérstaklega Efling til dæmis, að tryggja skattleysi lágmarkstekna. En svo í raun var þeirri kröfu ekkert fylgt sérstaklega eftir. Í rauninni var hálfpartinn fallið frá henni og setta fram ákveðnar röksemdir gegn þessum hugmyndum í skýrslu sem Stefán Ólafsson, félagsfræðiprófessor, og Indriði H. Þorláksson, fyrrverandi ríkisskattstjóri, skrifuðu fyrir Eflingu og er einmitt vitnað til í þessu þingmáli í greinargerð. Og þar er í rauninni bent á það að ef það ætti að bæta upp kostnað ríkissjóðs af algjöru skattleysi lágmarkstekna með því að láta persónuafsláttinn byrja strax að fjara út eftir, þá voru það 300.000 krónur sem var miðað við, núna er það 400.000 ekki, þá myndi það fela í sér svo gríðarlega mikla jaðarskattbyrði á millitekjufólk. Bara fólk sem er með til rétti yfir 400.000 krónum, fólk með 500.000 krónur í laun. Þetta er ekki ofboðslegt hátekjufólk, sko. Þetta er fólk með helmingi lægri laun en við hérna, meira en það reyndar. Þannig að það var eiginlega niðurstaða þeirra að með þessu myndu jaðarskattar hækka um allt að 20% stig og hjá ellilífeyrisþegum til dæmis væri þannig verið að bæta bara mjög á skerðingu vegna lífeyris og bóta. Þeir orða þetta svona: þessi leið gengi illa fyrir lífeyrisþega sem búa þegar við mjög hátt stig tekjutenginga innan almannatryggingakerfisins. Þannig að ég vil kannski bara fá að varpa fram þeirri spurningu til hv. þingmanns hvort þetta sé ekkert eitthvað sem þurfa að skoða betur, hvort það sé of há jaðarskattbyrði þarna þá á millitekjufólkið. Hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóhanni Páli Jóhannssoni fyrir hans ansvar og ég segi bara hreint og blákalt nei. Það er það byrjar ekki að hafa áhrif fyrir hvað komið upp undir 700.000 ef ég er með þetta rétt og svo fjarar persónuafslátturinn út við 1 milljón. Og við erum að tala fólk sem er að núna til dæmis þeir lægstu í ellilífeyriskerfinu sem eru að fá lægsta lífeyrinn og við höfum eins og hóp sem fær 10% lægri en lægsta lífeyrinn sem er útborgað 225.000 krónur. Spáið það að vera í þjóðfélaginu á Íslandi að fá 225.000 krónur. Hvernig heldur væri breytingi fyrir þennan hóp að fá 400.000? Þetta er að því tvöföldun. Og samt er þetta fólk ekkert að fá eitthvað svaka mikið eða of mikið. Og ég spyr líka, ef við horfum á til dæmis sem er persónuafslátti, ég skil ekki að maður sem er kannski með 2-3 milljónir í mánuðinn, hann hefur ekki að gera með persónuafslátti, þetta er 7% af launum, hann verður ekki sem var við þetta. Og ég tel alveg að fyrir utan það að við erum líka með tillögu til dæmis það að skattleggja inngreiðslur í lífeyrissjóð sem myndi skila ekki undir 70 milljörðum
og við vorum að tala um 32 milljarða kostnað af þessu. Við getum þessi að borga þann kostnaði og við ættum 30 annað eins eða meira til að taka á heilbrigðiskerfinu. En við erum samt ákveðin í því að leyfa lífeyrissjóðum frekar að gamblega með þessar skatttekjur á markaði og spila líka við með það heldur en að nýta þessu fólki til góða sem á þessa peninga. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir þessi skýru svör og kannski, það sem kannski, spurningin mín kannski á einhverju leyti rætur ekki til þess að kannski það kemur ekki alveg skýrt fram í þessu máli hver þessi efri mörk eru þegar persónuafslátturinn á að hafa fjarað alveg út. En mér heyrist á hv. þingmanni að hann myndi þá ekki byrja að fjara út fyrir en einhvers staðar eftir 700.000 krónur. Og það er þá von flutningsmanna að hægt yrði að greiða að verulegu leyti upp kostnaðinn af hækkun skattleysismarka með því, þótt hann byrji ekki að fjara út fyrir en svona ofarlega. Já, ég þarf kannski að skoða betur ef það eru til einhverjir útreikningar á bak við þetta, en eins og hv. þingmaður heyrir þá kannski hef ég svona ákveðnar efasemdir að þetta sé endilega besta mögulega leiðin til að fara, en mér finnst margt mjög gott í þessari greinargerð frumvarpsins og er svona sammála í grófum dráttum mikilvægi þess að beita skattkerfinu mjög markvisst til að verja kjör þeirra tekjulægri. En ég held leið að það sé mikilvægt að jaðarskattbyrðin verði ekki alveg ofboðslega þung hjá þeim sem eru, hvað getum við sagt, þeir sem tilheyra efri millitekjuhópunum. Að fólk sem er með 700.000, af því þar er jaðarskattbyrðin þegar mun hærri á Íslandi heldur en víða annars staðar vegna þess til dæmis bara tekjutenginga í barnabótakerfinu, vaxtabótakerfinu og svo framvegis. Þannig að ég held að en já, að öðru leyti bara þakka ég hv. þingmanni fyrir þessi skýru svör. Hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og þetta jú, ég skal alveg viðurkenna, þetta er vandmeðfarið mál en þetta er lífsnauðsynlegt mál fyrir þetta fólk sem við erum í sjálfu sér í dag að halda í fátækt og jafnvel sárafátækt með börn og fjölskyldur. Það getur, eins og við segjum, við erum að taka á persónuafslættinum og persónuafslátturinn hefur ekki fylgt launaþróun. Ríkisstjórn eftir ríkisstjórn hefur bara passað sig á því að láta hann einhvern veginn hækka stundum, og þess á milli ekkert og passa sig á því að láta hann aldrei fylgja launaþróuninni. Og það auðvitað segir okkur að það er eitthvað skrítið við þessa hagstjórn að það skuli vera hægt að setja fólk úr því að vera með enga skattbyrði og jafnvel eiga aðgang að persónuafslættinum sínum yfir því að vera að borga 40-50.000 á mánuði í skatt og þá erum við að tala að þú ert að fá útborga eitthvað 250 skall. Ég meina, ef við tækjum bara þennan skatt 50.000 kr. Skatt af þessu fólki þá það strax komið í 300.000. Bara þetta eina, við vorum að tala gerðum í síðasta vetur að hækka öryrkja einhverja 25.000 krónur og þá eru allir sammála að það væri eina leiðin til að skila sér í vasann að það yrði skatt- og skerðingarlaust. En núna kemur ríkisstjórnin og segir, við ætlum bara að setja búin að setja 3%, við ætlum að setja 6% í viðbót en við ætlum að setja beint inn í hýsuna. Þó út af hverju? Já, þeir vita það. Þá skilar það sig ekki í vasa. Þeirra sem mest vilja hafa aldrei heldur rennur bara gegnum streymi almannatrygginga og beint í ríkissjóð aftur. Og þess vegna verðum við að breyta þessu kerfi.
Andsvörum lokið. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Eva Sjöfn Helgadóttir. Forseti, já, fátækt, það hefur ýmis áhrif á einstakling, hvort sem hann barn, fullorðinn, aldraður. Hver sem það er, þá hefur fátækt mjög mikil áhrif, ekki bara andlega, heldur líkamlega. Og mikill kostnaður fylgir því að vera fátækur. Það er bara rosalega dýrt vegna þess að þú ert líklegri ef að þú ert fátækur til þess að vera veikur. Þú ert líklegri til þess að fá alls konar sjúkdóma, allt frá því að fá sykursýki, krabbamein, geðsjúkdóma, tannskemmdir, nefndu það. Og það að vera veikur í heilbrigðiskerfinu okkar, að það er dýrt. Það kostar mikla peninga. Það kostar mikla peninga að fara til tannlæknis. Það kostar mikla peninga að vera með geðsjúkdóma. Það er bara dýrt vegna þess að við höfum ekki búið þannig fólki okkar nægilega vel að það getur verið veikt. Eða það getur verið með geðsjúkdóma eða hvað sem það er. Þannig að allt sem að gera það að verkum að fólk búi ekki við fátækt er ég til í að skoða og mér finnst mjög áhugavert að finna þá mismunandi leiðir hvernig við getum mætt þessu fólki þannig að við séum ekki að lenda líka í því að það sé að verða mikil bil á milli þess fólks sem er hér í þessu samfélagi og að fátæka fólkið sé að verða undir og sé að bera rosa mikinn kostnað af því að vera fátækt. Fátækt eykur líkur á mikil streitu. Streita er uppspretta alls konar, til dæmis innan heimilislífsins. Ef það er mikil streita inn á heimili, þá getur það orsakað ofbeldi inn á heimili. Vegna þess að streita er mjög oft tengt fjárhags vanda, til dæmis. Auðvitað er alls konar aðrir hlutir en það að hafa áhyggjur af peningum, að það getur orsakað mjög mikla streitu og viðvarandi streitu og það getur gert heimilin hættulegri fyrir börn í fátækt. Þannig að mér finnst bara mjög gott að Flokkur fólksins sé að berjast fyrir því og ásamt öðrum flokkum hér á þingi að finna leiðir til þess að sporna gegn því að það séu börn og það séu einstaklingar og hér í þessu samfélagi sem eru við fátæktarmörk eða í mikilli fátækt. Og það er bara mjög mikilvægt að þessi umræða og það sé reyna að finna lausnir á þessu, hvernig er best að mæta þessum hóp, vegna þess að þetta er alltaf að fara að vera samfélaginu til góða. Þetta er að fara að minnka kostnað til dæmis í heilbrigðiskerfinu. Ef að fólk þarf ekki ef fólk er ekki við fátækt, ef það lifir ekki við fátækt. Þannig að það þarf að taka meiri svona langtíma áhrifin inn í þetta. Hvað græðum við á því að passa upp á börnin, að þau séu ekki fátæk og líka fólki okkar sem er veikt fyrir og allt þetta. Þannig að mér finnst bara mjög mikilvægt og gott að það sé verið að taka skref og spá í því hvað eru bestu leiðirnar til þess að vernda fólki í samfélaginu frá því að vera í fátækt, vegna þess að bara áhrifin geta verið rosalega alvarleg og langvarandi og bara mikill kostnaður fyrir aðra í þjóðfélaginu. Þannig að það er alltaf okkur til bóta ef við hugsum það þannig og við viljum passa upp á fólki okkar og passa það að börn og fjölskyldur og annað fólk búi ekki við fátækt á Íslandi.
Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Tómas A. Tómasson. Virðulegi forseti, hv. þingmenn og kæra þjóð. Ég er kominn hérna til að styðja þessa hugmyndafræði Flokks fólksins. 400.000 kall skatta- og skerðingarlaust. Eins og ég sé þetta, þá ætla ég að vitna í orð Ólafs Jóhannessonar sem var nú forsætisráðherra hérna fyrir árum. Hann sagði: vilji er allt sem þarf. Svo framarlega sem að við erum sammála það að 400.000 krónur er lágmark til þess að lifa af fyrir annars vegar einstaklinga, ellilífeyrisþega, öryrkja, einstæða foreldra, að þá finnum við út úr þessu. Það kostar allt. Það verður bara að hafa það. Við verðum bara að finna út úr því. Við verðum að vera stolt af því sem þjóð að geta sagt að það lifa allir mannsæmandi lífi á Íslandi. Og við hérna á Alþingi, við ætlum að vera valdir af því að svo verði. Því að við viljum ekki vita til þess að hluti þjóðarinnar súpi dauðan og skel. Það er út í höfn. Því að við, eins og sagt er, það er nóg til. Og þess vegna segi ég styð þessa hugmynd og ég vona að við finnum út úr því áfram veginn. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil koma hérna aftur upp og ræða aðeins meira þessa frábæru þingsályktunartillögu okkar í Flokki fólksins. Því ég tel að við þurfum að ítreka það að við erum enn með 1000 barna í fátækt. Og við erum með einstaklinga sem eru að lifa undir fátæktarmörkum og því miður líka stóran hóp í sárafátækt. Þetta segir okkar ríkisstjórn mun viðhalda þessu kerfi og ég vona heitt innanlega að við getum komið þessu og það verði hægt að koma því á einhvern rekspól þannig að þeir stöðvi sérstaklega þessa skattheimtu og á þessa fátækasta fólki okkar. Ég hef áður minnst á grein sem ég las í blaði fyrir okkur síðan og það var að ræða könnun í Bretlandi áhrif fátæktar á ævilíkur kvenna. Háskóli í Bretlandi gerði könnun 2001–2016. Það kemur fram að dauðsföll meðal Breta sem búa við fátækt, sérstaklega meðal kvenna, eru mörg. Munurinn milli kvenna sem lifa við fátækt og karla þeirra sem lifa við velmegun, kvenna sem lifa við fátækt og kvenna sem lifa við velmegun er 7 ár og bilið eykst. Konur sem lifa við fátækt lifa að meðaltali 78,8 ár í Bretlandi en þær sem eru efnameiri lifa 86,7 ár. Annars sem var sláandi þessar könnun var að rannsókn bendi til þess að banamein þeirra fátækt séu oft veikindi og sjúkdómar sem auðvelt hefði verið að koma í veg fyrir. Þau eru að deyja úr sjúkdómum sem hefði verið auðvelt að lækna en þau hefði skilað síðan inn í læknismeðferð. Ég segi fyrir mitt leyti að það er grafalvarlegt mál. Einhver getur ekki leitað sér læknisaðstoðar vegna fátæktar og það bitnar svo illa á þeim að þeir deyja úr sjúkdómum sem mjög auðvelt er að lækna ef þau hefðu efni á læknisþjónustunni. Það segir sig sjálft að ég hef því miður orðið var við það að hjá þeim sem lifa í fátækt í dag þar er læknisþjónusta ekki fyrsta, öðru eða þriðja sæti. Í fyrsta og öðru sæti er að lifa af og hafa í sig og fyrir fjölskylduna. Ég er hræddur að gera þurfi slíka könnun hér, það þarf að athuga þetta vegna þess að ég veit að fólk sem fer ekki til læknis, sjúkraþjálfun, af því að það hefur ekki efni á því. Það byrjar á því að ganga frá húsnæðinu, síðan er það fæðið og börnin og þá er læknisþjónustan ekki í forgangi. Þetta er mjög sláandi tölur og þetta er líklega ekkert öðruvísi hér á landinu í Bretlandi. Ég held við þurfum að skoða vel og vandlega vegna þess að þetta er grafalvarlegt mál og ef börn og konur og karlar geta ekki leitað sér læknisþjónustu vegna fátæktar, það er ömurlegt og fáránlegt í ríku landi eins og Íslandi. Eins og við vitum það er staðreynd og fer ekki milli mála að þegar einstaklingur sem eiga að reyna að lifa af 300.000 kr. á mánuði kvartar undan því að þeir eigi ekki fyrir mat, lyfjum eða öðrum nauðsynjum. Hvað það fólk sem reynir að lifa á 225.000 kr. eða minna og verður að halda áfram að reyna að tóra á þeirri hungurlús?
Það er okkur til háborðar skammar að við skulum leyfa okkur að koma fram við fólk, sérstaklega í því tilfelli þegar við erum að tala veikt fólk sem getur ekki varið sig og aldrað fólk sem er búnir að vinna alla sína tíð og borga í lífeyrissjóð eiga þessa peninga. Lífeyrissjóður er tekin af þeim með sköttum og skerðingum og það er ekki til að nota fyrir þau sjálfa þannig að þau geti haft það gott, getur bara látið hverfa í hýtuna. Einhvern veginn sitja þeir eftir sem eiga þessa peninga með gallbragðið í munninum og fá þá ekki. Fólk sem er unnið láglaunavinnu alla ævi er að spá í að fara á eftirlaun og spyr hvað fæ ég út úr því að fara á eftirlaun? Svarið er lítið sem ekkert. Og það verður fyrstu skelfing lostið og svo reitt þegar það áttaði sig á því að lífeyrissjóðsgreiðslur skila sér ekki til þeirra vegna skatta og skerðinga. Það er verið að skattleggja þær og skerða til fátæktar. Þess vegna viljum við breyta þessu og þess vegna leggjum við til þessa tillögu fram til þess að geta komið hlutunum þannig fyrir að enginn þurfa að lifa í fátækt eða hvað þá sára fátækt. Það af leiðandi segir okkur það 400.000 krónur skatt- og skerðingarlaust er engin ofrausn. Það er það fyrsta skref til að reyna að leyfa fólki að lifa þó við einhverja reisn. Að það hafi þó allavega smá möguleika á að velja sér. Að það sé komið fram við eldra fólki okkar sem hefur unnið og byggt upp þetta land og borgað sína lífeyrissjóð og veikt fólk sem einhverju hluta vegna hafa lent í slysum eða hreinlega orðið veikindum að það sé komið fram við þetta eins og fólk með virðingu og sér til þess að það fái þá framfærslu, til dæmis 400.000 skatt- og skerðingarlaust, til að lifa með reisn. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég ætla nú ekki að hafa mörg fleiri orð. Hér hefur allt verið sagt og góður hugur gagnvart þingsályktunartillögu okkar í Flokki fólksins að koma með 400.000 kr. lágmarksframfærslu skatt- og skerðingarlaust. Það er í rauninni aldrei hægt að tíunda það nógu mikið hversu ömurlegt það er að horfa upp á börnin hér sem að fæðast með sína snilligáfu mörg hver og fá aldrei í uppvextinum tækifæri á því að nýta hana. Fá aldrei að fara í tónlistarnám af því það er ekki efni á því. Fá aldrei að stunda íþróttir, það er ekki efni á því. Fá aldrei að fara í tannréttingar eða dýrar aðgerðir í munni vegna þess að það er ekki niðurgreitt. Þau eru sett hjá garði, virðulegi forseti. Við erum að tala um framtíðina, við erum að tala um þúsundir barna sem að taka við af okkur hér og ég velti því fyrir mér raunverulega ef það er ekki hér á hinu háa Alþingi sem á að sýna þann sóma að gefa okkur öllum kost á því að taka þátt í þessu samfélagi á þess að vera skilin út undan, þá er það hvergi. Það er ekki náttúrulögmál að eiga vonda ríkisstjórn sem hugsar ekki neitt annað heldur en auðmagn og sérhagsmuni. Það er ekkert lögmál, það er ekki náttúrulögmál, það er mannanna verk. Þannig að sjálfsögðu er það í höndum kjósenda hverju sinni að koma í veg fyrir það að við sitjum uppi með slíka ríkisstjórn. Þannig að virðulegi forseti, það er sárara en tárum taki að hafa verið hér núna í 5 ár og sjá það alltaf betur og betur hvað bágindin eru mikil út í samfélaginu og hvað vilji löggjafans þeirra sem að ráða hér lögum og lofum í Alþinginu, hvað hann er lítill, hvað viljið þeirra er lítill til þess að hjálpa þeim sem eiga bágt. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, kosningalög, jöfnun atkvæðavægis, frumvarp 14. mál, þingskjal 14, 1. umræða og til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég mæli fyrir frumvarpi til laga um breytingu á kosningalögunum frá 2021 og þetta felur fyrst og fremst í sér að ná fram jöfnu atkvæðavægis innan þess ramma meðal annars sem
stjórnarskráin setur okkur. Markmið frumvarpsins er annars vegar að gera vægi atkvæða milli kjördæma eins jafnt og stjórnarskrá heimilar og hins vegar að tryggja eins og unnt er að sem fylgst samræmi sé með þingmannatölu og atkvæðafylgi hvers þingflokks eins og stjórnarskráin segir, en þar segir meðal annars að jöfnunarsætum skuli ráðstafa í kjördæmi og úthluta þeim til jöfnunar milli stjórnmálasamtaka þannig að hver samtök fái þingmannatölu í sem fyllstu samræmi við heildaratkvæðatölu sína. Þau stjórnmálasamtök koma þó ein til álita við úthlutun jöfnunarsæta sem hlotið hafa minnst 5 af 100 af gildum atkvæði í landinu öllu. Jafnræði fólks til að hafa pólitísk áhrif með atkvæðarétti sínum er meðal grundvallaratriða lýðræðisins. Takmarkanir á atkvæðisréttinum skerðir þetta jafnræði. Í mínum huga er það alveg skýrt. Og þetta er eitt af grundvallarmálum Viðreisnar, alveg frá stofnun flokksins að það er að jafna vægi atkvæða, þannig að einn maður, eitt atkvæði gildi. Þetta frumvarp fer ekki alveg þangað, nær því ekki, því að meðan að stjórnarskráin er með skilyrði að hámarki 7 kjördæmi, nú er það í dag 6, að þá setur það skorður bara út frá stærðfræðilegum viðmiðunum og ég kem að því að eftir. En þetta er algjört kjarnamál Viðreisnar að reyna að ná jafnara vægi atkvæða fram. En þessar takmarkanir á atkvæðisréttinum eiga sér ýmsar birtingarmyndir, allt frá því þegar vald er tekið frá almenningi og til þess að tilteknum hópum er síðan fengið aukið lýðræðislegt vald umfram aðra. Merki hins síðarnefnda má meðal annars finna hér á landi í ólíku vægi atkvæða milli kjördæma, ólíku vægi atkvæða eftir búsetu fólks og það vekur auðvitað upp spurningar við útfærslu á kosningakerfinu og hvernig ber að skilja þá grunnforsendu í okkar samfélagi að almennir borgarar hafi jafnan rétt til pólitískra áhrifa. Kjördæmakerfið á Íslandi eins og það er nú leyfir mestan tvöfaldamun á vægi atkvæða eftir búsetu kjósenda og í þrígang hefur þurft að fækka þingmannatölu Norðvesturkjördæmis til að misvægið haldist innan þessara marka. Nefnd Evrópuráðsins lýðræði með lögum, þar að segja Feneyjanefndin svokallaða, hefur gefið út reglur góða starfshætti í kosningamálum. Í þeim reglum kemur fram að tryggja skuli sem jafnast vægi atkvæða, að misvægi atkvæða fari almennt ekki við 10% og alls ekki við 15% nema við sérstakar aðstæður. Á Íslandi er munur á atkvæðavægi kjósenda hins vegar yfirleitt nær 100%. Nær 100%. Ástæðurnar fyrir þessa mikla mun eru tvær. Annars vegar í stjórnarskránni er kveðið á að kjósendur á baki hverju þingsæti í einu kjördæmi megi ekki vera helmingi færri en að baki þingsæti í öðru kjördæmi. Og hins vegar segir í kosningalögunum að þar er kveðið á að breytingar á fjölda kjördæmissæta megi aldrei vera meiri en til að fullnægja lágmarksskilyrði stjórnarskrárinnar. Stjórnarskráin útilokar því ekki að atkvæðavægi geti verið mun jafnari en það er í dag. Lög kosninga til Alþingis gera það þó með því að kveða á að breytingar á fjölda kjördæmissæta það megi ekki víkja lengra frá henni tvöfaldavægi en nauðsyn krefur. Ég ætla að fara aðeins yfir þróunina á vægi atkvæða eftir kjördæmum. Það hefur lengi verið barist fyrir jöfnun atkvæðavægis á Íslandi og Brynjólfur Pétursson, lögfræðingur og þá stjórnar deildarforseti og einn Fjölnismanni eins og við þekkjum, hann bar fram tillögu þess efnis fyrir rúmum 170 árum. Ýmsir þingmenn sem eru og hafa verið á þingi hafa lagt fram frumvörp, stjórnarskrárfrumvörp og þingsályktunartillögur með ólíkum leiðum að því marki. Í ræðu breytingar á stjórnskipunarlögum hinn 15. júní 1999 þá sagði fyrsti flutningsmaður þessa frumvarps meðal annars og það í sinni jómfrúrræðu: réttur hvers manns til að kjósa sér fulltrúa á löggjafarþing landsins, Alþingi, er einn mikilvægasti hlekkurinn í lýðræðiskeðju okkar Íslendinga. Slíkur réttur er ekki og á ekki að vera verslunarvara í pólitísku dægurþrasi. Vissulega þarf að gæta að byggð í landinu og reyna að jafna aðstöðumun hinna dreifðu byggða landsins. En það verður ekki gert með því að meta kosningarétt einstaklingana á mismunandi hátt. Hann verður ekki metinn í krónum, vöttum eða kílóriðum. Kosningarétturinn er og á að vera fyrirvaralaus. Atkvæðavægi íslenskra kjósenda hefur verið ójafnt frá því að fyrst var kosið
til endurreists Alþingis árið 1844. Væginu hefur þó verið breytt nokkuð og munurinn minnkaður, en í núverandi löggjöf þó látið duga að staðnæmist við það mesta misvægishlutfall sem heimilt samkvæmt fyrrgreindu ákvæði stjórnarskrárinnar. Það aldrei reynt að fara í hina áttina. Ef við skoðum misvægi milli þingflokka þá voru jöfnunarsæti fyrst tekin upp árið 1934 og hlutu þá nafngiftina uppbótarsæti. Fram að því hafði ætíð verið afar mikið misvægi milli þingstigs flokkanna og landsfylgis þeirra og þetta var síðan að nokkru leiðrétt árið 1934 og síðan aftur 1959 en þó ekki nægilega. Til þess voru uppbótarsætin einfaldlega ætíð og fá. Það var fyrst með breyttum lögum kosningar til Alþingis 1987 sem það náðist að koma á fullum jöfnuði. Svo var svo lengi sem þau lög giltu eða til aldamótanna og mátti þó ekki tæpara standa með fjölda jöfnunarsæta sem voru reyndar ekki nefnd því nafni í lögunum. Aldamótin tóku síðan við ný lög sem náðu síðan áfram að tryggja þennan umrædda jöfnuð í næstu þrennum þingkosningum, það árið 2003, 2007 og 2009. Og ég að tala hér misvægi milli þingflokka, ég að fókusera núna á þingflokkana. En síðan hefur markmiðið jafnvægi milli þingflokka ekki nást, hvorki 2013, 2016, 2017 eða 2021 í þessum kosningum. Í hverju þessara kosninga hefur eitt þingsæti rambað í rauninni á rangan þingflokk miðað við heildaratkvæðatölu flokkanna og það miðað við þá skiptingu þingsæta sem fengist með reiknireglu D'Hondts. Þá ekki hirt þau stjórnmálasamtök sem síðan náðu ekki 5% lágmarksfylgi sem samkvæmt stjórnarskránni skilyrði þess að eiga tilkall til jöfnunarsæta. Og þetta reyndar eitt af því sem ég tel og taldi við stjórnarskrárvinnuna á síðasta kjörtímabili að við ættum að skoða. Að lækka þennan þröskuld í þágu lýðræðis. Við getum alveg deilt það hvort hann eigi að vera 2, 3 eða 4%, en ég tel ekki fjarri lagi að við eigum að lækka hann að minnsta kosti niður í 4%. Til fróðleiks má geta þess að í frægum dómi stjórnlagadómstóls Sambandslýðveldisins Þýskalands frá árið 2008 var gerð það krafa að fullur jöfnuður næðist á milli þingflokka við kosningar til sambandsþingsins. Það vafðist lengi fyrir sambandsþinginu þýska að framfylgja þessum dómi, en niðurstaða var að bæta skyldi við þingsætum til jöfnunar allt til að þetta markmið næðist. Þetta markmið sem að stjórnlagadómstólurinn sagði að væri krafa að fullur jöfnuður ætti að nást milli þingflokka. Afleiðingin sú að núna sitja 736 þingmenn á þinginu í stað þess fjölda sem þeir ættu með rétt að vera, eða 598 talsins, og gætu þeir orðið enn fleiri í þeim kosningu sem að kæmu síðan næst hjá þjóðurum. Sú lausn á hliðstæðum vanda okkar hér á landi sem lögð til með þessu frumvarpi, hún ekki af þessum toga. Fullur jöfnuður milli þingflokka, hann getur náðst án þess að fjölga þurfi þingmönnum. Ef við skoðum vægi atkvæða á Norðurlöndum, þá segir meðal annars í skýrslu Birgis Guðmundssonar og Grétars Þórs Eyþórssonar stjórnmálafræðinga til stjórnlaganefndar árið 2011 og þá var nefnt að Ísland hafi gengið lengst Norðurlandana í misvægi. Ísland hafi gengið lengst Norðurlandana í misvægi milli kjördæma og flokka. Þrátt fyrir að öll Norðurlönd viðhafa kjördæmaskiptingu líkt og Ísland sem og öll önnur vestræn lýðræðisríki. Nánar tiltekið sé atkvæðavægið að fullu jafnað í Danmörku, Finnlandi og Svíþjóð, á meðan Noregur og Ísland hafa misjafnt atkvæðavægi dreifbýlissvæðum í hag og þéttbýlissvæðum í óhag, sem var til dæmis þrefalt meira á Íslandi en í Noregi í kosningunum 1997 og líka þegar við byrjum saman kosningarnar 97 og 99 í Lundúnum. Jafnt vægi atkvæða felur í sér almennt lýðræðislegt gildi sem eftirsóknarvert að stefna að. Það ekki eingöngu mikilvægt til að styrkja lýðræðið og tryggja jafnan rétt borgaranna óháð efnahag, óháð kyni, óháð uppruna, búsetu eða öðrum viðeigandi þáttum. Það einnig mikilvægur liður í því að tryggja pólitíska sátt og auka samkennd, auka skilning og réttlæti í samfélaginu. Við byggjum ekki upp réttlátt samfélag, við byggjum ekki upp farsælt samfélag með því að viðhalda misskiptingu í kosningakerfinu. Ekki verður horft fram hjá því að einn einstaklingur, eitt atkvæði sjálfsögð krafa í nútíma samfélagi, nútíma lýðræðis samfélagi. Ef við
skoðum síðan efni frumvarpsins jöfnun atkvæðavægis. Ég er búin að fara yfir bæði vægi atkvæðanna á Norðurlöndunum og síðan hef ég farið yfir þetta misvægi sem er á milli þingflokka hér á þingi. Að af hreinum stærðfræðilegum ástæðum þá er ekki hægt að tryggja fyllilega jafnt vægi atkvæða án þess að afnema kjördæmaskiptinguna og hún er stjórnarskrárbundin og henni verður því ekki breytt með almennum lögum. Og við sjáum það hversu erfitt hefur verið að breyta stjórnarskránni og það var náttúrulega eftirminnilegt á síðasta kjörtímabili hvernig við formenn flokkanna fórum í það mál. Ég var bjartsýn mjög lengi vel framan af að við næðum að ná ákveðnum áfengum í stjórnarskrárbreytingu, skynsömum breytingum á öðrum kafla stjórnarskrárinnar svonefnda forsetakafla og framkvæmdarvaldið. Við náðum samkomulagi íslensku ákvæði í stjórnarskrá og við náðum samkomulagi umhverfisákvæði. En það náðist ekki samkomulag auðlindakaflann og það er náttúrulega fyrir hér í dag höfum við verið að ræða Evrópusambandið. Það er náttúrulega vissuleyti hjákátlegt að ræða og hlusta áhyggjur þeirra sem eru á móti til að mynda ESB varðandi auðlindir en á sama tíma stoppa allar breytingar sem eru til framfara varðandi auðlindamáli í stjórnarskrá. Það var komið í veg fyrir það á síðasta þingi af sérstaklega tveimur stjórnarflokkum, það var Sjálfstæðis og Framsóknarflokki. Ég skynjaði mikinn vilja hjá forsætisráðherra til þess að reyna að ná fram þessum skynsömu breytingum en hún varð að lúta í gras gagnvart þeim íhaldssömu sjónarmiðum sem náðust sem sett voru fram af hálfu hinna tveggja stjórnarflokkanna. Þetta var sárt að upplifa en það var líka svolítið sérstaka að upplifa það að við fórum og sameinuðumst um það að reyna að rýna frekar hverjar áherslur þjóðarinnar væru, forgangsmál þjóðarinnar væru og fengjum til þess fórum í rýnikönnun hver forgangsmál þjóðarinnar væru. Og það var tvímælalaust 2 mál. Það var annars vegar að það kæmi auðlindaákvæði í stjórnarskrá. Við klikkuðum á því. Þau flokkar sem að vilja litla breytingar, þeir náðu sínu gegn og við vitum hverjir kyrrstaðan nýtist best. Þessi stöðnun, þegar kemur að auðlindamálum, að tryggja þjóðinni ótvíræðan rétt yfir auðlindum sínum, en síðan hvert var hitt málið? Það var það að þjóðin vildi tvímælalaust að þeirri tekið inn í stjórnarskrárvinnuna að vinna að jöfnu vægi atkvæða. Og það kom alveg skýrt fram í þessari rýnikönnun sem að við sammæltist að við ætluðum að fara eftir til þess að breyta, til þess að skoða meðal annars verklagi hjá formönnum. Það var síðan ekki farið í það. Og það kemur því ekki á óvart þessi afturhaldssemi og hræðsla af hálfu þessara gömlu flokka að fara í allar breytingar til þess að reyna að jafna vægi atkvæða. Gott og vel, það er þá allt bundið við stjórnarskrána. Þetta, eins og ég segi, þetta er frumvarp sem byggir á því að við erum ekki að breyta stjórnarskránni en reyna að stíga skref í átt að eins jöfnu atkvæðavægi og hægt er. Bæði jöfnu atkvæðavægi íbúa hvar sem eru staddir á landinu en líka reyna að minnka misvægið á milli flokkana. Þannig að í þessu frumvarpi þá er lagt til að eftir hverjar þingkosningar þá muni landskjörstjórn ákvarða tölu þingsæta í hverju kjördæmi upp á nýtt. Að landskjörstjórn muni ákvarða tölu þingsæta í hverju kjördæmi upp á nýtt, miðað við sömu kjördæmaskipan. Það er lagt til að hvert kjördæmi hljóti 6 kjördæmissæti í samræmi við ákvæði stjórnarskrárinnar. Tölu kjósenda í hverju kjördæmi er síðan deilt með tölunum 6, 7, 8 og svo framvegis. 27 hæstu útkomutölurnar ráða því hversu mörg þingsæti umfram hinn 6 föstu, muna 6 föst þingsæti í hverju kjördæmi verða í hverju kjördæmi í næstu kosningum. Fyrsta deilitalan er hér jöfn tölu þeirra sæta sem þegar hefur verið ráðstafað með 6 stjórnarskrárbundnum kjördæmissætum. Hér er beitt deilireglu þeirri sem kenndi við John Adams, annan forseta Bandaríkjanna, og má líta á hana sem tilbrigði við reglu Dodds, þeirri sem beitt er í ýmsum greinum kosningalagana.
Regla D'Hondts hefur tilhneigingu til að hygla stærstu kjördæmunum en segja má að regla Adams sé hinn andstæðan, að vera fremur hliðholl minnstu kjördæmunum. Munurinn er sá að samkvæmt reglu D'Hondts væri byrjað að deila með 7 en ekki 6 eins og samkvæmt reglu Adams. Engu að síður flokkast báðar reglurnar með meðal viðurkenndra hlutfallsreglna í fræðiritum enda þótt þær séu á sitt hvoru megin jaðri slíkra reglna. Ég veit að vinur minn og fyrir þingmaður Páll Bartósek væri mjög til í að taka þátt í þessari umræðu og útskýra nákvæmlega fyrir öllum sérstaklega tilbrigði við stef við þessar reiknireglur. En það má kannski líka segja að af því þetta er svo flókið að þá hefur mörgum þótt erfitt að fara út í þessar breytingar. En við þurfum að byggja grunninn og ef við miðum við þennan ramma, óbreytt stjórnarskrá, hvernig ætlum við að reyna að ná þessu, þá verðum við að nýta stærðfræðina til þess til að leiða okkur áfram í átt að auknu réttlæti. Ef við skoðum efni frumvarpsins jöfnun milli flokka að þá er annað meginmarkmið frumvarpsins að tryggja fullan hlutfallslegan jöfnuð á milli þingflokka. Það er gert með því að skilgreina öll sætin, önnur en þau stjórnarskrárbundnu, sem jöfnunarsæti. Þetta verður að teljast skilvirkari og varanlegri leið en sú þar sem fjöldi jöfnunarsæti er seint og síður aðlagaður út frá síbreytilegum fólksfjölda og lýðræðislegri þróun hverju sinni og þó að jafnaði hvergi í nægum mæli, þannig að það sé tekið fram. Ætla má að með svona mörgum jöfnunarsætum þá ráði úrslitum í kjördæmunum ekki nema að hluta til því hvernig sætin skipta síðan innbyrðis á milli kjördæmislistana. Ég vil geta þess að við höfum meðal annars séð það að eftir að við lögðum þetta fram á síðasta þingi að þá bárust nokkrar umsagnir sem að ég tel vert að vísa stuttlega til, en flestar þeirra voru jákvæðar í garð þessara breytinga sem lagðar voru til með þessu frumvarpi sem nú er verið að flytja aftur. Umsagnirnar bárust meðal annars frá Mannréttindaskrifstofu Íslands, Reykjavíkurborg og byggðarráði sveitarfélags Skagafjarðar. Í umsögn Mannréttindaskrifstofunnar var til að mynda vísað til 3 skýrslna Öryggis- og samvinnustofnunar Evrópu eða ÖSE kosningar á Íslandi 2009, 2013 og 2017, þar sem bent var á að misvægi atkvæða brjóti í bága við ákvæði í Kaupmannahafnarskjalinu svonefnda sem samþykkt var 1990 þegar aðildarríki stofnunarinnar samþykktu grunnreglur mannréttindi og skuldbundi sig til að halda lýðræðislegar kosningar samkvæmt tilgreindum reglum. Mannréttindaskrifstofa taldi einnig að ójafnt vægi atkvæða bryti gegn jafnræðisreglum þeirra alþjóðlegu mannréttindasamninga og yfirlýsingar sem Ísland er aðili að sem var einnig tekið fram í fyrrnefndum skýrslum ÖSE. Þannig að það er búið að segja margoft í erlendum skýrslum erlendra höfunda að við erum búin að vera að brjóta alþjóða mannréttindasamninga. Jafnframt má nefna það að Ólafur Harðarson, prófessor í stjórnmálafræði, hefur sagt nauðsyn þess að leiðrétta það misvægi atkvæða sem að óbreyttu ríki milli flokka og íbúa víða land. Hann hefur margítrekað þetta og komið með tillögum þar Umræddur prófessor, hann Ólafur, hefur staðið fyrir umfangsmiklum kosningarannsóknum í öllum alþingiskosningum síðan 1983. Þannig að víðtækar rannsóknir liggja fyrir, tölur og gögn sem við hljótum að skoða vel og ummæli hans í allri þessari umræðu hljóta því að hafa mjög mikið vægi. Hann hefur einnig bent á að jöfnuður milli flokka hafi ekki náðst síðan í kosningunum 2009 sem er auðvitað brýnt að leiðrétta eins og til dæmis með þeim breytingum sem eru lagðar fram í frumvarpinu. Þannig að hann hefur líka dregið fram og reyndar fleiri að stjórnarskráin gerir ráð fyrir því að kosningalögin tryggi samræmi milli atkvæða hlutfalls flokka á landsvísu og síðan þingmannatölu flokkanna. Þetta kemur mjög glögglega fram í greinargerðum og fylgiskjölum með stjórnarskrárfrumvarpinu sem síðan var samþykkt á þinginu 1999. Þá var ýmsum útfærsluatriðum kosningakerfisins, sællar minningar, kippt út úr stjórnarskrá og Alþingi falið að fjalla þau í kosningalögum og það voru augljósar ástæður fyrir því að þá yrði einfaldara að kippa augljósum vanköntum í liðinn án þess að breyta stjórnarskránni, af því það er þungt að breyta stjórnarskránni.
Þannig að Alþingi var falið þetta hlutverk, þetta gæsluhlutverk, að reyna að passa upp á það að hafa þessi grunnatriði og hugsun stjórnarskrárinnar að hafa misvægi atkvæða sem allra minnst. Þannig að frá árinu 1987 til 2009 þá var þingmannatala flokka í samræmi við fylgi þeirra á landinu öllu, eins og Ólafur Harðarson hefur bent á. En áður hafði til dæmis Framsóknarflokkurinn alltaf grætt á kosningakerfinu. Náttúrulega frægast 1931 þegar Framsókn fékk ríflega þriðjung atkvæða en tæplega 60% sæta á þingi. Allt frá 1959 hefur Framsókn grætt svona á þessu kosningakerfi svona 1–2 sæti. Í kosningunum 2013 þá náðist þetta jafnvægi milli flokka ekki. Framsókn fékk þá einu þingmann og mikið á kostnað VG. 2016 fékk Sjálfstæðisflokkurinn einu þingmann og mikið á kostnað VG. Og 2017 fékk Framsókn einu þingmann og mikið á kostnað Samfylkingar. 2021 fékk Framsókn síðan einu þingmann og mikið á kostnað Sjálfstæðisflokks. Þannig að ekki hefur tekist að ná markmiði stjórnarskrárinnar fernar kosningar í röð og hefur Ólafur og fleiri fræðimenn bent á þetta. Það er sára einfalt að laga þetta með því að fjölga jöfnunarsætum og fækka kjördæmissætum í kosningalögum. Það getur einfaldur meirihluti alþingismanna gert og út af þetta gengur þessi tillaga okkar. Það sem að ég vil líka geta að það eru sumir sem að vilja jafna vægi atkvæða eftir búsetu, skiljanlega, en það hefur ekki verið eining um það. Stjórnarskráin leyfir slíka breytingu. Það er hægt að jafna þetta vægi nokkuð bara skýrlega með einföldum meirihluta á þingi með breytingu á kosningalögum. Og þá yrði þingmenn Norðvesturkjördæmis 6, þingmenn Norðausturkjördæmis 7, þingmenn Suðurkjördæmis 10, þingmenn hvors Reykjavíkurkjördæmis 11, Reykjavík með samtals 22 og þingmenn Suðvesturkjördæmis yrðu 18. Þingmenn Suðvesturkjördæmis yrðu 18. En undanfarin ár þá hafa 35 þingmenn komin af suðvesturhorninu eða allt frá árinu 2003. En fram að því höfðu landsbyggðarþingmenn verið í meirihluta á þingi. Þessi 35 þingmenn suðvestursvæðisins, Reykjavíkur og Suðvesturkjördæmis, hafa hins vegar kosið að nota meirihluta sinn ekki til þess að rétta af hlut suðvesturhornsins og jafna vægi atkvæða eftir búsetu. En núna er komið tækifæri til þess, til þess að reyna að ná þessu fram. Ég vil geta þess að mig langar aðeins að fara yfir stuttlega bara hvað stjórnarflokkarnir sjálfir hafa sagt. Og ég ætla ekki að fara að rýna mjög langt aftur í það sem þeir allir hafa sagt á sínum landsfundum og kjördæmaþingum eða flokksþingum. En í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar núna frá 2021 kemur fram að stjórnarskrá og kosningalög þessa þætti að ríkisstjórnin muni setjast að vinnu sérfræðingum ákvæði stjórnarskrár Alþingi, kosningar og kjördæmaskipan og efnt verði til samstarfs við fræðasamfélagi vegna umræðu og umfjöllunar. Hér er tækifæri til þess að grípa einmitt þetta frumvarp sem einmitt miðar að þessu, að því ég óttast það að ef og þegar ég geri ráð fyrir því og ég ætla bara að ætla það að forsætisráðherra fari nú vonandi og þetta frumvarp verði til þess að ýta við forsætisráðherra að fara að skipa þennan starfshóp, en það verði ekki til þess að við enn eitt skiptið sjáum ekki fram á neina breytingar. Þetta verði enn ein nefndin, 45 manna nefndin eða hvaða nefndir sem þau eru svo færi að skipa. Því þetta er réttlætismál, þetta er almannahagsmunamál og þetta er lýðræðismál. Ég vil geta þess að í maí síðastliðnum þá sagði forsætisráðherra hæstvirtur í viðtali við Vísi að það væri mikilvægt að skoða einmitt þessar breytingar á kosningalögum svo sem og þá er best líka að stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd þingsins myndi ræða þetta mál, en sagðist einnig hafa rætt þetta annars staðar þegar á vettvangi stjórnarskrárbreytinga.
Bjarni Benediktsson sagði einnig í viðtali við Vísi þann 11. maí að það væri tímabært að endurskoða kosningalöggjöfina enda óheppilegt að jöfnunarþingsæti kallist ekki á við fjölda flokka á þingi eins og Bjarni orðaði það, hæstv. Ráðherra orðaði það. Hann tók fram að hingað til hafi þó málið verið lítið rætt á vettvangi þingsins. Við lögðum þetta fram á síðasta þingi, við lögjum þetta fram núna til þess einmitt að ýta við umræðinu, ýta við ríkisstjórninni sem getur haft frumkvæði að því að þetta mál fari bara einfaldlega í gegn hér á þingi eftir samræði við fræðasamfélagið. Það er líka rétt að geta þess að Sjálfstæðisflokkurinn var aðili að ríkisstjórninni, skammlífu frjálslyndu ríkisstjórninni 2016 þar sem var falið en samkomulag milli flokkanna Bjartrar framtíðar, Viðreisnar og Sjálfstæðisflokksins fól meðal annars í sér endurskoðun á kosningalögum með það að markmiði að reyna jafna vægi atkvæða. Og það samkomulag er náttúrulega algjörlega í takti við kjarnann sem ég gat áðan, kjarnann í stefnu Viðreisnar, grunnstefnu Viðreisnar að það eigi að gilda jafnt vægi atkvæða á Íslandi og ég veit að það sama gildi hjá Bjartri framtíð í þeirra grunnsamþykktum. Þannig að, virðulegi forseti, ég vil hér í lokin vonast til þess að þetta fái góða umfjöllun í nefnd, í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd og vonandi að við fáum tækifæri af því að við erum að mæla fyrir þessu núna í upphafi þings. Og af hverju erum við að gera það? Af því að Viðreisn, það var samkomulag milli flokkanna að leggja áherslu á 3 mál. Þetta er eitt af þeim. Við ræddum hér fyrir í dag Evrópumálin, það að þjóðin fái tækifæri til þess að taka næstu skref og ákveða það hvort að við eigum að halda áfram með aðildarviðræður Evrópusambandinu. Þetta er áherslumál líka af hálfu Viðreisnar. Við erum fyrstu flutningsmenn á þessu máli en ég vil geta þess að það eru líka flutningsmenn úr öðru flokkum, úr Samfylkingu og Pírötum sem að styðja þetta mál eins og það liggur hér fyrir. Ég vonast til þess að hæstv. Stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd fari vel yfir málið og komi því síðan aftur hingað inn í þingið því að við þurfum á þessari lýðræðislegu umræðu að halda og ekki síður atkvæðagreiðslu þetta mál til þess að ná fram réttlæti í íslensku samfélagi, jafna vægi atkvæða. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir framsögu ansi góða og mig langaði aðeins að fá að spyrja hv. þingmann aðeins út í það hvernig hv. þingmaður telur að þetta gæti farið hér í gegn. Eins og hv. þingmaður nefndi að þá til þess að ef við ætlum að ná virkilega jöfnu atkvæðavægi þá þyrftum við sennilega að breyta stjórnarskránni. Og eins og hv. þingmaður gaf okkur góða yfirsýn yfir þá hefur það reynst flóknara heldur en kannski maður hefði vonað. Á sama tíma það þannig að með þessu frumvarpi er lagt til að það verði dálítið miklar breytingar á þingsætum á milli kjördæma. Í þeirri töflu sem sýnd er í greinargerðinni er til dæmis horft á það að Norðvestur myndi tapa 1 þingsæti, Norðaustur 3, Suður annaðhvort engu eða 1 og meðan Reykjavíkurkjördæmin haldist þá myndi bætast við allt frá 4 og upp í 5 hjá Suðvestur, sem er alltaf gott fyrir okkur, þingmenn úr Suðvestur. En hvort heldur hv. þingmaður að sé auðveldara að fá þingmenn úr landsbyggðarkjördæmunum til þess að afsala sér sætum í rauninni með því að lækka fjöldann,
eða breyta stjórnarskránni? Hvort heldur hv. þingmaður að sé auðveldara að ná samkomulagi um? Þá svarar andsvari hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, þetta er nú kannski svolítið snúin spurning. Það er erfitt að snúa við flugmóðurskipi sama hverra þjóða þau eru. Þessi leið er farin af því að reynsla mín er svo að það er snúið að breyta stjórnarskránni og við eigum líka, við erum kannski ekki á sama máli nákvæmlega varðandi stjórnarskrána. Ég tel að það eigi að fara í breytingar á stjórnarskránni en það eiga að vera ígrundaðar og hófsamari en það má heldur ekki nota þetta sjónarmið mitt og þeirra sem að vilja fara í tiltekna breytingar á stjórnarskránni til að stöðva allar breytingar á stjórnarskránni og það er það sem ég þoli ekki hefur verið misnotað. Það er útsýn það að við erum ekki að fá breytingar á stjórnarskránni á þessu kjörtímabili. Það er ekki búið að kalla saman formenn aftur, það á að skipa einhvern samráðshóp stjórnarskrárbreytingar, það á að klukka eitthvað ákveðna hópa aftur, en miðað við núverandi samsetningu á ríkisstjórn þá er mér til efs að við náum fram einhverjum raunverulegum breytingum á alvöru málum fyrir þjóðina og þá er ég náttúrulega með auðlindaákvæði í huga, jafnvægi atkvæði í huga, af því það þjónar ekki stjórnarflokkunum að breyta nákvæmlega þeim hluta stjórnarskrárinnar eða bæta inn í stjórnarskrána eftir því sem að það er út af auðlindamálum. Þessi leið er einföld, hún er sett eftir að við ráðlögðum okkur við sérfræðinga bæði þá prófessora sem voru nefndir hér áðan en líka starffræðinga sem að þekkja mjög vel til kosningakerfisins. Við erum að reyna að fara það leið að breyta þessu ef að við erum almennt sammála þetta markmið. Og það er bara að spyrja, landsbyggðarþingmenn, ég vil ekki horfa á þetta landsbyggð á móti þéttbýli. Ég er að reyna að forðast það. Þetta er einfaldlega réttlætismál að því við leiðréttum að því það eru ákveðin þjónusta og fleira sem að landsbyggðin þarf á að halda umfram okkur hér á suðvesturhorninu og síðan eru kannski aðra þarfir hér á suðvesturhorninu sem þarf líka að taka tillit til. En ég ætla að halda áfram að fá það leyfi að hæstvirts þingmanns að svara betur í mínu seinna andsvari því að þetta kallar svolítið á betri skýringar. Veitir andsvar síðara sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir greinargóð svör sem ég held við séum alveg sammála á flestu leyti. Kannski bara örlítil spurning að ég veit að hv. þingmaður vildi líka koma að öðrum lengra svari. Eitt sem að þessi aðferð gerir að það verða ansi mörg jöfnunarsæti og við sáum hvaða áhrif endurtalningar og annað gat haft á það á landsvísu, hvort hv. þingmaður teldi ekki að þetta geti haft jafnvel enn meiri hringekju afleiðingar að vera með 27 jöfnunarsæti. Og svo langaði mig líka hvort ef hv. þingmaður veit í töflu 2 er svona reiknað gefið út eða dregið saman svona tölfræði það hversu nálagt hægt að komast því að vera með jafna úthlutun á flokka og kjördæmi og hún sé sem réttlátust, hvort viðkomandi viti þessi keyrsla á þessum 5.000 kosningaúrslitum, var hún miðuð við þann raunveruleika sem við erum með í dag að það er að fjölga ansi mikið flokkum í framboði og það getur haft, sú tala getur fjöldi þingmanna, þegar upprunalega kosningakerfið var búið til þá var það búið til fyrir 4 flokka eða jafnvel færri. Og þá voru jöfnunin betri en eftir því sem við fjölgum flokkum þeim mun erfiðara verður að ná þessari jöfnun og hvort hv. þingmaður viti hvort það var gert ráð fyrir því að hér séu fjölgandi flokkum.
Svarar andsvari Sigurðarsyni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, já, mér skilst að það sé tekið til þess, en þetta auðvitað takmarkar að einhverju leyti svigrúmið. Og hluta til hitt líka sem ég sagði að við erum ennþá með þennan háa þröskuld 5% sem mjög hár í alþjóðlegu tilliti, sem þarfnast endurskoðunar, en það þarf að endurskoða stjórnarskrána. Þannig að við þurfum að vinna innan þess ramma sem að stjórnarskráin setur okkur og þetta er tilraunin til þess. Ég vil aðeins leiðrétta það sem ég sagði áðan. Ég sagði hverjir voru flutningsmenn að þessu frá Viðreisn, Pírötum og Samfylkingu, en þingmaður Guðmundur Ingi frá Flokki fólksins, Guðmundur Ingi Kristinsson, hann er einnig flutningsmaður þessa frumvarps. Þannig að ég vil undirstrika að það eru 4 flokkar sem standa að þessu máli. Hv. þingmaður spurði mig áðan hvaða leið væri best til þess að þetta mál kæmi í gegn. Náttúrulega fallegast, lýðræðislegast væri að bara málið fengi eðlilega umfjöllun og það væri ekki þessi strengi sem alltaf eru með öll mál sem að koma úr stjórnarandstöðu sem að stoppuðu svona mál og segja bara, við ætlum bara að leyfa þess að fara í gegnum þingið. Fá efnislega umfjöllun, það er nægur tími og svo bara greiðum við atkvæði þetta í vor eða rétt fyrir jól eða í vor. Að það væri ekki þessi sjálfvirku stopparar innbyggðu sem við vitum að við sjáum ekki, við vitum alveg hverju eru í gangi gagnvart góðum málum. En af því málið er gott og við höfum reynslu af því á síðasta kjörtímabili, ítrekað, til að mynda við í Viðreisn, að mál okkar sem við lögðum til, ég veit að Píratar hafa nokkur mörg mál til þess að benda á, við lögðum fram tillögur, hvort sem hafa breytingartillögur við fjárlög eða breytingartillögur við nýsköpun, sprotafyrirtæki, alls konar mál sem við settum fram, skattalög, fleira. Það var að fellt af stjórnarflokkunum en nokkur ykkur síðar lögðu þetta fram sjálf. Þannig að ég bara bind vonir við það að ríkisstjórnin komi þá, ef við ætlum að fá þetta í gegn, að það taki hún þetta mál og gera það sínu. Það skiptir ekki máli hvaðan gott kemur, bara það fari í gegn. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Birgir Ármannsson. Hæstv. forseti, ég vildi þakka hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur fyrir að flytja þetta mál. Þannig er að hv. þingmaður og hennar flokkur hafa vakið máls á vandamálum varðandi núverandi kosningafyrirkomulag áður, en þarna að ræða kannski betur útfærða hugmynd heldur en hefur komið hér áður í frumvarps- eða ályktunarformi frá þessum þingflokki. Ég myndi segja að það sem hefur auðvitað komið á daginn varðandi kosningakerfið eins og það er byggt miðað við kosningalögin frá 1999-2000 er það að, eins og hv. þingmaður vakti athygli á, að það nær ekki lengur því markmiði sínu að búa til þá jöfnun milli flokka sem var gengið út frá við breytinguna í kringum aldamótin. Fyrir því eru ákveðnar ástæður eins og hv. þingmaður Gísli Hrafn Ólafsson vék að hér áðan. Það er bæði fjölgun flokka og auðvitað búsetubreytingar líka. Og það eitt og sér auðvitað kallar á einhverja endurskoðun á þessu fyrirkomulagi. Síðan auðvitað er líka fyrir hendi sú ástæða sem auðvitað, og ég gerir ráð fyrir að það sé grunnurinn að tillöguflutningi hv. þingmanns og hennar félaga, að það er auðvitað misvægi atkvæða milli kjördæma sem var auðvitað sett inn í breytingarnar í kringum aldamótin á grundvelli ákveðinnar málamiðlunar þar sem hámarksmunur milli minnsta og mesta vægis mátti vera 1/2. Og það er auðvitað atriði sem þarf líka að taka á. Þannig að ég vildi þakka fyrir þetta og held að þetta sé gott innlegg í þá umræðu sem þarf að eiga sér stað þessi mál á komandi kjörtímabili. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, já, ég vil þakka hv. þingmanni Birgi Ármannssyni og
forseta leið líka okkar að koma með þetta inn. Ég ætla kannski ekki að svara þessu öðruvísi heldur en það að ég fyllist ákveðinni bjartsýni. Það verða ákveðnar væntingar þegar maður heyrir þessa tóna varðandi það að við getum vonandi notað eitthvað sem kemur fram hér til þess að þoka okkur fram á við. Þetta er tilraun okkar til þess að sýna að það sé hægt að vinna undir núverandi ramma meðal annars stjórnarskrárinnar, en það er rétt sem að hv. þingmaður sagði að það var í júnímánuði 1999 sem var ákveðin málamiðlun gerð. Við fórum úr 1 á móti 4 í 1 á móti 2 og það snerist mín jómfrúrræða þá í sama flokki að hv. þingmaður Birgir Ármannsson. Og ég veit að það voru fleiri sama sinnis og ég að þetta væri bara skref í átt að því að ná jöfnun á atkvæðavægi í landinu. Og hingað erum við komin ríflega 20 árum síðar og gott betur og ég vona að þetta verði til þess að við náum fram mikilli og djúpri málefnalegri umræðu þetta réttlætismál. Og við náum þá að útfæra þetta þannig að bæði flokkar og þingmenn og síðan þjóðin geti gengið svolítið sátt frá borði og vona það og óska stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd allsins besta í hennar vinnu. Það veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Birgir Ármannsson. Hæstv. forseti, ég ætlaði bara að bæta því við að breytingar á kosningalögum og kjördæmafyrirkomulagi hafa átt sér stað svona nokkurn veginn á 20 til 30 ára fresti síðustu öldina og ef horft er á það þá getum við ímyndað okkur að það væri kominn tími á breytingar núna. Þessar stóru breytingar sem hafa átt sér stað bæði 1999, 1987, 1959, 1942, það hefur verið svona með ákveðnum takti og ég held að það sé alveg tilefni til að skoða það. Ég ætla hins vegar að nefna það af því að hv. þingmaður vék að stjórnarskránni að allar þessar breytingar í fortíðinni hafa gerst með stjórnarskrárbreytingu og það hefur auðvitað verið hægt að gera breytingar á stjórnarskránni hvað þetta varðar. Svo fremi að menn séu ekki að reyna að blanda öllum ákvæðum stjórnarskrárinnar inn í eða bæta fullt af nýjum ákvæðum við. Þannig að ég myndi ekki útiloka það eins og mér fannst hv. þingmaður gera í ræðu sinni hér áðan að stjórnarskrárbreyting, afmörkuð stjórnarskrárbreyting að þessu leyti gæti náð einhverri niðurstöðu og þá gætum við verið að tala frekari uppstokkun kerfisins heldur en þetta frumvarp gerir ráð fyrir. Ég átta mig á því að það er auðvitað markmið eða nálgun flutningsmanna frumvarpsins að leggja hér til breytingar sem hægt er að ná fram án þess að fara í alltaf viðamikla ferli sem tekið stjórnarskrárbreytingum og það er vissulega hægt að gera. En það hins vegar eins og við þekkjum þá hefur núverandi kjördæmaskipan með þeim 6 kjördæmum sem er að ræða og það fyrirkomulag allt saman, það hefur kannski aldrei verið óumdeilt, þannig að það má skoða það líka. En það á ekki hins vegar að hindra okkur í því að reyna að lagfæra hlutina innan þess ramma sem við störfum núna og ég held að það sé bara vert umræðuefni og þakka hv. þingmanni fyrir að færa þetta mál inn í þingið. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, já, ekki get ég gert neitt annað heldur en að taka undir meðal annars söguskýringu og umfjöllun hv. þingmanns Birgis Ármannssonar. Allar þessar mikilvægu breytingar áttu sér stað samhliða stjórnarskrárbreytingum og ég ætla ekki að fara að tala um einhverju nostalgíu breytinguna 1959 sem leiddi síðan af sér ríkisstjórn sem var eins og farsælust í sögunni frá 59 til 71 minnir mig og var kennd við Viðreisnarstjórnin en það var meðal annars í kjölfarið á kosningunum 59 og þeirri uppstokkun sem átti sér stað þá og auknu réttlæti. Ég segi bara Guð láti gott á vita ef að það er þannig að hv. þingmaður og þessi tónar eru að koma innan úr Sjálfstæðisflokknum sem mér þykir vænt að
það getur verið einhver fyrirheit það að við erum að sjá fram á breytingar á stjórnarskránni þegar kemur að atkvæðavæginu, af því að það var lífsins ómögulegt á síðasta kjörtímabili að fá meira að segja einhverja vitræna umfjöllun inn á borð formanna það að jafna vægi atkvæði, þrátt fyrir að þessi rýnikönnun sem við létum framkvæma hafi undirstrikað það að vilji þjóðarinnar í þeim efnum varðandi stjórnarskrárbreytingar lá fyrst og fremst í því að fá almennilegt auðlindaákvæði og jafna vægi atkvæði. Þannig að svona eftir þessa ræðu hér, framsöguræðu þetta mikilvæga mál, að þá verð ég að segja að ég er svolítið spenntari fyrir þessi þingvetri heldur en áður þegar kemur að þessu máli, og ég vona það að við höndlum það og getum sammælst það að reyna að vinna þetta mál vel og fá það síðan vonandi inn í þing aftur til þess að geta greitt atkvæði það að fara í réttlætissátt með því að jafna vægi atkvæða. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur fyrir sína góðu framsöguræðu og fyrir það frumkvæði sem hún hefur tekið í þessu máli. Ég vil líka fagna sérstaklega þeirri eftirvæntingu sem ég skynjaði hérna frá forseta Alþingis, Birgi Ármannssyni, fyrir því að jafnvel breyta stjórnarskránni til þess að jafna atkvæðavægi. Hér er talað viðreisnarárin og þær breytingar sem þá voru gerðar á kosningaákvæðum stjórnarskrárinnar í samstarfi Alþýðuflokks og Sjálfstæðisflokks við hatrama andstöðu Framsóknarflokks. Mig langar að fara aðeins ennþá aftar í tíma og vitna í texta sem er skrifaður árið 1927. Með leyfi forseta, tilvitnun hefst: Ósamræmið milli þingræðis og lýðræðis hér á landi keyrir úr hófi vegna þess hversu mikið misrétti er meðal kjósendanna fulltrúaval til Alþingis. Þar sem kjördæmaskipun hefur að mestu verið haldið óbreyttri er afleiðingin sú að hver kjósandi í sumum kjördæmum hefur margföld áhrif á alþingiskosningar á við kjósanda er búsettur í öðrum kjördæmum og þar með margföld áhrif á stjórn landsins í heild sinni. Eftir mannréttindakenningum þeim er þingræðið hvílir á eiga allir fullorðnir menn í landinu að hafa jafnrétti í þessum málum og mun óvíða í siðuðum löndum sveigt svo langt frá því marki eins og hér á landi. Tilvitnun lýkur. Þannig mælti Héðinn Valdimarsson þegar hann flutti stórmerkilegt frumvarp til stjórnskipunarlaga. Hann fjallaði í meginatriðum þrennt, lækkun á kosningaaldri niður í 21 ár, að þeim sem höfðu þegið sveitarstyrk vegna fátæktar að þeir hefðu kosningarétt eins og annað fólk, og að atkvæðavægi milli landshluta yrði jafnað. Og í huga Héðins Valdimarssonar var kosningaréttur mannréttindamál og hann gerði í rauninni engan sérstakan greinarmun á útilokun frá kosningarétti og misvægi atkvæða. Hvort tveggja gekk að hans mati í berhögg við þær mannréttindahugmyndir sem lýðræðisleg stjórnskipun byggir á. Og það er ekkert að ástæðulausu sem Alþýðuflokkurinn tók strax á upphafsárunum þá afstöðu að Ísland ætti að vera eitt kjördæmi. Í fyrsta lagi var þá ætlunin að jafna kosningarétt alþýðufólks í bæjum og sveitum. Í öðru lagi að jafna þingstyrk og kjörfylgi flokka. Í þriðja lagi var bent á að slíkt kosningakerfi myndi þá sjálfkrafa aðlagast hröðum breytingum í atvinnulífi, atvinnuháttum og búsetu. Og í fjórða lagi átti þetta náttúrulega að draga úr sérhagsmunagæslu, fyrirgreiðslupólitík og svona hrepparík. Og rökin fyrir jöfnu atkvæðavægi eru í mínum huga alveg jafn sterk í dag og þau voru fyrir 100 árum. Og það er ekkert ástæðulausu sem 66.554 kjósendur, 58,2% þeirra sem tóku þátt í þjóðaratkvæðagreiðslu
Stjórnarskrárbreytingar þann 20. október 2012 voru þeirrar skoðunar að það ætti að kveða á það í stjórnarskrá að atkvæði kjósenda alls staðar að af landinu eigi að vega jafnt. Reglan einn mann, eitt atkvæði er einfaldlega mannréttindamál og misvægi atkvæða er misvægi mannréttinda. Núverandi kjördæmakerfi var eins og vikið var að hér áðan svona að grunninum til tekið upp árið 1959. Emil Jónsson, formaður Alþýðuflokksins, var alveg skýr með það þegar hann flutti ræðu við þetta tilefni að með þessu væri bara stigið skref í þá átt sem Alþýðuflokkurinn vildi fara. En nýja kerfið fæli ekki í sér fullt jafnrétti allra þegna þjóðfélagsins til þess að hafa áhrif á gang þjóðmála. Hann sagði: enn er ætlast til að heilir landshlutar hafi helmingi minni rétt en aðrir og ekki einu sinni það. Og það er ennþá þannig að Ísland gengur lengst allra Norðurlanda í misvægi atkvæða milli kjördæma og flokka. Þetta benti hv. þingmaður á hér áðan, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, og þetta kemur skýrt fram í ágætri skýrslu stjórnmálafræðinganna Birgis Guðmundssonar og Grétars Þórs Eyþórssonar frá 2011. Við erum ennþá með kerfi sem leyfir allt að tvöfaldan mun á vægi atkvæða eftir búsetu og þessu misvægi verðum við einfaldlega að vinda ofan af. Frumvarpið sem hér er til umræðu felur í sér mikilvæg skref í þá átt. Einn maður, eitt atkvæði, þannig á það auðvitað að vera. Jafn kosningaréttur er grundvallar mannréttindi og við eigum ekki að gefa afslátt af þeim. Fleiri hafa ekki kosið hljóð, svo er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Útbýttar á fundinum. Þingskjal 11. Samstöðuaðgerðir vegna verðbólgu og vaxtahækkana. Þingsályktunartillaga flutningsmaður Kristrún Frostadóttir og fleiri. Þingskjali 48. Menntasjóður námsmanna. Frumvarp flutningsmaður Tómas A. Tómasson og fleiri. Þingskjali 51. Virðisaukaskattur. Frumvarp flutningsmaður Jakob Frímann Magnússon og fleiri. Þingskjali 55. Neytendalán og fasteignalán til neytenda. Frumvarp flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir og fleiri. Þingskjali 58. Skaðabótalög. Frumvarp flutningsmaður Guðmundur Ingi Kristinsson og fleiri. Þingskjali 75. Búsetuöryggi í dvalar- og hjúkrunarrýmum. Þingsályktunartillaga flutningsmaður Inga Sæland og fleiri. Þingskjali 85. Skipum starfshóp umönnun og geymslu líka. Þingsályktunartillaga flutningsmaður Jódís Skúladóttir og fleiri. Þingskjali 88. Orlofshúsnæði örorkulífeyrisþega. Þingsályktunartillaga flutningsmaður Steinunn Þóra Árnadóttir og fleiri. Þingskjali 104. Gjaldfrjálsar tannréttingar fyrir börn. Þingsályktunartillaga flutningsmaður Helga Vala Helgadóttir og fleiri. Þingskjali 157. Rafræn skilríki í Evrópu. Fyrirspurn flutningsmaður Hanna Katrín Friðriksson. Þingskjali 158. Fundur Namibísráðherra í dómsmálaráðuneytinu. Fyrirspurn flutningsmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Þingskjali 159. Laxeldi. Fyrirspurn flutningsmaður Brynja Dan Gunnarsdóttir. Þingskjali 161. Áform mislæg gatnamót. Fyrirspurn flutningsmaður Bergþór Ólason. 5. til 7. dagskrármálin eru tekin af dagskrá. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.